Николай Дьокуускай Илин уонна Арҕаа Курсааннар Маҥнайгы кинигэ маҥнайгы баһа Күн көмүс сардаҥата иирэ сэбирдэхтэригэр кылапачыһа оонньуута, эрдэ уһуктубут мэник тыал өрүс уутун көнө ньуурун күндүөбэй балык хатырыгыныы мыччыһыннарыыта, сарсыарда эрдэ Гальминка бириистэнин кытылыгар дьон адаарыҥнас этэ. Бырдахтан ыксаан кинилэр түүнү быһа түптэлэнэ-түптэлэнэ манна олорбуттар, аллараа өрүскэ Ольга диэн пассажирскай баарса хопто түһэн олорорун курдук туналыйан көстөр. Шкипер дьаһалынан мотуруостар баарсаны сууйаллар-хотоллор. Баарса бүгүн Лена өрүс баһыгар тиийэр айаныгар хоҥнуохтаах. Киниэхэ олорон айаннаары дьон түүнү быһа кытылга олороллор, көһүтэллэр эбит. Бу 1927 сыллааҕы бэс ыйын бүтүгэс күннэрин биир сарсыардата этэ. Аҕыс чааска Дьокуускай уобалаһын военкоматын хаһаайыстыбаннай командатын старшината Николай Барамыгин салалтатынан алта киһи устуруойунан бириистэҥҥэ киирдилэр. Кытылга мустан олорор дьон дьиктиргии көрдүлэр. Дьиктиргээминэ, Саха сирин үрдүнэн гражданскай сэрии бүтүөҕүттэн байыаннайдар кэлиилэрэ-барыылара көстүбэт буолбута. Өссө ордук дьиктиргиэхтэрин иһин устуруойунан киирбиттэриттэн үйэ байыаннай үһэ көннөрү таҥастаахтар. Көннөрү таҥастаахтар ортолоругар сылгыһыт Сүөдэр уола Сэмэнчик баар. Кини биллэ-көстө эт туппут, улааппыт, Барамыйын дьонун Ольга баарса чугаһыгар тохтотто. Баарсаҕа киирээри трапка ыттан эрдэҕинэ биир мотуруос сүүрэн кэллэ. «Тохтоо! Дьону олордубаппыт, эрдэ!» «Табаарыс, мин байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ барар дьону киллэртээтим. Биһиги бу баарсанан барыахтаахпыт. Билиэттэрбит диэт Барамыгин гимнастеркатын сиэбин хаһыста. Мотуруос туох да диэн булбата, баарсаҕа эргиллэн кими эрэ көрдөөн кулахаччыйда уонна эттэ: «Манна туруҥ, мин сибилигин шкипери булан аҕалыым». Старшина Николай Барамыгин Өлүөхүмэ олохтоох бааһынайын уола, сахалыы үчүгэйдик билэр, 1922 сыллаахха Каландарашвили этэрээтэ Өлүөхүмэни Дьокуускайга кэлэригэр 18-ыгар сылдьара. Кини Каландарашвили этэрээтигэр көрдөһөн киирбитэ уонна Саха сиригэр гражданскай сэрии бүтүөр диэри саа тутан сылдьыбыта. Билигин Дальнай Восток биир куоратыгар орто хамандыыры үөрэтэр байыаннай оскуолаҕа киирээри онно үөрэнэ барар дьону киллэртээтэ. Гражданскай сэрии кэнниттэн Хэмэнчик бастаан Совпарт оскуолаҕа үөрэммитэ, онтон комсомол Саха уобалаһынааҕы комитетыгар инструктордаабыта. Быйыл саас биир сурунаал таһыгар Фрунзе тураҕас аты миинэн олорор мэтириэтин көрбүтэ. Кини өйүгэр ааспыт гражданскай сэрии түрбүөннээх күннэрэ тиллэн кэлбиттэрэ. Хэмэнчик ыҥыыр атынан ойутара бу баарга дылыта. Кини бэйи мин кыһыл командир буоллахпына, ханна кыһыл командирдары үөрэтэллэрэ бэлэмнииллэрэ буолла. Кырдьык даҕаны, кыһыл командиры үөрэтэр оскуолаларга барыахха баар эбит ээ. Арай мин кыһыл командир буолуум, оттон ол кыһыл командир буоламмын дьоммор-сэргэбэр тугу туһалыахпыный? Саха ыччата да ийэ сирин, сэбиэскэй былааһы көмүскүүр ытык иэстэниэҕэ. Биһигиттэн байыаннай үөрэҕи баһылаабыт кыһыл командирдар баар буолуохтаахтар. Ол эрээри Сэмэн байыаннай оскуолалар ханна баалларын, олорго дьон хайдах үөрэнэ киирэллэрин билбэт этэ. Бэс ыйын саҥатыгар комсомол Саха уобаластааҕы комитетын сэкиритээрэ Сэмэҥҥэ эппитэ: «Семен Федорович, көр эрэ, бу Дальнай Востоктан байыаннай оскуолаттан сурук кэллэ, маны аах уонна комсомол уокуруктааҕы комитеттарыгар сурукта бэлэмнээ. Кинилэр комсомолецтартан байыаннай оскуолаҕа баҕа өттүнэн барыан баҕалаахтары булалларыгар эбээһинэстиир гына хоруй. Бу күннэргэ Сэмэн өйүттэн тахсыбакка сылдьар санаата күлүм гына түспүтэ. Байыаннай оскуолаттан хайдах дьону онно ылалларый? Сэмэн суругу аахпакка өрөһүспүт курдук ыйыппыта. Сэттэ группаттан үөһээ үөрэхтээхтэри, бастатан туран комсомоллаахтары уонна олохтоохтор буолаллар ордук буолуо этэ. Көр, манна барыта бэрт чуолкайдык сурулла сылдьар. Мин диэн иһэн тохтообута Сэмэн. Кини мин барыах этим диэҕин баҕаран баран туттуммута. Сөп суругу бэлэмниэм. Сэмэн суругу бэркэ кичэйэн аахпыта. Онно этиллибит. Дальнай Востоктааҕы байыаннай оскуола орто үөрэхтээх кыһыл командирдары иитэн таһаарар. Үөрэх болдьоҕо үс сыл. Үөрэнээччилэр байыаннай уонна уопсай орто үөрэҕи ылаллар. Байыаннай оскуолаҕа 18-ттан 32-тигэр диэри саастаах эр дьон ылыллаллар. Үөрэнэ киирээччи эҥкилэ суох доруобай буолуохтаах. Байыаннай оскуолаҕа киириэн баҕалаахтар көрдөһүүлэрин олохтоох военкоматтарга түһэриэхтээхтэр. Военкоматтар комиссия тэрийэн көрдөһүүлэртэн сэттэ группалаах оскуола программатын экзамен тутуохтаахтар уонна медицинскэй комиссиянан доруобуйаларын бэрэбиэркэлиэхтээхтэр. Экзамены ситиһиилээхтик туттарбыт доруобуйатынан сөп түбэһэр дьону байыаннай сулууспалаах быһыытынан аһынан-харчынан хааччыйан Приморскай куоракка ыыталлар. Оскуолаҕа киирээччилэр Приморскай куоракка атырдьах ыйын 15 күнүттэн иккистээн экзаменнаналлар. Дальнай Востоктааҕы байыаннай оскуола аадырыһа Приморскай куорат Светланскай уулусса онус нүөмэрэ. Сэмэн өрүт толкуйдуу барбатаҕа, уруккуттан баҕара сылдьыбыт буолан көрдөһүүтүн суруйа охсубута, ол кэнниттэн секретара биэрбит сордооҕун толорбута. Онтон комсомол округтааҕы комитетыгар комитеттарыгар ыытыллар сурук бырайыагын киллэрэн секретарь остуолугар уурбута. Семен байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ барарга көрдөһөрүн көрөн секретарь соһуйбута. Хаста да аахпыта уонна Сэмэн диэки көрүтэлээбитэ. Семен Федорович, байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ барааҥынаҕын дуо? Баҕарабын. Да, эйигин быйыл сайын Москватааҕы Свердлов аатынан Коммунистическай университет комсомольскай отделениетыгар ыытар санаалаах этибит ээ. Хайатын талаҕын? Байыаннай оскуолатын табаарыс секретарь. Иһит, байыаннай оскуола орто эрэ үөрэҕи биэрэр, оттон Свердлов аатынан Коммунистическай университет үрдүк үөрэҕи. Суох, табаарыс секретарь, мин байыаннай оскуолаҕа барабын, диэн Сэмэн булгуччулаах быһаарыныытын эппитэ. Киһи көҥүлүн баҕатын бопсубаппыт. Экзамен туттаралларыгар Сэмэн Барамыгинтан уратыларын билэтэлээбэт эбит этэ. Экзамен кэнниттэн байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ бараллара сөптөөх диэбит дьоннорун военкомат хаһаайыстыбаны командатыгар биэс хоннорбуттара. Сэмэн онно эрэ Приморскай куоракка бииргэ барар дьонун кытта билсибитэ. Николай Глазков Иркутскай чугаһынааҕы Усолье куоракка төрөөбүт нуучча киһитэ икки сыллаата Кыһыл Армияҕа ыҥырыллан Якутскайдааҕы военкомат хаһаайыстыбаннай хамаандатыгар сулууспалаабыт. Оттон Иван Рязанов уонна Макар Сергеенко эмиэ нууччалар, Якутскайдааҕы ОГПУ туспа дивизионугар сулууспалаабыттар. Сэмэнтэн ураты икки саха уолаттара бааллар. Биирдэһэ Сунтаар улууһуттан кэлбит, дьэрэлийбит сырдык харахтаах, ыраас хааннаах атыҥыр киһи Георгий Попов. Иккиһэ Ньурба, Антоновка дэриэбинэтигэр олохтоох сахатыйбыт нуучча бааһынайын уола Александр Санников. Кини куударалаах чачархай баттахтаах нууччалыы бэрт мөлтөхтүк кэпсэтэр, симмит курдук этиргэн сүүрбэччэлээх эдэр киһи. Бу дьон бүгүн Ольга баарсанан айаннаары киирдилэр. Мэлдьи хаһыытаан кэпсэтэриттэн күөмэйэ бүппүт шкипер Барамыгиҥҥа сүүрэн мөтөрүйэн кэлээт, «Баарсаҕа кими да киллэрбэппит, түс-түс!» диэн кыыкынаата уонна ити быһаарыта булгуччулаан биллэрэ курдук икки илиитинэн сапсыйда. «Табаарыс шкипер, байыаннай команданы киллэрдим. Билиэттэрбит уонна предписание бу бааллар», Барамыгин кумааҕыларын уунна. «Суох, табаарыс, түс, истэҕин дуо, кими да киллэрбэппит. Докумуоннарбытын көр!» Шкипер тугу да аахсыбат хаанын ылынан Барамыгины туох да бокуойа суох баарса атыраабытынан үтүрүйэн түһэрдэ. «Тоҕус чааска киллэртиэхпит, онно киирээриҥ. Бачча эрэ тоҕо ыксыгыт, чэ-чэ бар, уон чааска хоҥнобут. Байыаннай киһи эрээригин бэйэҥ бэйэҕинэн бэрээдэги кэһээри гынаҕын дуо? Этиллибит кэмҥэ киллэртиэхпит, дьыала онон бүтэр, диэн муос-таас курдук эттэ. Инньэ гынан эрдэ киирэн уһун айаҥҥа табыгастаах миэстэни ыларга санаммыт старшина Барамыгины төттөрү утаарда. Бэс ыйын бүтүгэс күннэрэ буолан от-мас сибэкки Ки сэбирдэх мугутаан аҕай турар, үөһэ ойон тахсан эрэр күн Лена өрүс кытылын умайар кутаатынан сырайан эрэр, хаххата күлүгэ суох кытылга олорор дьон дэлби итииргээтилэр, Барамыгин көлөһүнүн сотто-сотто «Сөтүөлээбит киһи» диэтэ. «Кырдьык даҕаны сөтүөлүөҕүҥ» дэстилэр уолаттар уонна таҥастарын сыгынньахтаммытынан бардылар. Өрүс уута хайа Хайа да куйаас күн сөрүүн, тымныы буолааччы, ону ол диэбэккэ уолаттар ууга күр-бар түһэн сөтүөлээбитинэн бардылар. Чочумча буолаат Николай Барамыгин уу тымныытыттан хап мап-маҥан этэ онон-манан толбонноно кытаран ууттан сулбуйан таҕыста, оттон доҕотторо сөтүөлүү уунан ыһыахтаһа оонньуу сырыттылар. Барамыгин сотторунан этин соттоото, «Сотору баарсаҕа киириэхпит, бүтүҥ, бүтүҥ» диэн ыҥыртаата. Уолаттар эттэрэ сөрүүкээбититтэн дуоһуйан аа-дьуо таҥыннылар, Курбуу курдук уһун синньигэс глазкоп ып-ыраас сотторунан суумкатыттан хостоон наҕылыччы оһотто турар, намыһах уҥуохтаах мөтөйбүт кэтит түөстээх Иван Рязанов хойуу баттаҕыттан уу таммалыыр. Ойуччу соҕус мөдөөт туттунуулаах Макар Сергиенко барамыгын тиэтэтэрин истибэтэх курдук сотторун тобугар туора ууран, хамсаабакка эрэ өрүс уутун одуулаһа олордо. Табаарыс Сергиенко, Түргэнник таҥнымахтаа эрэ, сибилигин баарсаҕа киирэбит диэн старшина Барамыгин ыгылытта. Ыгылытыма, баарса ханна да куотуо суоҕа диэтэ Сергиенко аайы таҥна-таҥна. Барамыгин ону көрөн баһын быһа илгиһиннэ. Красноармеец ааттааххын да кырдьаҕас киһитээҕэр бытааннык туттаҕын. Ну, живее шевелись! Сергиенко тиэтэйгэ хара быһыыта биллибэт. Старшина диэки мичээрдээн кэбиһэн баран, «Мабут, миэхэ баҕар кырасыабай кыыс дьүһүнэ көстөрө буолуо, тиэтэтимэ доҕор» Маны көрөн туран кырдьык эйигиттэн командир итиллэн тахсара хаарбах быһыылаах диэн иһигэр санаата Сэмэн, кини Саха сиригэр турбут гражданскай сэриигэ кытта сылдьан Бэрт үгүс кыһыл командирдары көрбүтэ, кинилэр салалталарынан уоттаах сэриигэ киирситэлээбитэ. Сэрии түргэн быһаарыыны, сыыдам хамсаныыны, хамсааһыныны быһаччы туттууну эрийэрэ үгүс этэ. Онно бу Сергеенко курдук сыылба киһи тугу салайан, дьаһайан уустук түгэннэргэ сөптөөх байыаннай быһаарыылары, дьаһаллары ылар кыахтаныа этэ дуо? Барамыгын эмиэ биһигини киллэртээ диэн көрдөһө баарсаҕа киирдэ шкипер түөһүн сиэбиттэн сүр улахан үрүҥ көмүс чаһытын орон ороон таһааран хаппаҕын аста. Билигин да эрдэ сүүрбэччэ мүнүүтэ баар диэн кыыкынаата. Эн хантан сылдьар киһигиний? Мин Өлүөхүмэбин баҕар истибитиҥ буолуо Барамыгын Барамыгин дядя Федя диэни как же Хведя Барамыгин уола сылдьар эбиккин дуо? Кини улахан уолабын. Чэ, паря, мин киһи бэйэ киһи оҕото сылдьар эбиккин сөп, дьоҥҥун киллэртээ, эһиги миэстэҕитин булбуккут кэннэ пассажирдары киллэртиэм. Барамыгин итиччэни истээт дьонугар сүүрэн кэллэ. Малгытын ылыҥ, түргэнник стройдуу охсуҥ диэн сибигинэйдэ өйдөөн көрбүтэ Сергеенко кэм да саппыкытын кэтэ илик. Табаарыс Сергеенко, түргэнник! Туох да умайбат, олус ыгылытыма дии-дии саппыкытын кэтэн ынчыктаста туран таҥаһын тэбэннэ. Сергеенко старшина Барамыгин эрэ абарбат уолаттар бары бараллар. Кини кэлэн стройга тураатын кытта Барамыгин дьонун уҥа эргиттэ бэйэтэ инникэ киирдэ. Миигин батыһыҥ диэн аргыый хамаандалаата. Саатар бу Барамыгин саҕа хамаандалыырга үөрэммит киһи диэн Сэмэн иһигэр ордугургуу санаата. Кини гражданскай сэрии кэмигэр арыт разведка бөлөҕүн командира, арыт этэрээт комиссара буолара. Ол тухары сатаан хамаандалыырга үөрэммэтэҕэ, үөрэнэр түгэнэ да суоҕа. Трап аттыгар сүөдэллэн турар шкипергэ Барамыгин барыларын билиэттэрин туттарда. «Сэттиэҕит» диэн шкипер бөҕөҕүнээтэ. «Сэттиэбит. Пария, кутуру трюмҥа киириҥ. Талбыт наартаҕытыгар ороҥҥутун оҥостуҥ». Дьон кинилэр кэннилэриттэн баарсаҕа киирээри трап аттыгар туруорустулар. «Кииримэҥ эрдэ» диэн уордаах кыыкынатан кыыкынаата шкипер. «Оттон ити дьону тоҕо киллэртээтиҥ?» диэн кыттылтан ыйдаардылар. «Ити көрбөккүт дуо байыаннай хамаанда, киирэр бырааптаахтар» Уолаттар баарса кутуругунааҕы трюмҥа түһэн, малларын уурдулар, киэҥ наараҕа ороннорун оҥоһуннулар. Сотору үөһэ палубаҕа дьон атаҕын тыаһа тигинээн иһилиннэ. Сэмэн дьон киирэрин көрө палубаҕа таҕыста. Оол, биир ийэтин кытта бырастыаһа турар. Кинилэр аттыларыгар аҕамсыйа барбыт киһи уонна эдэркээн бэйэлээх кыыс бааллар. Ийэтэ хараҕын уутун сотто-сотто уолун иэдэһин имэрийэр, тугу эрэ этэр быһыылаах, аҕата сотору уолун санныгар илиитин ууран ылар уонна эмиэ тугу эрэ сүбэлиирдии кэҕиҥниир. Оттон кыыс убайын сирэйин өрө мыҥаан турар. Бу дьону көрө туран Сэмэн ийэтин санаата. Ийэм баара буоллар эмиэ ити курдук мин аттыбыттан арахсыа суох этэ. Хайаан да бу баран иһэн Маачаҕа таарыйан ийэм уҥуоҕун көрөн бырастыылаһан ааһыам. Аҕыйах сыллааҕыта аҕатынаан Маачаҕа тиийэн ийэтин уҥуоҕун маһынан эргийбиттэрэ, остоолбо туруорбуттара, ылтаһынтан холус быһан, кыһыл кыраасканан кырааскалаан саайбыттара. Ийэм эрэйдээх уҥуоҕа хайдах эрэ турара буолла диэн Сэмэн харааста соҕус санаата. Аҕата бөөлүүн дьуһуурустубалаабыта, кинилэр бэҕэһээ киэһэ бырастыылаһан арахсыбыттара. Дойдубар аны хаһан Эргиллэн кэлэбин, байыаннай оскуолаҕа ыллахтарына аны үс сыл иһигэр манна үктэммэппин, арай ылбатахтарына сотору төннөрүм буолуо дии саныы турда. Уон чаас быдан ааспытын кэннэ борокуот айгыстан кэлэн баарсаны буксуурданарыгар бэрт өр төттөрү-таары саамайданна, күн орто ааһыыта били сарсыарда уон чааска аттаныах буолбуттара дьэ Лена өрүс чуумпу кытылын үһүс үөгүтүнэн сатарыта чускуйда уонна баарсаны өрүс үөһүн диэки бытааннык сыҕарытта. Бириистэн эмпэрэ буор сыыра тэйдэр тэйэн барда. Бу аата дьэ, аттаннахпыт. Ыраата баран эрэбин. Быраһаай, Дьокуускай куорат. Быраһаай, аҕам. Дии санаата Сэмэн кэм да баарса үрдүгэр палубаҕа туран. Эмискэ кини хараҕа кытылга тоҕуоруһан турар дьон кэннилэригэр кэлэн турбут аҕатыгар иҥнэ биэрдэ. Ити аата аҕата кинини атаара хойутаан да буоллар кэлбитин хата кытылтан тэйэн да баран таба көрдө. «Аҕа-ыы! Аҕа-ыы!» диэн хаһытыы-хаһытыы Сэмэн киэпкэтин устан далбаатаата. Сүөдэр ону көрөн, дьону силэйэ-силэйэ уу кытыытыгар харбыалаһан киирдэ, тугу эрэ этэр, саҥарар быһыылаах да иһиллибэт. Борокуот баарсаны соһон кытылтан балачча тэйэрин кытта дьон куорат диэки тахсан бардылар. Арай уу кытыытыгар уолун сайыһан хараҕыттан уу-хаар баспыт Сүөдэр үөрэнээри, ыраата барар оҕотун Сэмэнчиги көрөн, өргө диэри соҕотоҕун туран хаалла. Борокуот Хатыыстааҕы аннынан эргийэн бараан, ойоҕоһо арыыны анараа өттүнэн кыйан, Лена өрүс сүрүн үөһүгэр киирдэ. Кини бэрт өр лаҕыйан, киэһэлик Табаҕа дьаамыгар чугаһаата. Иннилэригэр тус арҕаа уулуу киирэн эрэр аарыма эһэ курдук үрдүк мыраан үллэн көстөр. Мыраан үрдүгэр уһулуччу үрдүк харыйа мас хоройон турар. Ол көстөр маһы ааттыыллар дуу Табаҕа харыйата диэн? Барамыгин Сэмэнтэн ыйытта. Итини. Атын мастарга холоотоххо аҥарынан үрдүк быһыылаах. Эн ити маһы чугаһаан көрбүтүҥ дуо? Биирдэ сылдьыбытым, көрбүтүм. Төһө уһуонуй? Соччо суон диэх курдук буолбатах. Оччоҕо үрдүк томторго турар да? Суох, хотоол сир үрдүгэр ортотугар үүммүт. Тоҕо кини уһулуччу үрдээн көстөрүй? Оннук уһуммас дуо? Итинтэн сылтаан Табаҕа харыйатын туһунан кэпсэтии буолла, биир кырдьа барбыт урут Табаҕаҕа олоро сылдьыбыт нуучча бааһынай бу харыйа туһунан сэһэргээтэ. Сахалар бу Табаҕа хайатын соҕурууҥҥу Ытык Хайа диэн ааттыыллар, оттон Туймаада хочотун хоту өттүнээҕи хайаны Хаҥалас хайата дииллэр. Былыр манна соҕурууҥҥу Ытык Хайа үрдүгэр кыракый төгүрүк күөлтэн ууланан биир саха ыала сүөһү иитэн олорбут. Кинилэр күн сиригэр төрөөн булбуттара эрэ көтүрдэр тиистэрин миинэтэ, көрдөр харахтарын дьүккэтэ буолбут суос-соҕотох Дьэдьэн диэн кыыстаахтара. Кырдьык даҕаны дьэдьэн отон буспут курдук тэтэркэй имнээх, ыраас хааннаах, нарын көрүҥнээх кыыс эбит үһү. Бу уол Бу ыал Малдьаҕар диэн уол хамначчыттаахтара. Кыыстара 18 сааһын туолбут кыыстаах уол сүрэхтэрэ бэйэ-бэйэлэригэр таптал абынан тардыспыттар. Саас, от-мас көҕөрүүтэ, Туймаада хочото киһини абылыыр кэрэ сибэккилэринэн киэргэйиитэ, дьэдьэн уонна малдьаҕар сүөһү далын кэтэҕинээҕи кыракый тиэрбэс хотоолго олорон, холбоһон ыал буоларга кэпсэппиттэр. Кыыс тапталлааҕын көрсөн, үөрэн-көтөн дьиэтигэр киирээт, «Ийээ, Малдьаҕар бэйэ-бэйэбитин таптаабыт, биһиги холбоһорго ыал буоларга кэпсэттибит» диэбит. Туох да аҕалар ону истэн хаһыытаабыт. Кини кыыһын Дьэйэни баай ыал уолугар халыҥ халыымҥа элбэх энньэҕэ биэрэн байар баҕалааҕа, оттон ити Малдьаҕар туга да суох, кинилэр хамначчыттара. Мин Малдьаҕары таптыыбын, холбоһорго кэпсэттибит. Суох, мин эйигин Малдьаҕарга хамначчыт пар биэрэн ыытыам кэриэтин хара буорга көмүөм диэбитинэн оҕонньор ойон турбут уонна хатыс быаны ылан кыыһын таһыйбыт. Дьэдьэн сордоох ытыыр-хаһыытыыр саҥатын истэн Малдьаҕар киирэн кэлбит. Оҕонньор кинини көрөөт кыыһын сиргэ умса быраҕаат хаһыытаабыт: «Таптаһардааххыт баҕастааххыт, кэр буол, икки харахпар көстүмэ» диэн Малдьаҕары үүрэн таһаарбыт. Тэҥнэһии баара дуо, хамначчыт аата хамначчыт, Малдьаҕар Дьэдьэни кытта көрсүспэккэ төрөөбүт дьон олорор сиригэр ыраах баран хаалбыт. Дьэдьэн таптыыр уола Малдьаҕар барбытыттан табыллыбат таһыллыбытынааҕар ордук аймаммыт, ол сылдьан өйүнэн моһуогурбут. Биир кэм Малдьаҕары ыҥыр да ыҥыр, көрдөө да көрдөө буолбут. Дьоно ыксаан хотоннорун үгэҕэр саһыл лампаарын охсон онно хаайбыттар. Ити курдук дьаһаммыттар үһүс дьаһаммыттарын үһүс сылыгар биир түүн кыыстара дьэдьэн сүтэн хаалбыт. Ытык хайа чабырҕайыгар далларын кэтэҕинээҕи кыракый күөл хотоол ортотугар кыыстарын дьайан өлүгэ сытарын булбуттар. Өлүгү ханна сүгэ көтөҕө сылдьыахтара баарай, аттытыгар иин аттыгар иин хаһан онно көмөн кэбиспиттэр. Төрөппүт ийэ сүрэҕэ былыр да аны да биир, дьэдьэн ийэтэ сордоох сотору-сотору кыыһын көмпүт хотооллоругар кэлэн ытыыр-соҥуур эбит. Кыыстарын көмнөхтөрүн үһүс сайыныгар дьэдьэн иннин иинин буоруттан харыйа үүнэн лаглайан тахсыбыт. Онтон ыла дьон кэпсииринэн үс сүүстэн тахса сыл ааста. Дьэдьэн инниттэн үүммүт ииниттэн үүммүт харыйа улаатан уһулуччу бэлиэ харыйа буолан турар. Кэрэ аата кэрэ. Ол хаһан да сүппэт. Кэрэ бэйэлээх кыыс кэриэһэ ити харыйа диэн оҕонньор сэһэнин түмүктээтэ. Дьокуускайтан турдахтарын үһүс киэһэтигэр Сиинэ дьаамыгар чугаһаатылар, баран иһэллэрин уҥа өттүлэригэр киэҥ нэлэмэн хонуу, киэҥ арыы быһыылаах, дьураа-дьураа өнньүөстэрдээх, элгээттэрдээх, оттон хаҥас өттүлэригэр лагларыспыт бэстэринэн бүрүллэн үүммүт үрдүк мыраан, мастар быыстарынан болооххой таастар быгыталаабыттар. Сэбэрийбит хойуу бытыктаах умнас бааһынай оҕонньор ол таастары одуулаһа-одуулаһа Лена өрүс биир дьиктитигэр чугаһаан эрэбит, диэтэ аттыгар турар Сэмэҥҥэ уонна Барамыгиҥҥа. Мантан аны икки көс устата Сиинэ хайата эбэтэр Лена остоолболоро кэлэллэр. Кырдьык, иннилэригэр харах ыларынан уһуктаах үрдүк таастар адаарыйаллар. Бу таастары көрдөх аайы ордук дьиктитийэн, ордук тупсан көстөллөр. Хайа да бэйэлээх киһи кинилэри туох да аралдьыйбакка көрө сатаабытын иһин ситэ көрбөт быһыылаах. Эдэр эрдэхпинэ манан атыыһыттар хаарбастарын уһаарсарым. Хаарбас айана диэхтээн оҕус хаамарын курдук бытаан. Дьэ онно хаарбас үрдүгэр олорон сырыы аайы урут көрбөтөҕүм курдук сонурҕаан көрөрүм. Сэмэн Лена остоолборун аан бастаан 1918 сыллааҕы сайын Гудзинскай кыһыл этэрээтин кытта борокуотунан Дьокуускайга киирэн иһэн көрбүтэ. Бу иһэн санаатаҕына кырдьык ити оҕонньор этэрин курдук эбит. Остоолболор умсугутар дьиктилэрэ күн хайа кэмигэр кинилэр аттыларыгар ааһаргыттан тутулуктааҕа. Биирдэ киэһэ күн киириитэ манан устубуттааҕа. Онно киирэн эрэр күн сыккытархай сардаҥата уһулута өрө уунан тахсыбыт таастар уһуктарын кыһыл көмүс солотуулаабытын сөҕөн-махтайан көрөн турардаах. Ити кэнниттэн Өлүөхүмэттэн Иркутскайга киирэн иһэн сарсыарда күн тахсыыта эмиэ бу остоолболор анныларынан устубуттааҕа, онно бу таастар букатын атын хартыына буолан көстүбүттэрэ. Сайыҥҥы күн Лена остоолболорун кэтэҕиттэн үөһээ үүнэр мастар сандаардыбыта. Сэмэн көрүгэр ол маста бары кыһыл көмүстэн чочуллан оҥоһуллубут курдуктара. Ону хайа да бэйэлээх уус-уран тарбахтаах сатаан ойуулуур да, оҥорор да кыаҕа суоҕа. Оннук кэрэ дьикти буолан көстүбүттэрэ. Онтон күн өрө, өрө күөрэйэн үрдээн истэҕин аайы ол көстөр хартыына сыыйа уларыйан испитэ. Тус-туспа бөлөх таас остоолболор аны былыргы орто үйэлэрдээҕи рыцардар кириэппэстэрин кинигэҕэ ойууланар замоктарын санаппыта. Сэмэн остоолбо хайалар көстүүлэрэ киһи санаатыттан тутулуктааҕын өйдөөтө. Кини биирдэ Маачаҕа таптыыр кыыһын Настяны көрсүөм этэ диэн сүргэтэ көтөҕүллэн иһэн бу таастар ортолоругар кыыстаах уол кустуһан туралларын курдук кыһыы быһыылаах таастары көрбүттээҕэ. Онтон чугас соҕус үүт-үкчү Шарапов атыыһыт кыыһыран уордайан турарын курдук багдайбыт таас эмиэ баара. Ол курдук Лена остоолболорун таастарын көстүүлэрэ былыттаах уонна былыта суох күнтэн күн киэһэтиттэн сарсыардатыттан түүнүттэн күнүһүттэн көрөр одуулаһар киһи ол кэмҥэ хайдах санаалааҕыттан барытыттан уларыйан көстөр эбит этэ. Сэмэн доҕотторун кытта Лена өрүс дьикти остоолбо таастарын одуулаһар. Баарса соһуулаах борокуот бытааннык сыҕарыйар, уолаттарга бииртэн биир дьикти көстөр. Арыт былыргы үйэтээҕи таас кириэппэс турарга дылы, арыт олоҥхо бухатыыра Ньургун Боотур Лена өрүс кытылыгар киирэн уйаара-кэйээрэ биллибэт уҥуоргу кытыл тыатын одуулаһа турарын курдук көстүүлээх таас эмиэ баар. Баарсанан айаннаан иһэр дьон эмиэ уһун киэһэни быһа сорохторо сарсыарда халлаан сырдыар күн ойуор диэри остоолбо таастары одууласпыттара. Сотору-сотору омуннаах өттүлэрэ дьиктини көрөллөрүн саҥа таһааран айдаараллара. «Көрүҥ-көрүҥ, оол, оҕолоох киһи турар дии» Дьокуускайтан аттаннахтарын ахсыс күнүгэр киэһэлик Өлүөхүмэ куоратын анныгар кэлэн тигистилэр. Тыраптарын түһэрдилэр, борокуот уонна баарса командаларыгар ас ылыахтаахтар. Онон борокуот манна үс чаас тохтуур. Пассажирдар куоракка таҕыстылар, билэр дьонноох ыаллаах киһи олорго сылдьан ыалдьыттыыллар, ас атыылаһаллар, табах тыллаллар. Николай Барамыгин дьоно манна олороллор. Баарса тыраабын быраҕалларын кытта дьонугар тахсаары туран, «Табаарыс Глазков, мин оннубар эн манна хаалаҕын, тугу да атыылаһымаҥ, мин дьоммуттан ас киллэриэм» диэтэ. Өлүөхүмэ Саха сирин биир кырдьаҕас куората. Саха сиригэр бурдук ыһыыта, үүннэриитэ мантан саҕаламмыта. Бу сир уохтаах, кыһыл буоругар бурдук өлгөмнүк үүнэр, Ол иһин Өлүөхүмэ аттыгар олохтоох сахалар Саха сирин олохтоохторуттан хайаларыттан да инники бурдук үүннэрэргэ, бурдугунан аһыырга уонна эргинэргэ үөрэммиттэрэ. Мантан Бүлүү уокуругун үгүс улуустара бурдук атыылаан аһыыллара. Куорат Лена өрүс кытылын үрдүгэр турар буолан, былыр манна бастакы ааллар тохтууллара, улахан дьаарбаҥкалар буолаллара. Бүлүү баайдара сүөһүлэрин арыыларын уонна түүлээхтэри манна киллэрэллэрэ. Саха сирин үрдүнэн аан бастаан манна Өлүөхүмэҕэ бурдук мэнигэр паровик миэлиҥсэ тутуллубута. Кэлин Олоохуна өрүһүн баһынааҕы Чаараҕа уонна Чууйаҕа кыһыл көмүс көстөн, Маачанан быһа көмүстээх тайҕа бириискэлэригэр сылдьар суол аһыллан, Өлүөхүмэ куоратын баайдара Саха сирин атын баайдарын иннинэ эргиэҥҥэ кыттыбыттара. Оттон дьадаҥылар кыһыл көмүһү хостуур дьон кэккэтигэр киирэн, саха бастакы рабочайдара буолбуттара. Николай Барамыгин дьоно төһө да куоракка олордоллор бурдук ыһан, сүөһү ииттэн нуучча баанайын олоҕунан олороллоро. Онон эт, үүт, арыы, сүөгэй бэйэлэригэр элбэх этэ. Уолаттар Өлүөхүмэ куоратын көрө түһэллэр. Куората биир уһаты уһун уулуссалаах, ол уулуссаны туора кылгас кэччик-кэччик уулуссалар бааллар. Куорат улахан дьиэлэрэ уруккута Саня атыыһыт лааппыта уонна билигин исполком буолан турар. Идилгин баай дьиэтэ. Уолаттар куораты эргийэ хааман баран халбаһыы буспут куурусса сымыытын биир тууйас арыыны ыллылар, баарсаларыгар төннөн киирэн киэһэ аһылыктарын аһаатылар уонна сытан сынньаннылар. Күн киирэр, халлаан борук-сорук буолан киэһэрэр. Борокуот аттыныан аттаныан аҕай иннинэ Николай Барамыгин аҕатыгар уонна бырааттарыгар көмөлөһүннэрэн килиэп, халбаһыы, буспут куурусса этэ, арыы, ыаҕайаны толору сүөгэй сүгэн киллэрдэ. Борокуот баарсаны аргыый аҕай өрүс үөһүн диэки состо, Николай Барамыгин төрөппүт дьоно кытылга тураллар, онтон борокуот барарын батыһа хаамаллар, уолларын кытта быраһаайдаһан далбаатаһаллар. «Коля, сэрэхтээхтик ырыт» диэн хаһыытаата аҕата. «Куттанымаҥ, сылдьыам» диэн баарсаттан хардарда Николай. Сэмэн Өлүөхүмэ уокуругар үгүстүк сылдьыбыт, үлэлээбит буолан мантан Витим сэлиэнньэтигэр диэри баар дьаамнары барыларын билэттиир, билэтэлиир. Дьаам ааныгар тохтоотохторун аайы олохтоох дьон Сэмэни көрөөт, хортуустарын устан дорооболоһоллор, тута хаба кэпсэппитинэн бараллар. «Семен Федорович, биһиэхэ кэллиҥ дуу, ааһан иһэҕин дуу?» «Ааһан иһэбин. Витимҥэ тиийэ баран иһэр буоллаҕыҥ дии. Төннөн иһэн биһигини таарыйыаҥ дуу? Суох, ыраата баран иһэбин. Бай, ханна ол тиийэр соруктааххыный? Дальний Востокка үөрэнэ баран иһэбин. Били уруккун курдук биһиги дьааммытыгар мунньах ыыта кэлбит буоллаҕа дии санаабыппыт ээ. Кырдьык ыраата барар эбиккин. Ити курдук айаннаан Өлүөхүмэттэн турбуттара үһүс күнэ ааһыыта Точильнай дьааматыгар тиийдилэр. Иннилэригэр Маача эһэлиҥ этэ. Сэмэн оҕо сааһа ааспыт Гудзинскай кыһыл этэрээтигэр киирбит Шарапов атыыһыт кыыһын Настяны маҥнайгы тапталын көрсүбүт, ийэтин Маайаны бандьыыттар өлөрөн ыар кутурҕаны көрбүт сирэ. Точильнай дьаамын ааһааттарын кытта Сэмэн тулуйан-тэһийэн олорбото палубаҕа таҕыста. Маача сэлиэнньэтиттэн хараҕа арахпат. Урут кини Өлүөхүмэ куоратыттан дуу, Дьокуускайтан дуу борокуотунан кэлэрин ийэтэ мэлдьи кытылга киирэн көһүтэн турар буолара. Ийэм эрэйдээх тыыннааҕа буоллар бу мин ыраах үөрэнэ баран иһэрбин истэн туох диэбитэ буолла, ытыыра чахчы. Оттон Настя бу мин баран иһэрбин сөбүлүө суох этэ. Бу санаатахха дьиибэ таптал эбит. Кини биһиги кэргэннии буолуо этибит дуо? Суох, мин коммуниспын, дьадаҥы киһи буолабын, кини баай атыыһыт кыыһа. Ол эрээри Настя миэхэ улахан умнуллубат үтүөлээҕэ. Бандьыыттар миигин өлөрөргө быһаарыммыттарын истэн ийэм эрэйдээххэ эппит, онон бу мин билигин тыыннаах ордон сылдьабын диэн саныы турда. Борокуот Маача сэлиэнньэтин бириистэнигэр тиксэрин кытта Сэмэн старшинаттан көрдөстө: «Табаарыс старшина, баарсаттан түһэрбин көҥүллээ. Манна өр буолбат үһүбүт, аны хаалан хаалыҥ. Табаарыс старшина, өр буолуом суоҕа. Манна түһэр оннук туох наадалааххыный? Таптыыр кыыһыҥ манна олорор дуо? Суох, атын наадалаахпын. Чаас иһинэн эргиллэр буоллаххына көҥүллүөм, эргиллиэм. Сэмэн трап устун сүүрэн түстэ, ийэтин уҥуоҕар быһа таҕыста. Аҕатынаан туппут пааматынньыктара хайы-ыһыах айгыраабыт, эркиннэрин мастара хайыта хаппыттар, үрүт хаптаһыннарын күн уота харааччы иһибит. Манна Мария Владимирова көмүллэн сытар. Кинини 1922 сыллаахха кыһын бандьыыттар өлөрбүттэрэ. Эн сырдык кэриэһиҥ хаһан да умнуллуо суоҕа, кэргэнэ уонна уола Владимировтар. Ити бу суругу ити суруга көстөр-көстүбэт буолбут ылтаһын сулустаах остоолбо иҥнэри түспүт. Ким эрэ сулуһу сыал ыта оонньообут ылтаһынын хомуруттубут кырааската хоҥнуталаабыт. Сэмэн ийэтин уҥуоҕар төбөтүн санньытан турда, иҥнэри түспүт суруктаах остоолбону бу курдук хаалларара табыллыа суох. Оттон лаппаакыта суох хайдах көннөрүүй? Тиэтэйэ-саарайа Маача дэриэбинэтигэр тэбиннэ. Быһа Иван Усов дьиэтигэр кэлэн киирдэ. Иван Усов дьиэтигэр суох эбит, кэргэнэ лааппытыттан кэлэн чэйдии олорор. Сэмэн дьиэҕэ киирээт, Иван Перпельевич ханнаный диэн дорооболоһорун оннугар ыйытта. Дьиэлээх дьахтар хайалара кинини туоһуласта диэбиттии Сэмэни одууласпахтаата, онтон кимин-тугун билэр «Ээ, дорообо, Семен Федорович кэлбит эбиккин дуу? Иван Советка баара буолуо, кэл, олор, чэйдэ ис. Миэхэ тимир күрдьэх наада, чэйдиир бокуойум суох диэн туохха наадыйан бу курдук ыксаан киирбитин эттэ. Тоҕо ол тимир күрдьэххэ наадыйдыҥ?» Усов кэргэнэ дьиктиргээн ыйытта. Ийэм уҥуоҕар туруорбут остоолобут иҥнэри түһэн хаалбыт, ону көннөрүө этим. Оо, бу барахсан, бу хантан кэллиҥ? Дьокуускайтан иһэбин. Биһиги дэриэбинэбитигэр наадалаах буолан кэллиҥ дуо? Суох, ааһан иһэбин. Манна тохтуу түһэн ааспаккын дуо? Суох, борокуотунан ааһан иһэбин. Оннук тиэтэйэр буоллаххына, дии-дии Усов кэргэнэ туран таһырдьа таҕыста, тимир күрдьэҕи ылан биэрдэ. Маны ийэн уҥуоҕун аттыгар хааллараар, Иван үлэтин кэнниттэн да көннөрүө этэ, эппит эрэ киһи. Сэмэн тимир күрдьэҕин ылаат ийэтин уҥуоҕар төнүннэ, остоолбону көннөрдө, уҥуох тула күөх кырыа хастаан аҕалан тэлгэттэ. Ол сырыттаҕына тириппит-хоруппут көрүҥнээх Иван Усов аҕылаан-мэҕилээн кэллэ. Биллэ кырдьыбыт сонообут. Семен Федорович Советка киирэн миэхэ таарыйа этиҥ буоллаҕа дии Усов Сэмэнтэн күрдьэҕи ылан кырыс хастаан мөтөкөччүйдэ. Дьиэбэр кэлбиппэр кэргэним кэпсээтэ, чэйдии олоруом дуо манна тэбинним. Көр, табаарыс председатель сулуһу хайдах кэбилээбиттэрин, ким ытыалаабытын билэрим эбитэ буоллар, кэһэтэн биэриэ этим. Сэмэн хомурута барбыт ылтаһын сулуһуйда. Шараповтартан, Шалаевтартан ыппыттара буолуо диэҕи ким да кинилэртэн манна суох. Петухов үрээнньик өлбүтэ, арай Юшмин баар да, кырдьан аны хаалааммат. Ити биһиги эдэр бөлөстөрбүт дьаабыланара ини. Өлбүт да дьону кэриэстээбэттэр, арай улааттахтарына өйдөннөхтөрүнэ хайыыллара эбитэ буолла. Борокуот аттанаары чускуйда. «Быраһаай, Иван Перфильевич, мин бардым», диэтэ Сэмэн уонна Усовка илиитин уунна. «Бэйэ эрэ, ханна баран иһэҕиний?» «Илин, байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ баран иһэбин». «Да, ыраата баран иһэр эбиккин, чэ, быраһаай. Ийэн уҥуоҕун туһунан аны санааҕын хамсатыма, мин төбөм уҥуоҕа бүтүнүн тухары алдьаттарыам суоҕа. Мария Семеновна барахсан биһигини бандьыыттар өлөрөллөрүттэн быыһаталаабыта. Усов Сэмэн илиитин ыыппакка тутан турда. Сэмэн хойутаабата. Трап аттыгар Николай Барамыгин кини төннөрүн көһүтэн турар эбит. Сэмэн кэлбитин көрөн холкутуйбут куолаһынан «Хаалаары гынна диэн ыксаатым ээ, киирбэтэҕим буоллар шкипергэ траабы ыллаттарбат санаалаах турбутум. Маача сэлиэнньэтэ үрдүк кумах сыыр үрдүгэр бачымахтанан көстөр. Сэмэн бу сэлиэнньэҕэ хас да сыл ийэтинээн олорбута. Сайынын атах сыгынньах, кыһынын тэстибэт тэстибит хаатыҥкалаах сэлиэнньэни уһаты-туора мээрэйдиирэ. Палубаттан сэлиэнньэ уонна ийэтин уҥуоҕа үчүгэйдик көстөллөр. Борокуот өссө тохтуу түспүтэ буоллар Настя көмүллүбүт сирин булан, сибэкки үргээн ууран ааһыа этим. Ону баара барыта Тиэтэл үлүгэр, Настяны ийэм уҥуоҕун аттыгар уурбуттара буоллар ордук буолуо эбит. Билигин кини уҥуоҕун ким көрүө-харайыа баарай? Иннин үрдүгэр хас да ууруллубута иинин үрдүгэр мас да ууруллубута биллибэт киһи аны булара да саарбах. Шарапов атыыһыт кыыһын кэнниттэн бэйэтигэр тиийинэн өлбүт сурахтааҕа. Ийэтин атын киһиэхэ эргэ барбыта дэһэллэрэ дьэ буоллаҕа. Кузьма Петрович Шарапов бэйэтин биир үйэтигэр Маачаҕа улаханнык байан-тайан ахан хаһан да өлүө суох курдук харамсыйан дьон бөҕөнү көлөһүннээн олорбута диэн Сэмэн ийэтин аһыытыгар хараастыбыт санаатын дьайҕарда турда. Хаамыра дьаамыгар баарсаҕа хас да киһи киирдэ. Кинилэр бары төрдүс кылааска билиэттэрдээхтэр, бу дьону сааһыра барбыт нуучча оҕонньоро баһылыыр. Эдэрдэрэ кус оҕотун курдук кинини батыһаллар, бары үөһээ ыттан сүгэһэрдэрин биир сиргэ чөмөхтүү уурдулар, онтон күн уотун саралҕаныттан куотан аллараа күлүккэ түстүлэр, манна ойоҕолуу турар уһун синньигэс ыскаамыйаҕа биһиги уолаттарбыт өрүс кытылын одуулаһа олороллор. Барамыгин аттыгар иллэҥ миэстэ баарыгар оҕонньор кэлэн олордо, хортууһун устан сүүһүн көлөһүнүн хотунна. «Ханна баран иһэҕитий?» диэн Барамыгин бу дьонтон ыйытта. «Бодойбоҕо, көмүстээн көрүө этибит диэн, диэтэ оҕонньор. Бодойбоҕо даа, соһуйбут курдук Сэмэн ыйытта. Бодойбоҕо. Онно туох баарый? Оҕонньор Сэмэн диэки эргиллэн ньолох гынна. Көмүстээх тайҕаҕа тахсан иһэбит. Санаабытыгар көмүс булаары, дьол хараҕа суох диэччилэр, баҕар бааттаннахпытына. Суох мин эһиги көмүстүү тахсан иһэргититтэн соһуйбатым кыра эрдэхпинэ Бодойбоҕо дьонум ааҕа кытта олорбуппуттан олорбуппутун өйдөөн, ону төһө да түүл-бит курдук өйдөөбүтүм иһин хайдах эрэ испэр син ахта саныыбын, диэн Сэмэн туохтан соһуйбут курдук ыйыппытын быһаарда. Оҕонньоор, урут Бодойбоҕо сылдьыбытын, сылдьыбыт үлэлээбит сириҥ дуо? Сылдьын, сылдьан. Эдэр сааспын онно көмүс үлэтигэр бараабытым. Революция иннинэ көмүстээх тайҕаны барытын Лена Гольд Goldfields корпорация уонна баай Серебряков бас билэллэрэ. Биһигинньиктэргэ кураанах кумаҕы сууйтаран сордууллара. Билигин сэбиэскэй былаас буолан ким көмүс сууйуохха баҕалаахха үчүгэй көмүстээх учаастактартан дэлээҥкэ быһан биэрэллэр үһү. Ону истэн бу эдэр дьоннор кынат оҥостон тахсан иһэбин. Бэйээн дьонум билигин ханна баалларый, тыыннаахтар дуо? Аҕам Дьокуускайга олорор, ийэбитин 5 сыллааҕыта Маачаҕа бандьыыттар өлөрбүттэрэ. Ээ, дьэ буоллаҕа диэн унаарытта оҕонньор. Оҕонньор урут көмүскэ бааттаах этиҥ дуо? диэн Барамыгин ыйытта. Киһи кэпсэттэҕинэ, тугу эмэни сонуну иһиттэҕинэ уһун суолу билбэккэ аһарааччы. Онон уолаттарга сэһэннээх киһи түбэстэҕинэ эгэ-дьэгэ буолан истэн сэҥээрээччилэр. Эй, туох оннук улахан бааттаныам баарай, көннөрү дьонтон чорбойбокко сылдьарым диэн оҕонньор айата айаҕа аһыллыбыкка иҥиэттэн эрэ кэбистэ. Айаҕа аһыллыбакка. Кырдьык, бааттаах көмүсчүт хромка баара. Оҕонньор ол киһи туһунан сэһэргээ эрэ. Чэ, олоруохтааҕар кэпсиим даҕаны, былыр үөһээ тайҕаҕа хромка диэн көмүсчүт баара, оҕонньор көхсүн этиттэ, дьүккүк гынна, силиһин ыйынна. Так, Ромка сайын аайы иккиэйэх киһилээх тайҕаҕа көмүс көрдүү барар. Ханна сылдьарын, ханна көмүс сууйалларын кимиэхэ да эттэрбэтэ, бэйэтэ да кэпсээбэтэ. Оттон күһүн тайҕаттан Хромка элбэх көмүс булуулаах төннөрө. Көрсүбүт киһитин аайы кини «Айака сылайдым, төрөөбүт дойдубар төннөбүн. Дьиэ-уот, сүөһү-көлө атыылаһан, киһилии ыал буолан, ойохтонон-урууланан олорон көрүөм» диирэ. Бүтүгэс борокуотунан Бодойботтон Витимҥэ киирэрэ, дьэ, Витимҥэ киирээт атын хромка буолара. Аан бастаан Зуйкин атыыһыт арсыынай таҥаһы атыылыыр лааппытыгар киирэрэ, остуойка үрдүгэр дьаарысынан сытар сукуналары бэйбэриэттэри туппахтаан көрүтэлиирэ, саамай сыаналааҕыттан талан биэс арсыыны мээрэйдэтэн быстарара. Ол таҥаһыттан аны биир арсыын арсыынын араартарара, ол арсыын таҥаһынан сайын устата кэппит, ууну-бадарааны кэспит саппыкытын уһун сотторо, онтон лааппы муостатыгар лах бааччы олорунан кэбиһэрэ, атахтарын сыгынньахтанара. Түөрт арсыын таҥаһынан аҥардыы хайа тардар атахтарын суулаан саппыкытын кэтэрэ. Дьэ ол кэнниттэн Лена өрүс үрдүк сыырын хааһыгар турар көмүс сүүрүк трактирга киирэрэ. Трактир төһө да дьонноох буоллун хоруоҥка хабарҕата хайдыаҕынан «Остуоллаа, Күн арыгыта, көрбөккүт дуо ким киирбиппин диэн дэлби барара. Трактиры тутааччы хоруомка хаһыытын истээт киниэхэ сүүрэн кэлэрэ уонна остуол була охсон олордоро уонна «Күндү тойон, тугу аһыаххын баҕараҕыный?» диэн ньылаҥныыра. «Туох үчүгэй арыгы баарый?» Мадыара бастыҥа Кагор үчүгэйэ хайаларын аҕалабыный? Маҥнай Мадыараны хас иһити Амсайыыга икки иһиттэ. Трактирщик хромканы олордубут остуолун тула көтөрө соппута ыраастаабыта буолар уонна тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу «Күндү тойон тугунан төлүүгүнүй? Аккаары ким киирэн олорон көрбөккүн дуо? Кыһыл көмүс ырааһынан» Хромка күөмэйин соноторо суоһурара «Көрөбүн, күндү тойон, сипсибилигин» Чыпчылыйах бэтэрээ өттүгэр хромка остуолугар мадыара арыгы баар буолара, биир иһит мадыараны астаран хромка утаппыт киһи ууну уймахтыырын курдук иһэн кыллыгыратан кэбиһэрэ, Онтон ойон тураат трактирга киирэн аһыы олорор дьону кэриччи көрүтэлиирэ. Бырдьааҕылар, ким босхо арыгы иһиэн баҕалаах, кэлиҥ манна, мин остуолбар, Хромка көмүсчүт бүгүн күндүлүүр. Хромка кэмэлдьитин урут билбэт дьон итирик дуу, иирээки дуу диэн санаан чугаһаабаттара. Оттон кини остуолугар урут олорсубуттар, иһиттибит дуу, суох дуу диэбиттии аһыы олорбут астарын хаалларан сырсан кэлэллэрэ. Остуолу тула олороллоро, Хромка сирэйин өрө мыҥыыллара, Хромка ойон турара, трактирщик, арыгыта аста, монополка хатан арыгытына. Ол курдук Хромка остуолун тула олорбут дьону барыларын арыгылатара, аһатара, итирэллэрэ. Арыгылааччылар бары Хромканы хайгыыллара, арбыыллара. «Хромка, эйигиттэн ордук күндү киһи аан дойду үрдүнэн биһиэхэ суох. Эн көмүстээх тайҕа ыраахтааҕытаҕын, баайгын, Эн күндү киһигин, уураан ылыым дэһэ-дэһэллэр, аһатар дьоно кинини икки иэдэһиттэн уурууллара. Миигин Зуйкин лааппытыгар илдьиҥ, көтөҕөн илдьиҥ. Арыгылаппыт, аһаппыт дьоно хромканы трактиртан көтөҕөн таһаараллар уонна «Боже, царя храни» гимн матыыбынан кыратык тылын уларытан «Боже, хромку храни» диэн ыллыы-ыллыы Зуйкин лааппытыгар киллэрэллэрэ. Хромка хас да кииппэ баархат таҥаһын ыйыталыыра. Мин балары барыларын атыылаһабын. Уһун сайын устата ууну-бадарааны кэспитим хватит, билигин баархат устун хаамым. Ылыҥ, балары таһаартаан бу лааппы ааныттан Шалаев трактирын ааныгар диэри тэлгэтиҥ. Итирик дьон киипэ баархаты көтөҕөн таһааран Зуйкин лааппытын айаҕыттан Шалаев трактирын ааныгар диэри тэлгэтэллэрэ. Хромка арыгылыы, көрүлүү сылдьан доҕотторугар этэр: Туох иһин мин ити кыһыл көмүһү көрдөөн, уһун сайыны быһа кумаарга бырдахха быһыта сиэтин сордоммуппунуй ээ? Аҕыйах да хонукка буоллар ыраахтааҕы олоҕунан олоруум ээ. Ити курдук Витим трактирыгар Хромка ый кэриҥэ көрүлээн күндү тойон аатыран баран көмүһэ бүтэрэ, харчыта баранара. Били күн бэҕэһээ кинини тула көтө сылдьыбыт дьонноро уулуссаҕа көрүстэхтэринэ билбэтэх курдук сирэйдэрин атын сиргэ хаанньары туттан ааһаллара. Сөбүн күүлэйдээтим, көрүлээтим быһыылаах, диэт Хромка хотуомка сүгэһэрдэнэн сатыы көмүстээх тайҕаҕа төннөрө. Сураҕын иһиттэххэ кини Тамбов куорат аттыгар төрөөбүт, саас аайы Хромка этэр сурахтааҕа. Быйыл сайын өлгөм көмүһү булларбына эрэ төрөөбүт дойдубар төннүөм диэн. Кини төһө да өлгөм көмүһү булбутун иһин биирдэ да Витимы ааһа барбатаҕа. Ол курдук ханна эрэ көмүстээх тайҕа үрүйэтин аттыгар сылдьан өлбүт үһү диэн оҕонньор сэһэнин түмүктээтэ. Биир сарсыарда Витим сэлиэнньэтигэр тиийдилэр. Лена бириискэлэригэр сайын устата Сибиир киэҥ иэниттэн, Уралтан уонна Россия кииниттэн көмүстээн көнөөрү быстыбыт-ойдубут дьадаҥы тулаайах барыта кэлэр. Кинилэр Витимҥэ тиийэ хам ким хаарбаһынан, ким болуотунан уонна оҥочонон тыынан сүүрүк хоту устан кэлэллэр. Манна оҥочолорун, болуоттарын, хаарбастарын буор босхо Витим дьонугар биэрэллэр уонна сүгэһэрдээх Көмүстээх тайҕа бириискэлэригэр тахсаллар, олохтоохтортон ол дьон кэлбит болуоттарын маһынан дьиэ тутталлар, ампаар хотон оҥостоллор. «Витим, Витимҥэ кэллибит» дэһэн дьон айдаара саҥаларыттан уолаттар уһугуннулар, тура охсон таҥыннылар, палубаҕа таҕыстылар. Өр соҕус саамыланан борокуот баарсаны урут көмүс сүүрүк турбут сирин анныгар тиксэрдэ. Трактиртан билигин эмпэрэ үрдүк сыыр үрдүгэр хас да мас остоолболорго олордуллубут дьиэ эркиннэрэ эрэ көстөллөр. Сыыр анныгар өрүс кытылыгар хас да хаптаһын будкаларга лааппылар бааллар. Уолаттар онно ыстанан тиийдилэр, биир будка будкаҕа кып-кыһыл тэтэркэй имнээх татаар кыыһа халбаһыы буспут куурусса сымыытын атыылыы турар. «Барышня, халбаһыҥ сибиэһэй дуо?» диэн старшина барамыгын ыйытта. «Амсайан көр» дии-дии кыыс халбаһыыттан обургу соҕус куруһуогу быһан биэрдэ. Уолаттар алта муунтаны ыйатан ыллылар, кыыс эргэни табыллыбытыттан үөрэн эйэҕэстик күлэн салан мичилиҥнээтэ. Уолаттар баарсаҕа кэлэн оргуйбут уу ылан аһаатылар. Онтон Витими көрө сыыр үрдүгэр мас кирилиэһинэн ытыннылар. Олохтоох дьон кэпсииллэринэн Зуйкин атыыһыт лааппыта билигин кооператив лааппыта буолан турар үһү. Оттон көмүс сүүрүк трактир дьиэтэ иччитэх остолобуойу аһыах курдуктар дэһэллэр. Трактир дьиэтэ иччитэх, остолобуойу аһыах курдуктар дэһэллэр. Шалаевские сиги трактор трактир дьиэтэ аҕыйах сыллааҕыта умайбыт. Шалаев атыыһыты Сэмэн Маачаҕа Шараповтаахха бэрт үгүстүк көрөрө. Кини Шалаевские сиги диэн манна муода ааттаах трактирдаан урут истибэт да, билбэт да этэ. Уолаттар уулусса устун хаамсан истилэр, арыы мас ойдом үүнэн турарын иһигэр таҥара дьиэтэ көстөр. Таҥара дьиэтин чугаһынааҕы олбуор ааныгар нуучча бааһынай оҕонньор сэксэллэн олорор. «Бэйэ мин ити оҕонньору кытта кэпсэтиим», диэтэ Сэмэн уонна оҕонньорго чуо хааман тиийдэ. «Дорообо, кырдьаҕас» Оҕонньор уу-хаар баспыт хараҕынан уол диэки көрбөхтөөтө. «Хантан сылдьар оҕоҕунуй?» «Ыраахтан, Дьокуускайтан» «Ии, ырааппытын баҕаһын. Оҕонньор, бу Витимҥэ олохсуйбутуҥ төһө өр буолла?» Ии, быданнаатаҕа дии, манна төрөөбүт ити турар таҥара дьиэтигэр сүрэхтэммит киһибин, чугас барыыран турар таҥара дьиэтин диэки көрдө. Шалаевские сииги трактиры билэр этиҥ дуо? Билиминэ хайдах билиэм суоҕа, Шалаев атыыһыкка бэрт элбэхтик үлэлээбит киһибин. Тоҕо Шалаевские сииги диэн ол трактир ааттанарый? Ии, ону эмиэ билэбин. Ол трактирга майаҕас бөҕөнү таскайдаабыт оҕонньорбун, ол балык мантан чугас уҥуор Витим өрүһүн аттыгар турар күөлгэ үөскүүр. Майаҕас олус эмиэ үчүгэй балык. Дьэ, Шалаев трактирыгар сылдьан майаҕас балыгы амсайбатах киһи бука ахсааннааҕа буолуо. Оттон билигин ол майаҕас балык баар дуу? Күөлгэ сырыттахтара дии, мантан Шалаев барыаҕыттан ыла ким да ол күөлгэ балыктаабат. Тоҕо ол балыгы бултаан сиэбэттэрий? Майаҕастаах күөл бу өрүс уҥуоругар баар диибин эбээт. Өрүс уҥуоргу өттө Иркутскай уобалас сирэ. Туора уобалас сиригэр баар күөлгэ дьон хайдах бултуоҕай? Бултаабаттар. Иркутскай уобалас кыраныыссата Витим сэлиэнньэтин чугаһынан ааһарын Сэмэн бэрт үчүгэйдик билэр, ол эрээри ханан ааһарын, туох бэлиэлээҕин билбэт этэ. Витимтэн күнүс аттаннылар. Иркутскай уонна Саха сирин кыраныыссалара ханан хайдах сиринэн араарылларын көрөөрү Семен Семен шкипертэн ыйытта: «Иркутскай уобалас кыраныыссата мантан ыраах дуо? Мантан сэттэ биэрэстэни бардахпытына, Саха астар уонна Иркутскай уобалас кыраныыссалара кэлиэҕэ. Баһаалыста миэхэ көрдөрөөр. Сөп-сөп». Өр соҕус Сэмэн палубаҕа туран көһүттэ, шкипер ону-маны дьаһайан кэлэр-барар мотуруостарыгар тугу эрэ соруйан хааҕыныыр, быһыыта умунна, сэттэ биэрэстэ сири бачча өр айанныыбыт дуо диэн Сэмэн саараан турдаҕына шкипер мөлөкөччүйэн кэллэ: «Саха сирэ дьэ манан бүтэр. Ханан?» Сэмэн туох эмэ бэлиэни көрөөрү өрүс кытылын одууласта кытылга икки кыракый дьиэ баар. Бу өрүс уутун мээрэйдиир пост быһыылаах. Ханан диэн ити икки дьиэ Иркутскай уобалас сиригэр турар. Лена өрүстэн тэйэ илигинэ Сэмэн хайда эрэ төрөөбүт төрүт сириттэн арахтым диэх санаата кэлбэт. Лена өрүһү саха киһитэ Эбэ диэн ытыктаан ааттыыр. Кырдьык Лена өрүс Саха сирин үс уокуругун дьонун-сэргэтин иитэн-аһатан олорор. Дэлэҕэ даҕаны саха аймах Лена өрүһү ырыатыгар ыпсарыа, хоһоонугар хоһуйуо, кэпсээнигэр киллэриэ дуо? Лена өрүс барахсан былыр-былыргыттан Саха сирин киэҥ суола буоллаҕыҥ эбээт. Кыһынын муускунан, сайынын уугунан төһөлөөх таһаҕас таһыллара, кэлээччи-барааччы сылдьара буолуой диэн саҥа аллайбытын Сэмэн бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Витимтэн Киренскэй куоракка тиийэ Лена өрүс Кропоткин аатынан сис хайа хотугу уһугун хайа солоон түһэр, онон элбэх таас хапчааннардаах, өрүс уҥа хаҥас мунньаҥныыр, төттөрү-таары буруллаҥныыр, биир киэһэ Пьяный бык диэн дьикти ааттаах таас хапчааҥҥа чугаһаатылар. Шкипери булан Семен ыйытта: «Тоҕо Пьяный бык диэн ааттаабыттара буолуой?» Лена бириискэлэригэр кыһыл көмүс көстүбүтүн кэннэ ити курдук ааттаабыттар, диэтэ шкипер. Көмүс көстүбүт сураҕын истэн өрүс баһыттан кыаммат түгэммэт дьон көмүстээн байа охсоору тоҕо ааҥнаан кэлбиттэр. Ол дьон туо астаах таҥастаах буолуохтара баарай, аһыыр аһа, таҥнар таҥаһа суох быстарбыттар. Кыһыл көмүһү сүгэ сылдьан үгүстэрэ хоргуйан өлбүттэр. Ону истэ, билэ охсон аны атыыһыттар хоргуйан быстарбыт дьонтон көмүстэрин буор босхо ылаары илин-кэлин түсүһүү бөҕө буолбуттар. Олортон ханнык эрэ биир атыыһыт арыгы уонна тыыннаах сүөһүнү хаарбаска уган өрүс баһыттан аҕалан иһэн таас хапчааҥҥа эргиллэригэр кыайан салайымына тимирдибиттэр. Онтон ыла ол хапчааны «Пьяный бык» диэн ааттаабыттара үһү. Көрөн кэбис, оо, ол көһүннэ, диэт шкипер тугу эрэ дьаһайа сүүрэн мөтөкөччүйдэ. Өрүһү туора үрдүк хайа үллэн турара көстөр. Аллараттан хайа үөһэ оройугар тиийэ бэрдьигэс саба үүммүт, арай оройо эрэ маһа ото суох тараҕай. Ол тараҕайын ортотугар кыракый дьиэ быһах угун курдук хоройон көстөр. Дьиэ аттыгар уһун остоолбону икки өттүнэн үс муннуктаах төгүрүк түөрт муннуктаах туох эрэ ыйаммыт. Шкипер баарсаны кутуруктуур будкаҕа киирэн туран, «Үчүгэй, хата суолбут аһаҕас эбит» диэн үөрдэ. «Суолбут аһаҕаһын хайдах биллиҥ?» Сэмэн дьиктиргээн ыйытта. Шкипер баарса кутуругун салайар көлөһөнү көлөһөтүн эрийэ-эрийэ, «Оо, хайа үрдүгэр дьиэ аттынааҕы остоолбоҕо ыйаммыттары көрбөккүн дуо?» диэтэ. «Көрөбүн. Ити маяк дьиэтэ. Күнүс ити көстөр фигураларынан түүнүн кыһыл, күөх уоттарынан биллэрэллэр. Үөһэттэн борокуот аала эбэтэр болуот иһэр буоллаҕына алларааттан иһээччилэр ити сыгынаалларынан биллэрэн тохтотоллор. Үөһэттэн иһээччилэр пьяный быык хапчаанын аастахтарына эрэ көҥүллүүллэр. Ол суолгут аһаҕас диэн бэлиэни ыйаабыттар. Пьяный быык хапчаан кырдьык даҕаны утарыта иһэр борокуоттар да ааллар да болуоттар да кыайан хардарсан ааһыах сирдэрэ буолбатах эбит. Лена өрүс уута маҥнай суорба таас хайа сирэйигэр кэлэн саайыллар уонна тосту туора эргийэрин кытта мин эйигин ыытыам суоҕа диэбиттии иккис суорба таас хайа бүөлүү түһэр. Аны ол мүччү көтөргүн кытта үһүс таас хайаҕа кэлэн анньыллар. Бу хайалар таас харалҕаннарыттан Лена өрүс уута күөстүү оргуйар будулуйар. Үрдүк таас хайалар Киренскэй куорат чугаһыгар тиийэн өрүс кытылыттан тэйэллэр. Киренскэй куорат арыыга тутуллубут. Арыы утарыта уҥа өттүттэн Лена өрүскэ Киренка холбоһор тамаҕа эбит. Былыр нуучча хаһаахтара Лена сирин Москва государствотыгар холбуулларыгар Киренка Ленаҕа киирэн холбоһор тамаҕын утарытыгар дэхси хонуулаах өрүс арыытыгар остуруок туруорбуттар. Манна аатырбыт Ерофей Хабаров хас да сыл олорбут уонна аан бастаан Лена буоругар бурдук үүннэрбит. Кини өлгөм бурдугу үүннэрбитигэр көҕүйэн атын хаһаактар бурдук ыһарынан дьарыктанар буолбуттар. Бу остуруоктан Лена умнаһыгар бурдук ыһыыта саҕаламмыт. Кэлин уон ахсыс үйэҕэ Киренскэй олохтооҕо Глотов атыыһыт эргиэнин кэҥэтинээри Ленаҕа бастакы борокуоту туттарбыт. Онтон ыла Киренскэйгэ борокуот капитаннара, механиктара, баарса шкипердэрэ, лоцманнар уонна матростар олорор буолбуттар. Кинилэр ыччаттара күн бүгүнүгэр диэри Лена борокуоттарыгар үлэлииллэр. Киренскэйтэн үөһэ Лена өрүс өссө иһиҥниир. Түүн аайы өрүс уутуттан туман өрүкүйэн тахсар, былыт буолан устар. Оччоҕо борокуот айаннаабат, туман көтүөр диэри тохтуур. Айанныыра өссө бытаарар. Ити курдук бытааннык сыылан сыҕарыйан, Дьокуускайтан турбуттара сүүрбэ сэттис күнүгэр Уус-Кут дэриэбинэтин анныгар кэлэн тохтоотулар. Төһө өр манна тохтуулларын туралларын ким да пассажирдарга биллэрбэт. Айанньыттар маҥнай утаа Уус-Кут олохтоохторуттан үүт, арыы, сымыыт атыылаһан киллэрэн аһаатылар, сынньана сыттахтарына ким эрэ киирэн «Борокуоппут мантан антах барбат буолбут үһү» диэн соһутта. Баарса иһэ биирдэ ыҥырыа уйатын тоҕо тарпыт курдук аймана суугунуу түстэ. «Бай, ол аата мантан антах хайдах айанныыр бэйэбитий? Тоҕо Жиголоваҕа диэри билиэт атыылаабыттарай? Кыра оҕолоохтор мантан хайдах барабытый? Капитантан ыйытыахха, шкипери булан кэпсэтиэҕиҥ, кини билэрэ буолуо. Дьону суол ортотугар аҕалан быраҕаллара сатаммат. Киирии-тахсыы үксүүр, айдаан аймалҕан элбиир. Николай Барамныгын эмиэ ыксыыр, сиэбиттэн докумуоннарын ылан арыйталаан көрүтэлиир. Табаарыс Глазков, мин оннубар хаалаҕын, ханна да барымаҥ, мин тахсан билэн киириим. Өр-өтөр буолбат, Барамыгин тиритэн-хорутан төннөн киирэр, уолаттар кинини тула үмүөрүһэллэр. Капитаны кытта кэпсэттим, мантан үөһэ борокуот да, баарса да барбат үһү, өрүс уута суох дииллэр. Манта хайдах тугунан барабытый? Капитан хайдах мантан эһиги бараргытын билбэппин диир уонна ураты тугу да эппэтэ. Дьэ хайдах гынабыт? Глазков мунаарда. Семен Владимиров баран бэрт порт начальнига булан кэпсэтиэх эрэ диэн Барамыгин Сэмэни ыҥырда. Хонтуора олбуорун иһигэр дьон бөҕө мустубут. Бары бириистэн начальнигар киирэ сатыыллар быһыылаах Барамыгин дьону силэйэ-силэйэ «Табаарыстар, биһигини начальникка аһарыҥ» диэмэхтээтэ. «Тохтооҥ, көрбөккүт дуо, биһи эмиэ бириистэн начальнигар киирээри турабыт дии. Байыаннайдар уочарата суох киирэр бырааптаахтар» диэн диэтэ ким эрэ саҥата. «Тохтооҥ, кыра оҕолоохтор бастаан киириэхтээхтэр». Ити кэмҥэ бириистэн начальнига бэйэтэ таҕыста. «Табаарыстар, бу киэһэ Жиголоваҕа тиийэ катер барар. Катерга улахан кунгааһы состоробут. Биир кунгааска бары баппаппыт. Бары баппаккытын билэбит, диэтэ бириистэн начальнига. Итини истээт өссө ордук үтүрүһүү айманыы буолла. Ким тугу саҥарарын хаһытыырын киһи истибэт үлүгэрэ. Кыра оҕолоохтору хаһан ыытаҕыт? Ыарыһахтары, кырдьаҕастары тохтооҥ! Миигин өйдөөн истиҥ диэн истэ сатаан баран бириистэн начальнига күөмэйин муунан хаһыытаата. Табаарыстар, миэхэ дьону маннык араартаан испииһэктээн аҕалыҥ. Маҥнайгы испииһэккэ кыра оҕолоохтору, иккискэ үөрэххэ баран иһээччилэри, үһүскэ онтон атыттара. Билигин үс аҥы тарҕаһыҥ, испииһэктээн бүттэххитинэ миэхэ киллэриҥ. Хонтуора аана хабылынна. Олбуор иһигэр тоҕуоруспут дьон бука бары баарсаҕа сырыстылар. Барамыыгыннаах Сэмэн олбуор иһигэр туран хааллылар. Табаарыс Владимиров биһиги үөрэххэ барааччылар испииһэктэригэр суруттарабыт дуу? Ээ? диэн Барамыгын ыйытта. Тоҕо? Начальникка киирэн ыйытан тахсыах. Чэ киириэх. Барамыгын хонтуора аанын тардан көрбүтэ иһиттэн хатаммыт аһыллыбат. Тоҥсуйан лабыгыратта. Ким тоҥсуйарый? ыйытар саҥа иһилиннэ. Ааны ас, байыаннайдарбыт, Барамыгын күөмэйэ хоноон отто. Остуорас куттаммыт курдук ааны аста, Барамыгын киирдэ. Сэмэн киирсээри гыммытын остуорас тохтотто. Эн ханна бардыҥ? Начальникка, остуорас киллэримээри Сэмэни илиититтэн хам тутан турда. Кини миигин кытта сылдьар, диэтэ Барамыгин. Начальникка киирэн Барамыгин туох да ордук хоһо кэпсэтиитэ суох гимнастеркатын сиэбиттэн көлө көлөһүнүгэр тиийбит докумуоннарын ылан көлөһүнүгэр илийбит докумуоннарын ылан остуолга бырахта. Көрүҥ, биһиги Верхоленскайга тиийэ барар билиэттэрдээхпит. Дальнай Востокка байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ баран иһэр кур курса курсааттарбыт. Табаарыстар өйдөөҥ, өрүскэ уу уһуох уонна тугунан эһиги Верхоленскайга тиэрдиэхпиний дии-дии бириистэн начальнига илиитин нэлэҥнэттэ. Жиголоваҕа эрэ тиэрдэр кыахтаахпыт. Онно хаһан барабытый? Бу киэһэ барар кунгааска олордуталыам, барыаххыт. Кырдьык киэһэ бириистэн начальнига бэйэтинэн киирэн дьону аһаҕас кунгааска олордуталаата. Улахан кунгааһы тобус-толору лыык курдук оҕолоох дьон симилиннилэр. Кинилэри кытта биһиги уолаттарбыт олордулар. Эрэйдээх айан дьэ хааланна. Баарсанан устан иһэн борокуоту бытаан дэһэллэри чахчы бытаан бу айан буолла. Сороҕор өрүс сүүрүгүн кытта тэҥнэһэн Баайыллыбыт курдук биир сиргэ лаҕыйа турар. 5 күн устата айаннаан Жиголоваҕа дэриэбинэҕэ тиийдилэр. Аны Кунгаастан түһээт Верхоленскайга тиийэ барар тэлиэгэлээх аты булан эттэһэ сырыстылар. Барамыгын кимтэн да хаалсыбат кини биир ыалтан тэлиэгэлээх ат эттэһэн доҕотторугар тилигирэтэн кэллэ. Уолаттар ат эттэспит ыалларыгар тахсан аһаатылар, онтон бары тэлиэгэҕэ батана олорумуна табалаһа-табалаһа айанныыр буоллулар. Суоллара Лена өрүс кытылын батыһа Верхоленскайга диэри барар. Сэмэн тэлиэгэҕэ олорор уочарата кэллэҕинэ Лена өрүһү одуулаһар. Дьокуускай аннынан нэлэһийэ сүүрдэр Лена эбэ хотун манан олус да иһинньээбит ханнык эрэ үрэх курдук буолбут, онтон сөҕө санаан аттаах киһиттэн ыйытар: Лена өрүс бүтэр баһа мантан чугас дуо? Суох, ити синньээбитин көрүмэҥ. Баһа мантан билигин да ырыых, инньэ Байкал күөл аттыттан саҕаланар. Верхоленскайтан отуттан тахса көстөөх сиргэ Байкал күөл Модьоҕо хайатын аттыгар биһиги мин аҕабынаан биирдэ бултуу тахса сылдьыбыппыт. Биһиги Лена өрүһү батыһан саамай муҥур уһугар тиийэн бултаабыппыт. Кырдьык өрүспүт синньээтэр синньиир. Иннибитигэр ыраах Байкал күөл хаарынан бүрүллүбүт Модьоҕо хайалара кылбаһан көстүбүттэрэ, Лена быстыбат ситим курдук эриллэн-буруллан баран иһэрэ. Модьоҕо хайа анныгар тиийбиппит өрүспүтүн сорох сиринэн киһи атыллаан турар буола иһинньээбитэ. Онтон үрдүк хайа тэллэҕин чугаһыгар тиийэн икки салааламмыта. Биһиги уҥа салаатын батыспыппыт. Аҕам уруккуттан сылдьар сирэ буолан билэр этэ. Өрүспүт өссө синньээн уулаах хотоолго ханан барара көстүбэт да этэ. Хайа тэллэҕэр балаҕан саҕа борооххой таас үллэн сытара, ол таас анныттан саһыл бытатын эрэ саҕа хайаҕастан тыыннаах уу аттыы мөҕөн тахсар эбит. Дьэ ол Лена өрүс саҕаланар баһа. Кумах кыбытыылаах буор суол устун Лена өрүс токур тоҕойдорун быһыта көтөн киэҥ нэлэмэн бурдук бааһыналарын кыйан, хотооллору, аппалары туораан хаста да тохтоон аттарын сынньатан Верхоленскай куоракка тиийдилэр. Верхоленскай кыракый куорат. Куорат ортотугар Лена өрүс кытылын үрдүгэр икки таҥара дьиэтэ хороһон кириэстэрэ кылбаһан тураллар. Верхоленскайга кэлээт, уолаттар өрүс кытылын үрдүгэр турар уһун синньигэс ыскалааттарга бардылар. Манна хас да массыына Иркутскайтан таһаҕас аҕалан сүөкэнэ тураллар. Иркутскайга төннөргүтүгэр биһигини ылыаххыт доо диэн барамыгын барыларын ааттарыттан ыйытта. Хаһыаҕытый, эттиэбит. Аҕыйаххыт этэбит, биһиги 16 киһини ылабыт, аны 9 киһитэ булуҥ, илдьиэм, диэтэ суоппар, массыынатын тула хаама сылдьан. Иркутскайга диэри хастыыны ылаҕытый? Барамыгын ыйытта. Киһи аайыттан биэстии сүөһү. Хаһан барыаххытый? Аны икки чааһынан, диэтэ суоппар. Биһиги остолобуой таһыгар эһигини көһүтүөхпүт, 9 киһини хайаан да булуохпут, диэтэ старшина. Уолаттар тиэтэйэ-хаарыйа остолобуойга бардылар, Жигаловаттан хас да тэлиэгэ кэлбит, аччыктаабыт дьон киирэн аһыы олороллор. Уолаттар эмиэ ас ылан аһаатылар. Аһыы олорон Барамыгин аттынааҕы остуол дьон дьонуттан сибис гынан ыйытта: «Билигин манна массыына кэлиэ, Иркутскайдыыр буоллаххытына барсыаххыт дуо?» «Барсан! Иркутскайдыыр массыына баар дуо?» «Баар. Биһиги барсабыт. Миигин ылыҥ!» дэһэр саҥа остолобуой иһигэр хойунна. Сүүрбэччэ киһи көрдөһөрүттэн барамыыгын 9 киһини ылар кыахтаах буолан хомотолоото. Уолаттар аһыы охсон таҕыста, билигин да суоппар болдьообут кэмэ ыраах этэ. Өрүскэ киирэн суунан сөтүөлээн тахсыбаппыт дуо диэн Сэмэн доҕоруттан ыйытта. Кырдьык сөтүөлээн ааһыаҕын дэстилэр доҕотторо. Суох, мин киирбэппин диэтэ Барамыгын. Баҕар суоппар эрдэ кэлиэҕэ, атын дьону ылан барыаҕа. Эһиги киирэн сөтүөлүү охсо тахсыҥ, мин манна хаалыам. Сэмэн төрөөбүт улааппыт Лена эбэтиттэн арахсар түгэнэ бу тирээн кэлбитин үчүгэйдик өйдүүр. Уол төрөппүт дьонуттан ииппит ийэтиттэн арахсан эрэрдии сүрэҕэ ытырбахтаата. Кини атах сыгынньах уолчаан эрдэҕиттэн Лена эбэтин уутугар сөтүөлээн сылаас кумаҕар сыламнанан улааппыта. Хороччу улаатан иһэн бэйэтин бараллаата уолаттары кытта сайыҥҥы түүнү быһа күөгүлээн кумаарга бырдахха быһыта сиэтэр буолара хаптарбыт балыктарын талахха тэйгэччи тиһэн дьиэтигэр аҕаллаҕына ийэтэ «Оҕом сыыһа киһи буолан бултаан кэллэҕин көрбөккүн доо» диэн үөрээхтиирэ. Онтон улаатан аны баай Шарапов аттарын бостууктаан түүн Лена өрүс кытылыгар киллэрэн аһатара, онно аан бастаан хамнас аахтаран харчы ылбыта. Сэмэҥҥэ Лена өрүһү таптыыр ийэтин тэҥэ. Уолаттар Ленаҕа киирэн сөтүөлээтилэр, сууннулар, сибилигин айанныы массыыналара кэлиэхтээх буолан өр буолбатылар. Сэмэн таҥаһын таҥна туран, Лена бэккэ аны хаһан эргиллэн кэлэн эйигин көрөбүн, эн ыраас, минньигэс уугун иһэбин диэн санаата. Остолобуой аттыгар икки массыына тигинээн кэлэн тохтоото. Бу биирдэрэ уолаттар кэпсэппит, үлэспит массыыналара эбит. Верхоленскайтан суол тус соҕуруу барар маһа-ото суох киэҥ нэлэмэн хонуу бурдук бааһыналара көстөллөр. Бурдуктара хайа-хахха саһара буспут, тыалга барыстанан бурдук уу долгунун курдук күөгэҥниир, сиксиллэн-сахсыллан өр айаннаатылар. Сэмэн сылайда да, аччыктаата да. Массыынабыт хаһан тохтоон биһигини сынньатан абырыыр дии саныы истэ. Верхоленскай уонна Иркутскай икки ардыларыгар буряттар улахан сэлиэнньэлэрэ баар эбит. Ол сэлиэнньэҕэ кэлэн дьэ тохтоотулар. Сахалары маарынныы сахалары маарынныы сирэйдээх-харахтаах дьону быыл-буор буолбут уолаттары одуулаһаллар. Онтон биир дьахтар Сэмэнтэн кини урут хаһан да истибэтэх тылынан тугу эрэ ыйытта. «Не знаю, не понимаю» диэн уол нууччалыы хардарда. Саҥарарыгар да мичээрдээри да гыммытыгар сирэйин тириитэ дарбайбыт курдук мыччыстыбат, хамсаабат. Онтон дьиктиргээн доҕотторун сирэйдэрин көрүтэлээтэ. Харахтарын эрэ үүтэ, таныылара уонна айахтара эрэ быыл буор ортотуттан оҥоһон көстөллөр. Таҥастарыттан быыл-буор өрүкүйэ тохтор. Кэбис, сирэйбитин-харахпытын сууннахпытына, таҥаспытын-саппытын тэбэннэхпитинэ табыллыыһыбыт дии санаан, өҥө көстүбэт буола быыллыйбыт хара сукуна бинсээгин устар. Тэбэнэн баран аны сирэйдэрин суунаары ыаллартан уу көрдөһө бардылар. Биэдэрэ уу тук буолбата, онон уулаах холуодьаһы ыйдардылар. Холуодьас тымныы уутунан суунан чэпчээтилэр, сирэйдэрэ-харахтара сырдаата. Аны массыыналара тохтообут дьонуттан үүт, сүөгэй, килиэп, буспут бараан этэ, куурусса сымыыта ылан аһаатылар, чэй истилэр. Олоруҥ, барабыт, диэт суоппардар айанньыттары тиэтэттилэр. Айан аата айан туруохтара дуо, төһө да сылайбыттарын иһин массыыналарга ыттан олордулар. Мантан антах суоллара быыллаах да буоллар кэм ама, ол оннугар нэксиэлээх. Арыт бэс чагданы, хатыҥ чараҥы сыыйаллар, туорууллар. Манна эриэхэлээх кедр мас үгүс, дии-дии Глазков бэс чагда мастарын одуулаһа истэ. Күһүн тииҥ элбэх буолааччы. Сэмэн кинини ким да үөрэппэтэҕин иһин булду олус таптыыр, Маача олорон 14 саастааҕар Нөөрүктээйи булчуттарын кытта Кропоткин хайатын Салаатыгар Патом өрүс тэҥкэтигэр тииҥнэһэ сылдьыбыттааҕа. Биирдэ онно олус да куттаммыта. Ийэтигэр оннук кэпсээбэтэҕэ. Кэпсээбитэ буоллар ийэтэ Сэмэнчиги хаһан да булка ыытыа, бултуур туһунан аҕыннарыа да суох этэ. Мыһары оҕонньор салалтатынан төрдүө буолан тииҥнээбиттэрэ. Биир ыҥыыр аттаахтара, астарын, сааларын сэбин, утуйар таҥастарын ол акка ыҥырдаллара. Аттарын Маһары оҕонньор тутара, бостууктуура, оҕонньордорун киэһэ хонуктарыгар эрэ көрсөллөрө. Сарсыарда туран аһаан бүтээттэрин кытта Мыһара оҕонньор «Бүгүн бу сыдьааны батыһа барыҥ, хайа сирин болбуктатыгар тииҥ хайаан да олорбут буолуохтаах. Киэһэ хонуккутугар тиийэр сиргитигэр мин уот оттон отуу тутан күөс күөстээн тоһуйуом» диэбитэ. Үһүө буолан күнү быһа тииҥнээбиттэрэ, хонуктарыгар Мыһара оҕонньор оттубут күөстэммит отуутун уотун көрөн мустубуттара. Сэмэн эдэр буолан сылайбат, киэҥ сири тараан хаамар буолан булка доҕотторуттан хаалсыбат этэ. Арай биир киэһэ уруккуларын курдук Мыһара оҕонньорун оттубут уотун көрөн түмсүбүттэрэ, оҕонньордоро кинилэри көрөөт ыттаргыт тутан баайталааҥ диэн туохтан эрэ куттаммыт курдук сибигинэйбитэ. Тоҕо туох буолла? диэн бултаан кэлбит дьон ыйыппыттара. Аргыыйыҥ, айдаарымаҥ диэн эрэ кэбиспит оҕонньордоро. Бу киэһэ бары сибигинэһэн кэпсэппиттэрэ, бэлэмнэммит аһы аһыы охсоот, тииҥнэрин сүлүөтэлээбиттэрэ, синньигэс лабааҕа муннуларын хайаҕастарыттан тиһэн куурда ыйыталаабыттара. Оҕонньор Улахаттарга тугу эрэ эппитэ да Сэмэнчик өйдөөбөтөҕө. Бу түүн хонон турбуттара. Мыһары оҕонньор эрдэ туран сарсыардааҥҥы аһылыктарын хайыы-хахха бэлэмнээбит этэ, туран аһаабыттара, онтон ханан бүгүн бултуу баралларын ыйарын оннугар «Сааларгытын сүнньүөҕүнэн ииттиҥ, ыттаргытын быаларыттан тутуҥ» диэн сибигинэйбитэ. Сэмэнчик сүнньүөҕэ суоҕа улахаттар сааларыгар сүнньүөх уктубуттара. Маһары оҕонньор инники кинилэри сирдиир курдук барбыта, бары кинини батыспыттара. Аара маска ыттыбыт биир тииҥи Сэмэнчик ытаары гыммытын ыттарбатахтара. «Ытыма! Тыаһы таһаарыма!» диэн буойбуттара. Икки биэрэстэ курдук бэҕэһээ бултаан ааспыт сирдэригэр төттөрү барбыттара. Тохтообуттара, Маһара оҕонньор «Хамсаабакка олоруҥ» диирдии сапсыйбыта, бэйэтэ туохха эрэ үөмэн эрэрдии үктэнэн мастар быыстарынан бара турбута. Сотору төннөн кэлэн бэргэһэтин устан сүүһүн көлөһүнүн соттубута. Баар быһыылаах. Ыттары Сэмэнчиккэ туттарбыттар уонна быһаҕынан талахтары быһыта баттаан икки ураҕаска миинньик курдук баайбыттара. Оҕонньор саҥата суох барыаҕыҥ диэн илиитинэн ыҥыртаабыта. Миинньик курдук талах баайылаа икки ураҕаһы эдэрдэр сүкпүттэрэ. Барбахтыы түһэн баран эмиэ тохтообуттара. Оҕонньор дьонноругар тугу эрэ ыйбыта. Сэмэнчиккэ эн манна ыттары тутан тур диэн сапсыйбыта. Оҕонньор саатын бэлэмнии туппута уонна үһүө буолан хайа тэллэҕин диэки хаампыттара. Хайа тэллэҕэр сонос соҕус бэс охто сытара. Ол бэс сыгынаҕын анныттан туох эрэ тыына бурҕаҥныыр курдук өрүкүс-өрүкүс гынан тахсара. Сыгынахха чугаһаат, Мыыһары оҕонньор ыйытыына Оҕонньор ыйыытынан икки уһун ураҕаска баайбыт талахтарын тэбис-тэҥҥэ сыгынах анныгар батары аспыттара. Сонно тута киһи куйаҕата күүрүөх курдук хатаннык эһэ часкыйбыта уонна баайыылаах талахтары хадьырыйбыта. Эһэ часкыйбытын истээт Сэмэнчиги умса тардан ыттар сыгынах диэки ыстаммыттара, уол ыттары кыайан туппакка ыксаан быаларын ыһыктан кэбиспитэ. Ыл Тоһоҕо маста быһа охсон аҕал диэн Маһары оҕонньор хаһыытаабыта. Сэмэнчик били ыттары тута турбут сиригэр дьоно хаалларбыт сүгэлэрин харбаан ылбыта уонна биир тоһоҕо буолар титириги быһа охсон оҕонньорго биэрбитэ. Мыһары оҕонньор Сэмэнчиктэн сүгэни харбаан ылаат тоҥ буору охсуолаабыта уонна уһуктаах тоһоҕо маһынан эһэ арҕаҕын үрдүк үрдүн тобулбута, саатын уоһун ол хайаҕаска уган туран ыппыта, эһэ куһаҕан баҕайытык часкыйбыта, арҕаҕын бүөлүү аспыт сылбылҕаларын күүскэ тардыалаабыта уонна сотору соҕус ах барбыта. Маһара оҕонньор ыппыт хайаҕаһыгар тоһоҕотун уган анньыалаабыта, туох да саҥа-иҥэ биллибэтэҕэ, оҕонньор тоһоҕотун ороон ылан уһугу көрбүтэ уонна киэр илгэн кэбиспитэ, бэргэһэтин уһулбута, сүүһүн көлөһүнүн соттубута, оо, сойо түстүн, сылбырҕаҕа Аҕытын быраҕыҥ дии-дии охто сытар бэскэ кэлэн олорбута, сиэбиттэн хамсалаах саппыйатын ороон таһааран табах ууруммута. Бары оҕонньору тула мустубуттара, Сэмэнчиктин уратылара табахтаабыттара, ыттар эһэ арҕаҕын айаҕыттан арахпатахтара. Икки ыт эһэҕэ киирээри арҕах айаҕын дьабадьытын буорун хаһан тэбийэллэрэ. Нокоо, ыттары тутуталаан баайталаан кэбис диэн Маһары Оҕонньор Сэмэнчиккэ соруйбута. Сэмэнчик эһэ арҕаҕар чугаһыан куттана-куттана баран ыттары биир-биир быаларыттан соһон тэйиччи илдьитэлээн маска баайталаабыта. Бу кэмҥэ улахаттар табахтаан бүппүттэрэ. Мыһары уонна биир киһи сааларын арҕах айаҕар бэлэмнии тутан турбуттара. Иккис киһи арҕахтан сылбырҕалары сулбурута тардан таһаартаабыта уонна киэр илгитэлээбитэ. Арҕах иһиттэн чаан бургучуйара эһэ биллибэт этэ. Көһүтэн турбахтаабыттара бу кэмҥэ Сэмэнчик эһэ сулбу ойон тахсыаҕа диэн куттанан тэйиччи маска хөрүстэн турбута. Мыһара оҕонньор сылбырҕалартан талаҕы баайбыт быаларын сүөрбүтэ тугу эрэ сүтүктээбит курдук тула көрбөхтөөбүтэ онтон Сэмэнчиги таба көрөн «Нокоо, кэл эрэ» диэн ыҥырбыта. «Мэ, бу быаны быанан эһэкээн икки илин баппаҕайдарын баһыгар сыһыары холбуу баайан таҕыс» диэн соруйбута. Сэмэнчик куттанан хамсаабатаҕа. Оҕонньортон быаны ылан баран таах турбута. Сэмэнчик киир-киир булчут үгэһин билбэккин дуо? Сэмэнчик ону кырдьык Билбэт этэ, ол эрээри төһө да куттаннар эһэ арҕаҕын аһаҕас айаҕар чугаһаабыта, сиэтэр сиэтин диэбиттии эһэ арҕаҕар сыылан киирбитэ, кыылы икки илин баппаҕайдарын көннөртөөн, баһыгар сыһыары холбуу баайталаабыта уонна төттөрү сыыллан тахсыбыта. «Хайа баайдыҥ дуо?» диэн Мыһара оҕонньор ыйыппыта. «Баайдым» диэт, мэйиитэ эргийэн, сүрэҕэ өлөхсүйэн хаарга олоро түспүтэ. Үһүө буолан аарыма эһэни арҕах иһиттэн соһон таһаарбыттара, ол кэнниттэн Мыһара оҕонньор арҕахха соҕотох эһэ сыппыт Сыппытын мыыммыт курдук сылбырҕа ураҕаһын ылан иччитэ арҕаҕы буккуйан көрбүтэ. Киэһэ күн кылайа киирэн, халлаан борук-сорук буолуута массыына электричество уотунан сандаарбыт Иркутскай куоракка киирдэ. Суоппар массыынатын тохтотон кабинаттан быган туран «Ханна тиэрдитэлиибитий?» диэн ыйытта. Суоппар уулуссалар ааттарын истэн баран кабинатын аанын лип гына сапта. Дьоннору эппит аадырыстарыгар тиэрдэн түһэртээн истэ. Сотору уолаттар эрэ массыына кузовыгар хааллылар. Суоппар кабинатын аанын сэгэтэн быһаҕаһыгар диэри быган туран «Оттон эһиги ханна түһэҕитий?» диэн ыйытта. «Табаарыс старшина гостиницаҕа түспэппит дуо?» диэн Глазков ыйытта. «Гостиницаҕа? Гостиницаҕа?» диэтэ Барамыгин кинилэр ханна тиэрдииллэрин көһүтэн турар суоппар гостиницаҕа гостиница аттынан ааспыппыт ээ тоҕо эрдэтинэ эппэтэххитий диэн суоппар сөбүлээбэтэх курдук киҥинэйдэ массыына куорат уулуссаларын онон-манан эргийбэхтээн биир сандаарбыт дьиэ күүлэтин аанын иннигэр кэлэн тохтоото уолаттар массыына кузовыттан ыстаҥалаһан ыстаҥхалаһан түстүлэр, быыллыйбыт таҥастарын тэбэнэн сахсылыннылар, гостиницаҕа киирдилэр. Аан хоско биир да киһи суох, эркиҥҥэ иһиттэн сабыылаах түннүк үрдүнэн администратор диэн сурук баар. Барамыгин ол түннүк тааһын тоҥсуйда, өр-өтөр буолбата түннүк хаптаһын сабыыта аһылынна, сырдык хос иһиттэн дьахтар сирэйэ көһүннэ. Барамыгин докумуоннарын уунна, түннүк нөҥүө олорор дьахтар кумааҕыларын ылан арыйбахтаан иһэн төттөрү уунна. Миэстэ суох диэтэ. Биһиги ханна хонобутуй? Барамыгын ыйытан эрдэҕинэ дьахтар түннүгүн сабан кэбистэ. Николай Глазков курун тардынна, гимнастеркатын көннөрүннэ уонна туох да диэн булбакка турар Барамыгиҥҥа «Товарищ старшина, мин кэпсэтиим» диэт, администратор түннүгэр кэллэ. Кэпсэт-кэпсэт, Барамыгин тэйэн биэрдэ. Глазков кинилэр байыаннай оскуолаҕа баран иһэр докумуоннарын ылан тэниччи тутта уонна түннүк тааһын тоҥсуйан татыгыратта. Түннүк сабыыта эмиэ аһылынна, били дьахтар сирэйэ көһүннэ. Кыыһырбыт куолаһынан «Миэстэ суох диигин буолбат дуо?» диэтэ. «Гражданка эн түннүккүн мин бу эрэ тоҥсуйдум». Администратор дьахтар түннүгүн сабыытын түһэрээри гынан иһэн тохтоото. Глазков ону таһынан Докумуоннарын түннүк чуолҕанын укта уонна «Биһиги ыраах Якутскайтан Якутскай куораттан балтараа ый айаннаан манна кэллибит. Дальнай Востокка байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ баран иһэр курсааттарбыт. Билбэт куораппытыгар түүн ханна барыахпытый? Биһигини хоннортоо». «Этэбин булбат дуо, миэстэ суох. Оччоҕо ханна хонобутуй? Хонор сиргитин буллаххыт дии». Хонор сирбит суох, манна бу аан хоскутугар түүнү быһа олорорбутугар эрэ тиийэбит уонна ханна барыахпытый? Администратор дьахтар бу дьон гостиница вестибюлүгэр түүнү быһа олороллорун сөбүлээбэтэ быһыылаах, тугу да гыныан булбата, докумуоннарын ылан көрдө. Эһиги бааһынайдар дьиэлэригэр барыҥ, баҕар онно миэстэ баара буолуо диэн сүбэлээтэ. Ыраах дуо? Чугас Карл Маркс уулуссатыгар 15 нүөмэрдээх дьиэ. Баһыыба, Глазков докумуоннарын ылла. Чэйиҥ, бааһынайдар дьиэлэригэр барыаҕыҥ. Суунан-тараанан уулара ханыар диэри утуйбут уолаттар сарсыарда туран остолобуойга киирэн аһаатылар. Эдэр киһи тоттор эрэ сылаата тахсар үгэстээх. Бүгүн тугу гыналларын, ханна баралларын туһунан сүбэлэстилэр. Мин Глазков уонна Владимиров буолан диэтэ Барамыгин. Маннааҕы военкоматы көрдүү барабыт, оттон эһиги мантан ханна да барымаҥ. Биһигини көһүтүҥ. Дьонтон ыйдаран военкомат баарын буллулар, киирэллэрин кытта аан аттыгар турар кыыннаах штыгы куругар иилиммит красноармеец ыйытта: «Кимиэхэ наадалаахха кэллигит?» «Военкому көрсүө этибит, биһиги Дальнай Востокка байыаннай оскуолаҕа киирэ баран иһэбит», диэтэ Барамыгин. «Тохтооҥ, дьуһуурунайы ыҥырыым», диэт красноармеец хас хос аанын аста уонна кимиэхэ эрэ кинилэр кэлбиттэрин дакылааттаата. Военкомат дьуһуурунайа Петлицаларыгар иккилии чаҕылыспыт кыһыл квадраттардаах аҕамсыйа барбыт командир таҕыста. «Докумуоннаргыт баар» диэт Барамыгин докумуоннары уунна. Командир кинилэр докумуоннарын биир-биир сыныйан аахта онтон эттэ: Кэлиҥ, манна киириҥ диэн ыҥыртаата. Мин военкомҥа дакылааттыам, эһиги манна олоро көһүтүҥ. Хара килийээҥкэ таҥас бүрүөлээх ааны аһан киирдэ, кини онно өр буолбата таҕыста. Табаарыстар, военкомҥа барыаҕыҥ. Уолаттар уһун көрүдүөрүнэн дьуһуурунайы батыстылар, биир хос ааныгар кэлэн тохтоото, таҥаһын көннөрүннэ уонна ааны сэгэтээт, табаарыс военком көҥүллээ диэтэ. Хос иһиттэн сөҥ соҕус куолас саҥалаах киһи «Баһаалыста, киириҥ, киириҥ» диир, диир иһилиннэ. Киирдилэр. Кэҥэс соҕус кабинет кыһыл сукуна сабыылаах остуолтан туран намыһах соҕус уҥуохтаах гимнастеркатын петлицаларыгар үстүү шпала знактардаах аҕамсыйа барбыт киһи мичээрдээбитинэн утары хааман кэллэ. Сэмэн өйдөөн көрбүтэ гражданскай сэрии кэмигэр Саха сиригэр бииргэ сылдьыбыт командира Гудзинскай Алмазов эбит. Кини Сэмэни тута Билбэтэ быһыылаах, кэлэн биирдии-биирдии илии тутуста уонна остуолун диэки эргилиннэ. «Кэлиҥ, манна олоруҥ» диэн остуол аттыгар турар устууллары ыйда. Уолаттар олордулар, военком Гудзинскай Алмазов кинилэри кэриччи көрүтэлээтэ. «Саха сириттэн кэллигит, байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ киирээри баран иһэҕит. Үчүгэй эбит, Дьокуускай куорат төһө улаатта?» Мин аан бастаан 1918 сыллааҕы сайын Дьокуускай куорат буоругар үктэммитим. Ааста эрэ диэн Ыар кэмнэр этилэр, Гудзинскай Алмазов ааспыт алдьархайдаах сыллары өйдөөн үөһэ тыынна. Ыллахтарына үөрэниэхпит этэ, диэтэ Николай Барамыгин симик баҕайытык. Табаарыс эн аатыҥ кимий диэн Сэмэнтэн Гудзинскай Алмазов ыйытта. Семен Владимиров. Семен Владимиров? Били биһиги этэрээппитигэр Маша сэлиэнньэтиттэн киирбит уолчааҥҥын дуо? Аа, маладьыас, улааппыккын. Аҕа, Федор ханнаный? Дьокуускайга милицияҕа үлэлиир. Даа, кини курдук советскай былаас иһин охсуспут дьон милицияҕа үлэлииллэрэ сөп, Гудзинскай Алмазов Сэмэни көрсүбүтүттэн бэркэ үөрдэ-көттө. Иркутскайга хаһан кэллигит? Бэҕэһээ киэһэ. Бөөлүүн ханна хоннугут? Бааһынайдар дьиэлэригэр, гостиницаҕа миэстэ суох диэн хоннорботохторо. Оо, биһиэхэ военкомакка кэлиэ этигит Военкомат ханна баарын билбэт этибит уонна баһаалыста табаарыс дьуһуунай биир хоһу бу табаарыстарга бэлэмнэт, маннааҕы команданы кытта бииргэ аһатарга мин ааппыттан дьаһалла биэр. Истэбин, диэт дьуһуурунай хамандыыр таҕыста. Хас хонон ааһаҕытый? Сотору барыа этибит диэн барымыгын барыларын ааттарыттан. Тоҕо тиэтэйэҕит, Дьокуускай курдук ыраах сиртэн сылайан кэлбиккит чахчы. Тиэтэйимэҥ, сынньанан, сылааҕытын таһааран баран барыҥ. Товарищ военком, экзамеҥҥа хойутуохпут, диэтэ Барамыгин. Бүгүн атырдьах ыйын маҥнайгы күнэ, экзамеҥҥыт 15-тэн саҕаланар. Билигин да эрдэ. Мантан Приморскай куоракка поезд 5 суукканан тиийэр. Оччоҕо мантан атырдьах ыйын бэһис күнүгэр бардаххытына экзамеҥҥыт 5 хонук иннинэ тиийэҕит. Ол сөп буолбат да? Сөп буолуо дэстилэр уолаттар. Өссө туох наадалааххытый? Барар билиэппитин ылыа этибит, диэтэ старшина Барамыгин. Билиэккитигэр кыһанымаҥ, табаарыс дьуһуурунай, военком дьуһуурунайы ыҥырда. Приморскай куоракка тиийэр билиэккиттэн бэлэм, билиэккитин бэлэмнэттэриэм. Уолаттары воен Камаат дьиэтигэр биир хоско олортулар. Киэҥ сырдык хос. Маҥнайгы күн сытан, сынньанан таҕыстылар. Иккис күннэригэр сарсыардааҥҥы аһылык кэнниттэн старшина Барамыгин «Ким куоракка дьаарбайа барыан баҕарарый?» диэн ыйытта. Бары чөрбөс гына түстүлэр. Куоракка барыахтарын баҕараллар. Арай Николай Глазков старшинаттан көрдөстө: «Мин Усольяҕа дьоммор баран кэлиим, икки хонон төннүөм. Биһиги бу ый бэһис күнүгэр барабыт. Хойутаан хаалыаҥ суоҕа дуо?» Барамыгын ыытымаары гынна, хойутуом суоҕа диэн Глазков бигэ тылын биэрдэ. Сэмэн Глазкову сайыспыт курдук көрөн хаалла. Тиийиэх буолбут сиригэр үктэнэ илигиттэн төрөөбүт дойдутун ахтыбыт. Кини урут хаһан да бу курдук төрүт буорбар курдары таттарыам, төрөөбүт Сахам сирин ахтыам эрэ дии санаабат этэ. Санаатын аралдьытаары Сэмэн чэйин куоракка баран хаамсыаҕын диэтэ. Сып-сап таҥна охсон куоракка дьаарбайа бардылар. Иркутскай куорат Илиҥҥи Сибиир киинэ. Хайа да өттүнэн Дьокуускайга холобура суох улахан куорат эбит. Сэмэн элбэх таас дьиэлэри таһынан муосталаммыт уулуссалары манна кэлэн аан бастаан көрүтэлээтэ иһигэр сүрдээҕин сөхтө. Дьокуускай куоракка холоотоххо килэйэн-халайан киэҥ да элбэх да лааппылардаах, олортон сорохторо чааһынай дьиэ, нэпмэн атыыһыттар бас билэр лааппылар эбиттэр. Уолаттар тугу да ылар атыылаһар наадалара да суох буоллар лааппылары кэрийдилэр. Иркутскайга биэс хоммуттара биллибэккэ ааста, бүгүн тимир суолунан Приморскайга барар күннэрэ. Сэмэн урут тимир суолунан айаннаан көрө илигэ. Дьэ, тимир суоллара диэн тугун, хайдах айанныылларын көрөр буоллум ээ диэн саныы-саныы сарсыарда ким хайа иннинэ туран доҕотторо да өр оронноругар таалалаабатылар. Сарсыардааҥҥы аһылыктарын аһаан бүтээттэрин кытта военкомат дьуһуурунайа киирэн «Табаарыс курсааттар военкомҥа киириэххит үһү» диэн ыҥыртаата. Уолаттар военком Гудзинскай Алмазов кабинетыгар киирдилэр, «Төһө үчүгэйдик сынньанныгыт? диэн кинилэри үөрэ-көтө көрүстэ военком. Үчүгэйдик сынньанныбыт, табаарыс военком барыларын ааттарыттан барымыгын харандарда. Бүгүн Приморскайга бараҕыт. Билиэттэргит бу бааллар, Гудзинскай алмаас остуолуттан сэттэ билиэти ылан барымыгыҥҥа туттарда. Үчүгэйдик айаннаан тиийин, экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран, үөрэнэн кыһыл командирдар буолан кэлиҥ. Баһыыба табаарыс военком дэстилэр уолаттар. Уолаттарга биэс хонукка аһыыр сухой паёк биэртэлээтилэр уонна военкоматтан тимир суол вокзалыгар фургонунан тиэртилэр. Тимир суолу Сэмэн дьиктиргии көрдө. Паровоз хатан баҕайытык чускуйда, вагоннар дьигиһис гына хамсаатылар, буфердарынан анньыһан тилир-талыр тыаһаатылар. Сэмэн санаатыгар вагоннар көлөһөлөрө рельсэлэр ыпсыыларыгар охсуллар тыастара түргэнник-түргэнник диэн иһиллэр. Нэксиэтэ суоҕа, киэҥэ-холкута, кинилэр айаннаабыт баарсаларыгар да, автомассыыналарыгар да холобура суох. Вагона олоруоххун баҕардаххына олороҕун, сытыаххын баҕардаххына сытаҕын. Поезд Иркутскайтан туруоҕуттан Байкал күөлгэ тиийэн Лиственничная станцияҕа эрэ тохтоото. Уолаттар вагон проводнигыттан иһит ылан станцияттан кипяток киллэрэн сухой паёктарын арыйтаан аһаатылар. Мантан ыла поездтара Байкал күөлү кыйа барар эбит. Сэмэн вагон түннүгүттэн арахпат, киһи хараҕын абылыыр кэрэ Байкал күөлү одуулаһар. Кырдьык даҕаны уол урут хаһан да көрбөтөх улахан күөлэ, күөх торҕону тэлгэппит курдук киһи хараҕа төһө ыларынан унааран көстөр. Поезд кыра станцияларга тохтуу тохтообут бытаара-бытаара баран истэ. Иккис баһа. Хабаровскай куораттан Амур өрүһү туорааттарын кытта суоллара тус соҕуруу хайыста. Онтон илин ичигэс муораҕа чугаһаатахтарын аайы маһа-ото торолуйан, улаатан, тупсан барда. Сэмэн урут соҕуруу ичигэс сиргэ сылдьан көрө илик буолан, ону дьиктиргээтэ, сонурҕаата. Саха иһигэр атырдьах ыйыгар бурдук буһар, кус оҕото көтөр үгэстээх, атырдьах ыйын иккис аҥаарыгар халлаан сотору-сотору ардааччы, халлыбыт түүнүгэр хаар түһэ, хаһыҥ түһээччи. Хаһыҥҥа хаартаран хаарыттаран маҥнай хатыҥ мас сэбирдэҕэ дөлүһүөн уга саһаран хагдарыйан бараллар, оттон сотору кырдал сир ото сарт көтөр кутуругун түүтүн курдук өҥнөнөр. Бу кэмҥэ кырдал тыаларын мастара сааһырбыт киһи баттаҕын чанчыктара маҥхайалларын курдук буолан бараллар. Оттон манна хонуулуун, тыалыын чээл күөх турар. Хайа доҕоттоор, кыһын кэлбэт сиригэр баран иһэбит дуу? Барамыыгын мичээрдээтэ. Кырдьык даҕаны, диэтэ Георгий Попов. Күһүн иһэр көрүҥэ көстүбэт дии, диэн Александр Санников сөхтө. Приморскай куоракка тиийэр күннэригэр поездтара Угловое станцияҕа тохтоото. Манна букатын сайын турар, халлаан да итиитэ, күнэ да үөһээтэ бэрт. Оскуолаҕа киирдэхпитинэ хата абыраныыһыкпыт букатын сайын дойдуга олорууһукпут диэтэ Барамыгин тиритэн көлөһүнүн соттоһотто. Мантан антах Приморскай куоракка поезд тохтообула суох барар үһү, хайдах эрэ куоракка сиргэ тиийэбит дии санаан уолаттар вагон түннүгүттэн арахпаттар. Суолларын хаҥас өттүгэр долгун курдук өрө үллүбүт сыгынньах хайалар, уҥа өттүлэринэн муора уута күн уотугар кылапаччыйар. Ону көрөөт урут хаһан да муораны көрбөтөх Санников «Оҕолоор, көрүҥ, муора көстөр» диэн өрүкүнэйдэ. Бары Санников одуулаһар түннүгэр кэллилэр. Арай соҕотох Макар Сергеенко эрэ Азовскай муораҕа сылдьыбыт буолан оччо омуннурбата. Суох ити көрөргүт муора буолбатах, Амур хомото диэн ааттанар муора хомото, диэтэ биир сааһыра барбыт нуучча киһитэ. Билигин Океанская станция тиийиэхпит, онтон Амур хомото бэрт үчүгэйдик көстөр. Океанскай станцияны аастылар, суолларын уҥа өттүнэн муора хомото арыт бэркэ мэндээрэн көстө-көстө мастар хаххалаан сороҕор хайалары күлүктээн элэҥ-сэлэҥ көҕүрүмтүйэн ааһыталаата. Ханнык эрэ синньигэс үрэх толоонун туораатылар, намыһах оҕус хайа эниэтин тэллэҕэр чугаһаатылар. Эниэ тэллэҕин кыйа таас дьиэлэр көһүннүлэр. Пуойас ол дьиэлэри аттыларынан хайа холлороонун устун барда. Сотору-сотору суолларын үрдүнэн туора быраҕыллыбыт Таас күрбэлэр элэҥнэһэн аастылар, эмискэ туннель курдукка киирэн тохтоотулар. Бу Приморскай куорат вокзалын перрона эбит. Пассажирдар түһээри вагон ааныгар кэлэн үтүрүстүлэр, уолаттар сүгэр-көтөҕөр үгүс маллара суох дьон ыксаабаттар, холкутук дьону батыһан вагонтан түстүлэр. Кэтит таас кирилиэһинэн үөһэ таҕыстылар. Вокзал манна баар эбит. Көһүтэр саала диэн суруктаах ааны көрөн киирдилэр. Саала иһигэр киһи суох, уолаттар малларын биир сиргэ чөкө уурдулар, анаан-минээн кэлбит байыаннай оскуолаларыгар хайдах, тугуна барыахтарын билбэттэр. Докумуоннарыгар оскуола аадырыһа сурулла сылдьара да, ол Светланскай уулусса ханан баарын билбэттэр. Миигин манна көһөтүҥ, мин дьонтон байыаннай оскуоланан хайдах барарбытын ыйытан, билэн кэлиим диэн, диэт Николай Барамыгин таҕыста. Сэмэн дьикти куоракка кэлбиппит быһыылаах дии саныы олордоҕуна старшина Барамыгин кэлэн сирэйин көлөһүнүн соттоһотто. Табаарыстар, мин түлүпүөнүнэн байыаннай оскуоланы кытта кэпсэттим, билигин биһиэхэ массыына ыыталлар, вокзал аттыгар тахсан көһөтүҥ диэтилэр, диэтэ. Болуоссакка тахсан уҥа-хаҥас одуулаһа-одуулаһа малларын вокзал күлүгэр ууран өр соҕус көһүттүлэр, вокзал кэннигэр борокуот үөгүлээн бөөҕүнээтэ. Муоралара тимир суол вокзалыттан чугас баар быһыылаах дии санаата Сэмэн. Куорат дьиэлэрин кэтэхтэринэн сыгынньах төбөлөөх очуос хайа үллэн көстөр. Барыта таас хайа дойду дии диэн Сэмэн иһигэр быһаарда. Болуоссакка массыына бирилээн киирдэ уонна вокзалы ааһан баран иһэн эргийэ сүүрдэ уонна кинилэр аттыларыгар кэлэн тохтоото. Кабинаттан эдэрси соҕус хамандыыр быган олорон, «Массыынаны эһиги ыҥырбыккыт дуо?» диэн ыйытта. «Биһиги», диэтэ старшина Барамыгин. Уолаттар массыынаҕа ойуоххалаһан тахсан олордулар. Кабина аана лип гына хабылынна, уулусса таас тэлгэтии мостобуойун устун сүүрэн дьигиһиттэ. Куорат уулуссалара дэхси көнө буолбатахтар, бэрт үгүс түһүүлэрдээх-тахсыылардаах, массыына үрдүк кыһыл кирпииччэ олбуор аанынан киирдэ, үгүс мэндиэмэннээх үрүҥ таас дьиэни аттынан ааста, иккис олбуор аһаҕас боруотатынан киирдэ. Үүт-үкчү сибилигин аҕай ааспыт дьиэлэрин курдук дьиэ аттынан ааһан, утары турар үһүс дьиэ иннигэр кэлэн тохтоото. Уолаттар түстүлэр, тэлгэһэҕэ ким да суох, им-ньим, уу-чуумпу. Кинилэри аҕалбыт командир илиитин өрө уунан баран «Табаарыстар, миигин батыһыҥ» диэтэ. Дьиэҕэ киирдилэр. Тимир эрэһиэҥкэлээх таас кирилиэс устун иккис мэндиэмэҥҥэ ытыннылар. Ааны аһан киэҥ хоско киирдилэр. Уҥа түннүктэр анныларынан бас-бастарын тиксиһиннэртии туруортаабыт бэрт үгүс тимир кырабааттар бааллар. Кинилэри киллэрбит командир аан чугаһынааҕы сэттэ кырабааты ыйда. «Эһиги манна утуйуоххут. Туох докумуоннааххытын миэхэ аҕалыҥ» Старшина Барамыгин Дьокуускайтан аҕалбыт докумуоннары ылан биэрдэ. Кинилэр докумуоннарын командир тутан туран, бастакы экзамен бу ый 15 күнүгэр буолуоҕа, сарсын оскуолаҕа киирээччилэр туттарар экзаменнарын расписаниетын ыйыахпыт, билигин ол хоско киирэн суунуҥ, диэтэ. Сотору мин эһигини эбиэккэ таһаартыам. Бу олорор дьиэҕит карантин диэн ааттанар. Уолаттар тиэтэл бөҕөнөн сууннулар, кинилэр аҕалбыт командир киирэн стройга туруортаата, кинилэри аҕалбыт командир уонна остолобуойга таһааран аһатта. Сэмэн аһаан бүтээт тахсан дьаарбайаары олорбутугар командир олор, хамаандата көҥүллэтиитэ суох турар сатаммат диэн буойда. Сэмэн икки сыл кэриҥэ Чоун уонна Кыһыл Армия кэккэтигэр сылдьыбыта да хамаанданан олорор турар диэни билбэт этэ. Аны тахсан киирэрбит кытта хамаанданан буолара буолуо диэн сөҕө санаата. Ол санаатыттан сонньуйда. Туруҥ, тахсан стройдааҥ диэн командир хамаандалаата. Турдулар, уҥа эргитэр хамаанданы биэрдэ. Александр Санников уҥа эргийэрин оннугар хаҥас эргийдэ, уолаттар күлүстүлэр. «Күлсүмэҥ!» командир буойда. Бараах бардылар, командирдара өйдөтөр, үөрэтэр курдук лаппааччы эттэ. «Хаамыҥ!» диэн хамаанданы биэрдэхтэринэ хаҥас атаххытыттан саҕалаан хаамыахтааххыт. Өйдөөтүгүт? Байыаннай үөрэхтэрэ ити курдук оскуола олбуорун иһигэр киирээттэрин кытта саҕаланна. Эбиэт кэнниттэн стройунан баран баанньыктаннылар, кинилэргэ эргэ соҕус байыаннай таҥас биэрдилэр, киэһэ аһылыктарыгар эмиэ били командир киирэн таһаартаата, онно да биир көрүдьүөс таҕыста. Георгий Попов остолобуойга хамаанда иннинэ олордо, ону көрөн командир «Тур! Көҥүлэ хамаандата суох олорор сатаммат» диэтэ. Аһыыр остуолларын аттыгар киирэн турдулар, хамаанда бэриллэрин көһүттүлэр, утаа соҕус турбахтаабыттарын кэннэ «Олоруҥ!» диэн хамаанда иһилиннэ. Аһаан бүттүлэр, Эмиэ күнүскүлэрин курдук остуолтан хамаанданан туран таҕыстылар, стройдаатылар. Командир аны тоҕо эрэ урут уҥа эргитэрин оннугар хаҥас эргитэр хамаанданы биэрдэ. Санников күнүс сыыһа эргийбитин өйдүү сылдьар буолан уҥа эргийдэ, сонно тута сыыһа эргиллибитин өйдөөн төттөрү эргилиннэ. Командир киниэхэ супту хааман кэлэн «Товарищ ким диэҥҥиний?» Санников «Товарищ Санников уҥа Аны уҥа илиигэр оту, хаҥас илиигэр соломону баайдахха табыллыыһык уонна эйиэхэ анаан уҥа эргитэр буоллахха окко, хаҥас эргитэр буоллахха соломоҕо диэн хамаанда бэриллииһик дии-дии мичээрдээтэ. Бу сырыыга ким да күлбэтэ, Сэмэн Санниковы аһына санаата. Урут хаһан да армияҕа сылдьыбатах, строй диэни билбэт киһи буккуллара манан буолуо дуо? Киэһэ аһылык кэнниттэн карантиҥҥа киирдилэр, командир тохтотто, уҥа эргиттэ, бу сырыыга ким да алҕаһаабата. Утуйуоххутугар диэри икки чаас баар, Ким куоракка баран дьаарбайыан баҕалаах барарга көҥүллэнэр. Уолаттар итиччэни истээт, карантинтан тахсан куораты көрө бардылар. Оскуола олбуорун аанын тахсаттарын кытта киэҥ олбуор аанын үрдүнэн «Мальцевский базар» диэн сурук баар, баара көһүннэ. Олбуор аана сабыылаах, Светланскай уулусса устун хоту бардылар, чугас Гайдамаковский сад диэн суруктаах аһаҕас ааннаах саадка тиийдилэр. Киирэн көрбөппүт дуо, Глазков ыйытта. Киириэҕиҥ. Киирдилэр. Өрө үллэн турар хара Өрө үллэн турар үрдүк хайа тэллэҕин оҥо хаһан, буор кутан мас олордуталаабыттар, асфальтовай аллея суол оҥортолообуттар, чугас-чугас ыскамыайкалары туруортаабыттар, саад кэтэҕэр ортоку киэҥ аллея тиийэн муҥурданар уһугар кыракый таас пааматынньык турар, тула өттүгэр сибэкки олордубуттар, уолаттар ол пааматынньык суругун аахтылар. Манна Приморскай куорат кыһыл партизанын комиссара А.Г. Гайдамак көмүллэн сытар. Кинини 1920 сыл тохсунньу ый 11 күнүгэр японецтар ытан өлөрбүттэрэ. Ити курдук бу күөх саад тоҕо Гайдамаковский сад диэн ааттаммытын өйдөөтүлэр. Халлаан хараҥаран барда, уолаттар мантан ыраата барбатылар, чугас сылдьа түһээт төнүннүлэр. Карантиҥҥа киирэн ороннорун оҥостон сыттылар. Байыаннай оскуолаҕа киириэх баҕалаахтар атырдьах ыйын алтыс күнүттэн быыстала суох кэллилэр. Оскуолаҕа үөрэнэр баҕалаахтар Тан үгүстэрэ Кыһыл Армияҕа младшай командирынан сулууспалаабыттар, сорохторо гражданскай сэрии саҕаттан армияҕа сылдьар эбиттэр. Карантин дьиэтин ааныгар экзамен расписаниетын ыйаатылар. Маҥнайгы экзамен атырдьах ыйын 15 күнүгэр 9 чаастан саҕаланар. Нуучча тылыгар диктант, иккис экзамен. Иккис экзамен ханнык предмеккэ буоларын уолаттар ааҕа да барбатылар. Сарсыардааҥҥы аһылык кэнниттэн оскуола библиотекатыгар сүүрдүлэр. Сэмэн диктантан соччо куттаммат, ол да буоллар грамматика учебнигын ылла, Үөрэх куорпуһун кылаастара бары толору дьонноох буолан бүччүм сири булан ааҕаары карантиҥҥа кэллэ. Манна эмиэ киһи элбэх, онтон күрэнэн таһырдьа олбуор аттыгар күөх кырыска олорон аахта. Экзамен туттарыахтарын икки хонук иннинэ кинилэри отуттуу киһилээх бөлөхтөргө араартаатылар. Сэмэн Глазков уонна Барамыгин буоланнар маҥнайгы бөлөх испииһэгэр киирдилэр, Попов уонна Рязанов иккис бөлөххө, Санников үһүс бөлөххө, оттон Сергиенко алтыс бөлөххө. Экзамен сарсыарда 9 чааска саҕаланна, кылаас барыта 30 киһи олорор миэстэлээх, бары бөлөхтөргө диктант текстэ биир. Диктант биир чаас устата хоруйуллар, преподаватель диктант тылларын лоп-бааччы чуолкайдык ааҕар. Эбиэт кэнниттэн карантин аанын аттыгар нуучча тылыгар кыайан туттарбатахтар испииһэктэрэ ыйанна. Испииһэк бүтүүтэ бу табаарыстар экзамены салгыы туттарбаттар, оскуола бухгалтерияттан төннөр харчыларын уонна докумуоннарын ылыахтаахтар диэн суруллубут. Нуучча тылыгар экзамены кыайан туттарбакка хомойбут киһи бэрт үгүс. Саха сириттэн кэлбит уолаттартан бу испиэккэ соҕотох Макар Сергиенко баар. Онтон атыттара экзамены салгыы туттарар кыахтаммыттар. Иккис экзамен кэнниттэн биһигиттэн хаспыт хаалар дэһистилэр уолаттар. Иккис экзамен математика. Аҕа. Оскуола сэттис кылааһын программатынан туттарыахтаахтар, үс задачаны уонна холобурдары суоттаан таһаарыахтаахтар. Математика экзаменыгар бэрт элбэх киһи сыыйылынна. Экзамен туттарааччылар ахсааннара биллэ көҕүрээтэ. Отуттуу киһилээх саҥа бөлөҕү тэрийдилэр. Сарсын өрөбүл күн, куоракка күүлэйдии баралларын көҥүллээтилэр. Уолаттар үөрэн-көтөн куоракка бардылар. Приморскай куоракка олохтоохтор икки экзамены ситиһиилээхтик туттарбыт үөрүүлэрин кэпсээри дьонноругар ыстаннылар. Хас да уол дьуһуурустубаҕа ананна, онно Сэмэн түбэстэ. Сэмэн дьуһуурунайдыыр уочарата кэлбитигэр соччо кыһаммат кини үһүс экзамен учебнигын ылан аахта, түүн ортото куоракка барбыттары бары барбыттар бары төнүннүлэр. Саха сириттэн кэлбит уолаттар экзамеҥҥа бэлэмнэнэн төһө да бокуойдара суоҕун иһин, бииргэ кэлбит уһун суол эрэйин тэҥҥэ үллэстибит доҕордоро Макар Сергиенко дойдутугар Украинаҕа барарын атаара бары вокзалга кэллилэр. Макар экзаменын кыайан туттарбатаҕыттан соччо хомойботох быһыылаах, поезд аттанарыгар вокзал перронугар уолаттар Сергиенконы тула муһуннулар. Николай Барамыгин Макар саннын таптайа-таптайа «Экзамеҥҥын үчүгэйдик туттарбытыҥ буоллар бииргэ сылдьыа үөрэниэ этибит» диэтэ хомойбут курутуйбут куолаһынан. Аны хаһан көрсүһэбит, кырдьыга көрсүһэрбит биллибэт. Мабут, баҕар, хаһан эмит көрсүһүөхпүт диэн Макар холку баҕайытык хардарда уонна мичээрдээтэ. Ким билэр, эн ыраах Украинаҕа бараҕын, дойду иэнэ киэҥ, аны булсан көрсүһэрбит таһаарбах, Сэмэн Сергиенкоҕа илиитин уунна. Хайа-хайаны кытта көрсүспэт киһи киһини кытта көрсүһэр диэччилэр буолбат дуо? Баҕар, хаһан эмэ да буоллар көрсүһүөхпүт дии-дии Николай Голосков Сергиенконы кууспахтаата. Вокзал куолакан үстэ охсон лыҥкынаттылар, айаннааччылар бары вагоннарга киирдилэр. Сергиенко эмиэ вагоныгар ытынна уонна аһаҕас түннүгүнэн быһаҕаһыгар диэри быкта. Поезд аргыый аҕайдык хамсаан буфердарынан тилир-талыр тыаһаан сыҕарыйда, онтон улам-улам түргэтээн аҕыйах хонуктааҕыта уолаттар манна кэлбит суолларынан айаннаан дьигиһийэ турда. Уолаттар арбы-сарбы буолбут курдук аара туох да үгүс кэпсэтиитэ суох трамвайынан карантиннарыгар төнүннүлэр. Аҕыйах хонугунан экзамен туттарыытын айдаана бүттэ, аны мандатнай комиссия буолуохтаах онно кимнээх байыаннай оскуолаҕа курсаанынан ылыллыбыттара быһаарыллар. Сарсыарда туран сууннулар-тарааннылар, стройунан тахсан аһаатылар, аһаан бүтээттэрин кытта эмиэ стройдаан карантиннарыгар таарыппакка быһа оскуола штабыгар иттилэр. Тарҕаһыҥ, ыҥырдахпытына бу кабинекка киириэххит, комиссияны ааспыт киһи карантиҥҥа тахсара көҥүллэнэр, диэтэ командир. Утаа соҕус буолан баран военком школы диэн суруктаах аантан эдэр соҕус командир тахсан «Барамыгин Николай Федорович мандатнай комиссияҕа» диэн ыҥырда. «Баарбын», Николай Барамыгин ойон турда. Эттээх маҥан сирэй чоххо баттаан ылбыт курдук кытар гына түстэ, гимнастеркатын көннөрүннэ уонна тыастаахтык үктэнитэлээн киирдэ. Уолаттар кэпсэппэккэ чуумпуран олордулар. Ким тугу саныырын туох билиэ баарай, саһарамтыйар саппыйан бүрүөһүннээх аантан харахтара арахпат. Көһүтэр санааларыгар Барамыгин киирэн өр буолла. Аан аһылынна, Барамыгин сирэйдиин-харахтын сырдаан тиритэн-хорутан ньалҕарыйан таҕыста. «Гусев Николай, эйигин!» диэтэ кини. Хара бараан сирэйдээх, сэнтэгэй кылгас муруннаах сап-саархай симэлийбит киэҥ харахтаах нуучча уола ойон турда уонна иһирдьэ дьылыс гынан хаалла. Уолаттар бары Барамыгины тула муһуннулар. Тугу ыйыталларый, хайа Хаһыаларый, политиканы ыйыталлар дуо, тахсаргар туох диэтилэр, сотору соҕус Николай Гусев сулбуйан таҕыста тугу эрэ бэрт улаханнык ситиһэн тахсыбыт курдук көрөр-истэр, көһүтэн туох диирин кэтээн турааччылар «Старчак Иван, киириэҥ үһү» диэтэ. Эйиттэн тугу ыйыттылар, туох диэтилэр? Гусев бэрт дуоспуруннаахтык туттан туран кэпсээтэ. Маҥнай докумуоммун көрдүлэр, онтон оскуола байыаннай комиссара ыйытта «Заводка хайдах үлэлээбиккиний?» Табаарыс Гусев эйигин Хабаровскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын массыыналарын оҥорор завод комсомолецтара ыыппыттар. Доҕотторун итэҕэллэрин толор, кыһыл командир буол диэтэ. Онтон мин хардатын толоруом диэн тылбын эттим. Онуоха табаарыс Гусев эйигин үчүгэйдик үөрэниэ, кыһыл командир буолуоҥ диэн биһиги эрэнэбит диэтилэр. Мандатнай комиссияҕа барыларыттан үкчүтүк ыйыппаттар эбит. Сорохтортон төрөппүт дьоннорун революция иннинэ тугунан дьарыктаналларын, билигин ханна баалларын ыйыталлар үһү. Сэмэн итинтэн мунаарда. Аҕатын уонна ийэтин тустарынан кэпсиирэ олус уһун буолсу. Чэ, бэйи тугу ыйыталларыттан көрүллүө диэн иһигэр быһаарынна. Владимиров Семен киириэҥ үһү. Сэмэн итии уунун саба ыстарбыт курдук этэ эт-этэ ил гына түстэ. Ойон тураат кабинет ааныгар хайдах тиийбитин бэйэтэ да билиминэ хаалла. Киирэн көрбүтэ оскуола военнай комиссара уонна кини докумуоннарын көрө олорор. Сэмэн тугу ыйыталларын көһүтэн турда. Табаарыс Владимиров омугун саха, да, сахабын. Биһиэхэ урут сахалартан ким да үөрэммэтэҕэ, кэлбэт да этилэр. Да, табаарыс Владимиров партиялааххын? Да, табаарыс комиссар. Табаарыс Чернышев сурунан кэбис, диэтэ аттыга олорор хатыҥыр киһиэхэ комиссар. Онтон мандаттан комиссия чилиэттэригэр биһиги оскуолабытыгар быйыл бу аан бастаан саха сириттэн үөрэнэ кэллилэр. Бу дьонтон сотору кыһыл командирдар иитиллэн тахсыахтара. Табаарыс Владимиров үчүгэйдик үөрэн сахалартан биир бастакы кыһыл командир буолуоҥ. Ити эйиэхэ партия сордаҕа. Истэбин, табаарыс комиссар. Маҥнайгы курска курсаанын ыларга, диэн комиссар түмүктээтэ. Табаарыс Владимиров Трубицын Иван киирдин. Бу киэһэ байыаннай оскуола маҥнайгы курсугар ылыллыбыттар испииһэктэрэ ыйаатылар, кинилэр ортолоругар Саха сириттэн кэлбит алта уол аата баар. Сарсыарда туран аһаан бүтэллэрин кытта стройунан көнньүүһүнэ аттыгар сүөкэммит бурдук соломотугар аҕаллылар. Хас биирдиилэригэр матараас таҥаһын туттардылар уонна сыттык хаатын биэрдилэр. Матарааскытын, сыттыккытын бу соломонон симиниҥ, диэн старшина дуоһунастаах киһи соруйда. Бүттэххитинэ миэхэ кэлээриҥ, хайдах тигэргитин, оҥосторгутун көрдөрүөм. Матараастарын уонна сыттыктарын тигэн бүппүттэрин кэннэ старшина кэрийэ сылдьан көрдө, куһаҕаннык оҥостубуттары көтүттэрэн көннөттөрдө, онтон барыларын стройунан матараастарын сүктэрэн, сыттыктарын туттаран, курсааттар олорор казармаларын иннигэр аҕалан тохтотто. Командирдар тахсан испииһэгинэн тус-туспа роталарга, взводтарга уонна отделениеларга араартаатылар, казармаҕа киллэртээтилэр. Барамыгин, Глазков уонна Сэмэн оскуола маҥнайгы ротатын тус-туспа взводугар түбэстилэр, оттон Попов, Санников уонна Розанов иккис ротаҕа. Сэмэн анаммыт взводун командира дьылыгырас, көнө уһун уҥуохтаах, дьэбидийбит тыйыс хааннаах, хара бараан уһун ньолбуһах сирэйдээх Рыкалов. Уолаттары матараастарын сүктэн оскуола казарматыгар киллэртээтэ уонна отделениеларынан арааран ким ханна утуйарын ыйда. Кырабааттарыгар матараастарын ууран сабыс-саҥа бырастыыналарынан бүрүйэн, сукуна суорҕанынан сабан ороннорун оҥоһуннулар. Маҥнайгы рота маҥнайгы взвода баанньыкка сууна барда. Онно баттахтарын киччэччи кыргыталаатылар, онтон сууна киирдилэр. Суунан бүтэн сыгынньахтаммыт хосторугар тахсан таҥнаары ааны тардыалаатылар, ааннара аһыллыбат, хатааһыннаах. Хата утары аан аһылынна, курсовой командир Рыгалов «Бу хоско тахсыҥ, бу таҥастары таҥныҥ» диэн бирикээстээтэ. Кимиэхэ кыра кыараҕас буоллаҕына миэхэ этээриҥ, уларытыахпыт. Аҕыйах мүнүүтэ иһинэн уолаттар баанньыктан тахсан, стройга туралларыгар киһи билбэт буола уларыйан, бары биир халыыпка кутуллубут курдук кырыллыбытынан таҥастаах красноармеецтар буоллулар. Киэһээҥҥи бэрэбиэркэ кэмигэр саҥа ылыллыбыт дьоҥҥо. Оскуола начальнигын бирикээһин аахтылар. Ол бирикээскэ этиллибит: байыаннай оскуолаҕа курсаанынан ылыллыбыттар, аны 2 ыйынан байыаннай бирисээгэни биэриэхтэригэр диэри байыаннай сулууспалааҕынан ааҕыллыбаттар. Ким бу кэм иһигэр үөрэҕин ыарырҕаппыт, дьиссипилиинэни сөбүлээбэтэх, оскуола аһалтатын аатыгар араапарт суруйуохтаах. Араапары оскуола аһалтата 24 чаас иһинэн көрүөхтээх уонна быһаарыытын биллэриэхтээх. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр эдэр курсааннары сарсыарда 9 чааска стройунан оскуола кулуубугар киллэрдилэр. Манна оскуола начальнига Филатов, комиссар Сычев, батальон командира Белобородов уонна роталар командирдара уонна курсовой командирдар бары бааллар. Оскуола начальнига намыын куолаһынан «Табаарыстар, киирэр экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттараҥҥыт, Оскуолаҕа курсаанынан ылыллыбыккытынан эҕэрдэлиибин, диэтэ. Саала иһэ үөрүүлээх ытыс таһыныытынан өрө хабылынна. Сэмэн доҕотторунаан байыаннай оскуолаҕа киириэхпит этэ диэн сындалҕаннаах айаны айаннаан ыраах Саха сириттэн эрэй бөҕөнү көрөн манна кэлбиттэрэ. Кинилэр баҕарбыт баҕалара туолбутун оскуола начальнига ити аҕыйах тылынан эттэ. Табаарыстар, эһиги красноармейскай форманы кэттигит. Байыаннай оскуола курсаанын аатын ыллыгыт. Өйдөөн кэбиһиҥ, красноармейскай форма ытыктабыллаах форма. Рабочайдартан уонна үлэһит баанайдартан Кыһыл Армия кэккэтигэр дьон чулуулара ылыллаллар. Красноармеец советскай былаас эрэллээх хаххата куйаҕа. Төһө да эһиги билигин байыаннай бирисээгэни биэрэ иликкит иһин, кэппит формаҕытын киртитиэ, советскай буойун чиэстээх аатын түһэн биэриэ суох тустааххыт. Эһигиттэн туйгун дьиссипилиинэ, үчүгэй үөрэх эрэйиллэр. Оскуола начальнигын кэнниттэн байыаннай комиссар Сычев турда. «Табаарыстар», диэтэ кини, Филатов куолаһыгар холоотоххо бөөҕүнэс саҥалаах, быһыта баттаан эрэрдии этэр: «Эһиги үөнэ киирбит оскуолаҕыт гражданскай сэрии кэмигэр сылдьыбыт хайҕаллаах бойобуой суолун истиэх-билиэх уонна өйдүөх тустааххыт. Бу оскуола 1919 сыллаахха Саратов куоракка урукку Юнкерскай училище оннугар тэриллибитэ. Кыһыл командирдар курстара диэн ааттанар. Кыһыл командирдар курстарыгар үөрэнээччилэр гражданскай сэрии уоттаах хонуутугар кыттан кыайарга-хоторго үөрэммиттэрэ. Кинилэр сэбиэскэй былааска уонна коммунистическай партия бэриниилээхтэрин көрдөрбүттэрэ. Гражданскай сэрии сылларыгар биһиги оскуолабыт курсааннара Саратов куораттан Волга өрүс кытылыттан бу Тихэй океаҥҥа океаҥҥа диэри үрүҥ гвардеецтары, ыраахтааҕы генералларын, офицердарын кыайан кэлбиттэрэ. Ол иһин биһиги оскуолабытыгар үһүс Коминтерн аата иҥэриллибитэ. Билигин эйэлээх кэмҥэ эһиги биир сиргэ олорон сэриилэһии искусствотыгар кыайыылаах Кыһыл Армияны салайарга үөрэниэххит. Биһиги оскуолабыт бу олорор дьиэлэрэ уруккута флотский экипаж дьиэлэрэ этилэр. Манна Россия Тихай океаннааҕы флотун мотуруостарын үөрэтэллэрэ, эрчийэллэрэ, Манна флотскай экипаж дьоно ыраахтааҕы батталлаах былааһын утаран 1905 сыллаахха революционнай рабочайдар бастаанньаларыгар кыттыбыттара. Ол иһин сүүстэн тахса мотуруоһу Эгершельга илдьэн ыыппыттара. Кинилэр ыраас хааннара рабочай кылаас кыайарын, көҥүл советскай олох кэлэрин иһин тохтубута. Ону эһиги эмиэ өйдүөх уонна кэриэстиэх тустааххыт. Курсааннары үөрэнэр бөлөхтөргө араартаатылар, батальон уонна роталар командирдарын кытта билиһиннэртээтилэр, үөрэнэр учебник уонна сурунар тэтэрээт түҥэттилэр. Ити курдук сарсыардааҥҥы Зорька сигналыттан киэһэ утутар отбой сигнала бэриллиэр диэри курсант олоҕо чаһы стрелкатын хаамыытынан кээмэйдэннэ. Бүгүн эбиэт кэнниттэн хаамарга, тохтуурга командирга кэлэн араапардыырга, командиртан барарга, хааман иһэ эргиллиигэ 2 чаас устата эрчиллиэхтээхтэр. Винтовкалаах, полусуумактаах уонна противогазтаах оскуола тиэргэнигэр таҕыстылар. Сэмэй Сэмэн уҥуоҕунан улахан буолан взводка инники иккис киһинэн сылдьар. Кини биир отделениетыгар талыллыбыт курдук үрдүк уҥуохтаах уолаттар түбэспиттэр үгүстэрэ оскуолаҕа киириэхтэрин иннинэ армия хастыы да сыл отделение командирынан, старшинанан сулууспалаабыт дьоннор. Бүгүн үөрэтэллэрин кинилэр хас сүүстэ оҥорбуттара, красноармеецтары бэйэлэрэ эрчийбиттэрэ, үөрэппиттэрэ эбитэ буолла. Ол эрээри үөрэх аата үөрэх, сатаа-сатаама бука бары занятиеҕа сылдьыахтаахтар. Занятие бастакы аҥарыгар иккилии буола-буола арахсан, холбуйса сылдьан бэйэ-бэйэлэригэр хамаанда биэрэргэ үөрэтиһэллэр. Сэмэни кытта эрчиллэргэ хас да сыл армияҕа старшиналаабыт, сааһынан да быдан аҕа плохотнай түбэстэ. Кини көмөтүнэн Сэмэн бэрт үчүгэйдик хамаандалыырга хардыылыырга, эрчийэргэ эрчилиннэ, занятие маҥнайгы чааһа биллибэккэ ааста. Курсовой командир Рыгалов курсааннар хайдах үөрэнэллэрин көрө плац, плац диэн байыаннай чаас стройдуур эрчиллэр тиэргэнэ. Плац ортотугар биир сиргэ эргичиҥнии турар. Кини ким сыыһа-халты туттарын барытын бэлиэтии көрө охсор, сонно ыҥыран ылан көннөттөрөр. Рыгалов ким эрэ алҕаһаабытын бэлиэтии көрдөр эрэ уҥа илиитин күөрэс гыннарын эһэ охсон ылар уонна ытыһыгар силлээмэхтээн кэбиһэр идэлээх. «Курсант Шилов, миэхэ кэл!» Эрчиллэ сылдьааччылартан аата ааттанан ыҥырыллыбыт киһи эргиллэ түһээт чиҥ-чиҥник личиргэччи үктэнитэлээн курсовой командирга кэлэн дакылааттыыр: «Табаарыс курсовой командир, эн бирикээскинэн курсант Шилов кэллим!» Рыгалов кинини хастыыта да хаҥас-уҥа эргитэр хаамтарар адьас сатаабатын көрдөҕүнэ кинини кытта бииргэ эрчиллэ сылдьар табаарыһын ыҥыран ылан тугу кичэйэн оҥотторорун ыйан көрдөрөн биэрэр. Рыгалов чаһытын көрө-көрө уҥа илиитин өрө уунна уонна хамаандалаата: «Взвод! Стройга иккилии буолан туруҥ!» Эрчиллэ сылдьар уолаттар атахтарын тыаһа өрө тилибигирии түһэр, бука бары сырсан кэлэллэр, ким ханна туруохтааҕынан стройдууллар. Рыгалов взводу уҥа эргиттэ, хаста да хааман истэхтэринэ эргитэлээтэ. Кини дьонун атахтарын көрбөккө иһэргэ дылыта да, музыкант алҕаһыырын дирижер таба истэрин курдук атахтарын тыаһыттан ким алҕаһаабытын чопчу билэр. Курсааннары утаа соҕус эрчийбэхтээн баран оскуола казарматын ааныгар аҕалан тохтотто. Казарма аанын утары эргиттэ уонна хамаанда биэрдэ: «Вольно! Можете разойтись и оправиться!» диэн. Хамаанданы истэ стройунан турар курсааннар бэс туорааҕын ыспыт курдук бытарыс гына тарҕастылар. Стройтан тарҕаһалларыгар ким эрэ бытаардаҕына Рыгалов уҥа илиитэ күөс гыныа, оччоҕо кини «Взвод, стройдаан!» диэн хамаандата иһиллиэ. Бу сырыыга оннук буолбата, уолаттар хайы-үйэҕэ кини быһыытын билбиттэр. Сэмэн курун устан, тимэхтэрин төлөрүтэн, таҥаһын көннөрүнэ таарыйа кыра наадатыгар казарма иһигэр баар туалет хоско киирэн таҕыста. Ааҥҥа кинини курсовой командира Рыгалов көрсөн уҥа илиитэ күөс гынна. «Курсант Владимиров ким көҥүллээбитигэр казармаҕа киирэ сырыттыҥ?» диэн ыйытта. Сэмэн казармаҕа киирэн тахсыбытын буруйга ылыммат. «Табаарыс курсовой командир, эн оправиться диэн хамаанда биэрбитиҥ дии. Көҥүллэтиитэ суох казармаҕа киирэ сылдьыбаккар сэрэтии биэрэбин, старшинаҕар дакылааттар. Тугу оҥорбуппар сэрэтии биэрэр атаҕастаан диэн санаа Сэмэн өйүгэр көтөн түстэ. Сирэй Сирэйэ кытар гынна, этэтэ итийэ түстэ, командирын көрбөхтөөтө. Табаарыс курсовой командир оччоҕо оправиться диэн хаманданы биэрдэххитинэ таҥаспытыгар тахсан киирэбит дуо? Курсант Владимиров утарылаһарын иһин уочарата суох биир нэрээти биэрэбин, старшинаар дакылааттар. Сэмэн абаккарда да абаккарда икки хараҕын үүтэ көстүбэт буола кыыһырда буруйдан да биири да иккитэ син биир дии санаата. Табаарыс курсовой командир өйдөтөргөр көрдөһөбүн, оправиться диэн хамаанданы биэрдэххинэ мин тугу гыныахтаахпыный? Курсовой командир Ыргалов улаханнык кыыһырда быһыылаах уҥа илиитэ биир кэм күөрэҥнэс буолла. Курсант Владимиров утарсарын иһин икки нэрээти уочарата суох биэрэбин, старшина дакылааттар. Командир кыыһырбыта Сэмэни чаҕыппата, өһөс хаана киирэн өссө өрө барда. Табаарыс курсовой командир, аны оправиться диэн хамаандаҕа мин, курсовой командир ситэ эппэккэ эрэ хамаандалаата взвод стройдаҥ! Чыпчылыа бэтэрээ түө курсаннар стройга турдулар, стройга туран саҥарар-кэпсэтэр сааматын Сэмэн билэр. Эмиэ уһун чаас устата хамаандалар сатарыйдылар. Киэһэ строевой үөрэх кэнниттэн Сэмэн рота старшинатыгар бүгүн курсовой командирыттан сэрэтии уонна икки нэрээти ылбытын дакылааттаата. «Да, табаарыс Владимиров, табыллыбатаххын. Командиры кытта утарылаһар сатамматын өйдүө эбиккин. Ити аата үөрэххин бэрдэ суох саҕалаабыккын», дии-дии рота старшината сурунаалы арыйда. Киэһээҥҥи аһылык кэнниттэн старшина Сэмэни ыҥыран ылан уочарата суох нэрээтигэр куукунаҕа хортуоппуй ыраастата ыытта. Кини куукунаттан доҕотторо утуйбуттарын подбой ааспытын кэннэ таҕыста. Сытта, бу түүн бэрт өр уута кэлбэтэ. Арааһа мин манна табыллан үөрэнимээри гынным. Били бирикээстэригэр ыйыллыбыт икки ыйдара ааһа илик буолбат дуо? Мин байыаннай бирисээгэни биэрэ иликпин, кэбис дойдубар төннүүһүкпүн дуу. Балаҕан ыйа бүтэн эрэр. Барар буоллахпына тымныы түһэ илигинэ бардахпына табыллар. Дойдубар төннөбүн диэн күн сарсын рапорт суруйуом. Бэйэ хайдах быыс булан суруйабыный? Кылааска олорон суруйарым табыллыбат, казармаҕа булан суруйар бокуой суох. Бастаан околотокка, околоток диэн байыаннайдар эмтэнэр сирдэрэ билигин санчаас диэн ааттанар. Околотокка суруттарыым. Тугум ыалдьар диэхпин сөбүй? Занятиеттан босхолоннохпуна эрэ суруйар кыахтанабын, дии саныы сытан утуйан хаалла. Хаста да тураат, рота старшинатыгар кэлэн миигин околотокка суруй диэн көрдөстө. Околотокка табаарыс Владимиров тугун ыарыйда? Атаҕым. Үһүө буолан стройтан таҕыстылар, курсант Погорелов салалтатынан околотокка бардылар. Медицинскэй комиссия барыаҕыттан ыла Сэмэн манна үктэнэн көрө илик, бу да сырыыга Рыгаловы кытта утарыласпатаҕа буоллар манна кэлиэ суох этэ. Лекпом Иван Иванович Покатилов ыалдьааччылары ыҥыртаан биир-биир кэпсэтэр, көрөр уонна сорохторугар эмтиэрэр, сорохторун строевой занятиеттан босхолуур, сорохторун госпитальга эмтэтэ ыытар, ону барытын рота аайы оҥоһуллубут ыалдьааччылар сурунаалларыгар суруйан бэлиэтиир. Владимиров Лекпомҥа Сэмэн дьуот эмп сытынан аҥалыйбыт кыракый хоско киирдэ. Тугун ыалдьарый диэн сааһыра барбыт сонос соҕус Лекпом Покатилов ыйытта. Кырдьыга Сэмэн туга да ыалдьыбат. Маачаҕа Шарапов атыыһыт ата боккуоптаах туйаҕынан быһа үктээбиттээх хаҥас атаҕын көхсүгэр боччоҕор кыра чэрдээх онтун көрдөрөөрү «Атаҕым, атаҕым ыарыйда» диэтэ уонна сымыйалаабытыттан сирэйэ кытарда. «Атаҕыҥ ыарыйда, көрдөр, ханан ыалдьарый? Манан, манан» дии-дии Сэмэн хаҥас саппыкытын уһулан сөрүөһүнүн өһүллэ. Покатилов уол атаҕын тутан-хабан көрдө, онтон боччоҕо чэри баттаан көрөөрү гыммытыгар Сэмэн өрө татакаланна: «Ай-ай, ыалдьар! Бу өрдөөҕү чэр, ыалдьыа уохтаах, оспутар ааппыт дии-дии Покатилов итэҕэйбэккэ Сэмэн диэки көрүтэ. Бэҕэһээ строевой занятиеҕа сылдьан Сэмэн эмиэ сымыйалаата. Таҥын, бүгүн строевой занятиеттан босхолуубун. Сэмэҥҥэ итинтэн ордук туох да наадата суох. Күнүс эбиэт кэннинээҕи сынньалаҥ чааһын кэнниттэн Сэмэн доҕотторо строевой занятиеҕа эрчиллэ таҕыстылар. Кини кырабаатыгар дьоһумсуйан олорон туумбачкатын үрдүгэр лиис кумааҕыны уурда уонна араапарын суруйан барда. Приморскай куораттааҕы байыаннай оскуола начальнигар маҥнайгы рота маҥнайгы взводун курсана Владимиров Семен Федоровичтан рапорт. Эһиги оскуолаҕа дьиссипилиинэтин уонна үөрэҕин сөбүлээбэтим. Онон миигин байыаннай оскуолаттан босхолуургутугар уонна дойдубар Якутскай куоракка ыытаргытыгар көрдөһөбүн. Курсант Ыс Владимиров. 1927 сыл балаҕан ыйын 25 күнэ. Сэмэн санаабытын курдук киэһэ араапарын отделение командирыгар Карнауховка туттарда. Карнаухов Сэмэн араапарын аахта уонна аахпытын итэҕэйбэтэх курдук көрүтэлээтэ. «Бу оонньуу оҥостон суруйдуҥ дуо?» «Суох, чахчы бараары гынабын». «Да, брат, дьыала», диэтэ Карнаухов уонна эмиэ Сэмэн сирэйин-хараҕын көрдө. «Дойдугар төннөөрү гынаҕын?» «Дойдубар. Уонна ханна барыахпыный?» «Биир сэрэтиини уонна икки уочарата суох нэрээти ылбыккыттан чаҕыйдыҥ дуо?» «Суох». «Сөп, курсовой командирга биэриэм. Ити кэмтэн биир суукка ааста, ким да киниэхэ быһаарыы биэрбэт. Сэмэн иһигэр көһүтэ сатыы сылдьар. Ити курдук иккис суукка ааста, эмиэ тугу да биллэрбэтилэр. Уол түүн утуйбакка араапарын туһунан саныыр. Тоҕо тугу да быһаарбаттарый? Алтынньы ый бу кэллэ, быһаарыыларын хойутаттахтарына аара тымныыга ылларыахпын сөп. Оччоҕо хайда Дьокуускайга тиийиэхпиний? Итинник буоллаҕына бэйэ Үөрэхтэригэр тоҕо сылдьабыный? Мантан антах син биир манна үөрэммэппин буолбат дуо? Аны биир да занятиеҕа сылдьыам суоҕа. Оччоҕо баҕар түргэнник быһаарыахтара. Ити дуо, 24 чаас иһинэн курсаан араапарын көрөн быһаарыытын биэрэллэрэ. Сэмэн утарсар санаата күүһүрэн, тыйыһыран кэллэ. Сарсыарда туран физзарядка тахсыбата. Аһылык кэнниттэн курсааннары үөрэххэ илдьээри стройдаппыттарыгар турбата. Ону көрөн рота старшината «Товарищ Владимиров, тоҕо стройга турбаккыный?» диэн ыйытта. Оскуолаттан уурайабын диэн араапар суруйан биэрбитим, Сэмэн быһа-бааччы хардарда. Кини араапарын старшина билэр эбит, онон тугу да саҥарбата. Доҕотторо үөрэнэ бардылар, Сэмэн оронугар олорон хаалла. Күнүс доҕотторун кытта стройга туран эбиэттэстэ уонна сынньалаҥ чааһын кэнниттэн строевой занятиеҕа тахсыспата. Бу күннэргэ казармаҕа соҕотоҕун чоройон олорон саныыр санаата дойдута, сахатын сирэ. Балаҕан ыйа бүтэн эрэр. Дойдум ото-маһа барыта хагдарыйан бүттэҕэ, оттон манна сайын ортотун курдук от-мас күөх турар, күһүн да кэлбит сибикитэ суох. Лена баһыгар борокуот сылдьарын баттаһа тиийдэрбин, баттаспатахпына хайдах дойдубар тиийиэхпиний, аара ханна кыстыахпыный диэн улаханнык санааргыыр. Суруйбут араапарыгар баччааҥҥа диэри быһаарыытын биэрбэттэриттэн абаккарар. Дойдубар төннөн тиийэн туох диэхпиний, тоҕо төнүннүм диэхпиний, байыаннай оскуолаҕа ылбатылар диэхпин сымыйата өтө биллиэ, арай киирэн үөрэнэн көрөн баран кыайымына төнүннүм диэм дуо. Байыаннай оскуола кыһыл командирдарын иитэн таһаарар оскуола буолан баран хайдах дьиссипилиинэтэ кытаанах буолуо суоҕай? Кыыһырбычча баҕар сыыһа быһаарыммытым буолаарай? Икки уочарата суох нэрээти ылбытым улахан үһү дуо? Бэйэ эрэ санаабыт санаам, баҕарбыт баҕам бэрт кыраттан сылтаан тосту уларыйаары гынна буолбат дуо? Сэмэн өйүгэр сыыһабын дуу диэн санаа хатана түстэ. Онтон туох буолбутун барытын сыымалаан ыараҥнатан көрөн олордо. Командирга утарылаһар табыллыбата чахчы, ол эрээри курсовой командир куруутун ити курдук миэхэ сыһыаннаһар буоллаҕына мин командир да буоларым биллибэт. Арай манна хортуоппуй ыраастыырга үөрэниэхпин. Ону баҕас ханна баҕарар үөрэниэххэ сөп ини. Эй, кэбис чэ, эрдэ ыһылла дойдубар төннүбүтүм ордук буолсу диэн түмүккэ эмиэ эргийэн кэллэ. Киэһэ сынньалаҥ кэмигэр старшина кэлэн, «Товарищ Владимиров рота командирыгар диэтэ быһаччы. Төһө да бу күннэргэ Сэмэн ыҥырыахтара, кэпсэтиэхтэрэ диэн көһүтэ сырыттар кулгааҕа итийэ сирэйэ кытара түстэ. Туран курун тардынна, тимэхтэрин туппахтанан көрүтэлээтэ, гимнастеркатын көннөрүннэ. Рота кэнсэлээрийэтигэр ааныгар сулбу хааман кэлээт тоҥсуйда: «Киириҥ» диир саҥа иһилиннэ. Манна рота командира Белобородов, курсовой командир Рыгалов олороллорун көрөн, «Табаарыс рота командира, эһиги бирикээскитинэн курсант Владимиров киирдим» диэн араапардаата. «Табаарыс Владимиров кэлбэттэх» диэтэ Белобородов уонна Рыгалов диэки көрөн кэбистэ. «Кэпсээ, табаарыс Владимиров, тоҕо оскуолаттан уурайаары гынаҕыный?» «Тоҕо уурайарбын араапарбар суруйбутум. Оскуолаҕа кыайан үөрэниэм суох диэбиккин. Оттон курсовой командирыҥ үөрэҕэр үчүгэй диир. Ити хайдаҕый? Кыайан үөрэниэ суохпун билэн суруйбутум, диэтэ Сэмэн симик куолаһынан. Табаарыс Владимиров атын биричиинэ баар быһыылаах, ону миэхэ кэпсээ. Быһыыта сорох хамаанданы сыыһа өйдүүбүн. Онон сэмэ уочарата суох нэрээт ылыталыыбын. Бу кэриэтэ атыҥҥа өйдүүрбэр сатыырбар үөрэнэрим ордук буолара дуу. Табаарыс Владимиров эн этэриҥ ити этэриҥ оскуолаттан уурайан бараргар матыып буолбатах. Араапаргын төттөрү ыл, үөрэн. Итинтэн ураты мин тугу да сүбэлиир кыаҕым суох. Суох, табаарыс ротнай командир, араапарбын төттөрү ылбаппын, бу оскуолаҕа үөрэниэхпин баҕарбаппын. Табаарыс Владимиров, мин эйигин оскуолаттан ууратар быраабым суох уонна бырааптааҕым да эбитэ буоллар ыытыа суох этим. Онон төттөрү ылбат буоллаххына, араапаргын оскуола командованиетыгар биэриэм кинилэр быһаарыахтара. Сэмэн рота командирыттан тахсан утуйар кырабаатыгар тиийдэ. Отделение курсаннара кинини тула үмүрүстүлэр. Рота командира туох диэтэ? Араапаргын хайдах быһаарбыттарый? Бу кэпсэтэ турдахтарына старшина кэлэн табаарыс Владимир батальон командирыгар диэн ыҥырда. Сэмэн батальон командирыгар киирдэ, саар тэгил уҥуохтаах сааһыра соҕус барбыт командир Сэмэни эйэҕэстик мичээрдээн көрүстэ, остуолга сытар Сэмэн суруйбут араапарын тыһынан саба баттаата. Табаарыс Владимиров тоҕо оскуолаттан уурайаары гынаҕыный? Араапарбар суруйбутум. Байыаннай оскуола буолан баран үөрэҕэ кытаанах буолуохтааҕын сэрэйбэт этиҥ дуо? Суох. Билигин биллиҥ, онон инники өттүгэр үөрэнэргэр үчүгэй буолуо, оннук буолбат дуо? Киэһэ аайы уочарата суох нэрээккэ түбэһэн куукунаҕа хортуоппуй ыраастыыр туох да үчүгэйдээх буолуо дии санаабаппын. Алҕаһа дьиссипилиинэни кэһэри оҥорбот буол, оччоҕо уочарата суох нэрээти ылыаҥ суоҕа. Табаарыс батальон командира мин туох да алҕаһы оҥорботоҕум. Биир күн маҥнай сэмэ, онтон уочарата суох икки нэрээти курсовой командирыттан ылбытым. Буруйум оправиться диэн хамаанданы сыыһа өйдөөн оскуола казарматыгар киирэн тахсыбытым үһү. Табаарыс Владимиров ити аны итинник алҕаһы оҥорума. Эн курдуктартан кыһыл командирдары иитэн таһаарар биһиги эбээһинэспит. Рапоргын төттөрү ыл, үөрэн, итинтэн уратыны эйиэхэ тугу да этэр кыаҕым суох. Ылбаппын. Оччоҕо рапоргын оскуола начальнигар биэриэм, кини даҕаны эйигин оскуолаттан ууратыа суоҕа. Сэмэн кинини оскуолаттан си-дьүгээр ыытыа суохтарын өйдөөтө. Аттыгар сытар Иван Трубицын суорҕанын сигэтэн сибигинэйдэ. Сеня хайдах быһаардылар? Барыма, рапоргын төттөрү ыл дэһэллэр. Мин ылбатым. Оскуола начальнигар тиэрдиэх буолаллар. Сеня, барыма! Курсовой командир бэйэтэ эмиэ сыыстарбытын өйдөөбүт быһыылаах. Барыма, бииргэ үөрэниэхпит, диэтэ истиҥ баҕайытык бу уол. Бу түүн Сэмэн эмиэ аанньа утуйбатах, хайдах быһаараллар диэн санаа киниттэн арахпата. Сэмэн сарсыарда букатын атын киһи буолан турда. Доҕотторун кытта тахсан зарядкаласта, аһаата уонна үөрэҕэр бараары расписаниеҕа көрүллүбүт уруоктарыгар аналлаах учебниктарын тэтэрээттэрин ыла турдаҕына рота дьуһуурунайа хаһыытаата: «Курсант Владимиров штабка комиссарга түргэнник!» Сэмэн эт-этэ эмиэ ити гына түстэ, тутан турар учебниктарын тэтэрээттэрин туумбачкатыгар төттөрү укта, онтон аны үөрэн диэтэхтэрин эмиэ эмиэ манна кэлэн иһиэм дуо дии санаан төттөрү ылла. Түргэнник хааман штабка тиийдэ. «Табаарыс комиссар, курсант Киир-киир, табаарыс комиссар киирэрбин көҥүллээҥ. Үчүгэй, билэбин. Табаарыс Владимиров бэттэх кэл, олор. Кырдьык дуо, оскуолаттан уурайар гынар дииллэрэ. Сэмэн тугу да саҥарбата көхсүн этиппэхтээтэ. Табаарыс Владимиров туохтан сылтаан оскуолаттан уурайары ырааппыт суруйдуҥ. Курсовой командир биэрбит хамаандатын сыыһа өйдөөн көҥүллэтиитэ суох оскуола казарматыгар киирэ сылдьыбыт буруйбар Сэмэни уонна уочарата суох икки нэрээти биэрбитэ. Инники өттүгэр да баҕар, кини үгүс командатын өйдүөм суоҕа, оччоҕо хортуоппуй эрэ ыраастыырга үөрэнииһикпин. Табаарыс Владимиров, аныгы өттүгэр итинник сыыһа өйдөһүү эһиги икки ардыгытыгар тахсыа суоҕа диэн эрэннэрэбин. Партия миигин уонна комиссарынан анаабыта, оттон эйигин үөрэн кыһыл командир буол диир. Өйдөө, табаарыс Владимиров, партия сорудоҕа коммунистка сокуон толоруллуута булгуччулаах. Табаарыс комиссар, үөрэхпэр барарбын көҥүллээҥ. Сэмэн ойон турда, комиссар эмиэ турда. «Баһаалыста, табаарыс Владимиров, бар үөрэн» диэтэ. Сэмэн эргиллэ түстэ уонна ааҥҥа лиһиргэччи үктэнтэлээн кэллэ. Ааны аһан тахсаары гынан эрдэҕинэ комиссар «Табаарыс Владимиров» диэн ыҥырара. Сэмэн тохтоото уонна комиссарга эргиннэ. «Истэбин, табаарыс комиссар. Эрэнэбин, кичэйэн үчүгэйдик үөрэниэҥ диэн. Истэбин, табаарыс комиссар» диэн Сэмэн бигэ тылын биэрдэ. Оскуола байыаннай комиссарын кабинетыттан Сэмэн чэпчээн бу күннэргэ ыар сүгэһэр буола сылдьыбыт санаатыттан арахсан таҕыста, уоскуйаары штаб уһун көрүдүөрүн аһаҕас түннүгэр кэлэн тохтоото. Аллараа көмүс муос буухта уута күн уотугар чаҕылыҥныыр, буухта оҥорутунуу ыраас күһүҥҥү күн бурачок. хайа үрдүнэн күөрэйэн тахсыбыт. Сэмэн бу күннэргэ куруутун ахта саныы сылдьыбыт төрөөбүт дойдутун эмиэ өйдүү биэрдэ. Төрөөбүт Сахам сирэ барахсан, эйигин сотору көрбөт киһи буоллум. Аны үөрэхпин бүтэрдэхпинэ эрэ тиийэрим буолуо. Бу күнтэн ыла туох да буолбатаҕын курдук Сэмэн үөрэнэн барда. Курсовой командира да бииргэ үөрэнэн үөрэнэр доҕотторо да кини оскуолаттан уурайабын диэн араапа суруйбутун ахтыбаттар. Сэмэн сарсыарда хараҕын аһыаҕыттан киэһэ ордугар сытан хараҕын симиэр диэри доҕотторунтан хаалбат, кинилэртэн итэҕэс билиини ылбат туһугар дьулуста. Биир күн «Түүҥҥү поход уратылара» диэн темаҕа курсовой командир Рыгалов занятие ыытта. Кини күнүскү походтааҕар түүҥҥү поход бэрт үгүс уратылардааҕын туһунан кэпсээтэ. Ол киэһэ хараҥа буолуута курсааннары куорат таһыгар таһаарда. Биир чаас устата түүҥҥү поход уратыларын туһунан күнүс кэпсээбитин чиҥэтэн үөрэҕи ыытта. Онтон хараҥа ойуур иһигэр барыларын биир сиргэ муста, сынньана олордулар. Ол олордохторуна курсовой командир кэпсээтэ: Истибиккит эбитэ дуу, суоҕа дуу гражданскай сэрии кэмиттэн Дальнай Востокка сөҥөн хаалбыт үрүҥ эписиэрдэр уонна Бочкарев баандатын дьоно биир санаалаахтарын мунньан байыаннай чаастарга хаста да саба түһүүнү оҥортообуттарын. Сэмэн Саха сиригэр буолбут гражданскай сэрии саҕана үрүҥ бандьыыттар суолга бэрт үгүс тоһууру оҥороллорун өйдүү түстэ. Оннооҕор Саха сирин сэбилэниилээх күүһүн салайааччыларынан ананан Дьокуускайга кэлэн испит Нестор Александрович Каландарашвили курдук киһини тоһуурга түбэһиннэрэн өлөрбүттэрэ. Онно сэймэктэммит дьоннору Сэмэн илэ хараҕынан көрбүтэ. Оо, ынырык да этэ. Сынньалаҥ бүттэ Рыгалов хамаандалаата. Туруҥ, стройдаҥ! Курсааннар бары ыстыыктаах бинтиэпкэлээхтэр, кыракый тимир лаппаакылаахтар, противогазтаахтар уонна биэстии мас буулдьалаах учебнай ботуруоннары уктубут подсумоктаахтар. Онтон ураты туох да сэптэрэ суох. Шоссе суол устун биир киһи курдук тэбис-тэҥҥэ хардыылаан куоракка киирэн истилэр, ыраах иннилэригэр куорат уулуссаларын электрическэй лаампаларын уоттара сандааран көстөллөр. Суоллары ипподром аттынан үрдүк соппулуоту кыйа барар, уҥа өттүлэригэр хойуу мастардаах тумул арыы тыа үтэн киирэр. Онно тиийэллэрин кытта эмискэ тыа маһын иһиттэн уоттар кытары сандаарыс гыннылар, бэрт үгүс бинтиэпкэлэр тиҥийдилэр, олору кытта тэҥҥэ пулеметтаан татыгыраттылар. Командир ыксаабыт куолаһа «Сытыҥ!» диэн иһилиннэ. Быыллаах буор суолга курсааннар бары хаптас гына сыттылар. Сэмэн ким сыппытын, ким өлөн дуу, бааһыран дуу охтубутун тугун билиэ баарай, сылбах курдук сыппыттарын эрэ көрдө. Ытыалааччылар тохтооботтор, тоһуурга түбэстибит диэн санаа Сэмэн өйүгэр көтөн түстэ. Бу курдук сытан биэрдэхпитинэ барыбытын кыргыахтара дии санаат, доҕотторун туруоран утарылаһарга быһаарынна. «Встать! За мной! В штыки!» диэн хаһыытаат Сэмэн ойон турда уонна ойуур иһигэр сытан ытыалыыр дьоҥҥо утары ыстанна. Кини хамаандатын истээт, суолга сылбах курдук сыппыт курсааннар ойон турдулар. «Тохтооҥ!» диэн Рыгалов хамаандалаат. Ойуур иһиттэн ытыалыыр тыас уурайда. Иккис курс үөрэнээччилэрэ били теманы үөрэтэллэригэр оҥорбут тоһуурдар эбит. Кинилэри хамандыы Кинилэри командирдара ойуур саҕатыгар суол аттыгар муста билигин аҕай буолбут тоһууру уонна тоһуурга түбэспиттэр быһаарыныыларын ырытыы буолла. Сэмэн өстөөх тоһууругар түбэһэн баран ыстыыгынан киирсэргэ быһаарбытын курсовой командир хайҕаата уонна киниэхэ махтал биэрдэ. Түүҥҥү поход диэн заметкаҕа курсовой командир Рыгалов оскуола хаһыатыгар Владимировы улаханнык хайҕаан суруйда. Октябрьскай социалистическай революция буолбута уон сыла буолар туолар бырааһынньыга чугаһаата. Бырааһынньык күн буолар параадка куорат байыаннай гарнизонун начальнига эдэр курсааннартан байыаннай бирисээгэни ылыахтаах. Ол кэнниттэн быйыл оскуолаҕа киирбит курсааннар байыаннай сулууспаҕа ылыллыбыттарын туһунан бирикээс тахсыахтаах. Онно бэлэмнэнэн эрчиллии бөҕө буолла. Параад буолуон иннинэ курсааннарга кыһыҥҥы ичигэс таҥаһы, сукуна френчик уонна галифе, саҥа синиэл уонна саппыкы, сукуна таҥас атах суутун уонна ичигэс бэрчээкки биэрдилэр. Сарсыарда Приморскай куорат уулуссатыгар духовой оркестр марш музыкатын оонньоон ньиргиттэ, барабаан охсуутун аахтаран курсааннар хааман иһэллэр. Кинилэри көрө Куорат олохтоохторо уулуссаҕа таҕыстылар, сорохторо ааннарын аһан, эбэтэр түннүктэринэн быган одууластылар. Сарсыарда тоҕус чааска быйыл күһүн байыаннай оскуолаҕа киирбит маҥнайгы курс курсааннарыттан комдив Никитин байыаннай бирисээгэни тутта. Ыйдар элэгэлдьийэн ааһан истилэр. Киэһэ биир чаастаах сынньалаҥҥа да Сэмэн Дьокуускайдааҕы доҕотторугар уонна аҕатыгар сурук суруйар бокуойа суох түбүктэннэ. Кинини рота хаһыатын редактора оҥороннор хаһыат Төһө да ыйга биирдэ таһаарыллар буолбутун иһин, үгүс түбүктээх, курсаана тугу да Хаһыаттарыгар суруйбаттар, курсовой командирдар эрэ заметкаларын суруйан биэрэллэр. Ол кыра, хаһыат сирэйин кыайан толорбот, онон үксүн редакция чилиэттэрэ бэйэлэрэ суруйаллар. Сыл маҥнайгы аҥарынааҕы экзамен түмүгэ Сэмэни үөрдүбэтэ. Нуучча тылыгар сочинение суруйууларыгар хас да алҕаһы оҥорон, зачетнай киниискэтигэр үс сыана турда. Аны ону үтүктүбүт курдук математикаҕа, историяҕа, физикаҕа, химияҕа, географияҕа эмиэ үс сыаналар кэккэлээтилэр, арай строевой подготовкаҕа эрэ Рыгалов киниэхэ биэс сыананы биэрдэ. Онтон салгыы бинтиэпкэ, граната, противогаз материальнай чаастарын билиигэ биэс сыаналар турдулар. Кыһыҥҥы экзамен кэнниттэн чугас дьонноох курсааннар икки нэдиэлэнэн сынньалаҥҥа дьиэлэригэр бардылар, оскуолаҕа ыраах дойдулаахтар эрэ хааллылар. Кинилэргэ анаан биллэрии ыйанна. Табаарыстар ким кыһыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр Шкотовскай оройуоҥҥа уон хонукка бултуу тахсыах баҕалаахтар иккис курс үөрэнээччитэ табаарыс Логиновка суруттарыҥ. Биллэриини ааҕаат Сэмэн доҕотторугар Георгий Поповка уонна Александр Санниковка сүүрэн таҕыста. Оҕолоор, бултуу тахсыспаппыт дуо? Уон хонукка тыаҕа сылдьан хата сынньанан киириэ этибит. Доҕотторо булт чааһыгар букатын көхтөрө суох эбиттэр, онон Сэмэн соҕотоҕун эрэ суруттарда. Бултуу тахсан тахсар курсааннарга уон хонукка аһыыр астарын, хас биирдиилэригэр үстүү сүүс ботуруоннаах трофейнай бинтиэпкэни, булка кэтэр бараан полушубога ичигэс баата истээн истээх ыстааны уонна хаатыҥканы биэртэлээтилэр, бултуу тахсааччылар уон бэһиэлэр. Бултуур сирдэригэр диэри тимир суолунан айаннаатылар Смолянникова уонна Тигровая тимир суол станцияларын ардыларынааҕы кыракый полустанокка түстүлэр, биэстии киилээх үс бөлөххө араҕыстылар. Сэмэн Логинов бөлөҕөр түбэстэ. Мантан чугас турар кыракый хуторга тиийэн биир ыал аанын тоҥсуйдулар. Саас ортолообут дьахтар аанын аһар байыаннай дьон саалаах кэлэн туралларын көрөн соһуйда. «Кимиэхэ наадалаах кэллигит? Дьиэҕэ киирэбит син дуо?» Логинов ыйытта. «Киириҥ, баһаалыста. Хаһаайын баар дуо?» «Шкотоваҕа оройуон киинигэр барбыта, сотору кэлэрэ буолуо. Киниэхэ наадалааххыт дуо?» «Суох. Биһиги манна эһиги хуторгыт аттыгар бултуур санаалаах таҕыстыбыт» диэн Логинов Кинилэр туох соруктаах кэлбиттэрин кэпсээтэ. Дьахтар былаатын көннөрүннэ, мунна хотунна. Мин тугу билиэхпиний, кэргэним баара буоллар, тыаҕа сылдьар киһи, кини билэрэ буолуо. Дьиэлээх хотун биһиги манна эһиэхэ хонорбут син буолуо дуо, Логинов көрдөһөрдүү ыйытта. Хонноххут дии, кырдьыга дьиэбит кыараҕас да биһиги кутарбытыгар киэҥ дьиэлээх ыалы буларгыт саарбах, сиринэн сытыаххыт. Сиринэн да буоллун дэстилэр уолаттар. Дьиэлээх дьахтар хоноһолорго чэй сылытта, уолаттар үөрүүлэрин кытта өйүөлэрин хостоон аһаатылар. Дьиэлээх хотун чэйдээбит чааскыларын хомуйа илигинэ эр киһи кэллэ. Кини Шкотоваҕа сибиинньэ этин атыылыы сылдьыбыт. Бу эргин баабыр кыыл сылдьарын дьонтон истибит сонуннаах кэллэ. Булчуттар тыаҕа иһэринэ соҕус сылдьаарыҥ эрэ, ол улахан сиэмэх кыыл сылдьар үһү. Сааларбыт да үчүгэй, ботуруон да үгүс, көрүстэхпитинэ харыстыахпыт суоҕа дэстилэр уолаттар. Оттон Логинов туртаһы сураста. Муора чугаһынан диэки сылдьан көрдөххө элбэх быһыылаахтар, суоллара-иистэрэ үгүс. Кыһыҥҥы халлаан сотору хараҥарда, түүҥҥү бары кыракый хуторы саба бүрүйдэ, дьиэлээх киһи таһырдьаттан от киллэрэн сиргэ тэлгээтэ, ол түүнү бэрт баҕайытык утуйан турдулар. Уолаттар туран сарсыардааҥҥы аһылыктарын аһыы олордохторуна дьиэлээх киһи кинилэргэ «Бүгүн киһи бултаабат күнэ буолбут, тыала да, тымныыта да сүрдэммит, тоҕо тиэтэйэҕитий, тыал астарын, халлаан тыына тахсарын Көһүтэ түспэккит дуо? Кэбиис, өрөөн олорбоппут, бултуу тахсабыт дэстилэр уолаттар. Бу кыракый хутор үрэх кыараҕас толоонугар турар. Ол толоону икки өттүттэн үрдүк хайалар үтэн киирбиттэр. Хайалара хайалар сирэйдэрин сайыҥҥы ардах уута хайыта сүүрэн түһэн аппа оҥортообут. Ол аппаларга эдэр дууптар уонна эриэхэлээх намчы мастар үүммүттэр. Уолаттар Логинов ыйыытынан биирдии аппаны Тутуһан, хайаны өрө табайыахтаахтар, туртастар уонна дьиикэй кабааннар ол аппаларга сылдьан хорҕойоллор. Сэмэн уҥа уһук аппаҕа түбэстэ. Хаар чигдитийэн киһи үктэннэҕинэ кып-кыычыгырас. Туртастар дьиикэй кабааннар суоллара ииспэрэй курдук бэрт элбэх эбит. Ол эрээри өрдөөҕүтэ сылдьыбыт суоллара быһыылаах эргэлэр, Сэмэн хайаны саҥа дабайан иһэн үөһэ хас да туртас оһуоха ойуоххалаһан эрэллэрин көрдө, хаста да ытаары кыҥаан көрө-көрө ыппата аһары ыраахтар табара биллибэт. Хайаны дабайан истэ, тириттэ, маннык тыаллаах курус тымныы күн тугу да бултуйбаттара өтө биллэр, кинилэр хайа үрдүгэр ытыннахтарына көрсүһүөх буолбуттара. Төннүөн баҕарар да доҕотторо кинини сүтэриэхтэрэ, көрдүү сылдьыахтара, төннөрө сатаммат. Хайаны ортолуу ыттан баран сырата-сылбата быстан биир сонос соҕус дууп мас анныгар тохтоото. Ыараан хаалбыт саатын дуупка өйөннөрдө, шлемин сэгэччи үөһэ аста полушубагын көрүчүөктэн төлөрүтэлээтэ, нэлэккэйдэннэ уонна сынньана олордо. Бу Батыһан өрө дабайан иһэр аппатын ойоҕоһо. Аппа иһэ хойуу орешник маһынан саба үүммүт. Эргиллэн үрэх толоонун ыраах көстөр хайалары одууласта. Ол туран Иван Трубицын Дальнай Восток сирин туһунан кэпсээнин өйдөөн биэрдэ. Таҥара ууттан сири арааран хонуулары, сыһыылары, үрэхтэри, өрүстэри, хайалары оҥорорун Европаттан саҕалаабыт, онтон киэҥ Сибиир Орто Азия үрдүк хайаларын кумах куйаары оҥорон, Илиҥҥи муораҕа сылайан быстан кэлбит. Сир ньуурун оҥороругар илиилэрэ буор, бадараан, таас кумах буолбутун муораҕа тиийэн тэбэммит, ол иһин бу Илиҥҥи муора кытыла адаархай хайалаах оллур-боллур сытар сопкалардаах буолбут. Ити курдук Сэмэн ону-маны Саныы туран аппа баһын быыстарынан туох эрэ элэс гыммытын көрдө, Сэмэн саатын харбаан ылла, өр соҕус одуулаһан кэтээн турда, аппа иһиттэн биир туртас тыаһа суох сэрэхтээхтик көрөн истэн таҕыста. Тохтоотун кытта Сэмэн ытан хабылыннардай, туртас сирэйин хоту мээчиги бырахпыт курдук тэйиэккэлээн үстэ-түөртэ ойоот, хоолдьугунан сири хоруйа түстэ уонна тэбиэлэнэн атахтара адаарыҥнаата. Туртас турбат да барбат да кыаҕыттан тахсыбытын көрөн Сэмэн саатын маска өйөннөрө уурда, аппа мастарыттан хараҕа араарбакка кэтээтэ, чочумча буолан буолан баран туртас тахсан туран биэрбит сиринэн туох эрэ элэҥнээтэ. Сэмэн саатын харбаан ылла уонна кэтэстэ. Сүр улахан баабыр кыыл түүтэ саһара кытарыҥнаан тахсан кэллэ. Сэмэн уҥуох-уҥуохтара халыр босхо бардылар. Куотар сирин көрдөөбүттүү аттыгар турар дууп маһы өрө көрбөхтөөтө, синньигэс даҕаны, намыһах даҕаны киһи баабыр кыылтан куотуо суох маһа, саатынан кыылы кыҥаан турда, баабыр кыылы өлүгэһэ суох дииллэр, сүүһүгэр түһэрбит киһи дии санаан кыыл кини диэки хайыһарын сүүһэ лоппааччы көстөрүн кэтэстэ. Баабыр туртас тахсан туран биэрбит сиригэр тиийэн тохтоото, уһун кутуруга сүр улахан Эриэн үөн хаамсыырын курдук түллэҥниир, төбөтүн мас хаххалыыр үчүгэйдик көстүбэт, баабыр турбахтыы түһээт тыаһа суох ньылбыйан, өлөн сытар туртаска чугаһаабакка ааһа турда. Сэмэн дьэ һуу гынна, сүүһүн көлөһүнүн хотунна суостаах кыыл ыраатта дии санаан баабыр барбыт сирин диэки көрө-көрө өлөрбүт туртаһыгар тиийдэ. Сүрэҕэ тип-тибигирэс, аны баабыр ойон субуруҥнаан кэлиэ үрдүгэр түһүө диэн, дьиксинэ-дьиксинэ туртаһын атаҕыттан соһон аллара түстэ. Кыһыҥҥы сынньалаҥ тохсунньу 20 күнүгэр бүттэ. Үөрэхтэрэ саҕаланна Саха сирин тохсунньу ыйын дорҕоонноох тымныытыгар холоотоххо Приморскай тымныыта тымныы буолаахтыы дуо? Маҥнайгы курс курсааннара бойобуой ботуруонунан сыал ыта стрельбищеҕа бараллар бу күн тыаллаах тымныы 12 кыраадыс, халтаҥ синиэли тыал сиидэ курдук супту үрэр. Стрельбищеҕа баралларыгар тымныыны соччо билбэтэхтэрэ, оттон тиийэн тохтуулларын кытта хорууда курдук уһун хотоол устун тыал күүскэ үрэн сирилэтэр. Бу хотоол сыал ытар сир, сүүстүү метр буола-буола туора траншеялар хаһыллыбыттар, мишеннэри онно туруортууллар. Курсааннар бүгүн үстүү бойобуой ботуруонунан 100 метргэ туруоруллубут сыалы ытыахтаахтар. Бастакы уочарат дьон сыал ытан бүтүөхтэригэр диэри Сэмэн дьайа тоҥно, тарбахтара такыччы бөҕүөрдүлэр, тымныы тыал сирэйин-хараҕын сытыы чыпчаххайынан быһыта сынньар. Хараҕын уута ыгыллан таҕыста, кэтэһэр санаатыгар сыал ытааччылар бытааннарын, айгыстыылара үксүн эриэхсит. Онуоха эбии курсовой командир сыал ытааччыларга кэлэн тугу эрэ ыйытар, быһаарыы биэрэр. Сэмэн сыал ытар уочарата адьас тоҥон, бөҕүөрэн бүппүтүн кэннэ кэллэ. Сыал ытар линияҕа тиийэн тоҥ чигдигэ сыттылар, биэрбит үс ботуруоннарынан Сэмэн бинтиэпкэтин иитиннэ уонна сыалы кыҥаан көрөөрү гыммыта саатын мушката да, сыала да көстүбэттэр хараҕын уута ыгыллан тахсан бүөлээн кэбиһэр. «Мин бэрэбиэркэлээн көрүөхпэр диэри ытымаҥ!» диэн Ыргалов бопто. Тоҥмут санаатыгар өр да өр чигдигэ аһаттылар. Сэмэн өссө ордук тоҥно титириир, тииһин тыаһа лып-лыһыгырас. Түргэнник көҥүллүүрэ буоллар диэн эрэ санаалаах. Ол сыттаҕына курсовой командир Рыгалов кэллэ. Кини эмиэ тоҥмут быһыылаах иэдэһэ түүтэ үргэммит хаас түөһүн курдук дьүһүннэммит. «Хаһыс сыал ытыахтааххыный? Сыал хара төгүрүгүн аллараа өттүн кыҥаан ытаар» диэн сүбэлээтэ уонна атын курсааҥҥа ааста. Билигин да өр сыттылар, дьэ ол кэнниттэн курсааннары барыларын бэрэбиэркэлээн ханна кыҥаан ыталларыгар ыйыы биэрэн эрэ баран Рыгалов хамаандалаата: «Огонь!» Сэмэн хараҕын уута бүөлээн тугу да көрбөт, бөҕүөрбүт илиитин көхсүнэн хараҕын уутун сотунна, илиитин хоонньугар уктан сылыта түстэ. Онтон хараҕын уута ыгыллан тахсыан илиитэ тоҥуон иннинэ тутуу былдьаһан субуруччу үс төгүл ытта. Бинтиэпкэтин приклада анньыалаабытыттан эстэр тыастарыттан хайдах эрэ итийбит курдук буолла. «Туруҥ!» Рыгалов хамаандалаата. «Сыалы көрө барыҥ! Марш!» Тоҥмут хайдах таппыттарын көрө охсор. Баҕалаах курсааннар киэҥ-киэҥник хардыылаан сыалларыгар тиийдилэр. Сэмэн көрбүтэ үс буулдьата үһүөн сыал хара төгүрүгүттэн тахсыбатахтар, икки буулдьа тоҕус сыыппаралаах төгүрүккэ кэккэлэһэ түспүт, биир буулдьа ойуччу алта сыыппаралаах төгүрүккэ түспүт. Рыгалов тэтэрээт тутуурдаах сылдьан ким хайдах ыппытын хас очкону толорбутун суруйар. Сэмэҥҥэ кэллэ, хаһый? дии-дии сыалга тоҥхойдо. Маладьыас! 24 очко. Бу маҥнайгы ытыыга үчүгэй, бу икки буулдьа бэркэ түспүт, оттон бу ытыыгар чыыбыһы күүскэ тутан бинтиэпкэҕин умса тардыбыккын. Ол иһин бу ойдон түспүт. Өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөн, табаарыс курсовой командир. Кинилэр кэннилэринээҕи уочараттаахтар сыал ыталларыгар Сэмэн сүүрэкэлии, эккирии хамсана сатаата да ирбэтэ. Бу дойду тымныыта төһө да киһини быһыта хаарыйбатар, киһини иһиттэн дьагдьатан тоҥорор эбит. Курсааннар тоҥон ыксаабыттарын кэннэ Рыгалов хамаандалаата: «Шлемҥэ кулгаахтарын түһэриниҥ!» Баскыһыанньа аайы Приморскай куоракка олорор дьонноох курсаан дьиэтигэр барара көҥүллэнэр. Оччоҕо субуота киэһэ увольнительнай жетон ылан бэлидиэнньик сарсыардатыгар диэри барар. Оскуола казарматыгар Сэмэн курдук ыраах дойдулаахтар эрэ хаалаллар. Ол эрээри ким баҕалаах увольнительнай жетон ылан куоракка күүлэйдии барыан сөп. Арыт өрөбүл күн куорат заводтарыгар Муора хараптарыгар экскурсияҕа сырытыннараллар. Сэмэн куоракка мээнэ хаама сылдьыан сөбүлээбэт буолан, оннук экскурсияларга үөрүүнэн суруттарар. Арыт Дьокуускайга бииргэ кэлбит доҕотторун кытта профсоюзнай саадка баран тииргэ сыал ытар. Саас хотой уйалаах уонна баабырдаах хайалар тэллэхтэринээҕи хонууларга күөх от бытыгыраан киһи хараҕын абылаан эрдэҕинэ курсааннары куорат кафедральнай собуоругар «Таҥара баар дуо» диэн темаҕа диспут буоларыгар ыҥыртаатылар. Сэмэн таҥара суоҕун төһө да биллэр истээри суруттарда. Приморскай кафедральнай собуора хотой уйалаах хайа тэллэҕэр үрдүк сиргэ тутуллубут улахан таҥара дьиэтэ. Кыһыл көмүс солотуулаах кириэстэрэ бэрт ыраах сиртэн кылбайан көстөллөр. Диспуту истэ Киирээччилэртэн биэс уоннуу харчыны ылаллар, билиэт биэрэллэр, диспукка сылдьыах баҕалаах курсааннары стройунан аҕаллылар уонна билиэт ылан биэртэлээтилэр. Таҥара дьиэтин олбуоругар стройа суох киирдилэр. Кафедральнай собор үс аалтаардаах эбит. Аалтаардар икки өттүлэринэн истиэнэлэргэ барыларыгар таҥаралар күлүктэрэ уруһуйдаммыттарын олордуталаабыттар, бэрт үгүс суон чүмэчилэри уматалаабыттар, таҥара дьиэтин иһэ лаатан сытынан дыргыйар. Диспут саҕаланар кэмигэр икки кыра остуолу киллэрэн аалтаар иннигэр бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи туруортаатылар. Онтон аалтаар уҥа өттүнэн түөһүгэр сүр улахан көмүс кириэстээх цилиндр курдук үрдүк бэргэһэтин кэннин кэннинэн эҥил баһын саба намылыйан түспүт хара солко таҥастаах күрэҥсийбит хойуу бытыктаах аҕабыыт, хаҥас өттүгэр бороҥ хаҥас көстүүмнээх, маҥан баттахтаах суон киһи таҕыстылар. Кинилэр тэбис-тэҥҥэ остуолларга кэлэн тохтоотулар, хардарыта саҥата суох дорооболоһон тоҥхоҥностулар. Собуорга ыы-быччары мустубут дьон саҥата суох чуумпуран таҥара баарын дуу, суоҕун дуу истээри кэтэһэн турдулар. Онтон аалтаар икки өттүттэн утары икки киһи киирдэ, биирдэһэ аҕабыт таҥастаах, иккиһэ хара көстүүмнээх. Инники киирэн остуоллар аттыларыгар олорор аҕабыкка уонна бороҥ көстүүмнээх киһиэхэ кэлэн тохтоотулар. Табаарыстар таҥараны итэҕэйээччилэр уонна таҥараны итэҕэйбэттэр бүгүн манна таҥара баар дуо диэн философскай темаҕа диспут буолар. Диспукка биир өттүттэн Дальнай Востоктааҕы государственнай университет профессора, философия кафедратын салайааччыта табаарыс Варфоломеев Николай Евстафьевич кыттар. Профессор Варфоломеев турда, дорооболоһон тоҥхоҥноото, кинини эҕэрдэлээн дьон ытыстарын таһыннылар. Ытыс таһынар тыаһа намыраан эрдэҕинэ аны аҕабыт таҥастаах киһи мустан турар дьону кэриччи көрүтэлээтэ, уҥа илиитин үс тарбаҕын холбуу тутан өрө уунна. Биһиги аҕа таҥарабытын итэҕэйээччилэр тохтоон ылла уонна намыраабыт куолаһынан итэҕэйбэттэр. Бүгүҥҥү диспукка кыттар кафедральнай собор настоятеля, геологическай наука доктора, протоиерий, благочинный отец Иоанний диэтэ. Бэрт үгүс киһи мэлииппэни ааҕан ботугураатылар уонна кириэс охсунан сапсыннылар. Аан бастаан профессор Варфоломеев туран таҥара суоҕун дакаастаан, билигин наука ситиһиилэригэр олоҕуран тыл эттэ түмүгэр тиийэн аан дойдуну биһиги көрөр айылҕабытын туох баар хамсыы харамайа таҥара айбыта диир букатын сыыһа уонна сымыйа, туох баар барыта материальнай төрүттээх диэтэ уонна бу этиитин бигэргэтэр бэрт үгүс холобурдары аҕалан дакаастаата. Кини этиитин. Дьон чуумпуран туох да саҥата-иҥэтэ суох хамсаабакка туран иһиттэ. Профессор кэнниттэн отец Иоанний турда кини остуолугар халыҥ баҕайы кинигэни аҕалан уурбуттар. Отец Иоанний кэриэс охсунна уонна кинигэ таһын уураан ылла. Таҥара биир, кини хас киһи атын да тыынар тыыннаахтарга барыларыгар баар. Ол иһин таҥара биһиги туох үчүгэйи уонна куһаҕаны оҥорорбутун барытын көрөр, билэр. Ол туһунан Сэбитэй библиотека Библияҕа да, Сибэтий Евангелияҕа да бэрт чуолкайдык этиллэр, дии-дии тутан турар Библиятын страницаларын арыйан ааҕыталаата. Икки өттүттэн таҥара баарын уонна суоҕун туһунан бэрт өр мөккүспүттэрин кэннэ Варфоломеев профессорга уонна отец Иоаннийга тыл биэрбит киһи «Диспуту истээччилэртэн ким тыл этиэн баҕарарый?» диэн мустубут дьонтон ыйыттылар. Ким да онно «мин тыл этэбин» диэн инники тахсыбата. Өр соҕус турбахтаабыттарын кэннэ сорохтор диспут бүттэ дии санаан тахсаары эргиллэн эрдэхтэринэ Дьон ортотуттан рабочай таҥастаах киһи илиитин өрө уунна: «Миэхэ тыллаҕыныҥ, мин этэрдээхпин» дии-дии дьон икки аҥыы силэйэн инники дьулуста, собуор иһигэр мустубут дьон эмиэ аалтаар диэки эргилиннилэр, тугу этэрин истээри чуумпурдулар. Тыл этэргэ көрдөспүт киһи дьон иннигэр таҕыста, кэтэ сылдьаргар эргэ сылдьар эргэ бэргэһэтин өрө аста, уҥунуох буолан килэрийбит хонун нэлэккэйдэннэ. «Мин рабочайбын, үөрэҕим да кыра, Маннааҕы Дальзаводка үлэлиибин, слесарь идэлээхпин. Бу куоракка төрөөбүтүм, бу собуорга сүрэхтэммитим. Кыра эрдэхпиттэн ийэм таҥара бырааһынньыктарын аайы манна аҕалара. Таҥараны кырдьык кырдьыкпын этэбин, күн бүгүнүгэр диэри итэҕэйэрим. Хаһан да бу собуор аттынан бэргэһэбин устубакка, кэриэстэммэккэ ааспат этим. Оттон бүгүн мин итэҕэлбин, мин таҥарабын бу олорор, диэн баран отец Иоанний диэки ыйда. Протоиерий баачыка 50 харчыга атыылаата. Дьон ортотуттан бөөҕүнээбит куоластаах киһи саҥата хаһыытаата: «Хватит, тохтотуҥ, сибэтиэй храм иһигэр бу тугуй? Тохтооҥ!» рабочай күөмэ хонотто. «Мин өр этэн эһигини тутуом суоҕа, этиэх буолбутум бүттэ да диэххэ сөп. Таҥара баар диигин дуу, суох диигин дуу, ону этиэххин» рабочай кэҕис гынан ылла уонна уҥа илиитин өрө уунна. «Мин итини эрэ этээри гынабын. Биһиги бары итэҕэйэр таҥарабытын бүтүн 50 харчыга атыылаатылар. Быһыыта, баачыка туттар харчыта туртайбыт быһыылаах, ол иһин биһиги сибэтиэй храммытын, кафедральнай собуору бу диспукка аһан биэрдэ. Мин да эһиги да 50 харчыта билиэт ылан киирэн баран, манна таҥара туһунан тугу баҕарар этэрбин көҥүллэнэ көҥүллэннэ буолбат дуо? Кафедральный собор настоятеля протоиерий Иоанний сирэйэ кытарда, туох да саҥата суох тахсан барда. Тыл этэ турбут рабочай тахсан баран эрэр баачыка диэки көрө-көрө 50 харчы сыаналаах да таҥара диэн баарынааҕар суоҕа ордук диэтэ. Диспукка мустубуттартан кырдьаҕастартан кырдьаҕастарын өттө тугу эрэ уостарыгар ботугуруу-ботугуруу таһырдьаны былдьастылар, эдэрдэр таҥараны итэҕэйбэттэр, ытыстарын таһынан хабылыҥнардылар. Таҥаралар күлүктэрэ собуор истиэнэтиттэн туохха да ымыттыбат курдук мээнэнэн көрөн быччаһан олороллор. Кырдьык таҥара суоҕа чахчы дии саныы-саныы Сэмэн кафедральнай собуортан таҕыста. Приморскай куорат үрдүнэн сааскы ичигэс салгын илгийэр, хайалар тэллэхтэрэ күөх отунан, кэрэ сибэккилэринэн киэргэйэр, сааттар мастарын сэбирдэхтэрэ тыллаллар. Бу күннэргэ курсааннар кылааска олорон үөрэнэллэринээҕэр хонууга куорат таһыгар тактическай үөрэххэ дуу, топографияҕа сир былаанын уста эбэтэр сыал ыта стрельбищеҕа сылдьалларын ордороллор. Ыраас салгыҥҥа көҕөрөн чэлгийэн эрэр айылҕаҕа чыычаахтар дьырылас ырыаларын истэргэ угуйар истэргэ угуйар, абылыыр. Биир маннык сааскы кэрэ, чаҕылхай күн курсааннар учебнай корпустан казармаларыгар кэлэн иһэн, кулууп аанын таһыгар сыһыарыллыбыт биллэриини көрдүлэр. Субуота киэһэ оскуола кулуубугар улахан биэчэр буолар диэн бөдөҥ букванан суруйбуттар. Ол аннынан биэчэргэ Дальневосточный государственный университет студеннара кэлэллэр. Биэчэр саҕаланар аҕыс чаас киэһэттэн оскуола духовой оркестра оонньуур дэммит. Субуота киэһэ уолаттар биэчэргэ тахсаары гуталин глаз баахсанан саппыкыларын ыраастаннылар, бырааһынньыкка параакка кэтэр френчиктэрин, сукуна галифеллэрин өтүктэннилэр. Сэмэн кулуупка тахсаары аҕай турдаҕына Георгий Попов уонна Александр Санников киэргэнэн, быакаччы курданан одеколон сытынан аҥалыйан киирдилэр. Кинилэр төһө да биир казармаҕа олордоллор, атын-атын роталарга сылдьар буоланнар, бокуойданнахтарына эрэ, дэҥ кэриэтэ көрсүһэллэр. Сэмэн доҕотторун үөрэ-көтө көрүстэ, төрөөбүт ийэ тылларынан да кэпсэтэллэрэ ахтылҕанна. «Хайа оҕолоор, үөрэххэ дьыалата хайдаҕый?» «Син аҕай, үөрэнэбин» диэтэ Георгий Попов уонна Санников диэки көрөн охсон ылла. Александр сирэйэ кытар гынна. «Мин дьыалам куһаҕан, нуучча тылыгар үс куһаҕан сыананы ыллым. Устааптары үөрэтиигэ эмиэ курсовой командир куһаҕан сыананы туруорбута. Кичэйэн үөрэтиэххит? Үөрэтэ сатыыбын да өйбөр түспэт. Иккис курска кыайан тахсыбатым буолуо. Киэһэ миэхэ кэл иккиэн бииргэ үөрэниэхпит, үөрэтиэхпит, диэн Сэмэн ыҥырда. Санников тугу да саҥарбата. Кини мөлтөхтүк үөрэнэриттэн кыбыстар, саатар быһыылаах. Чэйиҥ, кулукка тахсыаҕын, биэчэр саҕаланнаҕа дии, диэн Георгий ыгылытта. Казарматтан тахсыбыттара кулууптан духовой оркестр оонньуура энергияны иһилиннэ. Оркестр «Амурские волны вальсы» оонньуур. Кулуупка эдэр уолаттар, кыргыттар олороллор, хас да паара үҥкүүлээн элээрэ сылдьар. Сэмэн биир кыыс аттыгар кэлэн олордо. Хараҕын кырыытынан кыыһы одууласта. Көрүҥэ киһи сирбэт кыыһа, таҥаһа-саба да ыраас, быһыыта-тутуута да үчүгэй. Сааһынан кини барыллаата. Кыыс уҥа илиитин илиитинэн тобугар тайанан, үҥкүүлүү сылдьааччылары одуулаһар. Аны бу кыыс миигин үҥкүүлүөх диэн ыҥырыа дии санаан Сэмэн иһигэр кыбыстар. Сатаан үҥкүүлээбэт бэтин эрдэттэн биллэрээри кыыстан ыйытта: «Тоҕо үҥкүүлээбэккэ олороҕунуй?» Кыыс тэтэр гына түстэ, килбигийбит дуу, кыбыстыбыт дуу курдук аргыый: «Үҥкүүнү сөбүлээбэппин уонна сатаабаппын даҕаны» диэтэ. Утаа соҕус кэпсэппэккэ саҥата суох олордулар, онтон кыыс Сэмэн диэки эргилиннэ, тырыбынаабыт хара хараҕынан кинини одууласпахтаата: «Манна үөрэнэҕин дуо? Манна? Эн?» Мин университекка, дьиэбэр барыа эбиппин да дьүөгэ кыргыттарым манна өр буолууһуктар, соҕотоҕун барыахпын куттанабын. Ыраах олороҕун дуо? Суох, соччо мантан ырааҕа суох, Амурскай уулусса муннугар. Баһаалыста мин дьиэҕэ тиэрдэн биэриим. Кыыс тугу да саҥарбата, хаста да Сэмэни тургутар курдук көрүтэлээтэ, турдулар, кулууптан таҕыстылар, халлаан хараҥа түүн Хара баарха кынатынан саба бүрүйбүт, сулустар да, ый да көстүбэттэр. Оскуола олбуорун иһиттэн тахсан уулусса устун сэргэстэһэ хааман истилэр. Кыыһы илиититтэн ылыан Сэмэн толлор. Ол курдук хааман иһэн кыыс ыйытта: «Хаһыс курска үөрэнэҕиний?» «Маҥнайгы курсу бүтэрэн эрэбин». Мантан ураты кэпсэтии кыайан тахсыбата. Кыыс олорор дьиэтэ кырдьык чугас эбит. Светланскай уулуссаттан Хотой уйалаах хайа аннын диэки туораан тахсар кыракый уулуссаны Амурская диэн ааттыыллар. Уулусса арахсан тахсар муннугар улахан таас дьиэ олбуорун ааныгар кэлэн тохтоотулар. Кыыс олбуор аанын калиткатын аһан киирээри туран: «Баһыыба, мин дьиэбэр кэллим, аатыҥ ким диэний?» диэтэ. «Сэмэн». «Кореецкин дуо?» «Суох, сахабын». «Сахаҕын? Мин урут саханы көрө илигим, эйигин кореец буоллаа дии санаабытым. Мин аатым Люся. Баҕар биирдэ эмэ эһиэхэ биэчэр буоллаҕына миигин ыҥыраар» дии-дии кыыс Сэмэҥҥэ илиитин уунна, «Быраһаай». Кыыс олбуор иһигэр киирдэ, калитка аана сабылынна. Сотору оскуола маҥнайгы курсун бүтэрэр экзамен туттарыытын түбүктээн күннэрэ түбүктээх күннэрэ кэллилэр. Сэмэн бары экзаменнарыгар орто уонна үчүгэй эрэ сыаналары ылаталаата. Александр Санников үс куһаҕан сыаналанан оскуолаттан сыыйыллаары ыксаан сылдьар. Сайыҥҥы лагернай үөрэххэ барыахтарын аҕай иннинэ Санниковы оскуола штабыгар ыҥыран ыллылар. Сэмэн уонна Георгий кинини оскуолаттан ууратаары ыҥырбыттарын сэрэйдилэр. Кырдьык Санниковы ууратан кэбистилэр. Кинини атаараары Сэмэн уонна Георгий Попов оскуола дьуһуурунайыттан көҥүллэтэн, тимир суол вокзалыгар бардылар. Санников вагоҥҥа киирдэ, Сэмэннээх вокзал перронугар поезд аттанарын көһүтэн турдулар. Ол турдахтарына Сэмэни ким эрэ саннын таарыйда, эргиллэн көрбүтэ Люся икки доҕор кыргыттардаах мичээрдии тураллар. «Сеня, ханна бараа тураҕыный? Мин ханна да барбаппын, табаарыспын атаара сылдьабыт. Эйигин бараары кэлэн турдаа дии санаатым ээ». Кыргыттар тэйэ хаамтылар, Георгий Сэмэни өттүккэ имнэннэ. «Ити кимий? Хаһан билсибиккиний? Үчүгэйкээн көрүҥнээх». Эмискэ поезд дьигис гынна. Вагоннар буфердара анньыһаннар тилир-талыр тыаһаатылар, поезд Александр Санниковы илдьэ бара турда. Уолаттар сайыспыт курдук көрөн хааллылар. Сайыҥҥы лагернай үөрэххэ тахсар бэлэмнэниигэ роталар икки ардыларынааҕы куоталаһыыны биллэриллибитэ. Куоталаһыыга бастаабыт рота курсааннар оскуола начальнигын махталын ылыахтаахтар. Куоталаһыы түмүгэр 25 километрга бросок сыыдам поход буолла. Бу походка Сэмэн сылдьар маҥнайгы ротата бастаата. Куоталаһыы түмүгүн биллэриллэригэр курсовой командир Рыгалов взвод аатыттан «Табаарыстар, биһиги взводпут 112 километрдаах сайыҥҥы лааҕырга сатыы тахсарга бэлэм диэн арааппардаата. Атын взводтар эмиэ сатыы тахсарга бэлэмнэрин биллэрдилэр. Оскуола начальнига байыаннай комиссары уонна батальон командирын кытта тугу эрэ кэпсэтэн сөбүлэһэн баран эттэ. Маҥнайгы рота сайыҥҥы лааҕырга диэри 112 километрдаах сири сатыы тахсарын көҥүллүүбүт. Ротаҕа икки фургону поход кыттыылаахтара икки сууккаҕа аһыыр астарын биэрэргэ, курсааннар кыһыҥҥы үөрэхтэрин кэмигэр төһө үчүгэйдик эрчиллибиттэрин бу поход көрдөрүөхтээх. Ыраах сатыы хаамарга бэлэмнэнэн атахтарын таҥаһын бэрийдилэр, абырахтаннылар, икки сууккаҕа аһыыр сухой паек ыллылар. Сэмэй салла саныыр да доҕотторугар быстан хаалыан баҕарбат. Киэһэ эрдэ сытыартаатылар, сарсыарда үс чаас буолуута ротаны туруордулар. Курсовой командирдар көрүүлэринэн курсааннар атахтарын кичэйэн таҥыннылар, Остолобуойга киирэн аһаатылар, лоп курдук түөрт чаас буолуута Хотой Уйалаах уонна Баабырдаах хайалар икки ардыларынааҕы быһа барар ыллык суолга киирдилэр. Манан кинилэр кырата түөрт километр курдугу быһалыыллар. Ол гынан баран дабаана үрдүк, туруору буолан сылаалаах. Хайа арҕаһыгар улаханнык сылайан таҕыстылар. Рыгалов манна кыра сынньалаҥы оҥоттордо. Үрдүк сиртэн кып-кыһыл күн саҥа тахсан эрэр кып Кыһыл күн саҥа тахсан эрэрин көрдүлэр, аллара көмүс муос буухта, үрүҥ көмүс дьураа буолан кылбайар. Куорат уулуссалара киһитэ-сүөһүтэ суох иһийбиттэр. Сэмэн Люся олорор дьиэтин Амурскай уулусса муннугун муннугунан сирдэтэн булла. Бүгүн мин сайыҥҥы лааҕырга тахсан иһэрбин билбээт дии санаата. Сурук суруйан биллэриэн кыыһын араспаанньатын да, олорор да дьиэтин нүөмэрин да билбэт. Киирэ сылдьан толлоро уонна түбэлтэ да көстүбэтэҕэ. Сатыы поход кылгас сынньалаҥҥа баара-суоҕа уон мүнүүтэ, биирдии чаас хаама-хаама уоннуу мүнүүтэлээх кылгас сынньалаҥнар оҥоһуллаллар, онно поход кыттыылаахтара кыратык тыын ыла эрэ түһэллэр. Былыта тыала суох куйаас күн үүннэ, түргэнник хаамалларыттан күн уотун илиититтэн тириттилэр, хоруттулар. Сэмэн соччо уу чоккуруу тиритэ илик, оттон кэккэлэһэ хааман иһэр доҕоро Николай Барамыгин олус тириппит. Биир кылгас сынньалаҥнарыгар сиргэ иттэннэри сытан Барамыгин киниэхэ сахалыы эттэ: «Дьар-дьархай, олус тиритэбин, кыайан тиийиэм суох». Алта чаас хаампыттарын кэннэ биир чаастаах улахан сынньалаҥ буолла манна сатыы колонна кэнниттэн иһэр икки фургонтан сылаас кофе уонна итии ас түҥэттилэр. Эдэр дьон аһыы түстүлэр да сылаалара таҕыста, тиҥ курдук буола түстүлэр. Саппыкыларын устан, сөрөкөлөрүн куурдунан, атахтарын өрө тэбэн сыттылар, сынньаннылар. Приморскай куораттан алта көстөөх сиргэ турар дэриэбинэҕэ киэһэлик тиийдилэр. Манна сынньанан тохтоон утуйа түһэн ааһыахтаахтара. Ол эрээри Рыгалов кинилэри тохтоппото, сир ыла түһээри киэһэ хараҥа буолуор диэри хаамтарда. Ханнык эрэ кыра дэриэбинэҕэ тиийдилэр. Манна хайаан да тохтуурбут, сынньанарбыт буолуо диэн похуот кыттыылаахтара кэтэстилэр. Бары улаханнык сылайдылар, илиһиннилэр. Манна да Рыгалов тохтоппото. Аастылар. Дэриэбинэ икки биэрэстэ курдук ааһан баран сэдэх соҕус мастаах тыа иһигэр киирбиттэригэр «Тохтооҥ!» диэн хамаанда иһилиннэ. «Табаарыстар, манна түөрт чаастаах сынньалаҥ отделениеларынан тарахсан уоттоттуҥ. Сылайбыт киһиэхэ сынньанартан ордук үчүгэй ама туох кэлиэй, аһыахтарын да, мас хомуйан уот оттон онуохтарын да баҕарбаттар. Санаалара сыппыт, сынньаммыт киһи эрэ диэн. Ол эрээри бирикээс аата бирикээс толоруллуохтаах мас сыыһын хаппыт мутугу амынньыары хомуйа уот хомуйан уот оттуннулар, биирдии быһыы халбаһыы, килиэп уонна биирдии курууска сылаас кофе ылан аһаатылар. Аһаан бүтээт синиэллэрин скаткатын өһүлэн, аҥаар эҥэрин тэлгэнэн аҥаар эҥэринэн саптан сыттылар. Сытааттарын аҕай кытта старшина «Взвод!» аайыттан биирдии киһини поход салайааччытыгар Рыгаловка ыыталааҥ диэн бирикээстээтэ. Табаарыс Карнаухов эн отделениеҕыттан биир киһитэ диэн взвод командирын көмөлөһөөччүтэ Тарасов бирикээстээтэ. Табаарыс Владимиров курсовой командирга Сэмэн хайыай туран таҥанна, эт-этэ барыта ыалдьар да курсовой командирга барда. Утуу-субуу взводтартан биирдии киһи кэллэ, курсовой командир Рыгалов отуу уотун аттыгар туран «Табаарыстар, төһө да сылайбыккыт иһин биһиги похуоппут ситиһиилээхтик толорулларын туһугар курсааннар сарсыарда аһыыр астарын бэлэмниир эбээһинэһи эһиэхэ сүктэрэбин. Иккигит ааспыт дэриэбинэбититтэн үүт атыылаһан аҕалыахтаах иккигит фургонтан эт ылан күөстүөхтээх. Сорудаххытын өйдөөтүгүт? Өйдөөн, табаарыс курсовой командир. Ас бэлэмнээччилэр бу түүн сынньаммаккыт, сарсыарда похуокка турдахпытына иккилии буолан фургоҥҥа олоруоххут. Өйдөөтүбүт дэстилэр уонна бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар быһаарсан, Сэмэн Владимиров уонна Логинов эт ылан, күөс өрө хааллылар, икки уол дэриэбинэттэн үүт атыылаһан кофе буһарыахтаахтар. Хабыс-хараҥа түүн ойуур иһигэр онно-манна имик-самык уоттар кылаҥнаһаллар, сылайбыт курсааннар утуйа сыталлар. Арай түөрт эрэ киһи күөс күөстээн уот аттыгар күлүмнэһэллэр. Үс чаас сарсыарда Горн Зорьканы оонньоон ойуур иһин сииктээх сүрүн салгынын сатарытта, курсааннар турдулар, үрэххэ киирэн сууннулар, Сэмэн уонна Лугинов буһарбыт эттээх мииннэрин котелоктарыгар кутан сиэтилэр. Сорохтор эбии куттараары кистээн котелоктарын тоһуйдулар, уолаттар күөстээбит мииннэрин хайгыыллар. Оттон биирдии курууска үүттээх кофены истилэр. Чаһы стрелката түөрт чааска тиийэн биэс мүнүүтэ иннинэ Рыгалов суолга таҕыста, икки илиитин өрө уунна. «Взводтартан түөртүү кэккэ колоннаҕа туруҥ!» диэн хамаандалаата. «Түүн ас астааныгар сылдьыбыт түөрт курсаан иккилии буолан фургоҥҥа олоруҥ!» Түүн ас астааныгар сылдьыбыт түөрт уол стройтан тахсан фургоннарга бардылар. Кинилэр фургоҥҥа тиийэн олороотторун кытта «Рота! Шагом марш!» диэн Ыргаалап хамаандата туораһыйда. Сэмэн Лонгиновтыын бастакы фургоҥҥа олордулар. Кинилэр кута-мата курдук таҥас үрдүгэр өттүгэстээн сыттылар. Суоллара Приморскай, Никольскай, Уссурийскай куораттар икки ардыларынааҕы тимир суолу кыйа барар быһыылаах. Хомут сирдэриттэн турааттарын аҕай кытта үүт тураан туман саба бүрүйдэ. Сэмэн ханнык эрэ бириһиэн таҥас тэллэҕинэн саптан, эт-этэ итийэн фургон көлөһөтүн тыаһыгар бигэнэн, утуйан эрдэҕинэ эмискэ тымныы уу саба биэрдэ. Сонно тута һуу-һаа буолла, туох буолбутун хайдах тымныы ууга түспүттэрин Сэмэн өйдөөбөтө, ууттан күөрэс гынан таҕыста. Халлаан сырдаабыт быһыылаах да, туман буолан кытыл чугаһа ыраах. «Владимиров, Лонгинов» диэн отделение командира Карнаухов ыҥырар саҥата иһилиннэ. Ол саҥа хоту харбаата дириҥи чычаа дириҥин чычааһын билиэххэ диэн санаан Сэмэн туран көрөөрү гыммыта атахтара сири булбатылар. «Владимиров, манна, манна кэл!» диэн Карнаухов быстала суох ыҥырар саҥата бэрт чугастан иһиллэр да, ханна турара көстүбэт. «Аттар, аттар ханналарый?» диэн саҥа айманар. Тимирбиттэр быһыылаах туох да көстүбэт. Сэмэн кытылы булла, ким эрэ киниэхэ илиитин биэрэн тахсарыгар көмөстө. «Табаарыс Владимиров, таҥаскын сыгынньахтан, Уутун ыгыахха, куурдуохха наада дии-дии Карнаухов Сэмэн таҥаһын сыгынньахтанарыгар көмөлөстө. Ким эрэ уот отунна, онно Сэмэни уонна Лонгиновы итиннэрдилэр, таҥастарын кууртулар. Онно истибиттэрэ хоммут сирдэриттэн биэрэстэ аҥарын курдук тэйээттэрин кытта киһи ууммут илиитэ көстүбэт туман бүрүйэн кэбиспит. Кинилэр тимир суолу кыйа өрдөөҕүтэ суол тутааччылар сылдьыбыт суолларын батыһан испиттэр. Сатыы колонна ууга тиийэн кэтиллэ түспүт уонна тумна сык Сыккырыы сүүрдэр үрүйэни атыллаан ааспыт. Инники фургон кучера аттар тохтоон туохтан тохтообуттарын көрүмүнэ самыыларын быһа биэрбит аттар хаһыҥырыы түһээт тимир суол аннынан ууну аһараары оҥорбут турбаларынан сааскы халаан уонна сайыҥҥы ардах уута түһэн дьөлө хаспыт чүөмпэтигэр ойбуттар. Бары дириҥ чүөмпэҕэ ньимис гынан хаалбыттар. Кэнники фургон кучера аттарын соруйан Кымньыытынан быһа биэрээри оҥостон иһэн ууга түспүт дьон айманалларын истэн тохтообут. Чүөмпэттэн икки ат өлүгүн хостоотулар. Рыгалов куурбут таҥастарын кэппит Сэмэҥҥэ уонна Лонгиновка кэлэн табаарыстар эһиги сатыы барсар кыахтааххыт дуо эбэтэр манна хаалан аттар өлүктэрин көмсөн баран поеһынан лааҕырга тиийэҕит дуу диэн ыйытта. Сэмэн доҕотторуттан хаалыан баҕарбата, өлбүт аттары да көмсүөн сөбүлээбэтэ. Табаарыс курсовой командир барсабын. Оттон Лонгинов сатыы барыан ыарырҕатта, кини манна кучер красноармееһы кытта аттары көмсө хаалар буолла. Табаарыс Владимиров стройга диэн Рыгалов бирикээстээтэ. Төгүрүк суукка устата кыратык да утуйан сынньамматах Сэмэн Владимиров доҕотторун кытта тэбис-тэҥҥэ хардыылаһан хаамсыбытынан барда, төһө да куурда сатаабыттарын иһин саппыкытын иһэ инчэҕэй, онтон буолуо, хааман истэҕинэ атахтарын тарбахтара умайаллар, аһыйбахтаан ылаллар. Биир кылгас сынньалаҥҥа Сэмэн саппыкытын устан сөрөкөлөрүн күн уотугар куурда сатаата. Кэтэн кыратык хаамарын кытта саппыкытын сиигэ атаҕар билиннэ, атаҕын тарбахтарын уотунан хаарыйда. Сылайбытыттан утуйбатаҕыттан төбөтө ыаҕастаах уу курдук дьалкыҥнас буола ыараата, күн уоһа үөһэ ойон, салгын сылыйан болоорхой хойуу туман намыһах сирдэргэ хайа аппаларыгар саста. Колонна биир киһилии тэбис-тэҥҥэ хардыылаан иннин диэки баран истэ. Сэмэн доҕотторун кытта тэҥҥэ хардыылаһа-хардыылаһа уутугар аҥаарыйан нуктуур түлэй буолуталыыр. Күн ортото улахан сынньалаҥ буолла, Сэмэн икки атаҕын тарбахтар дарбайа кытарбыттар, таарыттарбаттар, уотунан умайан аһыйаллар. Доҕотторугар көмөлөһүннэрэн саппыкыларын уһултаата, сииктээх сөрөкөлөрүн күн уотугар тэниччи ууран курдуталаата, икки атаҕын өрө тэбэн сытта. Сонно тута утуйан муннун тыаһа хаһыҥыраабытынан барда. «Туруҥ, стройдаан!» диэн хамаанда бэриллибитигэр Сэмэн уһугунна, бэрт тиэтэлинэн сөрөнөн саппыкытын кэттэ. Киэһэ күн киһитэ иннилэригэр байыаннай духовой оркестр оонньоон ньиргитэрэ иһилиннэ. Ыраах соҕус күөх бөлкөй арыы мас көһүннэ. Ол мастар быыстарыгар оскуола сайыҥҥы лааҕырын маҥан таҥас балааккалара туртаһан көрөллөр. «Кэллибит! Охтубакка син кэллим ээ» диэн Сэмэн иһигэр улаханнык үөрдэ. Лааҕыр инники линиэйкэтигэр тохтоотулар, кинилэри оскуола начальнига Филатов, байыаннай комиссар Сычев уонна батальон командира Белобородов көрүстүлэр. «Табаарыстар, эһиги 112 километры сатыы кылгас кэм иһигэр кэллигит. Походка эһиги Рота улахан дьулуурдааҕын, хорсунун көрдөрдө. Сатыы поход кыттыылаахтарыгар оскуола салалтатын уонна бэйэм ааппыттан махталы биллэрэбин. Курсааннар төһө да сылайдаллар өрө көтөҕүллэн, үс төгүл төхтөрүйэн «Ура! Ура! Ура!» хаһыытаатылар. Табаарыстар, сылайбыккыт чахчы билигин балааккаҕытыгар тарҕаһыҥ, таҥаскытын уларытыныҥ уонна остолобуойга кэлиҥ, диэн оскуола начальнига дьаһайда. Отделениеларынан арахсан балааккаларыгар тарҕастылар, Сэмэн бинтиэпкэтин пирамидаҕа уураат, оронугар умса түстэ, икки хараҕын симнэ. Кини хамсыан да, туруон да баҕарбат, ол курдук бу курдук сытыан, сынньаныан эрэ баҕарар. Сотору балааккалары кэрийэ сылдьан рота дневальная «Поход кыттыылаахтара торуойа суох остолобуойга барыаххыт үһү» диэн ыҥыртаата. Сэмэн төһө да аччыгын иһин туран остолобуойга барар кыаҕа суох, хамсаабакка «Товарищ Владимиров, тур!» диэт отделение командира Карнаухов Сэмэн диэтэ диэтэ отделение командира Карнаухов Сэмэн турда, таҥаһын уларытынна. Аһыы барыах. Сэмэн атахтарын ыарыыта сүрдээх, остолобуойга нэһиилэ тиийдэ, сылайан аччыктаан кэлбит курсааннарга элбэх эти, арыылаах хааһыны астаан бэлэмнээбиттэр. Табаарыстар, эһиги бу киэһэ утутар сигналы көһүтүмэҥ, сытыҥ, сынньаныҥ диэтэ оскуола начальнига. Сэмэн балааккатыгар кэлэн доҕоругар Иван Труби Сыҥҥа көмөлөһүннэрэн таҥаһын сыгынньахтанна уонна оронугар олорон атаҕын тарбахтарын көрбүтэ, икки атаҕын тарбахтара биир дэхси буола хабыллан хаалбыттар. Тэһэн уутун таһаараары гыммытын Карнаухов көрөн буойда: «Кэбис, тэһимэ, илии да, атах да хабыллыбытын тэһэр сатаммат, тэстэххинэ сиикэй эккэр сыыс киирэн ириҥэриэ оспот, оттон тэспэтэххэ икки хонугунан эккэр тирии үүнэр, хабыллыбыт уута уостар. Кырдьык икки хонон баран хабыллыбыт тириилэрэ харбыйан уостан бардылар, онтон аҕыйах хонон баран ыарыыта ааста, хабыллыбыт тириилэрэ тэрэпиискэ курдук соролонон түстүлэр. Сайыҥҥы лагернай үөрэҕи Сэмэн олус сөбүлээтэ. Балааккаҕа ыраас салгыҥҥа утуйаллар, аһаҕас хаптаһын остолобуойга аһыыллар, күнү быһа тактическай үөрэххэ хонууга сылдьаллар, ытарга стрельбищеҕа эрчиллэллэр. Бу барыта көхтөөх, үчүгэй. Лагернай үөрэх кэнниттэн байыаннай оскуола казарматыгар төнүннүлэр. Үһүс курсу бүтэрбит курсааннар командир форматын кэттилэр, түмүк биэсэр кэнниттэн анаммыт байыаннай чаастарыгар үлэлии тарҕастылар. Оттон иккис уонна маҥнайгы курсу бүтэрбит курсааннары биир ыйдаах сынньалаҥҥа тарҕаталаатылар. Сэмэн тэһииминэ Георгий Поповка таҕыста. «Гоша, манна олоруохтаар муора арыытыгар киирэн бултуу сылдьыбаппыт дуо? Көҥүллүөхтэрэ дуо? Чэ, икки эмит аатыттан рапорда суруйан көрдөрүөх, баҕар, ыытыахтара. Суруйуох, Гоша сөбүлэстэ. Икки хонук иһинэн муора арыытыгар киирэн бултуулларын көҥүллээтилэр. Оскуола начальнигын бирикээһигэр Семен Владимировы, Георгий Попову нуучча арыытыгар уон хонукка аһыыр сухой паёктаах биирдии бинтиэпкэлээх иккилии сүүс ботуруоннаах киллэртииргэ дэммит. Оскуола начальнигын бирикээһин куоппуйатын ылан Сэмэн үөрэн-көтөн Георгий Поповка сүүрэн мэҥийэн таҕыста. Гоша көҥүллээбиттэр нуучча арыытыгар уон хонукка. Георгий Попов үөрбэтэ, хомойбут куолаһынан эттэ: «Мин бүгүн околуотокка сырыттым, сөтөл киирдэ, Лепко миигин ханна да сылдьыма сыт диэтэ, онон барсар кыаҕа суох буоллум». Сэмэн доҕоро ыалдьыбытыттан кинини кытта муора арыытыгар киирсибэт буолбутуттан хомойон курус гына түстэ. Хайдах гынабыный, доҕорум барсыбат буолбутуттан аккаастанабын дуо, итиччэ көрдөһөн көҥүллэтэн баран аккаастанарым табыллар дуо? Георгий ыалдьыбыт Лекпом кинини ыыппат, оттон мин өлүөрбүн ыалдьыбаппын, манна олоруом кэриэтэ ыраас салгыҥҥа муора арыытыгар киирэн бултуу сылдьыбытым быдан ордук ини, мин туох диэн аккаастаныахпыный, соҕотоҕун да буолларбын киирэбин диэн быһаарынным быһаарынна. Оскуола хаһаайыстыбаннай командатын старшината Сэмэни катерынан нуучча арыытыгар киллэрдэ. Табаарыс Владимиров уон, аны уон хонон баран, күнүс 12 чааска эйигин ыла киириэм, манна бэлэм олороор. Катер Приморскай куорат диэки устан дьулуруйа турда, муора күөх арыытын кытылыгар Сэмэн суос-соҕотоҕун сайыспыт курдук катеры батыһа көрөн хаалла. Нуучча арыыта Уссурийскай уонна Амурскай хомолор икки ардыларыгар турар саба үүммүт күөх мастардаах ортотугар үллэн көстөр үрдүк хайалаах обургу соҕус муора арыыта. Сэмэн саатын өйүөтүн ылан тохтуур олохсуйар сир көрдөөтө, бу түүн хонор сирин көрдөөн муора чугаһын кэрийдэ. Манна хойуу мастар анныларыттан кыракый сүүрээн тыккыраан түһэр. Ол сүүрээн аттыгар үрдүк кураанах томтору булан отунан-маһынан отуу тутунна, киэһэлик уот оттон чэй өрүнэн аһаата, мас лабааларын тоһуталаан киллэрэн отуутугар киттэлгээтэ, ол үрдүнэн оту үргээн аҕалан уурда, утуйарыгар бэрт сымнаҕас тэллэхтэннэ, эрдэ соҕус сытта. Баҕар ааҕыам дии санаан киллэрбит кинигэлэриттэн Джек Лондон «Белый клык» диэн романын ылла, саҥардыы ааҕан эрдэҕинэ буукубалара көстүбэт буоллулар, кинигэтин сыттыгын анныгар уктан утуйан хаалла. Сарсыарда эрдэ халлаан саҥа сырдаан эрдэҕинэ уһугунна, сөрүүн соҕус салгыннаах чуумпу күн буолсу турда, саатын ылан муораҕа түстэ. Муора тимир өҥнөөх уута халлааны кытта силбэһэн дьэбин уоһуйан сытар, аан бастаан быһах өнчөҕүн курдук ырыых-ыраах сырдык дьураа көһүннэ. Ол дьураа Сэмэн көрөн турдаҕына ортотунан соноон, хайдах эрэ үүт үрүмэтэ үллэрин курдук үллэн сырдаан улаатан, күлтэйэн таҕыста. Бу күлтэйэн эрэр сырдык маҥнай маҥан онтон саһархай өҥнөннө, Муора долгуна суох мэндээркэй уута ууллубут сибиниэс курдук болооруйан көһүннэ бу кэмҥэ сир үрдэ тугу эрэ көһүппүт курдук чуумпурда иһийдэ. Тула көстөр айылҕа сырдык уонна хараҥа хатаһыылары тугунан түмүктэнэллэрин, хайалара кыайарын кэтэспиккэ дылы буолла. Оннооҕор Сэмэн эмиэ тугу эрэ кэтэспиттии хамсаабакка тохтоон турда. Уйаара-кэйээрэ биллибэт муора хара далай уутун анныттан төрөөн, саҥа тахсан иһэр сырдык улам-улам улаатан барда. Иһийэн сытар муора хараҥата хайда эрэ сырдыктан куотардыы Сэмэн киирэн турар кытылын анныгар муһунна, онтон муора арыытын үллүбүт хайатын хараҥа аппатыгар очуос таастар күлүктэригэр хорҕойдо. Иһийэн турбут чуумпу мастарын быыстарыгар хоммут чыычаахтар уһуктан, саҥа тахсан эрэр сырдык күнү эҕэрдэлээн кэрэттэн кэрэ куоластарынан дьырылаччы ыллаан бардылар. Аан дойду айылҕата уһугунна, үөрдэ, өрөгөйдөөтө. Саҥа тахсыбыт күнтэн Сэмэҥҥэ диэри муора уутун үрдүнэн кыһыл көмүс күрбэ тэлгэнэн күлүмүрдээтэ, муора уутун кытыытыгар суос-соҕотоҕун чоройон турар уолу ол күрбэ этиллибэт кэрэҕэ барарыгар угуйарга, ыҥырарга дылыта. Муора уутун өҥө кубулуйа түстэ. Аны кини үрүҥ көмүс бүлүүдэ курдук кылбаһыйда. Ыраах муора улахатыттан хараҥаны кыайдым диэн үөрбүттүү, сырдык күн үрдээтэр үрдээн, өндөл маҥан халлааҥҥа өрө күөрэйэн таҕыста, сылаас тыынынан сири-дойдуну үүнэр үүнээйини хамсыыр харамайы сылытта. Сэмэн бу курдук хартыынаҕа абылаппыт курдук өр көрөн турда, онтон сирэйдиин-харахтыын сырдаан, үөрбүт курдук уоһун иһигэр уһугар мичик олорбутунан муора уутун кытыытынан аргыый хааман истэ. Бэҕэһээ киэһэ арыы хайатыгар тахса сылдьыбыт суолунан барда. Бүгүн кини суол хаҥас диэки барар салаатын батыста. Суол аттыгар кэҥэс соҕус ырааһыйаҕа биэ эмиийэ, малина, отон үүнэрин көрөн итигэстээн сиэн барда. Бу арыыга букатын өйүөтэ-аһылыга суох киирбит киһи хоргуйуо суох сирэ эбитэ. Муоратыгар балык, ойууругар минньигэс отон диэн саныы-саныы отонноон сии сырытта. Эмискэ тигээйи тикпитин курдук уоһа уонна тылын төбөтө уот аһыйа түстэ. Айаҕар укпут отонун төттөрү ытыһыгар түһэрдэ. Көрбүтэ, аҥар өттө дэлби ыстаммыт курдук ньаҕыллыбыт, туох ыстаабыт отоно түбэспитэй диэн сиргэ бырахта. Уоһа уонна тылын төбөтө хабыллан таҕыстылар. Ыксаан уоһун уонна тылын төбөтүн хаан кэлиэр диэри күүскэ эмэн обордо уонна сирин ыйыстыбакка сиргэ силлэтэлээтэ. Ол курдук туран чугас соҕус биэ эмиийин угар туох эрэ хороҥнуурун көрдө. Чугаһаан өйдөөн көрбүтэ эриэн үөн отон угар өрө эриллэн тахсан буспут отону эмэр эбит. Сэмэн саатынан эриэн үөн төбөтүн хампы ытан кэбистэ. Отон угар кэлэн көрбүтэ эриэн үөн эмпит отоно үүт-үкчү кини ылан айаҕар уга сылдьыбыт отонун курдук аҥар өттө ньыҕаллыбыт. Эриэн үөн отону эмэригэр дьаатын түһэрэр эбит кэбис аны Отонноон сиэм суох дии саныы-саныы мантан суолу батыһа барда. Суола кинини үрдүк сыырга аҕалла, муора тыынар курдук аргыый эппэҥнии сытар, кумахтаах тааһы өрүтэ салаан ылаталыыр, ыраах ойоҕолото соҕус арыыттан сыккыраан түһэр үрүйэ тамаҕар Сэмэн урут хаһан да көрбөтөх кыыллары үллэрэҥнэһэллэр, сорохторо чычаас ууга сөтүөлээн эрэрдии уунан ыһыахтаналлар, оттон сорохторо кумахха тахсан күн уотугар сыламнаан сыталлар. Бу киэһэ сытарыгар сарсыарда эрдэ туран, күн тахсыытын көрө, муораҕа киирэр былааннанна. Туох эрэ суугунууруттан түүн уһуктубута, күүстээх тыал түһэн мастары хамсатар эбит. Халлаан былытырбыт быһыылаах, Сэмэн хамсаабакка аһатта. Утуйа сатыыр да уута кэлбэт, соҕотоҕо Кэпсэтэн аралдьыйар доҕоро суоҕа куһаҕана бэрт. Сытар да сылаалаах дииллэрин курдук сыта сатаан баран турда, отуутуттан таҕыста, халлаана халлааны хара былыт саба бүрүйбүт, муора баала сүрдэммит быһыылаах, кытыл тааһыгар охсуллар тыаһа куугунаан курулаан иһиллэр, тыал курус тыыннаах. Сэмэн уот оттон чэй өрүнэн истэ, маннык абааһытыйбыт халлааҥҥа кини ханна да барыан, тугу да гыныан булбат. Сотору ардаан куугунатта отуутугар киирэн хорҕойдо, ардах астыах тохтуох быһыыта суох, отуута тулуйбата тэстэн тамалаан тобурҕатан барда. Тыаллаах тымныы ардах 5 хонук устата түстэ. Бэһис күнүгэр былыта быстан, син халынна. Саатын сүгэн Сэмэн били муора кытылын кыылын бултаабыт сиригэр барда. Үөмэн бэрт сэрэҕинэн тиийдэ да, үрүйэ төрдүгэр биир да кыыл суох. Быһыттыбыт былыттар түллэҥнии эппэҥнии сытар муора үрдүнэн күдээриһэ көтөллөр. Халҕаһа долгуннар үллэстэ түллэстэ үрүҥ күүгэнинэн ыһыахтаналлар. Абаран-сатаран быыппастан кэлэн, нуучча арыытын ньыгыл таас кытылын охсуолууллар уонна төттөрү тэйэллэр. Сэмэн ханна барыан, тугу гыныан булумуна муора кытылын устун сирэйин хоту баран истэ, иннигэр муораҕа тумустаан киирбит үрдүк очуос таас көһүннэ. Очуос тааһын быарыгар хас да хара улахан көтөрдөр хороһон олороллор. Туох көтөрдөр олороллоруй дии санаан одууласта. Муора уутун көтөрдөрө быһыылаахтар, Сэмэн биир көтөрү түҥнэри ытан кэбистэ. Булчут бултаабыт булдун хайаан да ылыахтаах диэн Сэмэн өлөрбүт көтөрүн ылаары үрүҥ күүгэнинэн ыһыахтанан сытар муораҕа таҥаһын сыгынньахтанан киирдэ, долгун кууһан ылла, түү курдук үөһэ-аллара күөрэҥнэттэ, муора долгуннаах уута уол харбыырыгар чэпчэки үчүгэй курдук сотору өлөн ньолбойо сытар көтөргө тиийдэ. Уҥа илиитинэн далбаан, дайбаан, хаҥаһынан көтөрүн моонньуттан тутан харбаата, эс, маннык гынан кытылы кыайан булуо суох, ол иһин көтөрү моонньуттан ытырда уонна икки илиитинэн харбаата. Дьапталаһа сытар сымара таастары сымаһа сымара таастардаах кытыл чугаһаата, долгуннар түллэн кэлэ-кэлэ тааһы таһыйаллар. Сэмэн кытыл чугаһаабытыгар үөрэн таастан тутуһан тахсаары илиитин уунаатын кытта, кэнниттэн ситэн кэлбит халҕаһа долгун икки атаҕын өрө күөрэттэ уонна тиэрэ быраҕан тааска көхсүнэн сабыы оҕуста, онтон төттөрү эҕирийэн муораҕа киллэрдэ. Сэмэн ыксаата, сэниэтэ эстэрэ чугаһаата, сотору-сотору кэннинэн хайыһан долгун ситэрин кэтиир. Кытыл чугаһаан эрдэҕинэ эмиэ муора уута өрө үллэн таҕыста. Саба охсоору түллэн бу сылбырыйан иһэр долгунтан куттанан ууга умуста уонна таас кырыытыттан тутуста. Сотору көхсүгэр тыал үрэрэ билиннэ, хараҕын аспыта долгун төттөрү барбыт, оттон кытыл тааһыттан тутуһан уута суох сиргэ сытар эбит. Ойон турда, кэнниттэн сүр үрдүк халҕаһа долгун эккирэтэн түллэстэн иһэриттэн куотан сүүрдэ, долгун кытыл таһыгар абаккарбыт курдук тыастаахтык охсулунна, үрүҥ күүгэннээх уунан саба ыста. Өлөрбүт көтөрө муора куоҕаһа эбит. Отуутугар кэлэн чэйдии олорон Сэмэн куоракка төннүөн, кырабаатыгар сытыан олус баҕарда. Отуутугар киирэн сытан туох буолбутун өйүгэр ырытта. Арай куоҕаһы ыламын диэн ууга өлбүт буолуум, Болдьоспут кэмҥэ миигин ыла катер кэлэр, мин кытылга уһуохпун. Хайыахтарай көрдүүллэригэр тиийэллэр, кытылга мин сыгынньахтаммыт таҥаһым уурбут саам сыталларын булаллар, оттон мин ханна барбыппын, туох буолбуппун сүппүппүн билбэттэр, айдаан буолуо эбит. Катер кэлэр сарсыардатыгар Сэмэн чыычаахтары кытта тэҥҥэ турда. Муораҕа киирдэ, Бүгүн чуумпу сарсыарда буолбут. Алта-сэттэ суукка устата айаас соноҕостуу өрө мөхсө сыппыт муора чуумпурбут, мэндээрэн үрүҥ көмүһүнэн үрүмэтийэн муора көрөргө үчүгэйэ, кэрэтэ бэрт. Уу ньуурун балыктар хайыта суруйаллар. Бултаабыт балыктарын хайыыларыттан талах лабаатыгар тиһэн отууга тэйгэччи тутан таҕыста, биир балыгы хатырыктаан быһыталаан солууччахха уган буһарда. Балыга буһуор диэри талаҕынан үтэһэ оҥорон өссө үөллэ. Мин манна бу курдук тоттук олордум диэн киһиргээри үөлбүт балыктарын отуутун аттыгар кэчигирэччи анньыталаан кэбистэ. Күн ортото буолуута ууну түөһүнэн үтэн катер иһэрэ көһүннэ. Сэмэй Сэмэн атаҕар сири билбэт буолуор диэри үөрдэ. Отуутуттан таҥаһын хомуна охсон саатын сүгэн үтэһэлээх балыктарын тутан кытылга киирдэ. Катер кытылга тигистэ. Старшина ойон түстэ уонна Сэмэҥҥэ илиитин уунан дорооболосто. «Дорообо, Робинзон Крузо, хайда олордуҥ?» «Баһаалыста, товарищ старшина, сиэ!» дии-дии үтэһэҕэ сааччы буспут балыгы уунна. «Балык, сибиэһэй балык!» старшина быһа кымаахтаан ылан айаҕар укта амсайда. «Оо, минньигэс бэрт да ас эбит!» Сэмэн биир үтэһэлээх балыгы мотористка уунна. Моторист эдэр соҕус красноармеец этэ. Кини үтэһэлээх балыгы эргитэ-урбата тутан көрө-көрө, «Биһиги бу курдук хаһан да балыгы буһаран сиэбэппит, сахалар бу курдук астааччылар дуо?» диэтэ. Саха киһитэ быһахтаах уонна хататтаах эрэ буоллун, хоргуйан өлбөт, быһаҕынан үтэһэ оҥостор, хататынан уот саҕар, балык үөлэр, тото-хана аһыыр диэн Сэмэн киһиргиир былаастаан кэпсээтэ. Үөлүллүбүт балык амтана олус да үчүгэй эбит диэн старшай старшина хайҕаата. Мэндээрийбит муора уутун хайа тыыран катер көмүс муос бухтаҕа киирэн байыаннай оскуола дьиэлэрин анныгар кэлэн тохтоото. Уон хонук устата нуучча арыытыгар соҕотоҕун олорон чуҥкуйбутуттан эбитэ дуу Приморскай куорат Сэмэҥҥэ аһары кэрэтийэн көһүннэ. Бу күннэргэ байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ киирээри бэрт үгүс уолаттар кэлэн карантиҥҥа олороллор эбит. Кинилэри көрө-көрө былырыын күһүн кинилэр Дьокуускайтан манна хайдах кэлбиттэрин, карантиҥҥа хайдах олорбуттарын, экзамен хайдах туттарбыттарын өйдөөтө. Сыл устата олорбут казарматыгар киирдэ. Казарма иһэ сандааран сырдыга ырааһа үчүгэйэ бэрт Суунан, тараанан, туумбачкатыттан араас таҥа, ыраас таҥаһын ылан таҥынна уонна иккис ротаҕа Георгий Попову көрсүһэ таҕыста. Рота дневальнайыттан Георгий Попов баарын-суоҕун ыйытта. Попов суох, госпитальга киирбитэ өр буолла, тахса илик сытар. Ол аата Георгий Попов улаханнык ыалдьыбыт. Сэмэн оскуола дьуһуурунайыттан көҥүллэтэн байыаннай госпитальга барда, тиийэн дьуһуурунай врачтан көҥүллэтэн Георгий Попову ыҥыттаран көрүстэ. Тугум да ыалдьыбат, арай өтөллөбүн, киэһэ уонна түүн тиритэбин, хайда эрэ эһэниэтэ суох курдукпун, диэтэ Георгий. Кини доҕоругар нуучча арыытыгар киирэн уон хонукка хайдах сылдьыбытын кыратык эбэн-сабан кэпсээтэ. Георгий Попов ону истэ-истэ хараҕын хараҕа уоттанан чаҕылыҥнаата, ыалдьан барсыбатаҕын кэмсиннэ. Баҕар, эйигин кытта барсан ыраас салгыҥҥа сылдьыбытым буоллар, ыарыым ааспыт буолуо этэ. Иккис уонна үһүс курстарга тахсыбыт курсааннар испииһэктэрэ ыйаммыт үһүс курска курсааннартан рота старшиналарынан, отделение командирынан анаммыттарын туһунан оскуола начальнигын бирикээһэ тахсыбыт. Сэмэн пулеметнай ротаҕа маҥнайгы взвод маҥнайгы отделениетыгар наводчигынан анаммыт. Пулеметнай рота отделениелара Максим пулеметтаахтар пулемет наводчига отделение командирын солбуйар. Сэмэн станковай пулемет материальнай чааһын кичэйэн үөрэттэ, пулеметнай рота командира Сажин намыһах уҥуохтаах ис киирбэхтик мичээрдии сылдьар киһи үөрэх кэнниттэн киэһэ аайы куоталаһыылары тэрийтэлиир биирдэ кини харахтара харахтарын хара таҥаһынан саба баайан илиилэрин иминэн пулемет сомуогун өһүлүүгэ уонна хомуйууга куоталаһыннартаабыта. Кыһыҥҥы экзамен кэнниттэн иккис курс үөрэнээччилэрин барыларын байыаннай чаастарга отделение командирын эбээһинэһин толорор практикаҕа ыытылаатылар. Сэмэн Владимиров практикатыгар үһүс Верхоудинскай стрелковай полкаҕа ананна. Үһүс баһа. Отделение командирын эбээһинэһин толорор практика практикатыгар Сэмэн Владимиров үлэтин полк командира үрдүктүк сыаналаата. Полк командира эттэ: «Табаарыс Владимиров, оскуоланы бүтэрдэххинэ биһиги чааспытыгар сулууспалыы кэлээр. Биһиги үчүгэй бэлэмнэниилээх эдэр командирдар үлэлии кэлэллэрэ биһиэхэ үчүгэй бэлэмнэниилээх эдэр командирдар үлэлии кэлэллэрэ олус баҕалаах. Эһиэхэ анаатахтарына билэр чааспар үөрүүбүн кытта кэлиэм диэтэ Сэмэн полк командирыгар. Ол эрээри кини иһигэр оскуоланы бүтэрдэрбин эрэ Сахам сиригэр бардарбын үчүгэй буолуо этэ диэн саныыра. Төрөөбүт төрүт буор оҕо улааппыт киһи буолбут сирэ олус да ахтылҕаннаах буоллаҕыҥ эбээт. Маны Сэмэн бу сылдьан үчүгэйдик өйдөөтө. Түүн аайы түһээн Лена өрүс сайыҥҥы кэрэ көстүүтүн көрөр. Арыт Маша дэриэбинэтигэр от-мас көҕөрө чэлгийэн турдаҕына сылдьарын түһүүр. Кыһыҥҥы практика кэнниттэн иккис курс курсааннара оскуолаларыгар муһуннулар. Ый устата байыаннай чаастарга отделение командирын эбээһинэһин толоро сылдьыбыттарыттан эбитэ дуу, бары хайдах эрэ уларыйбыт, дуоспуруннаммыт курдук көстөллөр. Үөрэхтэригэр да сыһыаннара уларыйбыт. Сааһыары биир баскыһыанньа күн Сэмэн «Огни большого города» диэн киинэни көрө Чайка кинотеатрга тиийдэ. Арай Люся кассаҕа уочараттаан турар. Кыыс Сэмэн кэлбитин көрөөт эйэҕэс баайатык мичээрдээтэ уонна кэл диэбиттии көрдө уол киниэхэ кэлбитигэр Люся «Эйиэхэ билиэт ылабын дуо?» диэн ыйытта. Сэмэн хардарарын көһүппэккэ эрэ икки билиэти атыыласта. «Аныгы сырыыга эн атыылаһы эн атыылаһыаҕыҥ». Сеанс саҕаланара эрдэ, уоллаах кыыс профсоюз саадыгар киирдилэр Аллеяны толору сааскы көмүөл мууһун курдук дьон хаамсан аалыҥнаһаллар, Сэмэннээх дьону батыһан бытааннык баран истилэр. Ол иһэн кыыс хараҕын кырыытынан Сэмэн диэки кылап гына көрө оҕуста уонна аргыый ыйытта: «Үөрэххэр хайдаххыный?» «Билиҥҥитэ куһаҕана суох, сааскы экзамеҥҥа хайаһабын. Мин тоҕо эрэ быйыл кыайан үөрэммэт буоллум. Кинигэ аахтахпына төбөм ыалдьар. Кыһыҥҥы семестр экзаменнарын уонна зачеттарын бэрт кыһалҕанан туттартаабытым. Оттон сааскы семестртэн олус куттанабын» дии-дии Люся атаҕын тумсун көрө истэ. «Куттаныма, Туттарыаҥ. Мантан ураты тугу да кэпсэтиэхтэрин булбатылар. Сеня, киинэбитин куоттараары гынныбыт дии, төннүөх, диэтэ Люся. Киинэ кэнниттэн тахсыбыттара күн Баабырдаах хайа кэтэҕэр түһэн эрэр. Салгын сөрүүкүйбүт, уоллаах кыыс кинотеатр үрдүк кирилиэһиттэн түһээт тохтууллар. Люся килбигийбит курдук туттан көрөн туран, Сеня, билигин оскуолаҕа бараҕын дуо диэн ыйытта. Сэмэн увольнительнайга тоҕус чааска диэри увольнительная. Билигин да икки чаас кэриҥэ куоракка сылдьар кыахтаах. Тоҕо ыйытаҕыный? Өссө да сылдьа түһэр бириэмэлээх буоллаххына, биһиги саадка киирэн олоро түспэппит дуо? Киириэх, Сэмэн сөбүлэстэ. Саадка киирдилэр, ыскамыайкаҕа тиийэн олордулар. Тугу эрэ кэтэспит, күүппүт курдук кыыс дөрүн-дөрүн Сэмэн диэки көрүтэлиир. Сеня, миигин кытта көрсүһүөххүн эн баҕарбат быһыылааххын, диэтэ хайда эрэ хомойбут куолаһынан. Люся, эһиги улахан да дьиэҕэ олороҕут, ити эһиги бэйэҕит дьиэҕит дуо? Бэйэбит дьиэбит. Сеня, ээ, итини тоҕо ыйытаҕыный? Люся кистээбэккэ эттэххэ эн дьонуҥ баай, нэпман буоллахтара дии. Суох, нэпман буолбатахтар. Оччо хайдах итиччэ улахан дьиэлээххитий? Ити эһэм туттарбыт дьиэтэ. Революция буолуон иннинэ мин дьонум ити дьиэҕэ лааппылаахтара, мануфактурнай лааппыны тутан олорбуттара үһү. Революция кэнниттэн эргиммэттэр. Тоҕо? Революция кэнниттэн урукку лааппылаахтарга эргинэллэрин, лааппы туталларын нэп көҥүллээбитэ буолбат дуо? Кыыс саҥата суох олорбохтоото, онтон эмиэ уол сирэйин өрө көрө охсон ылла, сиргэ кыракый мас лабаата түһэн сытарын ылан буору-сыыһы таарыйталаата. Сеня, тоҕо мин дьонум эргиммэт буолбуттарын истиэххин баҕарар буоллаххына кэпсиим даҕаны. Эппитим курдук революция иннинэ ити дьиэбит аҥарыгар мин дьонум мануфактурнай лааппылаахтара үһү. Революция кэнниттэн манна Дальнай Востокка директория диэн баайдар правительстволара тэриллэ сылдьыбыта. Ол кэмҥэ биһиги куораппытыгар японецтар, американецтар, англичаннар уонна французтар армиялара, флоттара ааҥнаан олорбуттара, кинилэр Колчакка көмөлөһөр ааттаахтара. Кырдьыга онон кубулунан Дальнай Восток сирин Россияттан быһа тарыйан ылар санаалаахтар. Онно баайдар тэрийбит директориялара көмөлөһөрө. Ол кэмҥэ 1919 сыллааҕы күһүн мин дьонум аах лааппыларыгар икки киһи киирбит. Лааппы иһин кэриччи көрбүттэр бу тугу көрдүүр дьон сырыттахтара диэн аҕам дьиксинэ санаабыт. Киирбит дьонтон биирдэстэрэ аҕабыттан ыйыппыт. Эт эрэ, Дальнай Восток Россияттан арахсан японецтар дуу, американецтар дуу бас билиилэригэр киириэн баҕараҕын дуо диэн. Аҕам дьиктиргээбит даҕаны, куттаммыт даҕаны: «Бу туох дьоно буоллахтарай, тоҕо миигиттэн ити олуйан ыйыталларый?» диэн. Хайыай, туох эрэ диэн хардардаҕына табыллара, бэрт сэрэҕинэн тылбыттан ылбаталлар эрэ диэн эппит. Дальнай Восток куруутун Россия сирэ этэ, омуктарга барара хайдах эбитэ буолла, баҕар, табыллыбата буолуо диэбит. Чахчы ити курдук саныыр буоллаххына, биһиэхэ көмөлөс дэспиттэр билбэт дьоно. Тугу, тугу миэхэ көмөлөс дэспиттэрэ, тугу миэхэ көмөлөһүннэрээри гынаҕытый? Эн лааппыгар үгүс киһи сылдьар, онон уорбалыахтара суоҕа. Биһиги манна хам-түм мустан кэпсэтээри гынабыт, ону сөбүлүүгүн дуо? Аҕам төһө да куттаннар сөбүлэспит. Биһиги дьиэбит оччотооҕуга таһыттан киирэр икки ааннааҕа, биир лааппыга киирэр аан, иккис олбуор иһиттэн. Дьонум аах олорор хосторугар киирэр. Иһинэн лааппыларыгар сылдьар тилийэ ааннаахтара. Онон бу дьон мусталларыгар уонна тарҕаһалларыгар бэрт табыгастааҕа. Ол курдук биһиги дьиэбитигэр Приморье кыһыл партизаннара штаб оҥостубуттара. Бу дьон 1920 сыл тохсунньу бүтэгис бүтүгэс күнүгэр Приморьеҕа сэбилэниилээх бастаанньаны оҥорон былааһы ылбыттара үһү. Приморскай куоракка советскай былааһы олохтообуттар. Ол совет мин аҕабар Сергей Лазо илии баттаабыт дастабырыанньатын биэрбиттэрэ ол биһиэхэ билигин да баар. Туох диэн ис хоһооно дастабырыанньаны биэрбиттэрий? Дастабырыанньа Приморскай куоракка советскай былаас олохтоноругар оҥорбут үтүөтүгэр бу киһи дьиэтин малын контрибуциялыыртан босхолуурга, конфискациялыыры боборго диэн дастабырыанньаны туттаралларыгар эппиттэр. Аныгы өттүгэр эргиэнинэн дьарыктаныма, ким эмит советскай үлэһиттэртэн урут атыыһыттаан эргинэн олорбуккут диэн тыытаары гыннаҕына бу докумуону көрдөрөр. Онто ыла мин дьонум лааппыларын саппыттар. Люся, манна советскай былаас хойут 1923 сыллаах эрэ олохтоммут буолбат дуо диэн Сэмэн кыыс эппитин итэҕэйиминэ ыйытта. Маннааҕы кыһыл партизаннар олохтообут советскай былаастара өр буолбатаҕа үһү. Муус устарга японец Япония сэриитэ куораты сабардаабыт, кыһыл бартыһааннар утарсар кыахтара күүстэрэ суох буолан тыаҕа куотан хорҕойбуттар. Ол эрээри японнар Сергей Лазоттан олус куттаналлар үһү. Кэпсэтиигэ диэн Лазону көрсөргө ыҥырбыттар. Онно Лазо уонна кини этэрээтин комиссара Гайдамак кэпсэтэ кэлбиттэр. Японнар тыытыахпыт суоҕа диэн биэрбит тылларын кэһэн Лазону уонна Гайдамагы хаайбыттар. Гайдамагы бу куорат иһигэр баабырдаах хайа тэллэҕэр ыппыттар, оттон Сергей Лазону тимир суолунан илдьэ барбыттар уонна паровозка тыыннаахтыы умаппыттар. Сэмэн урут итинниги Тибет этэ. Кини Дальнай Востокка бэрт хойукка диэри советскай былаас олохтоммотоҕун, 1922 сыллааҕы күһүн генерал Пепеляев Маньчжурияттан бу Приморскай куоракка кэлэн Саха сиригэр сэбиэскэй былааһы самнараары саба түһэ сылдьыбытын билэр, истэр этэ. Сэмэн казарматыгар төннөөрү турда, курун тардынна, таҥаһын көннөрүннэ, Люсяҕа илиитин уунна. «Быраһаай, мин бардым». «Сеня!» кыыс уол илиитин ыыппакка тутан туран, «Аны хаһан көрсүһүөхпүтүй?» Билбэтим. Сэмэн иһигэр санаата эмиэ атыыһыт кыыһын кытта билсиспиппин. Кини дьоно билигин төһө да атыыһыттаабатахтарын иһин, Дьикти, бастакы билсиспит кыыһым Шарапов атыыһыт кыыһа этэ. Билигин бу эмиэ, кэбис, кинилэртэн тэйиччи сылдьыбыт ордук буолуо. Бэйэ дьүөрэлээх кыыс түбэһэр эбитэ буоллар, увольнительнай биэрдэхтэринэ баҕар аныгы баскыһыанньаҕа. Хас чааска ханнык көһүтэбиний? Түөрт чааска Чайка кинотеатр аттыгар. Баҕар кэлиэм. Көһүтүөм, дии хаалла Люся. Сэмэн казарматыгар төннөн иһэн суох аны ити кыыһы кытта көрсүһүөм суоҕа. Кэбис, кини суола туспа, мин суолум туспа буоллуннар диэн иһигэр бигэтик быһаарынна. Сыллааҕы үөрэҕи түмүктүүр сааскы экзаменнар кэллилэр, Сэмэн бары предметтэрин кыайан туйгуҥҥа туттарбата, кини зачетнай киниискэтигэр хас да түөрт сыана турда. Курсаннар сайыҥҥы лагернай үөрэххэ тахсаары бэлэмнэнэ сырыттахтарына оскуолаҕа Семен Михайлович Буденнай кэллэ, кини Советскай Союз Реввоенсоветын чилиэнэ, Кыһыл Армия аттаах сэриитин инспектора. Семен Михайлович Буденнай Дальнай Востокка былыр ыраахтааҕы армиятыгар сулууспалыырыгар сылдьыбыт сирин көрө барарыгар Наркомвоенмор Климент Ефремович Ворошилов таарыччы Приморскайдааҕы орто байыаннай оскуоланы бэрэбиэркэлииргэ сорудахтаабыт. Семен Михайлович Буденнай оскуолаҕа кэллэҕин иккис күнүгэр оскуола батальонун сарсыарда тактическай үөрэххэ таһаардылар. Онно Сэмэн аттаах разведка командирын эбээһинэһин толорооччунан ананна. Кини кылааска бу теманы туйгуннук билэрин көрдөрбүтэ, ол эрээри кылааска олорон учебнай карта уонна дуоскаҕа быһаарыы икки Хонууга аты миинэ сылдьан салайыы икки улахан уратылаахтар. Семен Михайлович Буденнай оскуола начальнига Филатов, оскуола байыаннай комиссара Сычев уонна батальон командира Белобородов буоланнар туспа бөлөҕүнэн курсаннар бу тактическай үөрэххэ эбээһинэстэрин хайдах толороллорун көрө-истэ сырыттылар. Аттаах разведка взводун командирын эбээһинэн толорооччу Семен Владимировка батальон командирын эбээһинэн толорооччу Богатько маннык сорудаҕы биэрдэ. Аны икки чааһына Сиинэйдэр муоранан кэлэн Уссурий хомотугар түһэрбит десаннара Форт Линевича хайа арҕаһынан обороналаныахтаахтар. Биһиги батальоммут өстөөҕү Форт Линевича хайа арҕаһыттан тэйитэр уонна Уссурий хомотун кытылыгар тиэрдибэккэ үлтүрүтэр сорудахтаах кимэн киириини оҥоруохтаах. Онон эн, аттаах разведкан взводугар маннык сорудах сүктэриллэр. Төһө күүһү өстөөх десана түһэрбитин, обороналарын линиятын төһө бөҕөргөтүммүттэрин, туох сэбилэниилээхтэрин чуолкайдааһын. Сэмэн уруккуттан билэр ребус аты бииммитэ бу ат бэрт улгум бугуйумтуота суох сорудаҕы толорумтуо ылбыт бирикээһин хатылаата уонна манна баар үрдүк чыыннаах ысым Буденнайтан бирикээһэ толоро барарыгар көҥүллэттэ. Баһаалыста толор диэтэ Семен Михайлович Буденнай. Сэмэн атын эргитэ баттаата, аттаах разведка взвода түргэнник соҕустук сиэллэрин шлагбаумҥа тиийдэ, кинилэр кэннилэриттэн Буденнай уонна байыаннай оскуола салалтата батыһан истилэр. Взвод ылбыт сорудаҕын быһыытынан иннилэригэр үллэн көстөр Форт Линевича хайа арҕаһын өстөөх десана оборуоналаммытын, оборуоналаммытын билиэхтээхтэр. Ону быһаараары Сэмэн взвод састаабыттан аттаах дозордары ыыталаата, бэйэтэ взвод бөлөҕүн илдьэ хотоол устун мастарынан, таастарынан хаххаланан барда. «Товарищ командир» диэтэ сибээскэ анаммыт кавалерист Сэмэҥҥэ. Семен Михайлович Буденный эйигин ыҥыттарар. Семен Михайлович Буденный уонна байыаннай оскуола салалтата сылдьар бөлөҕүн уонна Сэмэн салайар аттаах разведкатын взводун икки ардыларынан дириҥ аппа баар аппаны аллараа эбэтэр үөһээ өттүнэн тумнан эргийдэҕинэ кырата икки биэрэстэ сири эргийэн эрэ тиийэр кыахтаах. Оттон быһа барарга баара-суоҕа үс сүүсчэкэ эрэ метр курдук бирикээһи ылаат Сэмэн атын тула холоруктатта тугу гыныахха хайдах гынан барыахха сөбүй синэ биир аппаны туора ойутан быһа тиийиэххэ ат ойоҕоһун шпоратынан тиҥилэхтээтэ ребус аппаны нөҥүө туора ойон күдээритэн таҕыста Семен Михайлович Буденныйга тэптэрэн кэлээт дакылааттаата. Товарищ Советскай Союз Реввоенсоветын чилиэнэ, Кыһыл Армия аттаах сэриитин инспектора, Приморскай куораттааҕы байыаннай оскуола батальонун аттаах разведкаҕа анаммыт взводун командирын эбээһинэн толорор курсант Владимиров эн бирикээскинэн кэллим. Семен Михайлович Буденный аҕыйах тылынан аттаах разведка тугу гынарын инники ыыталаабыт дозордар тугу биллэрэллэрин ханан ханан баран иһэллэрин, өстөөх биллибитин биллибэтэҕин ыйыталаста. Сэмэн кэпсии-кэпсии дозордар ханан баалларын ыйан көрдөртөөтө. Сорудаххын толоро бар, табаарыс Владимиров диэн диэтэ Буденный. Истэбин, диэт Сэмэн чиэс биэрдэ уонна атын эргитэ тарта кэлбит суолун устун дириҥ аппаны туора ойутан дьонугар төнүннэ. Киэһэлик тактическай үөрэх бүттэ, бары оскуолаҕа төнүннэ, плацкарка барыларын мунньан бүгүҥҥү тактическай үөрэх хайдах барбытын быһааран ырытыы буолла онно Семен Михайлович Буденнай оскуола аттаах разведкатын сорудаҕын курсант Владимиров үчүгэйдик толорбутун бэлиэтээтэ, киниэхэ махтал биэрдэ. Эн омугуҥ бурят дуо? Суох, сахабын. Сахаҕын? Мин эйигин бурят буоллаа дии санаабытым. Кавалерийскай оскуолаҕа киириэх киһи сылдьар эбиккин ээ. Кавалерийскай оскуолаттан ыҥырыы суох этэ. Табаарыс Владимиров сахалар эмиэ аты. Миинэргэ үөрүйэх омуктар дуо? Даа, табаарыс Буденный, саха сылгы уонна ынах сүөһүнү иитэн олорор мин кыра оҕо эрдэхпиттэн аты миинэ үөрүйэхпин, диэн Маачаҕа Шарапов атыыһыт сылгыларын бостууктаан аһатарыгар сыбыдах аты миинэрин кэпсээтэ. Иккис күнүгэр Семен Михайлович Буденный курсааннар сыал ыталларын бэрэбиэркэлээтэ, онно даҕаны Сэмэн Владимиров Максим пулеметунан бары сыалларын табан туйгун сыанан ылла. Манна Семен Михайлович биһиги бэйэбит конструктордарбыт оҥорбут саҥа пулеметтарынан Кыһыл Армияны сэбилиэхпит диэн сотору Кыһыл Армия командира буолаары сылдьар курсааннарга үөрүүлээх сонуну иһитиннэрдэ. От ыйын тоҕус күнэ Дальнай Востокка сайыҥҥы айылҕа муҥутаан турар кэмэ куйаас, кураан күн Приморскайдааҕы байыаннай оскуола сайыҥҥы лааҕыра турар Раковка үрэх хочото хочо сиэдэрэй сибэккилэриттэн мүөт сыта дыргыйар бүгүн курсааннар үс хонуктаах тактическай үөрэххэ эрчиллэ бардылар оскуола батальонун колоннатын кэнниттэн хонуу куухуната уонна аһы-малы тиэйиммит фургоннар батыстылар Курсааннар сиргэ аһаан сиэн хонуохтаахтар. Үс хонуктаах тактическай үөрэҕи оскуола батальонун командира Белобородов бэйэтэ салайан ыытар маҥнайгы күннээҕи тактическай үөрэх темата «Батальон кимэн киириигэ» Онно Сэмэн Владимиров пулеметнай взвод командирын эбээһинэһин толордо. Станковай пулемет бинтиэпкэ буолбатах тут да сүүрбэккин кини толорор сорудаҕа да туспа. Батальон кимэн киириитигэр пулеметнай взвод оруола улахан. Ол иһин үксүгэр пулеметнай взвод батальон командирын быһаччы дьаһалыгар сылдьааччы. Аҕыс биэрэстэ курдук сири кимэн киирдилэр. Буһуу-хатыы, тиритии-хорутуу бөҕө, киэһэлик барыларын биир сиргэ түмэн күнүскү үөрэх түмүктэннэ. Батальон кимэн киириитигэр Сэмэн Владимиров хамаандалаабыт пулеметнай взводун Белобородов үрдүктүк сыаналаата, махтал биэрдэ. Онтон Иван Медведев стрелковай рота командирын эбээһинэһин кыайан толорботоҕун бэрт үгүс алҕаһын оҥорбутун ыйыталаата. Түмүгэр Белобородов эттэ: Табаарыс Медведев, дьиҥнээх сэриигэ бу билигин эйигин кыһыл командир эбээһинэн сатабыллаахтык үчүгэйдик толоруоҥ диэн эрэммэппин, онон бүгүҥҥү тактическай үөрэххэ эйиэхэ куһаҕан сыананы туруорабын уонна оскуоланы бүтэрэр аттестаккар кыһыл командир аатын биэрэргэ илии баттыам суоҕа. Үс сыл үөрэнниҥ да ылбыт билиҥ бэрт мөлтөх. Ити аата Иван Медведев байыаннай оскуола үс курсун бүтэрэн баран командир буолбат. Киниэхэ командир буоларын оннугар үс сыллаах байыаннай оскуола курсун иһиттэ эрэ диэн кыракый справканы туттарыахтара уонна байыаннай чааска взвод командирын көмөлөһөөччүтүн эбээнэн толотторо ыытыахтара. Үс сыл үлэлээбитин кэннэ байыаннай чаас командира аттестат суруйуохтааҕа, үчүгэй аттестаты биэрдэҕинэ эрэ кинини кыһыл командир оҥороллор. Скаткаларынан скаткаларын өһүлэн, синиэллэрин тэлгэнэн бу түүн сиргэ утуйдулар. Сарсыарда бэҕэһээ уһун Күнү быһа сүүрбүт, кытаанах буорга окуопа хастан ыраах сири быардарынан сыылан сылайбыт дьон, хата сымнаҕас ороҥҥо утуйан турбуттуу бэркэ диэн уулара ханан турдулар. Эдэр саас барахсан оннук эбээт. Сарсыардааҥҥы аһылыктарын кэнниттэн батальон көмүскэниигэ диэн теманы үөрэтиигэ тактическай үөрэх буолла. Семен Владимиров бу үөрэххэ стрелковай взвод командирын эбээһинин толорорго ананна. Кини үлэтин бүгүн курсовой командир Рыгалов хонтуруоллуур. Рыгалов олус бириинчик, Курсааннар бары киниттэн куттаналлар. Сэмэн даҕаны иһигэр дьиксинэ санаата, ол эрээри Рыгалов Сэмэн Владимиров үлэтин сирбэтэ хата хайҕаата. Тактическай үөрэххэ эрчиллэллэригэр лааҕыртан ыраатан Голинки дэриэбинэни ааһан инньэ Липовцы селотун чугаһыгар тиийэн тимир суол аттыгар кыракый үрэх үрдүгэр тохтоотулар, манна хонор буоллулар. Сарсын сарсыарда мантан лааҕырга түргэн походунан төннүөхтээхтэр. Ол төннөллөрүгэр химическэй веществонан сүһүрдүллүбүт сири туоруохтаахтар, көстө-көстө өһүтэр сыалы ытыалыахтаахтар. Сарсыҥҥы күн курсааннарга улахан эппиэттээх, онон киэһэттэн ох курдук оҥоһуннулар походка атах таҥаһа улахан суолталаах. Бу түүн Сэмэн Владимиров атаҕын сөрөөһүннэрин хоонньугар уктан этин суолугар куурта. Түүн байыаннай оскуола курсааннара имньим утуйа сыттылар, эмискэ горн түрбүгүнэ оонньоон сатарытта туу-ту-туу, туу-ту-туу Оскуола батальона аҕыйах мүнүүтэ иһинэн стройга тура оҕуста, хараҥаҕа барыгылдьыһан хас да командир кэллэ батальон командира Белобородов «Батальон смирно!» диэн дакылааттаата. Табаарыс оскуола начальнига миэхэ итэҕэйиллибит Приморскайдааҕы байыаннай оскуола батальона түрүбүөгэҕэ турда. Тугун дьиктитэй, оскуола начальнига биһиги икки хонукка сылдьарбытыгар суоҕа дии, хаһан кэллэ, тоҕо кэллэҕэй диэн санаа Сэмэн өйүгэр көтөн түстэ. Дорооболоруҥ, табаарыс курсааннар, диэтэ оскуола начальнига Филатов. Эһиги, эһигини түрүбүөгэҕэ тоҕо туруорбуппутун оскуола байыаннай комиссара табаарыс Сычев иһитинэриэ. Туох буолбут бэйэтэй, биһиги түрүбүөгэҕэ төһө түргэн турарбытын бэрэбиэркэлииллэрэ буоллар, оскуола начальнига ити курдук этиэ суох этэ. Ама ханна эрэ чугас бандьыыттар баар буолбуттара буолуо дуо? Сэмэн таайа сатыы турда. Табаарыстар, бэҕэһээ от ыйын уон күнүгэр Маньчжуриятааҕы Китай милитаристара биһигини кытта 1924 сыллаахха түһэрсибит дуогабардарын кэһэн, Маньчжурияны ааһар Кытайдааҕы Илиҥҥи тимир суолу сэбилэниилээх күүстэринэн сабардаатылар. Сүүһүнэн ахсааннаах биһиги паровозтарбытын, вагоннарбытын сыаналаах бэрт үгүс тутуулары уонна маллары былдьаатылар. Тимир суолга үлэлиир советскай сулууспалаахтары рабочайдары хаайталаатылар, кинилэр кэргэттэрин оҕолорун олорбут дьиэлэриттэн таһырдьа кыйдаталаабыттар. Ама манна Дальнай Востокка сэрии турбута буолуо диэн курсанынан туох буолбутун истээри дьиппиэнэ хамсаабакка истэн турдулар. Табаарыстар Мугден куоракка штаб штабтанар Китай генерала Чжан Сюэлянь быһаччы бирикээһинэн Китай генерала Чанчжолин Китай Харбиннааҕы сэбилэниилээх күһүн Советскай Союз кыраныыссатыгар аҕалбыт Приморьеҕа кимэн киирэргэ бэлэмнэнэр. Да, чахчы сэрии буолаары гыммыт. Ол иһин Тихоокеанскай дивизия командира табаарыс Никитин биһиги оскуолабыт батальонугар дивизия атын чаастара тэринэн кыраныысса кэлиэхтэригэр диэри рассыпная пать утарытынан советскай пограничниктарга көмөлөһөн кыраныыссаны сабарга бирикээстээтэ. Курсааннар соһуйдулар. Кинилэр ити аата биир-икки хонуктаах быстах иирсээн тахсыбатаҕын, хайаан да биһиги Ийэ дойдубут советскай сулууспалаахтарын, тимир суол рабочайдарын, кинилэр кэргэттэрин оҕолорун Китай милитаристарыттан көмүскэһиэхтээҕин өйдөөтүлэр. Табаарыстар, диэтэ батальон командира Белобородов, сибилигин обуостан 120 бойобуой ботуруону, биэстии гранатаны уонна үс хонукка аһыыр өйүнү ылыҥ, диэн бирикээстээтэ. Хонуу куукуната ас астыы охсон аһатта, билигин да халлаан сырдыы илик. Рассыпная пать оскуола сайыҥҥы лааҕырыттан 65 километр оттон Түрүбүөгэҕэ туран барбыт сирдэриттэн 45 километр курдук. Сирдэрин ортолоон баран кыратык тохтоотулар, сынньаннылар, аһаатылар уонна кыраныыссаҕа тиийэ тохтобула суох бардылар. Быр-бар курдук уулаах хайа хотоолугар тиийдилэр. Белобородов ханна эрэ бара охсон кэллэ уонна роталар командирдарын ыҥыран ылан тугу эрэ ыйа-ыйа кэпсээтэ. Роталары ротнай командирдар дьаһалларынан ол-бу диэки араартаатылар уонна окуопа хаста охсон сытарга бирикээстээтилэр. Киэһэ борук-сорук буолуута окуопа хастан бүттүлэр, взводтартан биирдии отделениелары окуопаҕа хаалан кэтииргэ хааллардылар. Маҥнай взводтан Сэмэн баар отделениета окуопаҕа хаалар буолла. Кинилэр бу түүн окуопаҕа олордулар, кэтэһэн утуйбаттар. Сарсыарда халлаан саҥа суһуктуйа сырдаан эрдэҕинэ кинилэри солбуйдулар. Бу күн оскуола батальонун солбуйа үһүс Верхнеудинский стрелковай полк кэллэ. Курсааннар эбиэт кэнниттэн стройунан Городеково сэлиэнньэҕэ бараары турдулар. Бэрэбиэркэлээһин буолла, арай үһүс курс үөрэнээччитэ Иван Михайлович Медведев суох. «Медведев!» диэн хаһыытастылар. Ыҥырдылар да киһилэрэ биллибэтэ. Сонно тута үһүс курс үөрэнээччилэриттэн биир отделениены тэрийэ охсон старшина Тарасов салалтатынан рассыпная пать устун тарҕаһан Медведевы көрдөөтүлэр. Атын курсааннары сатыы Городековоҕа илтилэр уонна тимир суол станциятыгар вагоннарга олордон лааҕырдарыгар төнүннүлэр. Старшина Тарасов үһүс Верхнеудинский стрелковай полк дьонунуун Медведевы көрдөөтүлэр да булбатылар. Ити курдук дезертирдээбитэ дуу, өлбүтэ дуу билбэккэ Медведев сүтэн хаалла. Дойду хаһыаттарыгар 1929 сыллааҕы от ыйын 10 күнүттэн ыла Китай Илиҥҥи тимир оруолун иирээнэ «Конфликт на КВЖД» диэн суруйар буолбуттара. Китс иирээни тохтооботоҕо, хаһыаттартан көрдөххө, советскай правительство хас да төгүллээн Китай правительствотыгар Китс иирээнин кэпсэтиинэн быһаарсыахха, сокуоннайа суох хаайбыт советскай дьону барыларын хаайыыттан таһаартыылларыгар уонна дойдуларыгар төннөртүүлэригэр этэ сылдьыбыта. Китай милитаристара Китс туһунан кэпсэтиэхтэрин да баҕарбатахтара, күн аайы советскай сэрии ким кыраныысса чугаһыгар көстөн ытыалыыр буолбуттара. Киит сиирээнэ улам кыйыһыран утарыта күөнтэһии улаатан барбыта. Киит иирээнэ тохтооботоҕо тохтооботоҕуттан 1929 сыллааҕы атырдьах ыйын саҥатыгар Василий Константинович Блюхер салайааччылаах оһуобай Дальневосточнай армия тэриллибитэ. Ааспыт кыһыннааҕы үөрэх сылыгар Сэмэн Владимиров экзаменнары хас да түөрт сыананы ылан, кинини Рыгалов взводугар отделение командирынан анаабыттара, кини оскуола биир бастыҥ үөрэнээччитинэн ааҕыллар. Биирдэ үһүс курстан 10 киһини, ол иһигэр Сэмэн Владимировы оскуола начальнигар ыҥырдылар. Уолаттар оскуола штабыгар киирдилэр. Оскуола начальнигын кабинетыгар начальник Филатов, байыаннай комиссар Сычев уонна түөһүгэр үс Кыһыл Знамя ордена кэккэлэһиннэрбит петлицаларыгар үстүү ромба знактардаах, сааһыра барбыт көрүҥнээх билбэт командирдара олорор, олороллор. Николай Глазков оскуола начальнигар ыҥырыллыбыт курсааннар кэлбиттэрин биллэн рапордаата оскуола начальнига Филатов курсааннар билбэт командирдарын көрө-көрө табаарыстар бу оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия штабын начальнига табаарыс Лапин Альберт Янович диэтэ нарком военбор табаарыс Ворошилов бирикээһинэн биһиги оскуолабытыттан 10 бастыҥ үөрэнээччини кыһыҥҥы командирскай практикаларын оннугар оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия штабын резервэтигэр ыытыахтаахпыт. Биһиги манна сүбэлэһэн баран ити бирикээһи толорор толорон эһигини ыытарга быһаардыбыт. Армия штабын резервэтигэр сылдьан биһиги тугу гыныахтаахпытый дэстилэр курсааннар. Альберт Янович курсааннары үөрэтэн эрэрдии көрүтэлээн баран аргыый аҕай лоп-бааччы эттэ. Истэргит, билэргит курдук Китай милитаристара күн аайы биһиги чаастарбытын ытыалыыллар. Ол иһин командарм Василий Константинович Блюхер ыйыытынан армия штабыгар резерв тэриллэр. Эһиги ол резервэҕэ ылыллаҕыт. Табаарыстар киэһээҥҥи поеһынан Альберт Яновиһы кытта барсаҕыт, диэтэ оскуола начальнига Филатов. Билигин бинтиэпкэлэргитин, шанцевай инструменнаргытын, противогазтаргытын уонна учебниктаргытын туттартааҥ, армия штабыгар барарга бэлэмнэнин. Истэбит, уолаттар итинник практикаҕа барыахпыт диэн сэрэйбэккэ сылдьыбыт буоланнар олус соһуйдулар. Табаарыстар эһиги ханна бараргыт кистэлэҥ отделениеҕыт курсааннара ыйыттахтарына командирскай практикаҕа барабыт ханнык чааска ананарбыт биллибэт диэхтээххит диэн оскуола начальнига сэрэттэ. Бу киэһэ Хабаровскайга поеһынан бардылар. Хабаровскайга тиийбиттэрэ комкор кинилэри кытта дорооболоһон баран биир командирга биир командир Биир командирга табаарыс Разумовскай бу командирдары дьэн штаб аттынааҕы казармаҕа олохторун буллар диэн бирикээстээтэ. Истэбин, Разумовскай курсааннарга кэллэ. Табаарыстар миигин батыһыҥ. Курсааннар Разумовскайы батыһан вокзалтан аллараа үрэх курдук аппаҕа түстүлэр. Аппаны кыракый күргэнэн туораан уҥуоргу сырыынньа сыыры өрө дабайан таҕыстылар. Кыараҕас ыллык суолунан иккилии мэндиэмэннээх кыһыл кирпииччэ дьиэлэргэ тиийдилэр. Ол дьиэлэртэн биирдэстэригэр киирдилэр, иккис мэндиэмэҥҥэ таас кирилиэһинэн ытыннылар. Разумовскай биир хос аанын аста уонна курсааннарга табаарыстар эһиги бу хоско олоруоххут, наада буоллаххытына эһигини булуохпут, билигин тахсан комсостав аһыыр остолобуойугар барыаҕын аччыктаабыккыт буолуо, аһааҥ. Курсааннар бу хоско хас да хоннулар, кинилэргэ ким да кыһаммат, сылдьыбат, ханнык да хорудай үлэ биэрбэттэр, күнү быһа хосторго хаайтанан олороллоруттан салтылар. Айаҕалыы сатаан биир күн армия штабыгар таҕыстылар, манна билэр киһилэр соҕотох Альберт Янович Лапин эрэ этэ, кини кабинетын булан киирдилэр. Табаарыс команкор биһиги тугу да гыммакка олорорбутуттан тэһийимээри гынныбыт. Биһиэхэ туох эмэ үлэтэ аҕалыҥ. Альберт Янович соһуйбата да, дьиктиргээбэтэ да, мичээрдии-мичээрдии эттэ: «Табаарыстар тиэтэйимэҥ, үлэ көстүөҕэ, билигин сынньаныҥ, онно-манна сылдьыҥ, мин эһиги курдук эдэрим эбитэ буоллар, олору, олор, олоруо суох этим, күүлэйдиэ, кыргыттары да кытта билсиһиэ этим. Табаарыс комкор, биһиги куоракка сылдьабыт, күүлэйдиирбит көҥүллэнэр дуо?» Николай Глазков ыйытта. Эһиги командирдаргыт да, эһиги командарын бирикээһин кытта билсибэтэххит дуо? Лапкин соһуйбут курдук ыйытта. Суох, табаарыс комкор. Разумовскайы билиһиннэр диэбитим ээ, сылдьа илик дуо? Суох. Командарым бирикээһинэн эһиги практика практикан комвзводтар диэн ааттанаҕыт уонна эһиги петлицаҕытыгар биирдии квадраты иилинэргит көҥүллэнэр. Хоскутугар уочараттаһан иккилии киһини хаалара хааллара куоракка сылдьаргыт көҥүллэнэр. Итиччэни истэн баран эдэр уолаттар олоруохтара баара дуу, киэһэ аайы аҕыстыы буолан куоракка күүлэйдии барар буоллулар. Биир киэһэ Иван Старчак, Николай Глазков уонна Семен Владимиров буоланнар тимир суол вокзалыгар кэллилэр. Вокзал киэҥ саалатыгар уолаттар кыргыттар төттөрү-таары хаамса ону-маны кэпсэтэ-ипсэтэ аалыҥнаһа сылдьаллара. Курсааннар киирэннэр ол дьону батыһа хаамыстылар. Сотору Иван Старчак биир кыыһы кытта аҕыйах тылынан хаадьылаһан кэпсэттэ да, доҕотторуттан арахсан кыыһы кытта барыста. Онтон Николай Глазков барда. Сэмэн Владимиров соҕотоҕун хаалла. Киэһээҥҥи поездтар ааһыталаатылар, вокзал иһигэр дьон аҕыйаата. Бу кэмҥэ илинтэн арҕаа ааһар тиһэх поездка олорон бараары дьон кассаҕа уочарат уочараттаатылар. Биир эдэр киһи уочарата суох киирэн билиэт ылаары анньыста үтүрүстэ уочараттаахтар ыһыытаһан-хаһыытаһан ол киһини соһон таһаардылар. Бу киһи уҥа илиитигэр кыракый саһархай өҥнөөх чымыдааннаах. Кини уочараттаан турар дьоно тула көттө, тугу эрэ саҥарар да Сэмэн дьон айдааныгар баһыйтаран истибэтэ. Онтон саала иһин кэриччи көрдө, хараҕын Сэмэҥҥэ хатаата быһыылаах киниэхэ супту хааман кэллэ. «Табаарыс хамандыыр, баһаалыста көмөлөс. Москваттан манна командировкаҕа кэлэ сылдьабын. Төннүөхтээхпин. Миэхэ тугу көмөлөһүннэрээри гынаҕыный? Баһаалыста билиэттэ ылан кулу. Эйиэхэ байыаннай киһиэхэ уочарата суох биэриэхтэрэ. Суох табаарыс сыыһа көрдөһөҕүн. Вокзал начальнигын буол командировкаҕа кэлэ сылдьар киһи буоллаххына кини уочарата суох бэрдэриэҕэ. Бэрт сөпкө эттиҥ. Сүбэлээбиккэр баһыыба, дии-дии эргичиҥнээтэ, ол-бу диэки көрүтэлээтэ, онтон ымайбытынан Сэмэҥҥэ эргилиннэ. Табаарыс эн аттыгар чымыдааммын хаалларыым көрөөр баһаалыста диэт нүрүс гынаат чымыдаанын Сэмэн атаҕын аттыгар уурда уонна сирэйин саба түспүт чачархай баттаҕын уҥа илиитинэн өрө анньынна. Онно бу киһи ырбаахыта сиэҕэр саахымат ойуулаах запонката көһүннэ кини чымыдаанын көрөргө Сэмэн сөбүлэһэрин сөбүлэспэтин истибэккэ эрэ тэбинэ турда. Сотору скорай поезд тилигирээн-талыгыраан кэлэн перроҥҥа тохтоото. Дьон бары вокзалтан таҕыстылар, билигин да касса түннүгэр хас да киһи уочараттаан тураллар. Сэмэҥҥэ чымыдаан көрдөрө хаалларбыт киһи көстүбэтэ, касса сабылынна. Сэмэн бу киһи чымыдааныгар бааллыбыт курдук олордо. Киһи көрөөр диэн хаалларбыт малын быраҕан барар тахсар кыаҕа суоҕа, кэтэһэр киһитэ кэлбэт да көстүбэт да. Поезд ааста, вокзал саалатын иһэ иччитэхсийдэ. Сотору байыаннай патруль киирдэ, сарсыарда 5 чааска диэри аны биир да поезд ааспат, вокзал сабыллар, вокзал ааннарыгар харабыллар туруоруллар. Табаарыс командир диэтэ патруль начальнига, баһаалыста вокзалтан тахсыҥ, сабабыт. Биир киһи көрөөр диэн бу чымыдаанын хаалларбыта. Маны ханна гынабыный? дии-дии Сэмэн кыракый чымыдаанын хараҕынан ыйда. Табаарыс командир ханна гынарыҥ, ол бэйэҥ дьыалаҥ. Хайыай билбэт киһитин чымыдаанын тутан Сэмэн вокзалтан таҕыста. Вокзал иннигэр иччитэх киэҥ болуоссат нэлэһийэр, куорат ыала үксэ утуйбут быһыылаахтар, дьиэлэрэ түннүктэрэ хараҥалар, остоолболорго ыйаммыт электрическэй лаампалар болуоссаты сырдаталлар, тимир суол вокзалларын аайы суол милициятын хоһо баар буолааччы. Кинилэргэ ким тугу булбутун, тугу уордарбытын сүтүктэммитин киирэн тыллааччылар. Чымыдааны кинилэргэ киллэрэн туттарыахха дии санаан эргиллэ түстэ, вокзалга төнүннэ. Сэмэн чымыдааны тутуппутунан суол Милициятыгар көтөн түстэ, күөх кырааскалаах хаптаһын быыс кэннигэр старшина олорор. «Дорообо, товарищ старшина, мин бу чымыдаан аҕаллым. Иччитэ скорай поезд ааһыан иннинэ көрөөр диэн миэхэ хаалларбыта, бэйэтэ вокзал начальнигыттан уочарата суох билиэт көрдөһө барбыта. Кэлбэтэ. Эһиэхэ чымыдааммын сүтэрдим диэн киһи киирэ сылдьыбата дуо?» Суох, ким да сылдьа илик, диэн старшина бэрт холкутук хардарда. Ханна барбыта буолуой, скорай поезд ааспыта өр буолла, Сэмэн мунаахсыйда. Кини киирэригэр чымыдаанын хаалларбыт киһи манна баара буолуо дии санаабыта, онто ити баар. Киһитэ биллибэтэх, чымыдаанын да сүтэрбитин киирэн тыллаабатах. Табаарыс командир мунчаарыма ирдэһиэхтэрэ. Оччо бу чымыдааны ханна гынабыный? Сэмэн тута сылдьар чымыдаанын биэтэҥнэттэ. Билигин анкета толоруохпут ким булбутун, булбут киһи аадырыһын хаһан уонна хайдах түбэлтэҕэ булбутун дии-дии старшина остуолун дьааһыгыттан бэлэм былааҥканы ылан толордо уонна Сэмэҥҥэ илии баттатта. Табаарыс Владимиров билигин чымыдааны аһыахпыт, иһигэр туох баар барытын уоппустуохпут. Старшина чымыдааны хаптаһын быыс түннүк курдук чуолҕанынан ылла, остуолга уурда, хатааһыннарын төлөрүттэ уонна хаппаҕын аста. Хаппах мэһэйдээн, чымыдаан иһигэр туох баарын Сэмэн кыайан көрбөтө. Старшина туохтан эрэ куттаммыт дуу, соһуйбут дуу курдук бэрт түргэнник чымыдаанын хаппаҕын саба баттаата. Сэмэн диэки көрбөхтөөтө, уҥа илиитин остуол сирэйин анныгар уга охсон ылла. Сэмэн киирэн эрэр сирин ойоҕос аана аһылынна, икки милиционер көтөн түстэ уонна бэстилиэттэринэн туһаайан туран «Илиигин өрө уун!» диэтилэр дьэбирдик. Туох буолбутун, тоҕо кинини илиитин өрө ууннаралларын Сэмэн бэйэтэ да билбэт. Старшина тахсан Сэмэн кобуралаах нагаанын устан ылла, сиэптэрин таҥастарын туппахтаан көрүтэлээтэ. «Илиигин түһэр, итиннэ олор!» диэн эркин аттыгар турар олоппоһу ыйда. Хамсаабакка олор. Старшина быыһын иһигэр киирэн төлөпүөннүү эрийэн куугунатта. «Алло, вокзалтан старшина Агеев саҥарабын, отдел начальнигын холбооҥ. Да-да, товарищ начальник, вокзалтан дьуһуурунай Агеев. Манна биир киһини туттубут, кыһыл командир форматын кэтэн сылдьар. Нагааннааҕын ыллыбыт, үчүгэй, көһүтэбит. Түлүпүөн трубкатын талар гына ыйаата, чуолҕанынан сирэйэ көстүбүтүгэр Сэмэн «Табаарыс старшина, эппитим буолбат дуо, мин чымыдааным буолбатах» диэн чымыдаан иһигэр туох баар эбитий диэн ыйытта. Старшина тугу да саҥарбат, кимнээх эрэ кэлэллэрин көһүтэн сотору-сотору чаһыны көрөр. Таһырдьа массыына бирилээн кэллэ, петлицаларыгар иккилии шпала бэбиэлиэлээх киһи киирдэ, киниэхэ старшина хаптаһын быыс аанын аһан биэрдэ. «Табаарыс начальник, чымыдаан ити баар» диэтэ старшина саҥата. Икки шпала бэлиэлээх киһи чымыдаан хаппаҕын сэгэтэн көрдө уонна сапта. Төлөпүөнү эрийэн куугунатта. «Алло, миигин оперативнай отдел начальнигын кытта холбооҥ. Да-да, Юрий Павлович, вокзалтан Михеев саҥарабын. Да-да, вокзаллаах отделениеҕа баарбын. Манна бэрт дьикти кэһиилээх киһини Агеев туппут. Да-да, Юрий Павлович, бэрт түргэнник электроинженери булан кэлэргэр көрдөһөбүн. Да-да, Япония оҥоһуута быһыылаах. Көһүтэбин, Юрий Павлович. Да-да, Туппут киһи манна баар суох-суох үчүгэйдик кэтиибит. Өр кэтэһиннэрбэтэ хата хара тирии сонноох икки киһи киирдэ, биирдэстэрэ кэлэн чымыдаан хаппаҕын аста утаа соҕус көрөн турбахтаан баран, чымыдааҥҥа үс киилэлээх динамит заряда угуллубут, ону эһэргэ часовой механизмнаах запал олордуллубут, механизм ыытыллыбыта биир чаас 30 мүнүүтэ буолбут. Запал икки чааһынан эстэр гына туруоруллубут, ол аата 30 мүнүүтэ хаалбыт диэтэ. Сэмэн иэдээннээх чымыдааны тутан сылдьыбытыттан этэ барыта тымныйан ылаттаата. Василий Павлович ити заряд эстэр күүһэ алдьатыыта төһө буолуон сөбүй? Бу вокзалтан тугу да ордоруо суох этэ. Кэбис итинник алдьатыылаах баҕайыны баҕайыны хаалларбытым манна аҕалбатаҕым буоллар аны чаас аҥарынан алдьархайдаах дэлби тэбии буолуо эбит дии-дии санаата Сэмэн. Василий Павлович механизм барарын тохтотор зарядын дуу, запалын дуу устар кыах баар дуо диэн бу киһиттэн ыйыттылар. Механизм барарынан тохтотуохха сөп, оттон зарядын устар уустук кутталлаах даҕаны. Сэрэҕэ суох сылдьар куһаҕана ити баар. Диверсаҥҥа киирэн биэрбиппин буолбат дуо, дьэ хайдах гынан быыһанабыный диэн Сэмэн саныы олордоҕуна Василий Павлович диэн ааттыыр киһилэрэ чымыдааны хаһыспахтаан баран эттэ: Механизм барарын тохтоттум. Үчүгэй Василий Павлович, билигин ити чымыдааны илдьэн зарядын өһөрөн көр. Оттон биһиги бу мохсоҕолу кытта бадьыыстаһыахпыт дии-дии икки шпала знактаах киһи Сэмэн диэки көрүтэлээтэ. Хаптаһын быыс иһиттэн үһүө буолан таҕыстылар икки шпала знактаах киһи Сэмэҥҥэ супту хааман кэллэ уонна киниттэн батыһа кэнниттэн батыһан тахсыбыт старшинаҕа эргиллэн эттэ: «Табаарыс Сергеев браслетта кэтэр». Старшина кэлэн Семен Владимиров илиилэрин браслет ханталытынан хатаата. Сэмэни таһааран массыынаҕа олортулар уонна хараҥа уулусса устун илдьэ бардылар. Барыарбыт улахан таас дьиэ аттыгар кэлэн тохтоотулар. Кэтит таас кирилиэһинэн иккис мэндиэмэҥҥэ таһаардылар. Командир биир ааны аста, Сэмэни онно киллэрдилэр. Кинини аҕалбыт командир модьу-таҕа сурук остуолугар тиийэн олордо, тирии сонун нэлэккэйдэннэ, Сэмэн диэки көрүтэлээтэ, остуолун дьааһыгын аһан хас да ыраас илиис кумааҕылары ылан иннигэр уурулунна уурунна. Олор уонна кэпсээ, тугу дэлби тэптэрэр былааннаах этигиний? Табаарыс, ити мин чымыдааным буолбатах, чымыдааннаах киһи тугу дэлби тэптэрэр былааннааҕын билбэппин диэн Сэмэн кырдьыгын эттэ. Чымыдааны хантан ылан дьуһуурунайга киллэрдиҥ? Чымыдаан иччитэ киһиҥ ханнаный? Ким диэний? Ким диэнин ханна барбытын билбэппин диэн вокзалга ол киһини хайдах көрсүбүтүн, туох буолбутун киһи көрөөр диэн барбытын кэпсээтэ. Оттон мин киммин билэргит бэрт дөбөҥ армия штабын резервэтэ олорор хоһугар сүүрбэ биэс 64 нүөмэргэ төлөпүөннээҥ. Онно мин доҕотторум бииргэ үөрэнэр, бииргэ манна кэлбит дьонум бааллар. Кинини доппуруостуу олорор киһи саараабыт курдук төлөпүөн аппараатын көрбөхтөөтө эрийэн куугунатта. Миигин барышня 25 64 нүөмэри кытта холбоо эрэ. Да-да, 25 64. Алло, ким истэрий? Горохов, табаарыс Горохов Владимир Семенович Владимиров Семен Федорович эһигини кытта олорор дуо? Да. ОГПУ-ттан оперативнай отдел начальника Михеев саҥарабын. Баар да. Кини дьиэтигэр эһигини кытта баар дуо? Суох даа. Билэҕит дуо кини ханна сылдьарын? Вокзалга? Табаарыс Горохов вокзал сабыллыбыта ыраатта. Табаарыс Горохов сибилигин массыына ыытабын, Владимировы сирэй билээччилэртэн икки киһитэ ол массыынанан ыыт. Суох, суох барыгыт кэлэргит наадата суох. Үчүгэй, диэн баран Михеев түлүпүөнүн трубкатын уурда, остуол остуолун атаҕар баар кунуопканы баттаата. Аан аһылынна, эдэр соҕус киһи киирдэ. Табаарыс дьуһунай, мин массыынабын армия штабын резервэтэ олорор дьиэтигэр ыыт, онтон икки командиры манна аҕаллын, кэллэллэр эрэ миэхэ киллэртээр. Истэбин. Дьуһуунай тахсан барда, Михеев бөппүрүөскэ ылан уматынна, хайда эрэ сымнаабыт куолаһынан Сэмэнтэн ыйытта: «Чэ, ол эйиэхэ билбэт киһиҥ чымыдаанын көрөөр диэн хаалларбыт да буоллун. Ол киһи тас көрүҥүн, кини туох таҥастааҕын, сирэйин быһыытын миэхэ кэпсиир кыахтааххын дуо?» Сэмэн туох да диэн булбата. Кырдьыга, кини ол киһини өйдөөн-дьүүллээн көрбөтөҕө, ол эрээри саха киһитэ булчут хааннаах буолан тугу бэлиэтии көрбүтүн умнубат үгэстээх. Сэмэн чымыдаанын хаалларбыт киһи сирэйин саба түспүт чачархай баттаҕын өрө анньынарыгар саахымат ойуулаах түөрт муннуктаах запонката электрическэй лаампа уотугар таастаах курдук чаҕылыс гыммытын өйдөөтө. Сэмэн ойуулаан кэпсиирин Михеев сурунан бэлиэтэнэн ылла. Бу курдук кэпсэтэ олордохторуна ааны тоҥсуйдулар. «Киириҥ!» диэтэ Михеев аан диэки көрө түһээт. Николай Барамыгин уонна Николай Голосков киирдилэр, манна Сэмэн баарын көрөн соһуйдулар. «Сеня эйигин тоҕо манна аҕаллылар?» диэтэ Николай Барамыгин. «Табаарыстар, кини чахчы эһигини кытта бииргэ үөрэнэр киһи дуо?» диэн Михеев ыйытта. Чахчы, биһиги 1927 сыллаахха сайын Саха сириттэн Приморскай куоракка байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ бииргэ кэлбиппит. Аата араспаанньата ким диэний? Сэмэн, Сэмэн Федорович Владимиров дэстилэр Барамыгин уонна Глазков дьиктиргээбит курдук харахтарын доҕордоотуттан араарбатылар. Быһыыта, тоҕо кинини ОГПУ туппутун таайа сатыыллар. Пропускугутун Пропускутун аҕалыҥ, диэтэ Михеев уонна Барамыгин Глазков пропустарыгар илии баттаата. Баһыыба кэлэн табаарыс Владимировы билбиккитигэр дьуһуурунайга этиҥ, мин массыынабынан эһиги олорор сиргитигэр тириэртим. Оттон кинини, Николай Барамыгин Владимиров манна хаалардыы олорорун көрөн ыйытта. Кини манна хаалар, биһиэхэ биир дьыалаҕа көмөлөһүө, сүтүктээмэҥ, диэтэ Михеев уонна илии баттаабыт пропустарын уунна. Уолаттар тахсааттарын кытта Михеев кэлэн Сэмэн илиилэриттэн браслет хандалытын уһулла. Табаарыс Владимиров, хайыаххыный бачча түбэһэн бараҥҥын дьиҥнээх диверсаны тутарбытыгар көмөлөһөргөр тиийэҕин. Бу түүн Илиҥҥи Сибиир тимир суол милицияларын отделениеларыгар барыларыгар арҕаа баран иһэр скорай поездка саахымат ойуулаах түөрт муннуктаах запонкалаах киһини туталларыгар ыйыы бэрилиннэ. Ону таһынан Хабаровскай кыраайдааҕы ОГПУ оперативнай бөлөхтөрө диверсанты тутарга бирикээс ыллылар. Ити ыйыылар бирикээстэр бэриллибиттэрэ чаас эрэ курдук ааһыыта тимир суол Облучье станциятыттан биллэрдилэр. Илинтэн арҕаа ааһар скорай поездтан дьүһүннээбит киһигитигэр маарынныы пассажиры поездтан түһэрдибит. Кини Владивостоктан Облучье Облучье станцияҕа эрэ диэри билиэттээх. Тутуллубут киһини илин ааһар маҥнайгы поеһынан конвойдатан ыытабыт. Тутуллубут киһини көрсүҥ. Табаарыс Владимиров ол киһини сирэй көрдөххүнэ билиэҥ дуо? Билиэм, көрдөрбүн эрэ билиэм. Оччоҕо сыт, утуй, сынньан, диэт Михеев дьыбаан диэки ыйда. Семен Владимировка түрүлүөннээх түүн түбүлээн эрэр баҕар онтон буолуо сылайбыт дьыбааҥҥа сытаат да утуйан хаалла. Хабаровскай кыраайдааҕы ОГПУ оперативнай отделын начальнига Михеев утуйбат тугу эрэ суруйа олорор Сарсыарда тимир суол вокзалыттан уорбаланар киһини аҕалбыттарын биллэрбиттэригэр Сэмэни уһугуннардылар. Хас да уһугуннарда. Хас да красноармеец конвойдаан диверсаҥҥа уорбаланар киһини Михеев кабинетыгар киллэрдилэр. Гражданин тоҕо эйигин тутан аҕалбыттарын аҕалтарбыппытын сэрэйэр буолуохтааххын. Эн тугу да элби тэптэрэр былааннаах дуу, сорудахтаах дуу этигиний диэн быһабааччы ыйытта Михеев. Табаарыс начальник мин тугу да билбэппин. Хаһан ханна тугу да элби тэптэриэхтээх үһүбүнүй туохпунан Хантан ханна баран испиккиний? Владивостоктан үлэҕэ киирэргэ кэпсэппит сирбэр Облучье станцияҕа баран испитим. Онно миигин сирэйэ-хараҕа суох балыйан туттулар, дэлби тэптэрии диигит дуу, туох диигит дуу, ити барыта баайсыы, баҕар, атын киһини, миэхэ атылыы киһини көрдүүргүт буолуо. Дэлби тэптэрэ туһунан бу эйигиттэн табаарыс начальник аан бастаан истэбин диэн букатын буруйа суох курдук туттан эттэ бу киһи. Аргыый буол, гражданин, диэтэ Михеев. Мин доппуруостуубун, Онон тугу мин ыйытарбар эппиэттээ. Динамиттаах чымыдааҥҥын кыһыл командирга көрөөр диэн хаалларбыккын. Табаарыс начальник хаһан, ханна ол кыһыл командирга көр диэн хаалларбыт чымыдааммын этэҕиний? Бэҕэһээ киэһэ манна куорат вокзалыгар хаалларбыт чымыдааҥҥын ыйытабын. Манна? Бэҕэһээ киэһэ оо, айыым таҥара мин вагоммуттан адьас да түспэтэҕим, чахчы атын киһини этэр быһыылааххыт. Этэбин эбээт, Владивостоктан Обулучье диэри билиэттээҕим үлэҕэ киирэргэ кэпсэппит сирбэр баран испитим. Чахчы алҕаһыыр эбиккит. Михеев туран төттөрү-таары хаамыталаата, онтон тутуллубут киһини кэнниттэн кэлэн бинсээгин сиэҕин өрө тарта, саахымат ойуулаах түөрт муннуктаах запонка көһүннэ. Саҥата суох кэлэн устуулугар олордо. «Кимиэхэ көрөөр диэн чымыдааҥҥын хаалларбыккын билэҕин дуо?» диэн аргыый сыыйан эрэрдии Михеев ыйытта. «Табаарыс начальник, кимиэхэ да чымыдаан хаалларбатаҕым, дьиҥэ хаалларыахпын Чымыдааным да суох. Истиэххин уонна билиэххин баҕарар буоллаххына биһиги үлэһиппитигэр кини эйигин кэтии сырыттаҕына биэрбиккин. Саатар чымыдааҥҥын хаалларан баран таҥаскын да уларытыныа, атын запонканы да иилиниэбиккин. Эһиги үлэһиккит, петлицалар атын. Суох миигин куттаан табаарыс начальник билиннэрээ гынаҕыт дуо? Хата ити курдук, билиммитиҥ үчүгэй. Табаарыс Владимиров кэлэн көр, кини этэ дуо? диэн баран Михеев турда. Да, табаарыс начальник, кини, диэтэ Сэмэн. Табаарыс Владимиров көмөлөспүккэр улахан баһыыба диэн баран Михеев Сэмэҥҥэ илиитин уунна. Хабаровскай куорат вокзалыгар буолбут түбэлтэ аҕыйах хонук ааһыыта Семен Владимировы Оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия Оһуобай отделын начальнига комдив Осокин ыҥыттарбыта. Ыҥыттарда. Табаарыс Владимиров, баһаалыста олор, диэтэ армия Оһуобай отделын начальнига уонна туран тимир сейфаны аста, кыһыл паапканы ылан остуолугар уурда. Эйиэхэ, табаарыс Владимиров, ОГПУ кыраайдааҕы отделениеттан махтал сурук кэлэн сытар. Мин ону кытта билиһиннэрээри эйигин манна ыҥыттарбытым дии-дии Осокин кыһыл паапка иһиттэн биир лиис кумааҕыны ылла. Эн көмөҕүнэн туппут киһилэрэ омук сириттэн быраҕыллыбыт диверсант эбит, кини байыаннай чаас казарматын байыаннай ыскылааттарын дэлби тэптэрэ сорудахтаах кэлбит. Баһаалыста манна аахтым диэн илиитэ баттаа. Эмиэ аҕыйах хонук ааста Семен Владимировы Оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия штабын начальнига комкор Альберт Янович Лапин ыҥыттарда. Тугу мин соруйаары ыҥыттардаа диэн Сэмэн да, кини доҕотторо да дьиктиргээбэтилэр, вокзалга түбэһэ сылдьыаҕыттан ыла кини ханна да сылдьыбат, куоракка күүлэйдии да барбат этэ. Альберт Янович улаханнык сылайбыт көрүҥнээх туора кумааҕыларын бэрийэ ааҕа олорор Сэмэн киирэн дакылааттаабытыгар эппитэ. Табаарыс Владимиров эйигин Приморскай бөлөххө Тихоокеанскай дивизия үһүс Верхнеудинскайдааҕы полкатыгар взвод командирын эбээһинэһин толотторо ыытарга быһаардыбыт. Онно икки хонуктааҕыта взвод командирын Китай милитаристара ыараханнык бааһырдыбыттар, кинини холбуйуоҕуҥ. Истэбин, диэтэ Симэн. Городекова Китай кырыныыссатын чаһыгар чугаһыгар турар сэлиэнньэ манан быһа барар Илиҥҥи Кытайдааҕы тимир суол туттуллуоҕуттан пограничнай контрольнай пууннаах станция буолбут. Революция кэнниттэн Дальнай Востокка советскай былаас олохтонуоттан Городеково оройуон киинэ буолбут Тихоокеанскай дивизия чаастара кэлэн тураллар. Семен Владимиров комвзвод эбээһинэн толорорго ананан кэлбит үһүс Верхнеудинскай стрелковай полката мантан бэрт чугас. Били Приморскайдааҕы байыаннай оскуола курсаннара түүн түрүбүөгэҕэ кэлэн сыта сылдьыбыт рассыпная пать утарыта тураллар үһү. Полк штабын начальнига аҕамсыйа барбыт комполка көмөлөһөөччүтэ знактаах командир киниэхэ сэрэтэр диэттэ. Табаарыс Владимиров куттаан эппэппин, кыраныысса чугаһыгар аһаҕастык сылдьар кутталлаах. Китай милитаристара күн аайы биһиги окуопаларбытын ытыалыыр буоллулар. Эн барар батальонун штабын начальнига билигин миэхэ кэлиэхтээх көһүт, табаарыс Владимиров кинини кытта барсыаҕын. Төһөҕө кини манна кэлиэҕэй, Сэмэн анаммыт взводугар тиийэ охсор байыастарын кытта билсиһэр, кэпсэтэр баҕалаах. Аны биир чаас курдугунан кэлэрэ буолуо тиэтэйимэ хатаа тахсан наһаа баҕар биһиги куораппытын көр. Сэмэн полк штабын палаткатыттан тахсан хонуу куукунатын булан аһаата, онтон полк штаба турар сирин кэрийдэ, били кинилэр сайын иирээн саҕаланыаҕын иккис күнүгэр кэлэн окуопа хастан олоро сылдьыбыт сирдэрэ билигин киһи билбэт буола уларыйбыт, бэрт үгүс блиндажтар, дириҥ окуопалар, пулеметнай чуолҕаннар оҥоһуллубуттар. Болдьоспут чааһыгар Сэмэн полк штабыгар киирдэ. Штаб начальнига биир маҥан полушубактаах командиры кытта кэпсэтэ олорор. Кини киирбитин көрөөт, полк штабын начальнига «Баһаалыста кэл, билсэн кэбиһиҥ, табаарыс Владимиров эһиги батальоҥҥутугар взвод командирын эбээһинэһин толоро кэллэ». Табаарыс Владимиров манна Приморскайдааҕы байыаннай оскуолаҕа үөрэнэр, бэйэбит кадрбыт да быһаарбыт взвода хайдаҕый диэн ыйытта. Бөөлүүн өлбүт, бааһырбыт комвзвод. Бөөлүүн өлбүт диэтэ батальон штабын начальнига. Да, эдэркээн киһи диэн пол штабын начальнига кутурҕаннаахтык саҥаллайда. Табаарыс Владимирович дьэ бар взводу байыастарын кытта билиһиннэр. Үчүгэй, байыастар бары үһүс сылларын сулууспалыыллар быйыл күһүн дьиэлэригэр барыахтаахтара. Ону бу Китс иирээни үөскээн тутта. Семен Владимиров бу күнтэн ыла үһүс Верхнеудинскай стрелковай полк маҥнайгы батальонун маҥнайгы ротатыгар взвод командирын эбээһинэһин толорон Сэбиэскэй Союз Илиҥҥи кыраныыссатын көмүскэлигэр инники кирбиигэ турда. Бу полк чаастара бары рассыпная пать утары оборуона тутан олороллор. Кыраныысса инники кирбиитигэр тутуллубут окуопаларга аҕыйах киһини манабылга хааллара-хааллара байыастары күн аайы сэриилэһэр ньымаҕа эрчийэн үөрэтэллэр. Семен Владимиров взводун дьонун кытта билсиһиитин кинилэр сыалы хайдах ыталларын бэрэбиэркэлээн саҕалаата. Батальон командира бэкийбит салгын харааччы сиэбит сирэйдээх түөрт уончалаах Яшин сотору-сотору роталар взводтар командирдарын хомуйан кыраныысса нөҥүө туох буоларын кинилэр учаастактан утары Китай милитаристарын ханнык байыаннай чаастара туралларын билиһиннэртиир. Семен Владимиров онно кинилэр туран учаастактарын утарытыгар кыраныыссаттан үс биэрэстэ курдук сиргэ Китай Санчжоу куората баарын иһиттэ. Ол куоракка сүүрбэ нүөмэрдээх сатыы полк уонна сэттис нүөмэрдээх кавалерийскай полк тураллар эбит. Кинилэр холбоһуктаах штабтарын генерал Фын Цзиюн хамаандалыыр. Сотору Кытай милитаристара аҕыс батареялаах артиллерийскай дивизиону аҕалан кинилэр учаастактарын утарыта туруордулар, пушкаларын түөртүү оҕуһунан таттаран аҕаллылар. Биир эмэ боец дуу, командир дуу окуопаттан быга түстэр эрэ Китай саллааттара бүтүн ротанан ытыалыыллар. Тулуйа сатаан баран Үһүс Верхнеудинскай полк салалтата Оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия командованиетыгар биһиги учаастакпыт утарытыгар турар Китай бригадата ытыалыырга күннэтэ провокацияны оҥороро үксээтэ. Китай Санчагао куоратыгар штабтанар бригаданы үрэйэн кэлэрбитин көҥүллээҥ диэн көрдөһүүнү хаста да хоруйдулар. Онуоха армия штабыттан кини көрдөһүүлэригэр сатаммат, Китай милитаристарын провокацияларыгар кииримэҥ диэн биллэрэллэр. Оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия нэдиэлэҕэ үстэ тахсар тревога хаһыатыгар суруйалларыттан Сэмэн көрдөҕүнэ Китай милитаристара атын да учаастактарга бэрт үгүс күүһү муспуттар сотору-сотору ытыалыыллар, провокациялары оҥортууллар эбит. Ол курдук Китайтан Амурга түһэр Сунгари өрүс төрдүгэр турар Лхасусу кириэппэһиттэн Москва уста сылдьар иитиилээх миинэлэри ыыталаабыттар. Ол миинэлэргэ хас да советскай балыксыттар оҥочолоро уонна катердара дэлби тэптэриллибиттэр, үгүс киһи өлбүт. Кыраныыссаҕа турар биһиги байыаннай чаастарбытын сүгүннүүллэриттэн ааспыттарыгар үһүс Верхнеудинскай стрелковай полк салалтатыгар армия штабыттан Эһигини сүгүннээбэт буолбут Китай милитаристарын Санчагао кириэппэһин гарнизонун хам баттааҥ диэн бирикээс кэллэ. Сэмэн хамандалыыр взвода кимэн киирэр рота инники кирбиитигэр баара. Кытайдар маҥнайгы линия окуопаларын ылалларын кытта рота командира кыра сынньалаҥы киллэрбитэ, биллэрбитэ. Кини взводтар командирдарыттан дьонноргутун бэрэбиэркэлээҥ, төһө сүтүктэммиккитин миэхэ дакылааттааҥ диэбитэ. Сэмэн взводуттан биир да киһи туораабатах, арай икки боец халымыр соҕустук бааһырбыт да бэрэбээскилэнэн баран сылдьар кыахтаахтар. Сир ньуура от-мас үчүгэйдик көстөр буолуута Сэмэн кимэн киирэн иһэр туһаайыыларынан иннилэригэр туох баар туох баарын одууласта. Сырыынньа соҕус эниэ баар эбит, ол эниэ ортотугар кытайдар окуопалара субуруһан көстөллөр. Онно Китай саллааттарын сааларга төбөлөрө элэҥнэһэллэр, быһыыта утарылаһыыга бэлэмнэнэллэр. Полк салгыы кимэн киирэригэр бирикээстэннэ, Китай саллааттара иккис линия окуопаларыттан уоту астылар, кылгас-кылгастык сүүрэн, сотору-сотору хантас гынан сыта-сыта иннилэрин диэки дьулуһаллар. Өстөөх саллааттарын окуопалара чугаһыылларын кытта дьоммун манна тохтотуум, өстөөҕү чаҕытар гына ытыалыахха уонна атаакаҕа туруохха диэн оччотооҕу полевой устаап ыйыытынан Сэмэн дьонун тохтотто. Китай саллааттарын сытар окуопалара кинилэр кимэн киирэн иһэн тохтообут сирдэриттэн 200 хаамыыны кыайбат курдук. Өстөөх саллааттарын төбөлөрүн көрөҕүт дуо? Сэмэн взводун дьонуттан ыйытта. Көрөбүт, табаарыс командир. Прицелгыт икки ытыалааҥ диэн хамаандалаата. Дьоно төһө табалларын көрөөрү, өстөөх саллааттарын төбөлөрүн кэтээтэ, боецтар стрельбище сыал ытар курдук оҥостон ытыалаатылар да биир да китай саллаатын төбөтө сүппэтэ. Ону көрөн Сэмэн олус кыһыйда. Тугу да таппат, туох да кыртарбахтаах боецтарый, абаккарбыт кыыһырбыт куолаһынан «Ытаргытын тохтотуоҥ!» диэн хамаандалаата, бэйэтэ биир маҥан бараан тириитэ бэргэһэлээх саллаат төбөтүн үчүгэйдик кыҥаан-кыҥаан баран ытта. Саллаат төбөтө хата хамсаан да көрбөтө, утары ытан саатын буруота бурҕас гынна. Сэмэн абарыы бөҕөнү абарда, кини ол саллаат төбөтүн биир ытыынан түҥнэри биэрэн түһэрэр уонна дьонугар «Көрүҥ, бу курдук ытар куолута» диэн сэмэлиир санаалааҕа. Онтон ити, онто ити баар, бэйэтэ эмиэ сыыста буолбат дуо, кыһыйыа Кыһыйа бэркэ кичэйэн маҥнай ыппыт төбөтүн иккитэ-үстэ ытыалаата, саллаат төбөтө суох иһин туох иһин сүппэтэ. Ама, бинтиэпкэм сыалын хамсаппытым буолуо дуу диэн саатын сыалын көрдө, сыала хамсаабатах, иннигэр сүүрбэччэ хаамыылаах сиргэ киһи сөмүйэтин саҕа суон мас хоройон турарын көрөн ытта, мас тостон түстэ, саам көнө эбит, оччоҕо ити Китай саллаатын төбөтүн тоҕо таппаппыный? Сэмэн бинтиэпкэтигэр саҥа обойманы укта уонна дьонугар хамаандалаата. Мин кэннибиттэн атаакаҕы, атаакаҕы! диэт взвод туран түргэнник хаамыынан иннин диэки дьулуруйда. Сэмэн атаакаҕа киллэртээн иһэр байыастарын туруктарын билээри икки өттүнэн сэрэлии киирэн иһэр дьонун сирэйдэрин көрүтэлээтэ, дьоннорун сирэйдэрэ харахтара букатын уларыйан хаалбыт. Ама куттаналлара итиччэ буолуо дуо? дии санаата уонна дьонун санаатын көтөҕөөрү «Урра!» диэн хаһытаан бытарытта. «Урра! Урра!» Өстөөх саллааттарын окуопалара түөрт уонча хаамыы хаалыыта Сэмэн эмиэ устаап ыйыытынан тутуһан «Гранаты к бою!» диэн хамаандалаата уонна суумкатыттан гранатын сулбу тардан таһаарат запалын укта уонна быраҕан кыыратта. Китай саллааттара олорор окуопаларын иннигэр кэннигэр гранаталар дэлбэритэ ыстаныталаатылар. Өстөөх саллааттара куттанан утарыласпакка ньим бардылар. «Ыстыыгынан! Иннигит диэки!» диэн хамаандалаат Сэмэн бинтиэпкэтин ыстыыгын бэлэмнии туппутунан өстөөх окуопатыгар сүүрдэ. «Ыстыыгынан!» байыастар кинини батыстылар. Окуопалартан өлө куттаммыт бас сыгынньах саллааттар сааларын быраҕаттаатылар, илиилэрин өрө ууммутунан турдулар. Окуопалар бруствердарыгар үрүҥ хара бараан тириитэ бэргэһэлэр ууруллубуттар. Билиэннэйдэр сааларын сэптэрин хомуйдулар. Сэмэн абаккара-абаккара түөртэ ыппыт маҥан бараан бэргэһэни Китай саллаата ылла уонна иһигэр буору симмитин тэбээн бурҕаҥнатта, биэтэһин тиэрэ тарта. Буулдьа дьөлүтэ сүүрэн ааспыт хайаҕастарын ыйа-ыйа «Бассабыы хо-хо-хо» диэмэхтээтэ. Китай саллааттара кинилэр кимэн киирэн иһэллэрин көрөн бэргэһэлэрин иһигэр буору симэн окуопаларын инники брустверигэр олордуталаабыттар уонна бэйэлэрэ окуопаларыгар олорон халлааны ытыалаан тыас таһаара эрэ олорбуттар. Тоҕо бу курдук гынныгыт диэн ыйыппыттарыгар Кытай саллааттара этилэр эттилэр биһиги сэриилэһиэхпитин баҕарбаппыт Фын Диюн генерал бэйэтэ эһиги былдьаҕытыгар төбөтүн тоһуйан биэрдин. Кимэн киирэн иһэр батальоннар, роталар Санчагао куоракка чугаһыылларыгар Сэмэн Владимиров хамаандалыыр взвода лаппа сынньанна, онон кимэн киирэргэ хамаанда бэриллэрин кытта кини взвода түргэнник инники дьулуруйда. Биир уулуссаны тутуһан куорат киинигэр Кытай биригээдэтин штаба турар дьиэтигэр тиийдилэр. Фындеюн генерал штабын офицердарын кытта Мишаньфу куоракка куоппут. Биригээдэ штабыгар аҕыйах офицеры кытта харабыл ротатын саллааттара бааллар. Красноармеецтары көрөөт сааларын быраҕаттаатылар, билиэн бэринэн илиилэрин өрө ууннулар. Китай биригээдэтин штабыгар полк командира, байыаннай комиссар уонна штаб начальнига кэллилэр. Сэмэн взвода Китай биригээдэтин штабын соҕотоҕун ылбытын истэн улаханнык хайҕаатылар. Табаарыс Владимиров взводкун илдьэ куорат түрмэтигэр бар. Түрмэ охранатын сиэптэрин-сэбиргэллэрин ылыҥ уонна хаайыллан олорооччулары барыларын таһаартааҥ. Истэбин, взвод миигин батыс, диэт Сэмэн штаб дьиэтиттэн дьонун илдьэ таҕыста. Сантьяго куорат түрмэтэ Китай биригээдэтин штабыттан бэрт чугас баар эбит, түөрт муннуктаах үрдүк таас олбуордаах, киирэр аана тимир бүрүөһүннээх. Модьу-таҕа олуурдаах, хатааһыннаах. Бинтиэпкэ прикладынан түрмэ тимир аанын лоҥсуйан лиһигирэттилэр, калитка аана аһылынна, саһаххай сирэйдээх хаппыт курбут көрүҥнээх байыаннай таҥастаах киһи таҕыста. Түрмэ начальнига ханнаный? Түрмэ начальнига Майя түрмэ начальнига капитана дии-дии тоҥхоҥноото, ымайбыта буолан ардьыгынаабыт бөдөҥ саһархай тиистэрин көрдөрдө. Сэмэн итэҕэйбэтэх курдук Китай офицерын одууласпахтаан баран бирикээстээтэ: «Түрмэ харабыла сааларын, бэстилиэттэрин барытын биир сиргэ мустун!» Түрмэ начальнига кэннигэр турар саллаакка бэйэтин тылынан тугу эрэ бирикээстээтэ, саллаат эргиллэ түстэ уонна истиэнэҕэ бинтиэпкэтин өйөннөрдө, ботуруоннаах пот суумагын устан ол анныгар бырахта, сүүрэн атаҕын тыаһа тоһугуруу турда. «Капитана, киириҥ!» дии-дии түрмэ начальнига тоххоҥноото. «Олбуор аанын нэлэччи астарыҥ, оччоҕо биһиги киириэхпит» диэтэ Сэмэн. Китай офицера олбуор аанын калиткатынан иһирдьэ өҥөс гынна, тугу эрэ «кый-хай» диир курдук хаһыытаата. Биир саллаат сүүрэн болдьоҕолдьуйан кэллэ уонна сүр улахан күрүс тылынан иһиттэн хатаабыт күлүүстэрин аһан олбуору нэлэччи аста. Капитан баһаалыста дии-дии түрмэ начальнигын саһархай тиистэрэ ардьыгынаатылар. Сэмэн взводуттан биир отделение олбуор ааныгар манабылга хаалларда уонна атын дьонун кытта түрмэ олбуорун иһигэр киирдилэр. Түрмэ таас олбуорун иһигэр олбуор аанын аттыгар тимир эрэһиэҥкэлээх түннүктэрдээх хонтуора дьиэтэ баар эбит. Түрмэ начальнига Сэмэни онно ыҥыран киллэрдэ. Түрмэ хонтуоратын иһигэр баар офицердар уонна саллааттар сааларын сэптэрин биир муннукка мустулар. Манна биир отделение манабылга хаалла уонна түрмэ начальнигын, түрмэ камераларын күлүүстэрин тылын тута сылдьар кырдьаҕас надзирателэ илдьэ тахсаары туран, төһө киһи хаайыллан олороруй диэн түрмэ начальнигыттан ыйытта. Түрмэ начальнига маҥнай өйдөөбөккө чалбах курдук көрөн турбахтаата. Элбэх капитан, элбэх хунхуза элбэх Барыларын хаайыыттан таһаартыыбын, билигин камералар ааннарын барытын аһыахпыт. Капитана хунхузтары эмиэ таһааттараҕын дуо? Түрмэ начальник куттаммыт хараҕынан Сэмэн диэки көрүтэлээтэ. Хунхуза тахсыа да харапчы баар, кантеми баар, кантем өлөрүү диэтэ. Барыаҕыҥ, диэн Сэмэн үгүс кэпсэтиитэ суох бирикээстээтэ. Баһаалыста капитана, Майя билбэт дии-дии түрмэ начальнигын тоҥхоҥноото. Санчаго кириэппэс түрмэтэ үс мэндиэмэннээх багдайбыт улахан таас дьиэ бэйэтэ туспа кириэппэс курдук таһыттан киирэр суос-соҕотох ааннаах, бу ааҥҥа үс тимир эрэһээҥкэнэн астаран киирэҕин. Түрмэ дьиэтин ортотугар түөрт муннуктаах тиэргэн баар. Манна хаайыылаахтары таһааран биир чаас устата дьаарбаталлар. Бу тиэргэн дьапта таас муостатын күн уота хаһан да көрбөтөх, куурдубат ыар ньиксик сыттаах, үөһэ өттө тимир сиэккэ бүрүөһүннээх, онно чыычаах да киирбэт сирэ. Капитана аллараттан ааннара астараҕын дуо? Суох, үөһээ өттүттэн. Сэмэн түрмэҕэ киирэр тахсар ааны аһаҕас хааллаттарда уонна манна биир отделениены отделениенан манатта, кинилэр хаайыылаахтары барыларын таһырдьа таһаартыы туруохтаахтар. Түрмэ үһүс мэндиэмэнигэр тимир кирилиэһинэн ыттан иһэн Сэмэн Владимиров түрмэ начальнигын ханнык эмэтик да буоллар нууччалыы билэрин дьиктиргээн ыйытта. «Эн хантан бу курдук нууччалыы билэҕиний? Моя Россияҕа олоро, үлэлии сырытта. Россияҕа киэҥ эбээт, ханна олорбуккунуй, тугу үлэлээбиккиний? Моя Сибииргэ олордо. Ленаҕа көмүс сууйтарар Лена Голдфилдс корпорацияҕа үлэлээбитэ. 1912 сыллаахха Лена рабочайдын ыраахтааҕы саллааттары ытыалаабыттарын кэннэ дуо? Твоя онно үлэлээбитэ дуо? Мин аҕам онно үлэлээбитэ. Твоя Якута? Сахалары билэр эбиккин дуу? Да, мин аҕам саха. Моя сахая Саханы Кантеми суох, Хромка көмүсчүтү Кантеми баар, кини табаарыһа эмиэ Хантими баар, диэн Лена көмүстээх тайҕатыгар бааттаах Хромка көмүсчүтү доҕорун кытта өлөртөөбүтүн кинилэр көмүстэрин ылан Манчжурияҕа күрээбитин кэпсээтэ. Үһүс мэндиэмэн маҥнайгы камератын ааныгар тохтоотулар. Түрмэ начальнига аан диэки көрө-көрө «Манна Хуз олордо» диэтэ. Семен Владимиров били 1927 сыллааҕы сайын Приморскай куоракка үөрэнэ кэлэн иһэн Ольга Барсаҕа кырдьаҕас көмүсчүттэн истибит бааттаах көмүсчүт Хромка туһунан кэпсээнин өйдүү түстэ. Ол көмүсчүтү өлөрбүт киһи кини иннигэр Китай Саманчаго кириэппэһин түрмэтин начальнига буолан турар эбит. Бэйэтэ дьиҥнээх хунхуус эбит. Ол гынан баран атыттары хунхуустар диэн ааттыырыттан Сэмэн сонньуйда. Ким да олордун, камера аанын астар. Сэмэн түрмэ үс мэндиэмэнин камераларын ааннарын астарын хаайыылаахтар барыларын таһаартаата, онно тахсар ааҥҥа кэллилэр. Онтон тахсан тахсар ааҥҥа кэллилэр. Мантан аллараа түһэр кирилиэс күлүүстээх тимир эрэһиҥкэ сабыылаах. Аллараа туох баарый диэн Сэмэн ыйытта. Аллараа манна капитана эһиги үспүйүөҥҥүт олордо. Сэмэн итини эрэ истиэм диэбэккэ сылдьара, онон хайдах Хантан манна биһиги үспүйүөммүт кэлиэн сөбүй диэн дьиктиргээтэ. Даа, капитан, эһиги үспүйүөн, түрмэ начальнига дуоһуйбуттуу ымайда. Түһүөх, диэтэ Сэмэн. Кини туох киһини эһиги үспүйүөҥҥүт диирин көрө охсуон баҕарда. Тимир эрэһээҥки аана аһан кирилиэһинэн аллараа түстүлэр, иккис тимир эрэһээҥки аана астылар, түрмэҕэ дьиэтин аана үһүс синньигэс таас көрүдүөрдээх. Хас да сиринэн электрическэй лаампа уота сырдатар эбит. Даа, улаханнык кичэйэн тутар сирдэрэ быһыылаах, мантан туох да бэйэлээх киһитэ куотар туһунан санааны көрүө да суох сирэ, дии санаата Сэмэн. Ньикси сыттаах таас көрүдүөр устун барбахтаатылар. Түрмэ начальнига хатааһыннаах ааҥҥа кэлэн тохтоото, ымайан саһархай тиистэрэ ардьыгынаатылар. Капитана, эһиги үспүйүөн манна олордо. Ааны астар, Камера аанын астылар, кыараҕас камера иһин электрическэй лаампа кылайбыт уотун сырдатар, камера иһигэр дьүһүнэ-бодото биллибэт киһи барыаран турар. Ким да буоллун таһаарыахха, полк штабын начальнига миэхэ биэрбит бирикээһэ оннук, таһаарыахха дии санаата Сэмэн уонна камераҕа киирэн киирэн кэрэйэн аһаҕас ааҥҥа туран «Таһаарыҥ!» диэн бирикээстээтэ. Барыаран турар киһи хамсаабытыгар хамсаабытыгар тимир сыап тыаһа кылыр-халыр гынна, хайа, сыапка хатаан олордор киһилэрэ эбит буолбат дуо диэн саныы-саныы Сэмэн хаайыылаахха эттэ: «Таҕыс, эн ханна баҕарар барарыҥ көҥүллэнэр». Хаайыылаах тугу да саҥарбата. Хайдах да буолуон, тугу да гыныан булбатахтыы биир сиргэ тэпсэҥнээтэ. «Сыапка олордоҕут дуу, устуҥ» дии-дии Сэмэн камера иһигэр киирдэ. Түрмэ начальнига күлүүс тылларын тута сылдьар кырдьаҕас надзирательга тугу эрэ бирикээстээтэ. Надзиратель киирэн хаайыылаахтан атаҕын уонна икки илиитин холбуу хатаабыт тимир сыаптарын уһулла. Бу кэмҥэ Сэмэн туох киһини эһиги үспүйүөҥҥүт дииллэр эбитий диэн хаайыылаах сирэйин-хараҕын чугастан одууласта. Хойуу бытыга сирэйин саба үүммүт өҥө биллибэт киртийбит холуста таҥастаах атах сыгынньах, камера муннугар дэлби тэпсиллибит от ходуула дуу, бурдук соломото дуу сытар. Сэмэн бу киһи кимин-тугун ыйыта барбата. Хаайыылаах хандалытын устубуттарыгар кытаран хаалбыт бэччиктэрин имэринэ-имэринэ аа аа диэмэхтээтэ, онтон Сэмэҥҥэ тоҥхох гына баһыыба диэтэ нууччалыы. Ону истээт Сэмэн бэйэ эрэ бу киһи саҥатын хаһан ханна истибиппин дии санаата. Чахчы кини урут истибит саҥата хаһан ханна диэн бэркэ таптыы иһиттэ да өйдөөбөтө. Эйигин Кыһыл Армия хаайыттан босхолуур, таҕыс диэтэ Сэмэн. Баһыыба, баһыыба, Сеня дии-дии тахсаары аан диэки хааман сүөдэҥнээтэ. Тохтоо, кимҥиний диэт Сэмэн хаайыылааҕы акымалыттан харбаан ылан бэйэтигэр эргитэ тарта. Кини иннигэр үөрбүт курдук харах мичээрдиир. Бу хараҕы хаһан ханна көрбүппүнүй, суох өйдүү сатаата да кимин билбэтэ. Миигин билимээри гынаҕын дуо, Сеня, оттон биһиги Ваня! Медведев, бу эн эбиккин дуу? Сеня, эйигин эрэ кэлэн миигин мантан таһаарыа дии санаабатаҕым баһыыба, эйиэхэ улахан баһыыба. Бэйэ тохтоо эрэ, хайдах эн манна кэлэн хаайылынныҥ? Сэмэн били кинилэр түүн түрүбүөгэҕэ туран рассыпная пачка кэлэн кыраныыссаны сабалларыгар Иван Медведев сүппүтүн өйдүү биэрдэ. Манна дуо Иван Медведев кулук-халык көрүтэлээтэ. Санчаго кириэппэс түрмэтин начальнига Сэмэн бэркэ билэр киһитин көрсүбүтүн көрөн ымайда. Моя говорил капитана, эһиги үспүйүөн баар диэн. Манна хаһан хаайыллыбыккыный Сэмэн доппуруостаан эрэр курдук ыйытта. Акаарыбар рассыпная пайтан кыраныыссаны туораабытым. Дезертирдээбит эбит, ол да иһин кинини көрдөөн булбатахтар дии санаан Сэмэн уонна уларыйан хаалбыт куолаһынан ыйытта. Манна кэлэн кыһыл үспүйүөммүн диэбитиҥ дуо? Суох, советскай үспүйүөн сылдьаҕын диэн доппуруостаан муҥнаабыттара диэт, Медведев аһаҕас ааны былдьаста. Таһаарымаҥ! Сэмэн аан таһыгар турар поецка бирикээстээтэ. Иван Медведев аанын бүөлүү турбут боецтарга кэтиллэ биэрдэ. Сэмэн кэнниттэн кэлэн Медведевы эҥил баһыттан эргийдэ татта. Тоҕо манна кэлбиккиний, дезертирдээн дуо? Сэмэн олуурдаах суолга ылларда, байыаннай оскуолаттан дезертирдээбит киһини булан баран ыытан кэбиһэрэ табыллыбат. Бу киһини таһаарыҥ уонна ханна да ыытымаҥ диэн Сэмэн дьонугар бирикээстээтэ. Красноармеецтар Медведевы илдьэ таҕыстылар, атахтарын тыаһа иһиллибэт буоларын кытта түрмэ начальнигыттан ыйытта: «Кини дьыалата эһиэхэ баар дуо?» «Баар, капитана, баар, моя канцелярия баар». Сэмэн түрмэ начальнигын кытта тахсан Иван Медведев дьыалатын ылла. Биир халыҥ паапка, таһа Китай иероглифынан суруллубут паапканы онон-манан Арыйан көрүтэлээтэ, иероглифтэр эрэ көстөллөр. Онтон Иван Медведев взвод стройун ортотугар туруоран полк штабыгар аҕалла. Дьонун таһырдьа хааллартаан баран штабка киирэн дакылааттаата. Табаарыс полк штабын начальнига, эн бирикээскин толордум, Санчагоҕа кириэппэс түрмэтин астым, хаайыылаахтарын таһаартаатым, арай биир хаайыылааҕы босхолооботум, кинини манна илдьэ аҕаллыбыт. Тоҕо аҕаллыҥ? Хаайыыга олорооччулар барыларын таһаартаа диэн бирикээстээбитим буолбат дуо? Олохтоох дьон туох диэхтэрэй? Бу кэмҥэ полк байыаннай комиссара киирдэ. Табаарыс Панкратов туох буолла? Сайын биһиги оскуолабытыттан күрээбит дезертир түрмэҕэ хаайыллан олорорун буллум. Дезертири көрөн баран хайдах босхо ыытыаххыный манна аҕаллым. Кит сиирээнэ саҕаламмытыгар рассыпная пайтан сүппүт курсааны буллуҥ дуо? Да, табаарыс комиссар. Кини кырныыссаны туораан Китайга күрээбит. Дьыалата бу баар. Сэмэн тута сылдьар паапкатын комиссарга уунна. Табаарыс Владимиров тоҕо миэхэ кими Тоҕо миэхэ кими түрмэттэн аҕалбыккын тута эппэккин, дезертиры ыыппатаҕын саамай сөп. Комиссар паапканы арыйан көрө туран Медведев бэйэтин илиитинэн суруйбут илииһин булла. Ону ааҕан иһэн бу суолаһы көрбөккүт дуу диэн саҥа аллайда. Истиҥ, тугу суруйбутун. Кини дезертир эрэ буолбатах, дьиҥнээх өстөөх таҥнарааччы сылдьыбыт эбит. Бу, бу, мин Михаил Иван Михайлович Медведев аҕам Михаил Медведев баай киһи этэ. Кини 1920 уонна 25 сыллардаахха Антонов полковник тэрийбит Советтары утары охсуһар сэбилэниилээх буунугар кыттыбыта. 1922 сыллаахха кыһыл кыһын кыһыл этэрээти кытта ытыалаһа сылдьан өлбүтэ. Мин 1924 сыллаахха сайын Дальний Востокка кэлбитим. Үс сыл устата тимир суол өрөмүөнүгэр рабочайынан үлэлээбитим. Сымыйа докумуонунан рабочай буолбутум. Кыһыллары, советскай былааһы, большевиктары ис сүрэхпиттэн абааһы көрөбүн. Аҕам хаанын тохпуттары, миигин ыал устун ыыппыттары утары охсуһаары, кинилэр сэриилэһэр ньымаларыгар үөрэнээри Приморскай куораттааҕы орто байыаннай оскуоланы баҕа өттүбүнэн үөрэнэ кэлбитим. Быйыл күһүн кинилэр орто байыаннай оскуолаларын бүтэрэбин. Эһиги Китсы Лу күүскүтүн ылбыккытын ис сүрэхпиттэн сөбүлүүбүн. Большевиктары утары сэриилэһэргитигэр Эһиэхэ көмөлөһөөрү кэллим, миэхэ эрэниҥ, мин кинилэри утары өлөрбүн да кэрэйбэккэ охсуһуом. Миигин итэҕэйбэт буоллаххытына маҥнай баҕар аҕыйах да киһиэхэ миэхэ аҕалын, мин кинилэри кытта сылдьан хайдах курдук кыһыллары утары охсуһарбын көрүөххүт. Миигин үс сыл устата сэриилэһэргэ үөрэппит ньымаларынан большевиктары бэйэлэрин кыргарга бэлэммин, комиссар паапканы саба тутта. Даа, билигин ол-бу доппуруоһа суох бу суруйбут суругун кытта ревтрибуналга бэриллиэ. Санчаго куораттан полк төннөн тахсан урукку позициятыгар олордо. Китс иирээни бүтэ быһаарылла илик, халлаан улам-улам тымныйан тыалыран кыһын кэлэн иһэр бэлиэтэ биллэн барда. Сихоте-Алинь ыраах көстөр Үрдүк очуос төбөлөрө маҥан кырса бэргэһэлэннилэр. Сэмэни полк байыаннай комиссара ыҥыттарда. Сэмэн полк штабыгар киирбитэ байыаннай комиссары кытта кини хаһан да урут көрө илик командира кэпсэтэ олорор. Ойоҕолото соҕус сааһыра барбыт командир кими эрэ көһүппүт курдук көрө-истэ сэргэстэспит. «Товарищ комиссар, эн бирикээскинэн практикант Владимиров кэллим». «Дорообо, товарищ Владимиров», комиссар туран киниэхэ утары хааман кэлэн илии тутуста. Онтон кэпсэтэ олорбут дьонноругар эргиллэн, «Табаарыс Владимир, билсэн кэбис, бу армия тревога хаһыатыттан кэлэ сылдьар табаарыстардыын. Кинилэр эйигин кытта кэпсэтиэхтэрин баҕараллар» диэтэ. Гимнастеркатын петлицатыгар биир шпала знактаах аҕамсыйа барбыт командир Сэмэни үөрэтэн чинчийэн эрэрдии көрбөхтөөтө. Туран илин Илии тутуһан дорооболосто уонна аттыгар олордон баран намыын куолаһынан ыйыталаһан Китай позициятыгар хайдах кимэн киирбиттэрин, Иван Медведевы хайдах туппуттарын туһунан балачча өр кэпсэттилэр, бүтэһигэр Сэмэни хаартыскаҕа уһуллулар. Аҕыйах хонон баран Тревога хаһыакка Сэмэн хаартыската уонна Сенчего героя Санчаго героя диэн обургу соҕус ыстатыйа бэчээттэнэн таҕыста. Онно уһуруллубут. Семен Владимиров взвод командирын эбээһинэн толорор практикаҕа сылдьан, бэйэтин сиппит-хоппут командир быһыытынан үһүс Верхоуденскай стрелковай полкаҕа билиннэ. Кини аҕыйах хонуктааҕыта Китай Санчаго куоратыгар штабтанар биригээдэтин биһиги чааспыт үрэйэн тахсарыгар улахан сатабыллааҕын, хорсунун уонна сэрэхтээҕин көрдөрдө. Этиҥҥэ ый иккис аҥара буолла. Иллэҥ кэмигэр Сэмэн төрөөбүт Сахатын сирин саныыр, ахтар. Төрөөбүт дойдум барахсаҥҥа билигин тымныы бөҕө түһэн тураахтаатаҕа. Оттон манна саҥа халлаан тымныйан, кыһын иһэрэ дьэ биллэн эрэр. Эһиил сайын дойдубар тиийэм, бу сылларга төһө уларыйбытын, тупсубутун көрүөм. Төрөөбүт төрүт буор олус ахтылҕаннаах. Оннооҕор хаар Тымныы хаар саха киһитигэр дойдутуттан ыраах тымныы түспэт ичигэс сиргэ сырыттаҕына күндүтүк саныыр. Ол да иһин саха Сэмэн Китс ирээнин кэмигэр иирээнин кэмигэр кыраныыссаҕа инники кирбиигэ сылдьан хаар хаһыҥ түспүтүгэр киһи сөҕүөх үөрбүтэ: хаар, маҥан хаар, оннооҕор эн миэхэ чугас уруум, биир дойдулааҕым курдук көстөрүн эбээт диэн ботугураабыта. Кини кыра оҕо сылдьан күһүн аайы маҥнайгы кыраһа хаар түстэҕинэ үөрэрин өйдөөбүтэ. Арыт хаарга буккуллан, таҥаһын сытытан ийэтиттэн мөҕүллэрэ, умнуллубат оҕо саас барахсан ааһара олус да түргэн эбээт. Табаас Владимиров полк штабыгар, штабка Сэмэн полк штабын начальнигар киирдэ, штаб начальнига кинини көрөөт эттэ: «Комполка эйигин көһүтэр». Сэмэн полк командирыгар киирдэ. Полк командира кинини кытта илии тутуһан дорооболосто уонна олороругар көрдөстө. Остуол дьааһыгыттан хас да кыһыл сургуус бэчээттэрдээх пакеты ороон таһаарда. Пакет урут аһыллыбыт этэ, иһиттэн кыракый лиис кумааҕыны ылла. Табаарыс Владимиров биһиги Приморскайдааҕы бөлөхпүтүн салайа Альберт Янович Лапин кэлбит. Кини быһаччы бирикээһинэн эн бу киэһэ взводкун илдьэ тимир суол Турий Рок станциятыгар бараҕын. Онно дивизия командира Никитиҥҥа кэлбитин туһунан дакылааттар өйдөөтүҥ дуо? Товарищ комполка Турий Рок станция ханна баарый? Ханка күөл аттыгар, онно биһиги дивизиябыт иккис Нерчинскэй полката турар. Взвод Гурий Рог станциятыгар Тихоокеанскай дивизия штабыгар кэллэ. Сэмэни комдив Никитин бэрт эйэҕэстик көрүстэ, аҕыйах тылынан кэпсэттэ. Табаас Владимиров Китай милитаристарын Приморскайдааҕы бөлөхтөрүн киинэ Мичаньчжу куорат уонна кини туһаайытыгар мустубут сэбилэниилээх күүһү үрэйэргэ бирикээс ыллыбыт. Ону салайа манна оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия штабын начальнига Альберт Янович Лапин кэллэ. Эһиги иккис Нерчинскэй стрелковай полк командирыгар табаарыс Тихомировка тиийиҥ. Киниэхэ эн взводун хайдах туһанарыгар ыйыы бэриллибитэ. Кини эһиги кини эһигини көһүтэр. Сэмэн дивизия штабыттан тахсан дьонун илдьэ иккис Нерчинскэй стрелковай полк командира Тихомировка барда. Таас быыһынан сыккырыы сүүрдэр уулаах кыракый Туур үрэх аттыгар намыһах блиндажка иккис Нерчинскэй стрелковай полк штабтанар эбит. Сэмэни аҕамсыйа барбыт модьу-таҕа киһи көрүстэ, уоһун үрдүнэн кугастыҥы туора бытыктаах, кыараҕас соҕус, ып-ыраас харахтаах Тихомиров Табаарыс Владимиров үчүгэй, биһиги манна сүбэлэһэн баран эн взводкун полк маҥнайгы батальонун маҥнайгы ротатыгар биэрэр буоллубут. Ити полк кимэн киириитин маҥнайгы батальон тумустуохтаах диэтэ. Күн киэһэрдэ, ыйдара бэрт өр көрдөөн полк маҥнайгы батальонун командирын Ярины буллулар. Ярин күн уота килэриччи сиэбит суптугур хара сирэйдээх, киэҥ дьэрэлийбит хара харахтаах, нүксүгүр соҕус, бэкийбит киһи эбит. Кини связнойунаан маҥнайгы рота командира Чумакову ыҥыттарда. Маҥнайгы рота командира Чумаков кэллэ. Комбат Ярин Сэмэн диэки хараҕынан ыйан баран, үһүс Верхоюдинскай стрелковай полкаттан кэлбит взвод командира табаарыс Владимировы кытта билсэн кэбис. Кини взводун эн ротаҕар биэрэбит. Илдьэ баран халлаан хараҥарыан иннинэ китайдар позицияларын кытта билиһиннэр диэтэ. Истэбин, табаарыс комбат. Чумаков Сэмэни полк оборонатын инники кирбиитигэр илтэ, кыраныысса бу кирбиинэн ааһар үһү. Табаарыс Владимиров ол көстөр үрдүк олбуордаах дьиэ кытайдар былыргы Тувянмо кириэппэстэрэ. Кытайдар Приморскайдааҕы сэриилэрин бөдөҥ бөлөҕүн киинэ мантан сэттэ биэрэстэ курдук сиргэ турар Межаньфу куоракка. Ол куорат бу туһаайыынан баар, дии-дии Чумаков илиитинэн ыйда. Туур үрэх Тур үрэх, уҥуора дэхситэ суох сирдээх, сыгынньах сопкалар көстөллөр, кинилэр позицияларыттан хаҥас үрдүкү хайалар алаарыһаллар. Чумаков ол хайа диэки ыйда, ол көстөр пограничнай сис хайа. Сэмэн биноклунан Китай өттүнээҕи сири одууласта окуопа, окуопалар субуруһан көстөллөр, ол кэлин өттүнэн сырыынньа эмиэ ортотунан иккис линия окуопа, олор кэтэхтэригэр ойуурдаах сопкаҕа артиллерийскай батарея бааллар. Табаарыс Владимиров взводку манна аҕал, уҥа өттүгэр мин ротам маҥнайгы взвода, хаҥас өттүгэр иккис взвод, кимтэн киирэн кимтэн киири кимэн киирии саҕаланнаҕына эн взводуҥ ол турар Тувяново кириэппэһин хаҥас өттүнэн барыаҕа. Бу кэмҥэ комбаттан связной боец сүүрэн кэллэ. Табаарыс комрота эйигин комбат ыҥыттарар. Комбат Ярин Блиндааһыгар роталар командирдара кэлин уһуннулар, бирикээс кэлбит, онно Мишаньфу куоракка кимэн киирэргэ ыйыллыбыт. Чумаков взводтар командирдарыгар командование бирикээһин кытта билиһиннэрдэ уонна кичэйэн кимэн киирии сигналларын өйдөттө. Үс кыһыл ракета артиллерия уоту аһар, үс күөх ракета үс күөх ракета пехотнай чаастар кимэн киирии киириигэ тураллар. Табаарыстар бу түүн бары инники линияҕа окуопабытыгар хонобут, халлаан сырдыар флажоктарынан сигналлаһар көстөр буолуо диэри стокс лаампанан туһанабыт. Взвод командирдара, связнойдаргыт илдьэ сылдьар лаампаларын кичэйэн бэрэбиэркэлээҥ. Кимэн киирии туһаайыытын бары билэҕит, сигналы кэтээн. Сигнал бэрилиннэр эрэ, туох да атын бирикээһи көһүппэккэ кимэн киирии киириигэ тураарыҥ. Биһиги кимэн киириибит тэтимэ төһө түргэниттэн операция ситиһиитэ тутулуктаах, ону өйдөөҥ. Өйдүүбүт табаарыс комрота дэстилэр взвод командирдара. Боецтарыттан бу киэһэ үчүгэйдик тото-хана аһаатын. Истибит Истэбит, табаарыс комрота. Икки суукка аһыыр сухой паёктары бары ыллыгыт дуо? Ылан, табаарыс комрота. Билигин взводтаргытынан тарҕаһыҥ, бу бирикээһи байыастаргытыгар биллэриҥ. Бу түүн бары утуйар-утуйбат нуктаан эрэ ыллылар. Сарсыарда эрдэ рота командира кэллэ. Табаарыс Владимиров, бэлэмҥит дуо? Бэлэммит, табаарыс комрота. Кимэн киирии сигналын уонна уонна Кимэн киирии сигналын умна илик инигит? Үс кыһыл ракета, артиллерия уот аһар, үс күөх ракета, пехотнай чаастар кимэн киириигэ тураллар, диэн Сэмэн хатылаата. Үчүгэй. Маҥнайгы үс кыһыл ракета биһиэхэ наадата суох, кинини кэтээмэҥ даҕаны. Үс күөх ракетаны кэтэһиҥ. Үс күөх ракетаны биэрдэллэр эрэ, кимэн киириигэ тураарыҥ. Өйдөөтүгүт дуо? Өйдөөн, табаарыс комрота. Чаһы стрелката кимэн киирии саҕаланар болдьохтоох 5 чааһыгар тиийэрэ чугаһаата. Взводтар сигналы кэтэһэллэр, халлаан сырдыан иннинэ түүҥҥү хараҥаҕа ордук хойдубут курдук буолла. Эмискэ сарсыарда 5 чааска үс күөх ракета Ханка күөл үрдүнэн өрө сурулаан таҕыста. Сэмэн өйдүүрүнэн маҥнайгы үс кыһыл ракетаны биэриэхтээхтэрэ. Оччоҕо биһи артиллериябыт уот аһыахтаах. Ол кэнниттэн эрэ күөх ракеталар күөрэйиэхтээхтэрэ. Онтукалара атын буолан таҕыста. Сэмэн тугу гынабытый диэбиттии күөх ракеталары уоттара умуллуор диэри одуулаһан турда. Табаарыс командир үс күөх ракета, диэтэ аттыгар турар отделение командира Панов. Көрөбүн, диэн Сэмэн аргыый хардарда. Кинилэр взводтарын икки өттүлэриттэн станковай пулеметтары ытыалаан, уһун уочараттары биэрэн татыгырастылар, уҥа өттүлэригэр баар взвод командирын Хамаандата иһилиннэ: «Взвод, иннигит диэки, хайыахха» диэн Сэмэн саараата. Байыастар кини хамаандатын кэтэһэллэр. Били кимэн киириигэ инники тумустаар диэн аҕалбыт дьоно олорон хаалаары гынныбыт дии диэн санаа Сэмэн өйүгэр охсулунна. Мин, мин кэннибиттэн иннигит диэки диэн хамаандалаата уонна бэйэтэ ким хайа иннинэ окуопа иһиттэн ойон таҕыста. Хараҥаҕа онон-манан уоттар кылаҥнаһаллар, бинтиэпкэлэр эстэн битиргэһэллэр, пулемет тачыгыраһаллар, сигнал бэриллэрин кытта турбут взводтары куоттараары гынныбыт диэн саныы-саныы Сэмэн иннин диэки дьулуһар. Китай саллааттара уолуйдулар, соһуйдулар быһыылаах аҕыйахта ытыалаан иһэн уурайдылар. Биһиэннэрэ дьара уулаах синньигэс туур үрэҕи ойуоххалаан туораатылар. Сэмэн взвод начаас үлүгэр китайдар бастакы линия окуопаларыгар көтөн түстүлэр. Китай саллааттара окуопаларыттан куотан тэскилээн биэрбиттэрэ Окуопалара кураанахтар, арай хоммут сирдэригэр ханнык эрэ бөх-сах таҥастара сыталлар. Хараҥа буолан ойоҕолуу иһэр взводтар инникилэрэ да, кэнникилэрэ да биллибэт. Взвод кылгас-кылгастык сүүрэн иннилэрин диэки дьулуһан истэҕинэ, утуу-субуу икки пушка тыаһа дуҥ-дуҥ гынна. Снарядтар үөһээнэн салгыҥҥа улуйан аастылар уонна кэннилэригэр кинилэр олорбут позицияларыгар эстэн сатарыстылар. Бу икки ардыгар Сэмэн взвода иккис линия окуопаларга тиийдэ. Өйдөөн көрбүттэрэ ойоҕоһугар да, кэннилэригэр да роталарын взводтара бааллара, кимэн киирэн иһэллэрэ биллибэт. Бу тугуй, дьоннорбут ханна бардахтарай, тоҕо тохтоотохторой диэн Сэмэн улаханнык соһуйда. Взвод связиһа Красновка бирикээстээтэ. Ыйыт, биһи дьоннорбут ханналарый, тоҕо тохтоотулар? Краснов үс атахтаах Стокс лаампатынан кылаҥнатта уонна кини уҥа уонна хаҥас өттүлэриттэн сибээс көрдөөтө да хардарбатылар. Аны кэлбит сирдэрин диэки лаампатын хайыһыннарда. Хардарар лаампа уота бэрт ыраах кэннилэригэр кылаҥнаата. Краснов ол сигналлары кэтэспэхтээн баран, табаарыс командир, рота командира оборонаҕа олорбут позицияҕытыгар төннүҥ диэн бирикээстиир диэн дакылааттаата. Тоҕо? Тоҕо биһигини төннөртүүрүй, табаарыс Краснов? Рота командирыгар биллэр, Владимиров төннүбэт, инники барар диэн. Краснов командир бирикээһин толороругар эрэ тиийэр. Стокс лаампатын уотун кылаҥнатан командира тугу бирикээстээбитинэн биэрдэ. Бүтэрин аҕай кытта Сэмэн «Табаарыстар, миигин батыһыҥ, иннибит диэки» диэн хамаандалаата. Кытай Кытайдар үһүс линия окуопаларын диэки дьулуста. Бу кэмҥэ халлаан саҥа суһуктуйа сырдаан эрэр ыраах соҕустан кытайдар артиллерияларын дөрүн-дөрүн доҥ доҥ гынаттыыр тыастарыттан сыаллаатахха үс дуу, түөрт дуу орудиелаах батарея ытыалыыр быһыылаах. Өр-өтөр буолбатылар өстөөх үһүс линиятын окуопатыгар кэлэн түстүлэр. Китай халлааттара икки аҥыы сыҕаллан биэрбиттэр окуопа эргиир тоҕойуттан битиэпкэнэн ытыалыыллар. Батальон атын роталара кимэн киирэн иһэр сибикилэрэ биллибэт. Сэмэн тугу гыныахха, кимэн киирэллэрин тоҕо тохтоппуттарын ыйытыахха дии санаата. Табаарыс Краснов ыйыт, тоҕо биһигини төннөттөрөллөрүй? Краснов ыйытар сигналыгар аны батальон командира бэрт түргэнник төннө охсуҥ диэн бирикээстиирин биэрдилэр. Балаһыанньа кытаатта, Сэмэн взвод төннөр да буоллаҕына Китай саллааттара тула өттүлэриттэн ытыалыыллара чахчы. Билигин халлаан сырдаата, сыал көстөр буолла, оччоҕо кинилэртэн үгүстэрэ тыыннаах да төннөн тахсаллара биллибэт. Ыйыт, тоҕо биһигини төнүннэрэллэрий? Краснов командира ыйыттарарын биэрдэ. Биэс мүнүүтэнэн биһи артиллериябыт уот аһар. Комполка, төннө охсуҥ диэн бирикээстиир. Табаарыс Краснов биллэр, биһиги артиллерийскай бэлэмнэнии саҕаланнаҕына төннөбүт. Биэс мүнүүтэ. Көһүттэххэ син уһун кэм буолар эбит Сэмэн чаһы стрелкатын кэтии олордо. Биллэн турар, биэс мүнүүтэнэн кинилэр хайдах да кыайан төннөн тахсар кыахтара суох. Табаарыстар, биһиги артиллериябыт уот астар эрэ бары илии-илиигититтэн тутуһаарыҥ, табыллыбыт, охтубут киһини хаалларымаҥ. Эмискэ сир өрө титирэстии түстэ, тула уоттар уһуурталаатылар, снарядтар көтөн ыйыластылар, дэлбэритэ тэбэр тыастар ньиргийтэлээтилэр. Үөһэттэн буор, таас саккырыы тохтор ол, ол уот ортотунан Владимиров уҥа илиитинэн Краснову, хаҥас илиитинэн отделение командирын Панову кытта тутуһан истэ. Сэмэн бу иһэн көрдөҕүнэ туох баар снарядтары бары кинилэр тулаларыгар эстэллэр. Таҥастара сирэйдэрэ бүүс-бүтүннүү буор-сыыс буолан, тыын быһаҕаһынан тыынан тур үрэҕи туораан, бөлүүн олорбут окуопаларыгар кэлэн тохтоотулар. Отделение командира дьонноргутун бэрэбиэркэлээҥ диэн Сэмэн бирикээстээтэ. Богданов отделениета суох, табаарыс командир. Мин отделениебыттан икки киһи сүппүт, диэтэ үһүс отделение командира Воронов. Биһигиттэн түөрт, диэтэ иккис отделение командира. Бу кэмҥэ комбат Ярин уонна комрота Чумаков сүүрэн кэллилэр. Үгүс кэпсэтиитэ суох Сэмэн Владимировтан бинтиэпкэтин, бэстилиэтин былдьаан ыллылар. Комбат Сэмэн биирдии квадрат бэлиэлээх петлицаларын көтүрүтэ тарта. Бойобуой быһыыга-майгыга үс төгүл бирикээһи толорботоҕуҥ иһин ревтрибунал көрүүтүгэр бэриллэҕин, табаарыс Чумаков взвод төһө сүтүктэммитий? Рота командира Чумаков отделениеларын бэрэбиэркэлээн баран дакылааттаата. 16 байыаһы кытта биир отделение командира, 17 киһи. Сэмэн бу кэмҥэ эйигин сибилигин ытабыт дииллэрэ да буоллар утарсар кыаҕа суох. Бу мучумаан саҕана дьэ үс күөх ракета үөһэ өрө сурулаан таҕыста. Пехотнай чаастар кимэн кииригэ турдулар, онтон Сэмэни Турий Рог тимир суол станциятыгар хаайыылаах быһыытынан конвойдаан илдьэ бардылар. Манна аҕалан ханнык эрэ кирдээх эргэ теплушкаҕа теплушка вагоҥҥа уктулар киэһэ хараҥа буолуор диэри кини манна хаайыллан олордо. Ол олорон туох буолбутун Сэмэн өйүгэр ырытта. Артиллерийскай бэлэмнэнии оҥоһулларыгар үс кыһыл ракета бэриллиэхтээҕэ. Чахчы оннук. Оччоҕо мин буруйум тугуй? Артиллерийскай бэлэмнэнии пехотнай чаастар кимэн киириилэригэр көмөлөһөр сыаллаах. Устаап ити курдук ыйар эбээт. Оччоҕо тоҕо бастаан артиллерийскай бэлэмнээһини оҥорботулар? Туох да артиллерийскай бэлэмнээһинэ суох үс күөх ракетаны биэрбиттэрэ. Тоҕо? Артиллерийскай бэлэмнээһин Оҥоһулларын умнан дуо? Пехотнай чаастар кимэн киириигэ турбуттарын эрэ кэннэ умнубуттарын өйдөөбүттэрэ буолуо дуо? Чумаков бэйэтин ротатын дьонун барыларын төннөртөөбүт тоҕо биһигини ол дьонун кытта бииргэ төннөртөөбөтө тоҕо? Биһиги бу рота дьоно буолбатахпыт иһин дуо? Сигналлары буруйбут Бутуйбуттарыгар мин тугум буруйай? Суох, онно мин буруйум суох. Сигналы бутуйан пехотнай чаастары кимэн киириигэ туруорар үс күөх ракетаны алҕас да биэрбит буоллуннар даҕаны, кимэн киириини тоҕо тохтоттулар? Устаап этэр эбээт, кимэн киириигэ бары чаастар бастакылары, инники иһээччилэри эрэ кытта тэҥнэһиэхтээхтэр диэн. Оннук буоллаҕына атыттар мин взвод. взводпуттан тоҕо хааллылар, тоҕо инники барсыбатылар? Оччоҕо 17 киһи сүппүтүгэр мин буруйдаахпын дуо? Өлбүтү сүппүт да буоллахтарына биһиги артиллериябыт уотуттан өлбүттэрэ сүппүттэрэ чахчы. Мин артиллерия уоту аһыан иннинэ тахсар кыахтаах этим дуо? Суох. Ким баҕарар итини өйдүөҕэ. Китай саллааттара биһиги кимэн киирэн иһэн төннөрбүтүн көрөн тула өттүбүтүттэн ытыалыыллара эр ылаллара чахчы буолбат дуо? Оттон артиллерийскай бэлэмнээһин ортотугар биһиги тахсыбыппыт саамай сөптөөх быһаарыы буолуохтаах. Бу кэмҥэ өстөөх саллааттара төбөлөрүн көтөхпөттөр, туох буоларын көрбөттөр, биһиги ытыалаа биһигини ытыалаабаттар. Даа, 17 киһи сүппүт. Ама, бары өлбүттэрэ буолуо дуо? Аттыларыгар снаряд да эстибит буоллаҕына 17 киһи өлүөн табыллыбат. Баҕар, бааһырбыт доҕордорун таһаараары тардыллыбыттара хаалбыттара буолаарай. Түүн кини хаайыллан олорор теплушка вагонун поезка холбоон Хабаровскайга аҕаллылар, вагонтан сабыылаах хара автомассыынаҕа уган хаайыыга эттилэр. Ревтрибунал ама буруйдаахпын Буруйа суохпун ыйыппакка эрэ уураахтыа дуо, хайдах гынан оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия командирытыгар биллэриэхпин сөбүй, сурук суруйуохха дуу, кимиэхэ суруйуохпунуй, ээ, суруйаары сорунан баран командарымҥа Василий Константинович Блюхерга бэйэтигэр суруйуохха, эс, табыллыбата буолуо эбээт, оччоҕо армия байыаннай советын чилиэннэрэ кырдьаҕас большевик Николай Ефимович Доненкоҕа, кини армия байыаннай комиссара, мин политическай алҕаһы оҥорбуппар Хаайыллыбытым буоллар киниэхэ суруйуохпун сөп эбит. Оннук буоллаҕына армия штабын начальнига миигин сирэй билэр киһиэхэ Альберт Янович Лапиҥҥа суруйбутум ордук буолара дуу. Кэлэн камера аанын аһан халыгыраттылар, тимир олууру тыастаахтык түһэрдилэр, аан икки өттүгэр ыстыктаах саалаах харабыллар турдулар. Харабыл начальнига начальнигын кытта намыһах уҥуохтаах командир киирдэ. Обургу соҕус хара тирии бартыбыал тутуурдаах. Владимиров диэн эн дуо? Мин. Мин армия ревтрибуналыттан кэллим. Следователь Осмаловскай диэммин. Ревтрибунал председателин сорудаҕынан эйигин доппуруостуохтаахпын. Баһаалыста доппуруостаа. Камераҕа кыракый тимир остуол киллэрэн туруордулар. Осма Осмаловскай бартыбыалыттан араас илиис кумааҕылары уонна чэрэниилэ уруучка ылла. Маҥнай дознание былааҥкатыгар аһыллар анкетаны толордо, дьэ ол кэнниттэн кэҕис гынан көнөтүк олордо. Баһаалыста хайдах буолбутун миэхэ кэпсээ. Тоҕо сэриилэһии кэмигэр маҥнай рота командирын, онтон батальон командирын тиһэҕэр тиийэн полк командирын бирикээстэрин толорботуҥ. Итиннэ эн буруйданаҕын. Орто байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар киһи ити туһунан устаапка этэллэрин үчүгэйдик билэр буолуохтааххын. Миигин итиннэ эрэ буруйдууллар дуо? Ити даҕаны эйигин трибунал сууттууругар сөптөөх буруй буолбат буолбат дуо? Итинтэн ураты туохха өссө буруйданаары гынаҕыный? Биһиги тахсарбытын уоһайта киһи мин взводпуттан кэлбэтэҕэ. Кинини тустарынан туох билэллэрий? Ол туһунан манна ыспыраапка баар. Осмаловскай паапканы хаһыста. Даабы сылдьар үс киһини снаряд оскуолаҕа бааһырдыбыт, өлбүт киһи суох. Сэмэн итини истэн хараҕа сырдыы, көхсө кэҥии түстэ, уоскуйа быһыытыйда, хатан хаалбыт күөмэйин оҥоһунна, көхсүнэн типпэхтээтэ, онтон кини взвода хантан кэлбитин, хаһан Тури-Рокка кэлэн кимиэхэ сыһыарыллыбыттарын, туох соруктаах кинилэри онно аҕалбыттарын, Ханнык бирикээһи ылбытын, кимэн киирии сигналларын сиһилии кэпсээтэ. Осмаловскай ону барытын дознание лииһигэр суруйа олордо. Сэмэн уһун соҕус кэпсээнин кимэн киирии сигналларын тоҕо булкуйбуттара, ким онуоха буруйдааҕый диэн ыйытыыларын түмүгүнэн түмүктээтэ. Ону билбэппин иккис Нерчинскэй стрелковай полк Мишаньфу куораттан төнүннэҕинэ эрэ билэр кыахтаахпын. Төнүн диэн бирикээһи рота командирыттан Чумаковтан ылбытыҥ дуо? Биһиги кытайдар иккис линия окуопаларын ылбыппыт кэннэ рота командира Чумаков онно бирикээһи биэрбитэ. Тоҕо төннүнүөхтээхпитин быһаарбатаҕа. Кырдьык ол кэмҥэ мин абарбычча дьоммун инники илдьибитим. Артиллерийскай бэлэмнээһинэ да суох кимэн киирэр кыахтаахпытын дакаастаары. Комбат Ярин эйиэхэ хаһан төннүҥ диэн бирикээстээбитэй? Үһүс линия окуопаларга тиийэн олордохпутуна. Оттон комполка Тихомиров эмиэ онно. Мин тоҕо Төннөрөҕүтүй диэн ыйыппыппар кини миэхэ биллэрбитэ, аны 5 мүнүүтэнэн артиллерийскай бэлэмнээһин буолар, төннөн тахса охсуҥ диэн. Онно мин биһиги артиллерийскай бэлэмнээһин кэмигэр төннүөхпүт диэн биллэрбитим. Тоҕо артиллерийскай бэлэмнээһини көһүппүккүтүй? Комполка бирикээһэ халлаан сырдаабытын кэннэ кэлбитэ. Ол кэмҥэ Китай саллааттара биһигини тула өттүбүтүттэн кэтээн олороллоро. Биһиги артиллерия уота аһылла илигинэ тахса соруммуппут буоллар, барыбытын да кыргыа этилэр. Ол иһин артиллерия Уот астаҕына, Китай саллааттара сиргэ хаптайбыт кэмнэригэр биһиги тахсарбыт табыгастаах этэ. Устаапка да ол курдук ыйыллар. Мин ону тутуспутум. Османовскай дознание былааҥкатыгар тугу суруйбутун Сэмэҥҥэ аахтаран баран лиис аайы илии баттатта уонна доппуруостаан бүтэн тахсаары хомунна. Хаһан миигин сууттуохтарай? Ревтрибунал председателэ уонна армия командованиета быһаарыахтара. Эн миэхэ кэпсээбитиҥ кырдьыга дакаастаннаҕына дьэ хайдах быһаарыллара буолла? дии-дии Османовскай ытыһын нэлэҥнэттэ. Төрдүс баһаам Осмаловскай доппуруоһугар Сэмэн туох этиэхтээҕин барытын этэн хайдах эрэ уоскуйбут курдук буолла. Оронугар тиэрэ түһэн сытта уонна халтаһалара ыпсан, эт-этэ итийэн утуйан хаалла. Төһө өр утуйбутун кини бэйэтэ да билбэккэ сыттаҕына, камератын аанын тимир Олуурун сыҕарыттылар, аан аттыгар ыстыыктаах саалаах красноармеецтар тураллара, тоҕо кэллэхтэрэй, трибуналга илдьээри кэллэхтэрэ дуу дии санаат, олоро түстэ. Харабыл начальнига киирдэ, таҥын, таҥыннараллар, ол аата миигин ханна эрэ илдьээри кэллэхтэрэ диэн саныы-саныы Сэмэн таҥнан хачыгыраата. Илиигин кэннигэр тут, Сэмэн сис туттарын кытта харабыл начальнига бэгэнчиктэрин Браслет хандалытын хатаан кэбистэ, ама суута-силиэстийэтэ суох ытан кэбиһэргэ бирикээс ылбыттара буолуо дуо диэн ынырык санаата кини ынырык санаа кини өйүгэр көтөн түстэ. Таҕыс, Сэмэн камераттан тахсан хайа да диэки барыан билбэккэ тохтообутугар харабыл начальнига уҥа диэки эргитэ тутта. Баран ис, баран истэхпитинэ кэннибиттэн ытаары гынар бэйэлэрэ дуу диэн кылгас да кэмҥэ тыынын уһатаары гыммыт курдук бытааннык хаамта. Тоҕо бытааҥҥыный түргэнник хаам. Уһун көрүдүөр устун хааман үөһэ тахсар кирилиэскэ киирдилэр. Манна Сэмэн кэннигэр икки байыас кирилиэһинэн үөһэ таҕыста. Харабыл хоһугар киирдилэр, түннүктэринэн халлаан чаҕыл сырдыга сандаарар. Сэмэн хараҕа саатан чыпчылыҥныы турда. Түннүгэ суох сир аннынааҕы камераҕа олорон күн сырдыгын көрбүт киһи баар ини диэн төһөлөөх санаабытай. Таһырдьа харабыл дьиэтин аттыгар турар хара массыынаҕа Олортулар уонна аанын таһыттан хатаатылар. Сэмэн им-балай хараҥаҕа олорон баран истэ. Ханна илдьэллэрэ буолла, түннүктээҕэ буоллар көрө иһиэх этим диэн саныы истэҕинэ массыына тохтоото, ааны астылар, куорат уулуссата, дьиэлэр көһүннүлэр. Түс! Сэмэн түһээри ааҥҥа кэлэн көрбүтэ оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия штабын олбуорун иһигэр киллэрбиттэр. Армия штабын дьиэтигэр киллэрдилэр, кирилиэһинэн иккис мэндиэмэҥҥэ ыытыардылар. Уһун көрүдүөргэ Сэмэн урут сылдьыталаабыт ааннарын көрө-көрө ааста. Онтон армия штабын начальнига Альберт Янович Лапин кабинетын таһыгар аҕалан тохтоотулар. Харабыл начальнига Лапин кабинетыгар киирдэ. Владимиров, киир диэн ыҥырда, утаа соҕус буолан баран Альберт Янович дьиктиргээбит курдук Сэмэни көрөн турар. Сэмэн конвойданан кэлбит хаайыылаах киһи быһыытынан саҥата суох сукуллан турда. Кабинекка Лапинтан ураты ким да суох. Табаас Владимиров хайдах тураҕыный? Илиилэргин, диэтэ Лапин уордайбыт куолаһынан. Табаарыс Владимиров диэн тыллар төһө да уордайбыт куолаһынан саҥарылланлынналлар, Сэмэн кулгааҕар олус да кэрэтик иһилиннилэр. Киниттэн саатын бэстилиэтин былдьыахтарыттан петлицаларын көтүрүтэ тардан ылыахтарыттан ыла ким да кинини табаарыс диэн ааттаабат буолбута. Табаарыс диэн аһара боростуой, суос-соҕотох тыл киһини олус да үрдэтэр дириҥ ис хоһоонноох буолар эбит. Табаарыс Владимиров диэн Лапин эппитин истэн Сэмэн дөйбүт курдук турда. Кини кулгааҕар биир кэм табаарыс Владимиров, табаарыс Владимиров диэн этии дуораһайан иһиллэргэ дылы. Илиибин көннөрөр кыаҕым суох. Тоҕо? Браслеттаахпын. Браслет? Лапин харабыл начальнигын диэки көрдө. Ким кэтэртиэбитэй? Сэрэххэ, табаарыс начальник. Уһул, истэбин, диэт харабыл начальнига Сэмэн илиилэриттэн браслет хандалыны уһулла. Уһуллум, табаарыс начальник. Бар, диэн Лапин сапсыйда. Харабыл начальнига өйдөөбөтөх курдук биир сиргэ тэпсэҥнии турда. Бар диибин буолбат да. Табаарыс армия штабын начальнига ханна, ханна барабыный көрүдүөргэ көһүтэбин дуу. Суох, сулууспаҕар төнүүн. Оттон кинини хас чааска кэлэн ылабыный? Наада буоллаҕына ыҥыттарыам, бар. Харабыл начальнига кабинеттан тахсан ааны сабарын кытта Альберт Янович аргыый эттэ. Табаарыс Владимиров кэлбэттэх. Олор. Миигин ыгылыта сырыттыҥ эбээт. Миэхэ биллэрбиттэринэн, сэриилэһии ортотугар үс төгүллээх бирикээһи толорботоххун. Устаап ол туһунан тугу ыйарын бэйэҥ билэҕин. Сэмэн итинник тыллары истиэм дии санаабатах буолан туох да диэн хардарбата, үс төгүллээх бирикээһи толорботоххун диэтэ дуу. Оччоҕо тоҕо миигин табаарыс диэн ыҥырарый дии саныы олордо. Батальон командира Ярин миигиттэн суута иһилиэссийэтэ суох Владимировы ытан кэбиһэрбин көҥүллээ диэн көрдөспүтэ. Ону мин боппутум. Санчагоу куоракка кимэн киирэргэ бастаабыт герой хайдах оннук буолла дии саараабытым. Эйигин Санчагову кириэппэһин ылыыга хорсун быһыыҥ иһин наҕараадалыырга көрдөһүү түһэрбиппит. Онуоха комполка Тихомиров Владимировы үс төгүллээх бирикээһи толорботоҕор хайыыбытый диэн ыйыппыта. Мин ревтрибуналга биэриҥ диэн бирикээстээбитим. Бэйэҥ да өйдүөх тустааххын, бирикээһи толорботох буруйдаах киһини наҕараадалыыр табыллыбат. Ол иһин эйигин наҕараадалыыры тохтоторго телеграмма ыыппыппыт. Табаарыс Владимиров, эн эдэргин, баҕар, инники өттүгэр наҕараадаҕа да тиксиэҥ буоллаҕа дии. Оннук буолбат дуо? Сэмэн тугу да саҥарбата, тугу да тугу да тугу саҥараахтыай, сууттанарын көһүтэ сылдьар буолан баран. Уруккуттун курдук өрөйөн-чөрөйөн сылдьар кэмигэр кинини наҕараадалыыртан устубуттара буоллар, баҕар, санаатыгар да тутуо эбитэ буолуо. Табаарыс армия штабын начальнига миигин трибунал хаһан сууттууруй? Ким эйиэхэ трибунал сууттуо диэн эттэ. Оттон бэйэҥ сибилигин аҕай эттиҥ буолбат дуо, трибуналга биэриҥ диэн бирикээстээбитим диэн. Табаарыс Владимиров, эн дьыалаҕын биһиги манна көрбүппүт. Бойобуой быһылаан кэмигэр үс төгүллээн бирикээһи толорбута диэн буруйдаабыттара сыыһа эбит. Сигналы буруйбут бутуйбут буруйдааҕы булбуппут. Ревтрибунал кинини көрүөҕэ, эн буруйуҥ суох. Оччоҕо мин билигин ханна барабыный? Эйигин табаарыс Владимиров командарм армия штабын резерватыгар хаалларарга бирикээстээтэ. Сэмэн үөрүүтүгэр ойон турбутун бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Альберт Янович ону көрөн мичээрдээтэ. Үөрдүҥ, улаханнык үөрдүҥ дуо, табаарыс Владимиров? Штаб старшай офицерыгар эт, эйиэхэ командирскай форманы уонна ас аттестатын суруйан биэрдин. Истэбин. Табаарыс Владимиров, аны маннык куһаҕан быһылааҥҥа түбэспэт буол. Кыһана сатыам. Сэмэн атаҕа сири билбэт буола үөрэн, армия штабын начальнигын кабинетыттан таҕыста. Сэмэн хаайыллан олорбут кэмигэр оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия биир бөлөҕө Китай милитаристарын Чжалойнар аттынааҕы сэриитин бөлөҕүн үлтү ыһынньыбыт уонна Маньчжурия куораты төгүрүйбүт. Китай Лянь Чжуцян генералыгар Кыһыл Армия албан ааттаах командира Вострецов 24 чаас иһинэн Маньчжурия куорат байыаннай гарнизона бэринэригэр модьуйабын диэн ультиматум биллэрбит. Онно Лянь Чжуцян Харбин куоракка баар иккис армия салайааччыта генерал Хан Юйка көмө ыытарыгар эрэнэн ол ультиматуму ылымматах, ол иһин биһиги чаастарбыт Маньчжурия сиригэр киирбиттэр. Армия штабын резервэтигэр Сэмэн ситэ икки хоно илигинэ армия оһуобай отделын начальнига комбриг Осокин кинини ыҥыттарда. «Товарищ Владимиров кэлбэттэх, эйиэхэ биир сорудаҕы биэрээри ыҥыттардым» диэн диэтэ дьэбин уоһуйбут хара бараан сирэйдээх үрдүк сүһүөхтээх муруннаах түөрт уончалаах киһи. Мин армия штабын начальнига табаарыс Лапинтан сорудах биэриэхпин командирда аҕал диэн көрдөспүппэр эйигин ааттаабыта. Байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ киириэҥ иннинэ тугу гынар этигиний? Уон алталаахпыттан кыһыл этэрээтигэр сылдьыбытым. Саха сиригэр турбут гражданскай сэриигэ маҥнай Коробейников Корнет баандатын, онтон генерал Пепеляев армиятын утары охсуһууларга кыттыбытым. Сөп сорудаҕы толоруохха сөптөөх киһи эбиккин. Ол туох сорудаҕай? Биһиги разведкабыт биллэрэринэн Китай сиригэр хорҕойон олорор нуучча үрүҥ гвардеецтарын бөлөҕө биһиэхэ саба түһээри оҥостор. Биһиги Приморьебыт туһаайыытыгар үрүҥ генерал Савельев дьонун мунньар. Кинилэр биһи дойдубутугар сөҥөн хаалбыт урукку бандьыыттары холбуур былааннаахтар. Оннук түбэлтэ Монастырищеҕа уонна Иван Ивановкаҕа буола сырытта. Китай сириттэн аҕыйах үрүҥ офицер кыраныыссаны туораабыт уонна ити сэлиэнньэлэргэ сөҥмүт үрүҥ бандьыыттары холбоон сэбиэскэй үлэһиттэри, милиционердары өлөртөөбүттэр. Табаарыс комбриг, мин ол бандьыыттары сойуолаһарга кыттыахтаахпын дуо? Суох. Мин эйиэхэ букатын атын сорудаҕы биэрээри гынабын. Эйигин городской Городиковскай оройуоҥҥа ыытыахпыт, онно Бочкарев, Исаул баандатыттан ордон хаалбыт дьоннор олороллор, кинилэртэн ыраастаннахпытына сатанар. Кыраныысса таһыгар олорон тугу баҕарар оҥоруохтара. Төһө оннук дьон олороро биллэр дуо? Түөрт уонча курдук буоллахтара буолуо. Соҕотоҕун кыайыам суоҕа, табаарыс комбриг. Тоҕо соҕотоҕун взвод аҥаарын курдук красноармейцтары биэриэхпит. Үһүс Верхоюдинский стрелковай полкатын биэрэргит эбитэ буоллар, табаарыс комбриг. Онно эн сулууспалыы сылдьыбытыҥ дуо? Да, комвзвод буолбутум. Сөп-сөп, табаарыс Владимиров, сарсын уон биир чааска манна кэлээр, онно итини үчүгэйдик быһаарыахпыт. Истэбин, табаарыс комбриг. Сарсыныгар оруобуна уон биир чааска Сэмэн армия оһуобай отделын начальнига Осокугиҥҥа кэлэн, кабинет аанын тоҥсуйда уонна көһүппэккэ эрэ кабинет аанын аста. Аа, табаарыс Владимиров, киир-киир, комбриг Осокин чаһытын көрдө. Да, табаарыс Владимиров, эн хайдах сылдьаргынан киһи бириэмэни бэрэбиэркэлииһи. Мин болдьоммут кэмҥэ кэллим. Да, да, ол иһин этэбин. Чэ, оччоҕо маннык мандааккын ыл, диэн баран Осокин оруолун дьааһы остуолун дьааһыгыттан халыҥ илиис кумааҕыны ылла, тугу эрэ суруйда, төгүрүк бэчээти уурда уонна Сэмэҥҥэ уунна. Сэмэн Владимиров кумааҕыны ылан көрдө, мандат диэн бөдөҥ букваларынан бэчээттэммит, ол аннынан суруллубут «Оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия Оһуобай отделын боломуочунайа табаарыс Владимиров СФ Приморскай кыраай Гордиковскай оройуонун иһигэр оһуобай сорудааҕы толорор. Сорудаҕын толороругар бэйэтин көрүүтүнэн кини наадалааҕынан ааҕынан суутуу силиэстийэтэ суох ытан кэбиһэр толору быраабы киниэхэ бэриллэр. Мандаакка илии баттаабыттар Оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия командующая Б.К. Блюхер, Армия байыаннай советын чилиэнэ Н.Я. Доненко уонна Армия оһуобай отделын начальнига И.В. Осокин. Табаарыс комбриг, бу мандааппын оройуоҥҥа кимиэхэ көрдөрүөхтээхпиний? Тиийээт партия оройуоннааҕы комитетын секретарыгар сырыт уонна оройуон ситэриилээх комитетын председателигэр киир. Мандааккын кинилэргэ көрдөр уонна эн туох сорудаҕы толоро кэлбиккин кэпсээн иһитиннэр. Истэбин, истэбин табаарыс комбриг. Осокин тимир сейфатын сейфаттан бакыат ылан биэрдэ. Бу бакыат эйиэхэ, билигин аһыма. Оройуоҥҥа тиийэн баран операцияны саҕалыыргар арыйаар. Өйдөөтүм, табаарыс комбриг. Армия штабын начальнига табаарыс Лапин эн көрдөспүтүн курдук үһүс Верхоудинскай стрелковай полкаттан хамаандалыы сылдьыбыт взводкуттан биэрэллэригэр комполкаҕа бирикээс ыытта. Үчүгэй, табаарыс комбриг. Армия оһуобай отделын сорудаҕын толоро Семен Владимиров Городиковаҕа кэллэ. Тимир суол станциятын перронугар кини урут хамаандалаабыт взводуттан иккис отделение кэлэн көрүстэ. Икки отделение. Киниэхэ анаан отделение командира Панов строевой аҥы ыҥыыр аты уонна үс коноводу илдьэ кэлбит. Табаарыс командир баһаалыста бу эйиэхэ дии-дии коневод тураҕас аты сиэтэн аҕалан Сэмэҥҥэ туттарда. Сэмэн ат моонньун имэрийдэ таптайда, ат аргыый тыбыырда уонна иччитин сытын ылардыы сымнаҕас муннунан акыманыгар сигэммэхтээтэ. Аата Гнедок, табаарыс командир, Гнедок. Гнедок үчүгэй ааттаах эбит. Мин байыаннай оскуолаҕа Ребус диэн аты миинэрим. Олус үчүгэй ат этэ. Табаарыс командир Гнедок да куһаҕана суох ат. Табаарыс командир дивизия штабын чугаһыгар биир кыракый дьиэни эһиэхэ анаан биэрдилэр. Онно барабыт дуо? Үчүгэй, барабыт. Сэмэн аты мииннэ. Панов байыастары стройдаата уонна Городекова сэлиэнньэ уулуссатын устун илтэ. Махоткин Ырыата Махоткин үрдүк ыраас куолаһынан ол кэмҥэ биһирэнэ ылланар байыаннай чаастар стрелковай ырыаларын саҕалаата. «Как родная мать меня провожала, как тут вся моя родня набежала». Кинилэр көхтөөх ырыаларын истээри ыаллар оҕолоро дьахталлар дьиэлэриттэн таҕыстылар. «С Красной армией пойду я походом, Смертный бой я поведу с барским сбродом. Стройунан ыллыы иһэр байыастар иннилэригэр Сэмэн бэйэтин байыаннай олоххо ананан төрөөбүт курдук сананна. Бу күн отделение командира Панов салалтатынан олорор дьиэлэрин оҥоһуннулар бэрээдэктээтилэр. Сэмэн дивизия штабыгар киирэн аһыыр аттестат ылла, онтон Дивизия штабын начальнигын кабинетыгар полевой суумкатыттан оһуобай сорудахтар угуллубут бакыаттын алдьатан онно угуллубут кумааҕылары арыйан көрүтэлээтэ. Операцияны хайдах саҕалыыбыный диэн Сэмэн утаа соҕус толкуйдаан олорбохтоото. Аан бастаан оройуонун картатын булуохха, бэйэ эрэ онно, ону хантан булабыный? Табаарыс начальник эйиэхэ Городекова оройуонун картата баар буолаарай Сэмэн дивизия штабын начальнигыттан ыйытта. Биһиэхэ оннук картата карта суох. Сэмэн взводугар төннөн кэллэ, хоһугар киирэн төттөрү-таары хаамыталаата. Сарсыарда Сэмэн отделение командира Пановы ылан оройуон ситэриилээх комитетыгар киирдэ. Председательгэ кэллигит дуо, туох наадалааххытый диэн приемнайга олорор кыыс тыҥканас куолаһынан ыйытта. Наадабын председательгэ бэйэтигэр эрэ этэр кыахтаахпын дии-дии Сэмэн мичээрдээтэ. Баһаалыста көһүтэ түһүҥ диэн кыыс Сэмэн сирэйин-хараҕын одууласпахтаата уонна хара тирии бүрүөһүннээх ааны аһан дьылыс гынан хаалла. Киирэн өр буолбата ааны аһаҕас хаалларан баран, «Баһаалыста киириҥ» диэтэ. Уһун синньигэс хос, эркини кыйа уонча устуул кэчигирээбит остуолга аҕамсыйа барбыт киһи тугу эрэ суруйа олорор. Истиэнэҕэ «Схематический план Городецкого района» диэн суруктаах илиинэн оҥоһуллубут карта ыйанан турар. Мин маннык карталааҕым буолла дии саныы-саныыбын Сэмэн гимнастеркатын сиэбиттэн мандаатын ылан уунна, председатель түөрт гына сууламмыт мандааты ылан арыйда дьиктиргээбиттии тутта туттан аахта уонна төттөрү уунна. Миэхэ эһиги оройуоҥҥут картата наада буолла, ону хантан булар кыахтаахпыный? Билбэтим табаарыс, сир сал салаатыгар баара дуу? Бэйэ эрэ, мин төлөпүөннээн билиим эрэ диэт Председатель төлөпүөнүнэн үрдүгэр түстэ. Төлөпүөннээмэ, мин эйиэхэ киирэн тугу кэпсэппиппин ким да истиэ билиэ суохтаах. Оччоҕо, баҕар, истиэнэҕэ ыйанан турар карта диэки көрбөхтөөтө. Бу картаны ылыаҥ дуу? Миэхэ наада, наада, наадатын наада буолан баран бэйэбэр хантан эмэ булар инибин. Ити картаҕа оройуон сэлиэнньэлэрэ, дэриэбинэлэрэ уонна кыра Хутордара бары бааллар дуо? Бары, табаарыс, бары бааллар. Председатель туран картаны устан ылан Сэмэҥҥэ туттарда. Баһыыба! Сэмэн наадыйар картатын булан үөрдэ. Баһыыба табаарыс председатель махтана-махтана картаны планшетыгар угунна. Тахсаары туран эттэ: «Баһаалыста, табаарыс председатель, биһиги кэпсэтии бу хос иһиттэн тахсыа суохтаах. Партия оройуоннааҕы комитетыгар бэйэм киирэ сылдьыаҕым, туох сорудахтаах кэлбиппин кэпсиэм». Сэмэн партия оройуоннааҕы комитетын маҥнайгы секретарыгар киирэ сырытта. Онтон дьиэтигэр төннөн иһэн «Табаарыс Панов, бу түүн операцияны саҕалыахпыт» диэтэ. «Табаарыс командир, биһиги бэлэммит. Кырдьыгын эттэххэ, эйигин кытта ханна баҕарар барарга бэлэммит» диэтэ уонна мичээрдээтэ. Табаарыс Панов били Мишенфуга, Мишаньфуга кимэн киириибит табыллыбатаҕар миигин буруйдуу-сэмэлии санаабатаххыт дуо? Табаарыс хамандыыр, биһиги бары бииргэ сылдьыбыппыт, онно эйигин туох диэн буруйдуохпутуй? Буруйдаабатахпыт, хата биһиги взводпутугар командирынан ананарыҥ буолуо төһө эрэ үөрэр этибит. Оскуоланы бүтэрдэхпитинэ төрөөбүт дойдубар үлэлии барыам этэ. Да, төрөөбүт сир ахтылҕаннаах, диэтэ Панов уонна үөһэ тыынан ылла. Сэмэн хоһугар киирэн оройуон картатын тэлгэттэ уонна Операцияны хантан саҕалыахтааҕын былааннанна. Оройуон биир уһугуттан күрдьэн операцияны ыыттаҕына, оройуон атын өттүгэр олорор үрүҥ баанда кыттыылаахтара сэрэйиэхтэрин уонна куотуохтарын сөп. Кинилэри муннарар наадатыттан онтон-мантан ойдом-тойдом ылыла ылыталаатаҕына табыллыыһы. Үс түүннээх операция дьонун мунньан биир теплушка вагонунан Хабаровскайга атаартыахтаах. Сэмэн былааннаабытын курдук барыта туох да эҥкилэ суох бэрт үчүгэйдик баран истэ. Кэлин тиһэҕэ Городоековаттан 12 биэрэстэ курдук турар уонча ыал олорор Баранова Оренбургскай хуторга Бочкарев сотник баандатыгар сылдьыбыт Исаул Яценко эрэ ылыллара хаалла, манан операция бүтүөхтээх. Бу киэһэ төрдүө буолан кинини ылыахпыт диэн Сэмэн суоттанна. Почтаҕа киирэн армия оһуобай отделениетын отделын начальнига Рассолкиҥҥа оһуобай сорудаҕы биһиги толордубут Тычыкы ханна бара баҕар барарбар эһиги ыйыгытын көһүтэбин Тычыкы Владимиров диэн телеграмма ыытта. Ахсынньы ыйдааҕы былыттаах, тыаллаах тымныы күн киэһэриитэ Сэмэн отделение командира Панову уонна икки кавалериһы ылан ыҥыыр атынан Баранова Оренбургскай хуторга бардылар. Баранова Оренбургскай хуторга киккинэ киирбиттэрин Саул Иценко көрбүтэ. Миигин ыла кэллилэр. Ити аата Вихроменко мин туспунан чыкааларга биллэрбит чэ бэйи бу түүн оттон хайабыт буолар диэн уоһун иһигэр ботугураан сааммыта. Дьиэтин хоруобуйатыгар бурдук соломотугар кистээн сытыарар бинтиэпкэ абырыйан ылбыта, обоймалаах ботуруоннарын сотуталаабыта. Баранова Оренбургскай хуторга Яценко гражданскай сэрии кэнниттэн олохсуйбута. Кини дьиэтэ хутор арҕаа уһугар ойдом турар. Маҥнай утаа Яценко төрдүн ууһун кимин-тугун ыаллара билбэттэрэ. Хойут Яценко дьиэ туттан олохсуйбутун эрэ кэннэ истибиттэрэ. Дальнай Востокка бэрт үгүс киһини өлөртөөбүт, хас да сыл устата советскай былааһы утары охсуспут казачьи үрүҥ этэрээтигэр сотник Бочкарев баандатыгар сылдьыбыт Исаул чыыннаах тойон эбит, ол туһунан бу хутор олохтоох сельсовет чилиэнэ дьадаҥы Михаил Григорьевич Вахроменко билэн хаста да мунньахха тыл этитэлээн сылдьыбыта. Вахроменколаах дьоҕус дьиэлэрин аана хуторга кэлбит дьоҥҥо барыларыгар аһаҕас буолааччы, кини дьиэтигэр батан хоммот үгүс киһи хуторга кэллэҕинэ ыалларыгар тахсан кэпсэтэрэ, хоноһолорун олохтуура. Сэмэн хуторга киирэн, «Эһиги хуторгытыгар сельсовет председателэ баар дуо?» диэн ыйыппыттарыгар Вахроменко дьиэтин ыйдылар. Вахроменколаах дьиэлэрэ ортотунан хаптаһын быыстаах кыраһыын лаампата дьиэ иһин сырдатар эдэрчи көрүҥнээх дьахтар билиитэ оһоххо оргуйан будулуйа турар күөһүн кытта бадьыыстаһар. Кини аттыгар үстээх-түөртээх уолчаан таһырдьаттан киирбит билбэт саалаах дьонун атыҥыраабыт курдук оҥоччу көрөн тойтоллон турар. Дорооболорун сельсовет чилиэнэ табаарыс Вахроменко манна олорор дуо Сэмэн дьиэ иһигэр эр киһи суоҕун көрөн ыйытта. Манна билигин киириэҕэ диэтэ дьахтар. Кырдьык бэрт сотору бааһынай киһи киирэн кэллэ. Бу табаарыстар Михайло эйигин туоһулаһаллар. Вахроменко ыалдьыттарын кэриччи көрдө. Дорооболоруҥ миэхэ туохха наада наадалааххытый? Биһиги бу төрдүө буолан эһиги хуторгытыгар хонор наадалаах кэллибит, баһаалыста дьаһай ханна биһигини хоннороргутун диэн Сэмэн көрдөстө. Төрдүөҥүтүн биир сиргэ хоннортуур кыахпыт суох, биһиэхэ киэҥ дьиэлээх биир ыал баар да, кинилэргэ хоноргут табыллыбата буолуо. Ол туох ыалый? Эрэлэ суох киһи, сотник Бочкарев баандатын кыттыылааҕа Исаул Иценко. Кырдьык, оччоҕо табыллыбат, хайыахпытый иккигит манна биһиэхэ хонуоххут, оттон иккигитин атын ыалга илдьэн хоннортуом дии-дии Вахроменко таҥнан барда. Табаарыс Вахроменко биһиги ыҥыыр атынан сылдьыбыт аттарбытыгар от наада этэ. Сөп-сөп оту булуохпут, чэйин кимнээх Тэри ыалга илдьэбиний? Вахроменко дьиэтигэр Сэмэн уонна отделение командира Панов хааллылар. Яценко дьиэтигэр баара буолуо дуо? Сэмэн дьиэлээх дьахтартан ыйытта. Баар быһыылааҕа, сэбиэскэй былааһы сөбүлээбэт дууһа, мин Михайловын олус абааһы көрөр. Вахроменко киирэн таҥаһын сыгынньахтаныар диэри дьахтар күөһүн хоторон остуолга аҕалла, таһырдьа им балай хараҥа, аһаан бүтэн дьиэлээх дьахтар остуолтан иһитэ хомуйда, Сэмэн дьиэлээх киһини кытта ону-маны былыргыны аныгыны ырытыһан кэпсэтэ олордулар. Дьиэлээх дьахтар эр дьон кэпсэтэллэрин мэһэйдээмээри оронун оҥостон оҕотун хоонньоһон сытта. Яценко НЭП кэмигэр сотору-сотору Китайга баран кэлэр быһыылааҕа сир аннынан кытайдар табаардарын дьоҥҥо атыылыыр этэ. Китай сиригэр кини доҕотторо Сотник Бочкарев баандатыгар бииргэ сылдьыбыт атастара олороллор. Ол кимнээхтэрэ биллэр дуо? Билиминэ, биллиминэ, мантан букатын чугас кыраныысса уҥуоругар Конягору дэриэбинэҕэ үрүҥ офицер Денис Доценко олорор. Оттон Яценко бэйэтэ тоҕо Китай сиригэр олохсуйбатаҕай? Ким билиэ баарай, туох эрэ былааннаах буолан манна хаалта буолуо. Табаарыс Вахроменко эйигиттэн тугун кистиэхпиний, биһиги Яценконы ыла кэллибит. Слава Богу! диэн үөрдэ Бахроменко. Хуутар салгына ырааһырыа. Яценко дьиэтигэр баара буолуо дуу? Киэһээҥҥэ диэри баар этэ ханна барбыт үһү. Төһөҕө утуйааччыный, хойукка диэри түннүгэ уоттаах буолааччы. Дьиэтэ мантан ыраах дуо? Хуутар арҕаа уһугар эһиги манна кини дьиэтин аттынан ааспыккыт диэтэ Вахроменко. Сэмэн хуутарга киирэллэригэр суол айаҕар турар дьиэҕэ биир киһи сылдьарын көрбүтүн өйдөөтө. Яценко олорор дьиэтэ хас ааннааҕый? Соҕотох. Түннүгэ хаһый? Бэйэ эрэ түннүгэ дьиэтин соҕуруу өттүнэн икки, Арҕаа өттүнэн бурдук бааһынатыгар тахсар биир. Эмискэ түннүк тыаһа дэлби ыстанан пас гынарга дылы гынна. Лаампа мулунна, Вахроменко остуолугар бүк түһэн иһэн сиргэ суулунна. Сэмэннээх Панов бэстилиэттэрин туппутунан таһырдьа ыстанан таҕыстылар. Вахроменко кэргэнэ сарылаабытынан сиргэ охтон сытар кэргэнигэр саба «Михайло, Михайло, өлөрбүттэр!» Таһырдьа ый быыһа хараҥа халлаан сулустан болоорхой былыт саппыт уулуссаҕа тахсаат Сэмэн Пановы уҥа диэки ыытта, бэйэтэ дьиэ хаҥас өттүн диэки ыстанна. Уулусса муннугунан саа тыаһа сатарыйда, Сэмэн буулдьа ханан ааспытын өйдөөмүнэ да хаалла. «Аһаа, өлөрүөхсүт ити баар эбиккин» дии санаата Сэмэн уонна дьиэ эркинигэр сыста түстэ. Бу кэмҥэ Панов сүүрэн сибигирээн кэллэ. «Табаарыс командир ханнаный, ханна баарый?» «Ити муннукка. Мин манна баарбын» диэххэ айылаах эмиэ саа истэр тыаһа бытарыйда. «Панов уулуссанан анараа өттүнэн күөйэ сүүр, мин манан эккирэтиэм. Муннукка саһан турбут Яценко куотаары уулусса устун сүүрэ күрүкүччүйдэ. Сэмэн эккирэттэ, ону көрөн Панов эмиэ батыста эккирэтэн иһэн Сэмэн уонна Панов хаста да ыттылар да таппатылар быһыылаах. Яценко хутортан тахсан бурдук бааһынатын быыһынан арҕаа диэки барда. Түргэн баҕайытык сүүрэн барагылдьыйар биэрэстэттэн ордук сири сырыстылар. Куотааччы сылайда быһыылаах эргиллэ түһээт ытан бытарытта, эккирэтээччилэр улам-улам чугаһаатылар. Табаарыс Панов көрөҕүн дуо бинтиэпкэ обреһынан ытар дии, көрөбүн табаарыс командир, ол иһин таппат быһыылаах, оннук. Ото-маһа суох ыраас хонууга таҕыстылар, куотааччы биллэ бытаарда, икки өттүнэн күөйэ ойоҕолуу сүүрдүлэр, киһилэрэ халты тэбиммиттии хаарга бүдүрүс гынан оҕутта, ытан саатын уота кытыаста түстэ. Сыт! Семен Пановка хаһытаата. Бу кэмҥэ куотааччы хаарга сытан Пановы ытаары эргиллэн эрдэҕинэ Панов хаптас гынна. Сэмэн ойон турда уонна сытар киһиэхэ чугаһаан чугаһыы ыстанна. «Сааҕын бырах!» диэн Сэмэн кытаанахтык бирикээстээтэ. Өлөрүөхсүт саатын быраҕан бэринэрин оннугар ытан бытарытта, хоруопкатыгар ботуруона бүттэ быһыылаах, саатын сомугун тыастаахтык аста уонна саҥа обойманы угаары туран эрдэҕинэ Панов ойон кэлэн үрдүгэр миинэ түстэ, иккиэ буолан көмөлөөн өлөрүөхсүт сиэптэрин ньэҥдьийдилэр, хоонньуттан 15 иитиилээх ботуруоннуллулар. «Тур!» Яценко турбаат, хабырына-хабырына сытар. «Бааһырдыҥ да?» Панов Яценконы туруораары сонун саҕатыттан ылан тардылаата, киһитэ турбат найыламмыттыы ытар, эккирэтэллэригэр тириппит дьон тоҥон бардылар, сииктээх гимнастеркалар эттэригэр тыбыс-тымныынан хаарыйталаата. «Ыччуу, тоҥоору гынным» диэтэ Сэмэн. Яценконы тиэрэ тарта уонна кылгас венгерка истээх сонун уһулан ылла. «Мэ, табаарыс командир, кэт». Яценко сонун Сэмэн кэттэ. Икки илиититтэн ылан хуутар диэки соһон көрдүлэр да киһилэрэ хаампат даҕа, турбат даҕаны. Табаарыс командир тоҕо эмиэ кинини кытта бадьыыстаһабытый, ытан кэбиһиэххэ Панов бэстилиэтин ылла. Сатаммат, хуторга соһон киллэриэхтээхпит Сэмэн курун уһулла. Табаарыс Панов кургун, мэ, атахтарын холбуу бобо тарт, соһуохпут. Панов Яценко икки атаҕын бэрбээкэйдэринэн холбуу курунан бобо тарта состулар аҕыйах хаамыыны барааттарын кытта Яценко хаһытаата айыкка бааһырбыт атаҕым айыкка. Кубулунума дии-дии хутор диэки соһон ньиккирэттилэр. Яценко киһи айаҕар баппат быдьар тылынан үөхсэр, онтон өрүтэ уһуутуу-уһуутуу хаһыытаата: «Тохтооҥ, бу курдук сордуоххут кэриэтэ өлөрүҥ!» Яценко икки атаҕыттан таҥнары соһон хуторга киллэрэн Вахроменко дьиэтигэр аҕаллылар. Дьиэҕэ хутор дьоно бары мустубуттар Вахроменконы хайы-үйэҕэ сууйан-сотон таҥыннаран хампы ытыллыбыт баһын таҥаһынан суулаан остуолга сытыарбыттар. Кэргэнэ ытыыра-соҥуура сүрдээх эт сүрэхтээх тулуйбат үлүгэрэ. Яценконы соһон киллэрбиттэрин көрөөт, хутор дьоно дьэбин уоһуйа түстүлэр, ким эрэ саҥа аллайда: «Це Яценко? Бу Яценко? Бачыты це Яценко? Көрүҥ бу Яценко!» Кини киһи дуо? Кини кыыл, кыылы өлөрөр куолу, өлөрөн кэбиһиэххэ, ким эрэ Яценконы ойоҕоско тэптэ. «Табаарыста тохтооҥ!» Сэмэн буойталаата. Кинини советскай суут сууттуоҕа. Яценко уҥа атаҕын бөтөҕөтүгэр буулдьа хатаммыт уҥуоҕун алдьаппыт, ол иһин кини кыайан куоппатах эбит. Вахроменко дьиэтигэр Сэмэн туох буолбутун, Яценко хайдах Михаил Григорьевич Вахроменконы өлөрбүтүн суруйда уонна хутор олохтоохторугар хас да киһиэхэ илии баттатта, сыарҕалаах ат ылан Яценконы Городековаҕа илдьэ бардылар. Сэмэн оһуобай сорудаҕы толорон баран туох дьаһал киниэхэ кэлэрин көһүтэн Городековаҕа хас да холно тэйэ сатаан баран боецтары строевой үөрэххэ эрчийэр ол курдук олордоҕуна Хабаровскайтан телеграмма кэллэ. Городекова Владимировка Телеграмманы тутаат армия оһуобай отделыгар кэл, эн дьаһалгар сылдьыбыт байыастары чаастарыгар төннөртө комбриг Осокин. Хабаровскайга армия оһуобай отделын начальнигар комбриг Осокин кабинетыгар киирдэ. Кабинекка киирээтин кытта комбриг ойон турда уонна киниэхэ супту хааман кэллэ. «Бэстилиэккин остуолга уур» диэн бирикээстээтэ. «Туох буолан мин бэстилиэппин остуолга уурдарарый?» диэн дьиктиргии саныы-саныы Сэмэн бэстилиэтин кабууралары устан остуолга уурда. Осокин кабууралаах бэстилиэтин тимир сейфаҕа укта. «Олор!» Остуол дьааһыгыттан кыракый лиис кумааҕыны ылан Сэмэҥҥэ уунна: «Аах!» Сэмэн хараҕа кумааҕыга урут хаһан да көрбөтөх былыргы каллиграфическай буочарынан суруллубут сурукка хатанна. Лиис үөһэ өттүгэр бэркэ кичэйэн буукубалар кутуруктарын барыларын эрийэн тардыталаан үҥсүү дэммит. Туох үҥсүү суругун комбриг миэхэ аахтара биэрдээй диэн Сэмэн дьиктиргээтэ уонна суругу аахпакка эрэ комбриг сирэйин-хараҕын одууласта. Аах-аах, Яценко үҥсүү суруга эбит. Кини суруйбут: «Эһиги боломуочунайгыт миигин тутарыгар былааһын таһынан быһыыланна, ханнык да кэмҥэ хайа да үйэҕэ ким да туттуллубатах ньыматын миэхэ тутунна. Ол курдук миигин Бааһырдан баран көмө оҥорорун оннугар таҥна сылдьар таҥаспын устан ылан бэйэтэ кэттэ, сыгынньахтыы курунан бааһырбыт атахпыттан бобо таттаран баран түөрт биэрэстэ сири состордо. Баҕар эһиги атаҕым бааһырбытын бааһырбатаҕын билбэккэ сотторбута буолуо дии саныаххыт. Суох, билэ-билэ миигин сордооҕу кини дьэ ньыманы тутунна. Бааһырбыт атахпыттан курунан баайалларыгар мин төһө эмэ нууччалыы кинилэргэ айакка бааһырбыт атахпыттан дии санаат дии сатаан кэбиспитим, истибэтэҕэ соһон истэхтэринэ мин киниттэн тохтооҥ айакка бааһырбыт атахпыттан соһумаҥ диэн көрдөһө сатаатым эмиэ истибэтэҕэ. Бааһырбыт атахпын Городекова сэлиэнньэҕэ эрэ киллэрэн луохтуурга көрдөрбүтэ, бэрэбээскэ оҥотторбута. Ити курдук Урут хайа да үйэҕэ ханна да оннооҕор былыргы инквизатордар да туттубат этилэр. Мин буруйдаах буоллахпына ытар бырааптаах мин утарыласпыт кэммэр өлөрөрө сөптөөх, оттон бааһыран утарылаһар кыаҕа суох буолан кыттааччым ити курдук сордооһун көҥүллэнэрэ буолуо дии санаабаппын. Онон эһиги боломуочунайгыт кыыллыы туттуутун сокуон быһыытынан көрөргүтүгэр көрдөһөбүн диэн. Сэмэн суругу ааҕан бүтээт абаккаран остуолга бырахта. Аахтыҥ? Комбриг ыйытта. Туох диигин? Яценко суруйара аҥара да кырдьык буоллаҕына эйигин суукка биэрим. Төһө да Яценко өстөөх буолбутун иһин, төһө да кинини сельсовет чилиэнин Верхоменконы өлөрбүтүн иһин ким да эйигин итинник ньыманы туттаргар быраап биэрбэтэҕэ. Миэхэ хайдах буолбутун кырдьыгын кэпсээ. Табаарыс комбриг, мин оннубар атын киһи эбитэ буоллар хайдах быһаарыы туттуо эбитэ буолла, оттон мин ол кэмҥэ кэпсэтэ олорбут киһибин түннүгүнэн ытан өлөрбүт өлөрүөхсүт хайаан да куота саһа сатыыра буолуо эккирэтиэххэ, тутуохха наада, таһырдьа ыстаммыт ыстаммытым. Оннук быһылааҥҥа хайдах уонна хаһан таҥас таҥна туруо этибиний, биһиги хайдах олорорбут курдук гимнастерканан бас сыгынньах тахсыбыппыт. Эккирэтиһэн иһэн тымныы буолсу тоҥуһукпут диэн төттөн төннөр кыахпыт суоҕа, аны өлөрүөхсүтү ситэн тутан баран, кини ичигэс таҥастаах буолан өсөһөн хаарга сытыахтааҕа, биһиги эккирэппиттэр туппут буруйбутугар тоҥуох тустаах этибит дуо? Ол иһин кини ичигэс венгерка сонун ылан кэппитим, ичигэс сэлиэччигин отделение командирыгар Поповка кэтэрдибитим, өлөрүөх батарыах Өлөрүөхсүтү хуторга киллэрээри туруора сатаабыппыт да турбатаҕа, бааһырдыҥ дуо диэн эмиэ ыйыта сатаабыппыт, саҥарбат этэ. Ол түөрт биэрэстэ курдук сиргэ кимниин Верхоменко өлөрбүт көмөтүнэн көтөҕөн киллэриэхтээх этибит дуо, турбатын барбатын иһин икки атаҕын холбуу курунан бобо тардыбыппыт уонна кырдьык хуторга соһон киллэрбиппит. Комбриг Осокин кини тугу кэпсиирин кумааҕыга сурунна, бэлиэтэннэ, Сэмэн кэпсээн бүппүтүгэр саҥата суох өр соҕус сөҥөн олорбохтоото. Дьэ, диэтэ уонна харандааһын тыастаата остуолга бырахта. Эн түбэспит быһылааҥҥар атын да командир этиитин атыннык быһаарына суох буолуо, атын буолуо. Ол эрээри үҥсүүнү быраҕар, кырдьыгынан сымыйанан дакаастаан бырааппыт суох. Комбриг үөһээ тыынна. Армия резервэтэ олорор дьиэтигэр бар. Наада буоллаҕына ыҥыттарыам, миигиттэн көҥүлэ суох ханна да барбаккын, барыма. Истэбин табаарыс табаарыс комбриг. Осокин Яценко тутуллуутугар сылдьыспыт отделение командира Пановы ыҥыттаран ылла. Табаарыс Панов, Панов, эйигин чиэһинэй киһи үчүгэй командир быһыытынан билэбин, эн Яценко Исаул тутуллуутугар Владимировы кытта бииргэ сылдьыбытыҥ дуо? Да. Сөп. Верхоменконы түннүгүнэн ытан Яценко өлөрөрүгэр эн ханна бааргыный? Табаарыс комбриг, командирбын кытта остуол аттыгар олорбутум. Вахроменконы ытан өлөрбүт киһин эккирэтиһэрэ эккирэтиһэргэ эн кыттыбытыҥ дуо? Кыттан табаарыс комбриг. Яценконы тутан баран хайаҕыт кини сонун уонна сэлиэччигин устубута. Командирым тоҥмутун көрөн мин сонун устуохха диэбитим уонна устубутум. Владимиров уһул диэн эһиэхэ бирикээстээбэтэҕэ дуо? Суох бирикээстээбэтэҕэ. Ким бирикээһинэн Яценконы бааһырбыт атаҕыттан курунан бобо тардыбыккыный? Бааһырбыт атаҕыттан суох табаарыс комбриг кини атаҕар бааһырбытын биһиги билбэт этибит. Командир Яценкоттан хас да төгүл бааһыран сытан дуо, туохха бааһырдыҥ диэн ыйыта сатаабыта. Яценко саҥарбатаҕа, тииһэ эрэ, тииһин эрэ хабырынан хачыгыратара, турбатын хаампатын иһин мин Яценконы икки атаҕын холбуу курунан бобо тардыбытын уонна хуторга соһон киллэрбиппит. Чэ сөп, табаарыс Панов, билигин чааскар төнүн истэбин. Истэбин, табаарыс комбриг. Табаарыс Панов, биһи сорудахпытын ситиһиилээхтик толорбуккут иһин барыгытыгар махтал биэрэбин, советскай норуокка сулууспалыыбын. Табаарыс комбриг, Командирбын көрсөрүм табыллар дуо, кини аны биһиэхэ барбат буоллаҕа дии. Табаарыс Панов тахса көрүдүөргэ көһүтэ түс, мин кинини ыҥырыам. Истэбин, табаарыс комбриг. Да, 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 да. Владимиров чахчы чиэһинэй көнө киһи эбит. Биир да тылы сымыйалаабатах. Ону баара Яценко үҥсүүтүн итэҕэйэн көнө киһини сымыйанан уорбалыы сылдьыбыппын. Мин даҕаны кини оннугар эбитим буоллар дьаарай өстөөҕү көтөҕө сүгэ сылдьыа суох этим. Ол эрээри дьиҥнээх чекист Дзержинскэй эппитинии, чекист итии сүрэхтээх, тыйыс өйдөөх буолуохтаах. Владимировтан дьиҥнээх чекист тахсыах киһитэ, киһитэ сылдьар быһыылааҕа диэн саныы олордоҕуна ааны тоҥсуйдулар Сэмэн киирдэ. Табаарыс Владимиров байыаннай оскуоланы бүтэрдэххинэ ханна сулууспалыыр баҕалааххыный? Дойдубар сулууспалыы барар баҕалаахпын, табаарыс комбриг. Бу манна сылдьан дойдугун аҕыннаҕын буолуо. Ахтан олус ахтабын. Арай табаарыс Владимиров дойдуга сулууспалыыр вакансия суох буоллун оччоҕо? Табаарыс комбриг тоҕо, тоҕо вакансия суох буоллаҕай? Сэмэн өйдөөбөтөх курдук Осокин диэки көрөн кэбистэ. Вакансия суох буоллаҕына ханна аныыллар да онно сулууспалыы барыам. Табаарыс Владимиров, эн бу практикаҕа сылдьан чекист үлэтигэр дьоҕурдааххын көрдөрдүҥ. Табаарыс комбриг, мин байыаннай оскуолаҕа Кыһыл Армия командира буоларга үөрэнэбин, онон Кыһыл Армия чааһыгар сулууспалыырым ордук буолуо. Табаарыс Владимиров көрүдүөргэ эйигин отделение командира Панов кэлэн көһүтэр, диэн комбриг эмискэ кэпсэтиини уларытта. Панов, кини тоҕо Кини манна тоҕо кэлбитэй? Табаарыс Владимиров тугун кистиэхпиний, мин кинини Яценко туһунан чуолкайдаары ыҥыттарбытым. Табаарыс комбриг ыйытарбын көҥүллээ. Баһаалыста ыйыт. Яценко миигин эбэтэр Пановы ыппакка тоҕо Вахраменконы ыппытый? Ону кэпсиир да? Кэпсиир. Городокевскай Городековскай оройуоҥҥа урут советскай былааһы утарсан үрүҥ паандаҕа кытта сылдьыбыт дьону ылаттыыргытын истибит уонна билбит эбит. Вахраменконы мин туспунан кэпсиэ диэн эһиги хуторга кэлбиккитигэр Вахраменконы өлөрөргө быһаарыммыт, бэйэтэ Китай сиригэр куотар былааннаммыт. Комбриг Осокин сейфеттэн Сэмэҥҥэ кобуралаах бэстилиэтин ылан биэрдэ. Табаарыс Владимиров практикам болдьоҕо бүтэн эрэр, КИЦ иирээни бу күннэргэ быһаарыллара буолуо, Хабаровскайга Китай представителлэрэ иирээни ууратар туһунан кэпсэтэ кэллилэр. Сэмэн армия оһуобай отделын начальнигын кабинетыттан үөрэн-көтөн таҕыста. Оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия штабын дьиэтин уһун көрүдүөрүнэн бэрт үгүс Китай офицердарын конвойдаан иһэллэр эбит. Бу кэмҥэ Кабинеттан Василий Константинович Блюхер уонна Альберт Янович Лапин таҕыстылар. Китай офицердара Блюхеры көрөөт, бэйэлэрин тылларынан саҥарса-саҥарса илиилэрин өрүтэ ууннулар. Василий Константинович Блюхер салалтатынан 1929 сыллааҕы сайын от ыйын уон күнүттэн саҕаламмыт иирээни тохтотоору ахсынньы ый ортотугар оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия улахан охсуулары оҥортообута. Онтон ыксаан эйэлээх кэпсэтиини ыытаары ыытары саҕалыырга көрдөспүттэрэ. Китс иирээнин кэмигэр Приморскайдааҕы байыаннай оскуолаттан армия штабын резерватыгар барбыт уон курсаннар төнүннүлэр. Олунньу ортотугар оскуола үһүс курсугар үөрэнээччилэр сыл аҥардааҕы экзаменнарын туттардылар. Бу экзаменнарга Семен Владимиров бары предметтэрин туйгун сыанаҕа туттартаата. Кыһыҥҥы экзамен кэнниттэн курсаннар икки нэдиэлэлээх сынньалаҥнара буолуохтаах оскуола начальнига үһүс курс үөрэнээччилэрин ыҥыран нарком военмор Ворошилов бирикээһин иһитиннэрдэ. Бары орто байыаннай оскуолалары үһүс курстарга үөрэнээччилэргэ кыһыҥҥы сынньалаҥнарын биир нэдиэлэ оҥорорго, үөрэнэр программаларын муус устар 15 күнүгэр бүтэттэрэргэ, оскуолаларга командирдары муус устар үһүбэ тэн 25 күннэрин аһарбакка таһаартыырга. Ити бирикээскэ олоҕуран үһүс курс үөрэҕин чааһын эппиттэр уонна өрөбүл күнэ суох үөрэнэргэ быһаарбыттар. Курсааннар кинигэни устаабы туппутунан сарсыарда тураллар, киэһэ утуйаллар. Рота дневальнай казарма электрическэй уотун умуруордаҕына Сэмэн учебниктарын сыттыгын анныгар уктар. Ону көрөн Иван Трубицын күлэ-күлэ ыйытта: «Сиэнньэ кинигэлэргин ити тоҕо сыттыгын анныгар уктаҕыный? Ваня, ааҕар бокуойум суох, мин утуйар кэммэр кинигэлэрбэр бирикээстиибин, бэйэ-бэйэлэрин аахсалларыгар уонна миэхэ дакылааттыылларыгар. Оскуоланы бүтэрэр экзамеҥҥар учебниктарыҥ эн бирикээскин төһө бэркэ толорбуттарын көрүөхпүт. Көрүөхпүт, Ваня, көрүөхпүт. Бүгүн өрөбүл күн маҥнайгы уонна иккис курс үөрэнээччилэрэ увольнение ылан куоракка күүлэйдии тарҕастылар, арай үһүс курс үөрэнээччилэрэ ханна да барбаттар экзаменнарыгар бэлэмнэнэллэр. Казарма киэҥ түннүктэринэн сааскы күн чаҕылыччы тыгар, Сэмэн түннүк анныгар аттыгар кинигэ ааҕар, сотору-сотору ымсыырбыт курдук түннүгүнэн таһырдьаны одуулаһар. Саас кэлбит, оттон Сахам сиригэр саҥа чалба тахсан эрдэҕэ буолуо. Билигин да онно сир хараарар хараарара, от-мас көҕөрөрө ыраах. Хайалар сирэйдэрэ хайа-хахха көҕөрбүт, Приморскай куорат олохтоохторо чараас таҥаһынан таһырдьа сылдьаллар, бу аата манна саас барахсан кэлэ оҕустаҕа. Манна тоҕо эрэ саас кэлэрин ким да көһүппэт курдук ээ. Оттон Саха сиригэр кыһыны уһуна салгымтыата бэрт буолан саас кэлиитэ олус күүтүүлээх буолааччы. Манна олорооччулар хата саас кэлэрин кэтэһэллэринээҕэр кыһын кэлэрин хаар түһэрин олус кэтэһэллэр эбит. Тоҕо? Бу дойду сайына уһун. Очуос хайалар төбөлөрө кылгас кэмҥэ маҥан хаарынан бүрүллэллэр, биир ый курдугу кэмҥэ көмүс муос буукта тоҥор, куорат ыччата онно олус да үөрэр. Күнү күннүктээн мууска киирэн хатаскылаан тахсаллар. Сэмэн үөрэтэ олорбут кинигэтин тобугар ууран, сааскы күн чаҕыл сардаҥатыгар абылатан, таһырдьаны одуулаһа олорон, былырыын кыһын биир өрөбүлүгэр хаар түһэн, Баабырдаах хайаны бүрүйбүтүн көрөн ыскалаатын ыскалааттан хайыһар уларсан хайаттан түспүтүн өйдөөтө. Аны санаатаҕына, олус да баламаттык быһыытыйбыт эбит. Кыра сылдьан Лена өрүс сыырыттан бэрт үчүгэйдик хас хаҥкынан мас хаҥкынан сырылаан түһэр буолара. Манна да ол курдук түһэрим буолуо дии санаан хайыһарынан Баабырдаах хайаттан түһээри дабайбыта. Төһө үөһэттэн түһэбин да соччонон үчүгэй буолуохтаах дии санаан үөһэ ыттыбыта. Хаар түһэн туналатара, тыала суох ичигэс күн этэ Сэмэн хайыһарын кэппитэ уонна тайах мастарынан анньынан кэбиспитэ. Хайаттан аллараа супту түһэн испитэ, хайыһара улам-улам сыыдамсыйан түргэтээн кылбаа маҥан хаар киниттэн силэллэн хараҕа эрим-дьирим буолан көтөн иһэрэ маарынныырдыы түһэн испитэ. Өр-өтөр буолбатаҕа үөрэнэр оскуолатын кирпииччэ олбуора иннигэр туора быһыт буолан турара. Хайыһарын хайдах да тохтотуон булбакка ыксаабыта, тайах мастарыгар тайанан сиртэн арахсан көтөн күөрэйбитэ да кирпииччэ олбуорга шлемнээх төбөтүнэн сааллыбыта. Баһын ыарыытыттан хараҕа хараҥарбыта өй-мэй буолан сыппыта. Эдэр саас диэн итинник харса хабаана суох буолар быһыылаах. Сэмэн ити түбэлтэни өйдөөн сонньуйан ылла. Итинтэн сиэттэрэн аны оскуола олбуорун ыраас тааччы оҕонньортон истибит сэһэнин өйдүү биэрдэ. Оҕонньор кэпсииринэн, сүүсчэ сүүсчэ сыллааҕыта манна көмүс муос бухта кытылыгар Дядянь Шань сис хайа анныгар биир да дьиэ-уот суоҕа эбитэ үһү. Ол кэмҥэ Илин Сибиирдээҕи линейнэй батальон саллааттара кэлэн манна тохтообуттар. Илиҥҥи Сибиир муораҕа кэлэн быстар уһугун кинилэр булбуттар. Ол туһунан Россия ыраахтааҕытыгар биллэрбиттэр, тохтообут бухталарын көмүс муус диэн ааттаабыттар. Оттон бухта үрдүнэн өрө үллэн турар хайалартан биирдэстэрин төбөтүгэр сыгынньах тааска ол кэмҥэ хотой көтөр уйаланара эбитэ үһү. Ол иһин Хотой уйалаах диэн аат биэрбиттэр. Оттон иккис очуос хайаҕа линейнэй батальон биир саллаата сирин-дойдутун көрө тахса сылдьан, баабыр кыылы көрсүбүт, хайаттан олус куттанан түспүт, онтон ыла хайаҕа Баабырдаах диэн аат иҥмит. Киэһэ биир дьикти сонуннаннылар. Сарсын биһиги оскуолабыт кулуубугар үс чаастан байыаннай трибунал Иван Медведевы аҕалан сууттуур. Итини истээт Семен Сэмэн арай Медведевы кытайдар итэҕэйбит буоллуннар, Кини биһигини утары саа тутан сэриилэһиэ эбитэ буолбат дуо? Биһигини бииргэ үөрэммит доҕотторун өлөртүүр санааламмыт, ынырыгын, ол да иһин бөрөнү төһө да аһаппыт иһин кыыл кыыла өтө турар диэн өс хоһоонугар этэллэр эбит ээ. Үс сыл устата биһигини кытта бииргэ олоҕу олорбут, биир аһы аһаабыт киһибит өстөөх, дьэ буолар да эбит, диэн санаата. Даа, кылаассабай өс быһыыта ханнык да өстөөҕөр умнуллубат быһыылаах. Сарсыныгар күнүс эбиэт кэнниттэн роталар дневальнайдара биллэрдилэр: «Табаарыстар, бука бары кулуупка тахсаҕыт, комиссар бирикээһэ». Приморскайдааҕы орто байыаннай оскуола үс курсугар үөрэнэр курсааннар оскуола кулуубугар таҕыстылар. Сыана үрдүгэр үс остуол турар. Ортоку турар остуолга үс устуул, сыана икки өттүнээҕи остуолларга биирдии устуул. Аллараа сыана иннигэр ыскамыайкалары тиксиһиннэртээн быыс оҥорбуттар, ол быыс иннигэр биир хара ыскамыайкаҕа ыскамыайка турар. Сыана оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия байыаннай трибуналын суруксута тахсан кумааҕылаах паапканы ортоку остуол муннугар уурда, сыана ойоҕоһунан ойоҕоһунааҕы аантан ыстыктаах саалаах красноармеецтар Иван Медведевы хомбуойдаан таһаардылар уонна Сыана иннигэр турар хара ыскамыайкаҕа аҕалан олортулар. Байыаннай трибунал суруксута ойон турда. Трибунал иһэр туруҥ! Кулууп иһигэр олорооччулар бары турдулар. Сыана ойоҕоһуттан командир формата таҥастаах үс киһи таҕыста. Кинилэр ортоку остуолга кэллилэр, олордулар. Олоруҥ! Диэтэ байыаннай трибунал суруксута. Бу кэмҥэ сыана икки өттүттэн утарыта икки киһи таҕыста, биирдэһэ байыаннай формалаах, иккиһэ гражданскай көстүүмнээх. Байыаннай трибунал председателэ аҕамсыйа барбыт командир турда, кини оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия байыаннай трибуналын састаабын, байыаннай трибунал буруйдааччыта прокурору уонна буруйданааччыны көмүскүүр адвокаты ааттарын ааттаталаан билиһиннэрдэ. Бүгүн Оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия байыаннай трибунала төрөөбүт Ийэ дойдутун таҥнарыахсыта эһиги оскуолаҕытыгар үөрэнэ сылдьыбыт Иван Медведевы сууттуур, буруйданааччы Иван Медведев тур. Иван Медведев сири көрөн турда. Таҥнарыахсыт Иван Михайлович Медведев 1929 сыллаахха сайын Китс иирээнэ саҕаланыыта Приморскайдааҕы орто байыаннай оскуола үһүс курска үөрэнэ сылдьан ыйан От ыйын 11 күнүнээҕи түүн Китай сиригэр Кыһыл Армия кэккэтиттэн күрээбит кырыныыссаны туораат Китай пограничнай охранатыгар Иван Медведев баай төрүттээҕин аҕата Антонов полковник контрреволюционнай үрүҥ баандатын активнай кыттыылааҕын Кыһыл Армияны утары ытыалаһа сылдьан өлбүтүн кини ис дууһатыттан советскай былааһы уонна коммунистическай партияны абааһы көрөн суруйбут. Уонна Китай былааһыттан киниэхэ Кыһыл Армияны утары охсуһарга саа биэрэллэригэр көрдөспүт диэн. Байыаннай трибунал председателэ Иван Медведев туохха буруйданарын ааҕан иһитиннэрдэ. Байыаннай оскуолаҕа баҕа өттүгүнэн туох санаалаах үөрэнэ киирбиккиний? Трибунал председателэ доппуруостаан барда. Командир буолаары. Тоҕо Китс иирээни саҕаланаатын кытта Кытайга куоппуккунуй? Батальон командира эйигиттэн командир тахсыа суох диэбитигэр абарбычча. Төрөппүт аҕаҥ баайа кини Антонов үрүҥ баандатыгар кыттыспыта, советскай былааһы утары охсуһа сылдьан өлбүтэ кырдьык буолбат дуо? Иван Медведев эмиэ өр саҥата суох турбахтаан баран, иһиллэр-иһиллибэттик кигинэйдэ: «Кырдьык Кыраныыссаны туораат Кытай былааһыгар бу эн бэйэҥ илиигинэн суруйбут суругуҥ дуо? Трибунал председателэ Иван Медведев дьыалатыттан кини суруйбут илиис кумааҕытын көрдөрдө. Мин бэйэм илиибинэн. Манна суруйбутум барыта кырдьык дуу, сымыйанан суруйбутуҥ дуу? Кырдьык даҕаны, сымыйа даҕаны уһуруллубута буолуо. Бу сурукка суруйбуккун миэхэ кыра да этэрээттэ аҕалыҥ, мин кыһыллары кытта сэриилэһиэм, чахчы эһиги диэки санаалаахпын көрдөрүөм диэн. Бу суруйбуккун туох диигин? Миигин кыһыл үспүйүөҥҥүн диэн сордообуттара. Кытайдар эйигин итэҕэйбит этэрээт биэрбит буоллуннар, оччоҕо Кыһыл Армияны утары охсуһуо этиҥ дуо? Тугу гыныахпыный баҕар? Советскай былааһы большевистскай партияны ис сүрэххиттэн сөбүлээбэтиҥ чахчы буоллаа дии. Кыһыллар аҕабын өлөрбүттэрин кэннэ хайдах? Силиэстийэ кэмигэр буруйдааҕынан бэйэбин билиммэппин диэбитиҥ. Ити этиигин билигин да бигэргэтэҕин дуо? Абарбычча кыраныыссаны туораабыппар Баҕар, буруйдааҕым буолуо, Кыһыл Армияны утары туох да куһаҕаны оҥорботоҕум. Кытайдар миигин тутаах хаайбыттара, сыапка олордубуттара, Иван Медведев хараҕын уутун сотунна. Иван Медведев доппуруостаан бүттүлэр. Байыаннай трибунал председателэ буруйдуур тылы этэригэр армия байыаннай прокуроруттан көрдөстө. Армия байыаннай прокурора турда, кулууп саалатын иһигэр олорор курсааннар командирдары кэриччи көрдө, көхсүн этиттэ. Оһуобай Дальневосточная армия байыаннай Трибунала бүгүҥҥү да доппуруоһугар армия байыаннай прокуратуратын ол иннинээҕи да доппуруостарыгар Иван Михайлович Медведев чахчы таҥнарааччыта советскай былаас дьаарай өстөөҕө өр кэмҥэ устата кубулуйан байыаннай оскуолаҕа курсаан буола сылдьыбыта дакаастанар. Онуоха олоҕуран Оһуобай Дальневосточнай Кыһыл Армия байыаннай трибунала таҥнарааччыны советскай былаас хаан өстөөҕө Иван Михайлович Медведевы ытан өлөрөргө уураахтыырыгар көрдөһөбүн. Саала иһэ байыаннай прокурор этиитин ньиргиэрдээх ытыс таһыныытын өйөөтө. Медведев кэһиэҕирэн хаалбыт куолаһын «Эһиги мин табаарыстарым» диэтэ. «Эйиэхэ таҥнарааччыга манна ханнык да табаарыс суох» дэстилэр инники олорор курсааннар. Үһүс курс үөрэнээччилэрэ төһө да экзамен туттарыытыгар ыктарбыттарын иһин, оскуола үрдүнэн сууккаҕа ананар нэрээккэ оскуола эппиэттээх дьуһуурунайа буолаллар. Ол курдук бүгүҥҥү нэрээккэ Сэмэн оскуола эппиэттээх дьуһуурунайынан ананна. Бу кини тиһэх дьуһуурустубата. Аҕыйах хонугунан кыһыл командир аатын ылаары сылдьар киһи дьуһуурустубатын туох да эҥкилэ суох гарнизоннай устаап аҥарын тутуһан ыытар санаалаах. Кини эбээһинэһэ Ис уонна тас постарга нэрээттэри тарҕатыы, паролларын биллэрии. Киэһэ сорук борук буолуута, борук-сорук буолуута харабыллар турар постарын кэрийдэ бэрэбиэркэлээтэ, онтон түүн дьуһуурунай хоһугар олорон администрация халыҥ учебнигын арыйан аахта. Түүн үөһэ ааһыыта дьуһуурунай гарниз сурунаалы ааҕа олорон утуктаан баһа босхо барда. Сэмэн ону көрөн, «Табаарыс Гарниз, дьыбааҥҥа сыт, утуйа түс, наада буоллаҕына уһугуннарыам» диэтэ. Оскуола эппиэттиир дьуһуурунайа уонна дьуһуурунай Гарниз түүн олбу-солбу сынньанар, утуйар бырааптаахтар. Гарниз дьыбааҥҥа сытаат муннун тыаһа хаһыҥыраабытынан барда. Сэмэн уһуннук олорбутуттан сылайда туран дьуһуурка хоһун иһигэр төттөрү-таары хаамыталаата. Чаһытын ыла көрдө үс чаас 15 мүнүүтэ буолбут гарниһы уһугуннарыахха Мин оннубар олоро түстүн, таһырдьа тахсан дьэгдьийиэххэ таарыйа постары бэрэбиэркэлиэм диэн быһаарынна. Гарниһы уһугуннарда, олоро түс, мин тахсан постары бэрэбиэркэлиэм, истэбин табаарыс дьуһуунай. Гарниз туран дьуһуурунай устуулугар кэлэн олордо. Сэмэн тахсан роталар дневальнайдарын бэрэбиэркэлээтэ, киирэн курсааннар утуйа сытар казармаларын көрүтэлээтэ, барыта үчүгэй. Оттон таһырдьа тахсан тас постар харабылларыгар хоһугар харабыллар рын хоһугар киирдэ. Харабыл начальнига кинини көрөөт, табаарыс оскуола эппиэттээх дьуһуурунайа тас постар харабылларыгар туох да быһылаана тахса илик диэн дакылааттаата. Харабыл начальнигын кытта тахсан тас постары бэрэбиэркэлээтилэр, часовойдар эбээһинэстэрин бэрт үчүгэйдик толороллор. Сэмэн аргыый соҕус хааман дьуһуурунай хоско төннөн иһэн көмүс муос буухта уҥуоругар халлаан саҥа арыллан сырдаан эрэрин көрдө, сарсыардааҥҥы сүрүн салгыҥҥа сылдьан чэпчээн, дьэгдьийэн дьуһуурунай хоско киирэн эмиэ администрация учебнигын ааҕан үөрэтэн барда. Эмискэ ким эрэ ааны тоҥсуйан лабыгыратта киир. Сиэрэй чараас сукуна синиэлин петлицатыгар түөртүү ромба бэлиэлэрдээх Сэмэн хаһан да көрөн билбэтэх командирын кытта иккис рота дневальнай Я Шульга киирдилэр. Шульга күлтэйбит киэҥ харахтаах, намыһах уҥуохтаах иккис курска үөрэнэр курсант. Кини соһуйбут дуу, уолуйбут дуу курдук күлтэччи көрөн туран дакылааттаата. Табаарыс дьуһуурунай бу команди бу командарым биһиги ротаҕа кэлбитин тохтотон манна сирдээн киллэрдим. Сэмэн иккис рота дневальнайын дакылаатын истэ туран хайдах гынабыный мантан хантан кэлбитин билбэт эрээрибин хайдах дакылааттыахпыный докумуонум көрүөххэ, кимин ким билиэххэ диэн иһигэр быһаарда. Шульга дакылааттаан бүтэрин кытта билбэт командарымыгар эргилиннэ. Табаарыс командарым докумуоҥҥун көрдөр. Мин киммин билбэккин дуо, командарым бэлиэлээх киһи суоһура соҕус ыйытта. Суох, табаарыс командарым, кимҥин билбэппин. Командарым бэлиэлээх киһи өргөммүт курдук көрөн турбахтаан баран сэниэлин түөһүн ис сиэбиттэн кыһыл сааппыйаан тастаах кыракый кинискэни ылан Сэмэҥҥэ уунна. «Баһаалыста докумуоҥҥун көр» диэтэ. Кини биэрбит испиискэтин таһыгар кыһыл көмүс кыраасканан Советскай Союз гербата батары баттанан бэчээттэммит киниискэни арыйан көрбүтэ дастабырыанньа. Бу дастабырыанньаны көрдөрөөччү Советскай Союз Реввоенсоветын чилиэнэ Кыһыл Армия пехотнай сэриитин инспекторын табаарыс Сидякин. Бу киирэн турар киһи хаартыската сыһыарыллыбыт уонна сүр улахан төгүрүк бэчээт ууруллубут докумуоҥҥа илии баттаабыт Советскай Союз Реввоенсоветын председателэ нарком военвор Ворошилов. Реввоенсовет чилиэнигэр Кыһыл Армия пехотнай сэриитин инспекторыгар дастабырыанньатын төннөрдө уонна киниттэн табаарыс Реввоенсовет чилиэнэ Кыһыл Армия пехотнай сэриитин инспектора дакылааттыырбын көҥүллээ диэтэ. Дакылааттыырыҥ наадата суох диэтэ Сидякин уонна кыыһырбыт көрүҥнээх туттан туран сиэбиттэн чаһытын ылла уонна Сэмэн диэки көрбөхтөөт. Оскуоланы түрүбүөгэҕэ туруор диэн бирикээстээтэ. Гарниз түрүбүөгэнтэ оонньоото Оонньоо, гарниз түрүбүөгэтэ оонньоо диэн бирикээһин кэтэһэн горнатын туппутунан турар. Сэмэн ыксаата. Бииринэн Советскай Союз Реввоенсоветын чилиэнэ курдук үрдүк сололоох командир бирикээстиирин кини толоруохтаах, оттон иккиһинэн оскуоланы түрүбүөгэҕэ туруордаҕына оскуола начальнига да, батальон командира да билбэттэр. Тугу гынабыный, хайдах быһаарынабыный дии санаата хайаан да оскуоланы түрүбүөгэҕэ туруоруом иннинэ Оскуола начальнигар биллэриэх тустаахпын дии санаан киниэхэ көтөн түстэ. Табаарыс Советскай Союз Реввоенсоветын чилиэнэ, бирикээскэн оскуола начальнигар биллэрэрбин көҥүллээ. Сидякин чаһытын ытыһыгар ууран көрө турда турар, уордайбыт куолаһын эттэ: «Оскуола начальнига дакылааттыырын көҥүллээбэппин, тиэтэй, бириэмэ баар. Оскуоланы бүттүрүбүөгэҕэ туруорарга биэрбит Эн бирикээскин оскуола начальнига биллэриэм иннинэ туруорбаппын. Оскуоланы түрүбүөгэҕэ туруорбаккын? Суох, табаарыс Советскай Союз Реввоенсоветын чилиэнэ. Тоҕо? Мин киммин билэҕин буолбат дуо? Оскуола начальнигар эн биэрбит бирикээскин дакылааттыам иннинэ оскуоланы түрүбүөгэҕэ туруорбаппын диэн Сэмэн өссө төгүл эттэ. Сидякин көһөппүт курдук саҥата суох турбахтаата, онтон чаһытын көрө-көрө уларыйбыт куоланан дакылаат Таа диэн көҥүллээтэ. Сэмэн түлүпүөн үрдүгэр түстэ. Табаарыс начальник оскуола эппиэттиир дьуһунайа Владимиров дакылааттыыбын. Оскуолаҕа Советскай Союз Реввоенсовет чилиэнэ Кыһыл Армия пехотнай сэриитин инспектора табаарыс Сидякин кэллэ. Кини оскуоланы бүтүрүбүөгэҕэ туруорарга бирикээстиир. Табаарыс Владимиров, мин кэлиэхпэр диэри оскуоланы туруорума, табаарыс Сидякиҥҥа оскуола начальнига 5 мүнүүтэнэн кэлэр диэн эт. Кини билигин ханнаный? Манна дьуһуурунай хоско. Сөп, сибилигин тиийиэм. Сэмэн оскуола начальнига төлөпүөнүнэн туох диэбитин дакылааттаата. Сидякин тугу да саҥарбата, ытыһыгар тута сылдьар чаһыытын көрө-көрө дьуһуурунай хос иһигэр төттөрү-таары хаамыталыы сырытта. Лоп курдук 5 мүнүүтэ ааһыыта Оскуола начальника дьуһуурунай хоско киирдэ: «Здравия желаю, товарищ Сидякин» диэтэ. Филатов уонна Сидякин бэрт үчүгэйдик билсэр дьон быһыылаахтар эбит куустуһан уурастылар. Табаарыс дьуһуурунай оскуоланы түрүбүөгэҕэ туруор, оскуола начальнига Филатов бирикээстээтэ. Гарнист түрүбүөгэтэ, дьуһуурунай гарнист горнаһын туппутунан ойон таҕыста. Туу-ту-туу, туу-ту-туу роталар утуйа сытар казармалары өрө тигинии түстүлэр. Үс мүнүүтэ иһинэн оскуола батальона тахсан плацка стройдаата. Сидякин бирикээһинэн батальону эргиттилэр уонна илдьэ бардылар. Оскуола ханна тугу гына барбытын Сэмэн билбэт. Сарсыардааҥҥы аһылык кэмэ буолла да, курсааннар төннүбэтилэр. Көһүтэ сатаан баран оскуола шеф-повара киирдэ. «Табаарыс дьуһуурунай, астаабыт аспыт сойоору гынна, курсааннар тоҕо аһыы киирбэттэрий?» Уон чаас буолла, курсааннар кэлбэтилэр. 11 чааска эмиэ шеф-повар киирэн «Табаарыс дьуһуурунай, астаабыт аспытын ханна гынабытый, эбиэти бэлэмниир кэммит кэллэ, котеллары ыраастыахха наада». «Сөп, эбиэти өрүҥ. Табаарыс дьуһуурунай, саатар эн аһаа, астаммыт аһы тоҕон кэбиһэр сүрэ бэрт диэн Сэмэн соҕотоҕун үс сүүсчэкэ киһиэхэ астаабыт аһы кини аһаан бүтэриэн курдук көрдөстө. Күн ортото быдан ааспытын кэннэ курсааннар төнүннүлэр. Киэһэ гарнизоннай нэрээт солбуллубутун кэннэ курсааннары барыларын кулуупка мустулар. Онно инспектор Сидякин Приморскайдааҕы орто байыаннай оскуоланы бүгүн тактическай үөрэххэ кэлээбитин туһунан эттэ. Табаарыстар, эһиги оскуолаҕытын бэрэбиэркэлии кэлэрбин соруйан биллэрбэтэҕим. Биллэн турар, мин бэрэбиэркэлии кэлэн иһэрбин эрдэтинэ истибиккит буоллар, бэлэмнэнэргит чахчы этэ. Ол иһин өмүтүннэрэн, хайдах олороргутун, төһө үчүгэй билиилээххитин көрөөрү, сарсыарда эрдэ оскуолаҕа кэлбитим. Оскуола эппиэттээх дьуһуурунайын хоһун көрө-көрө роталарга тахсыбытым. Маҥнайгы рота дневальная мин тахсан иһэрбин көрөөт, казармаҕа киирэн саспыта. Кини гарнизоннай сулууспа устаабын үчүгэйдик билбэт эбит. Оттон иккис ротаҕа таҕыстым. Иккис рота дневальная сулууспатын үчүгэйдик билэр. Кини миигин тохтотон ротаҕа киллэрбэтэҕэ. Оскуола эппиэттээх дьуһуурунайыгар аҕалбыта. Оскуола эппиэттээх дьуһуурунайын билиитин бэрэбиэркэлээри мин киниэхэ бирикээстээбитим оскуоланы түрүбүөгэҕэ туруор диэн. Кини устаабы үчүгэйдик билэр эбит. Оскуола начальнигар дакылааттаабакка эрэ оскуоланы бүтүрүбүөгэҕэ туруорбута. Оскуола эппиэттиир дьуһуурунайын толорбут курсант. Баарбын, табаарыс Советскай Союз Реввоенсоветын чилиэнэ, диэбитинэн Сэмэн ойон турда. Табаарыстар, Советскай Союз Реввоенсоветын аатыттан табаарыс Владимировка махталы биллэрэбин. Советскай норуокка сулууспалыыбын, диэтэ Сэмэн. Бу кэнниттэн Сидякин бүгүҥҥү тактическай үөрэх хайдах барбытын, туох үчүгэйдээҕин, туох алҕастааҕын, сыыһалааҕын ырытта. Үһүс курс үөрэнээччилэрэ бу үөрэххэ орто командирдар эбээһинэстэрин төһө сатабыллаахтык толорбуттарын ырытта, сорохторун сэмэлээтэ, сорохторун хайҕаата. Түмүгэр тиийэн эттэ: «Табаарыстар, быйыл байыаннай оскуолалар бары үһүс курс курсааннарын эрдэ командирынан таһаартыыллар. Ол туһунан нарком военмор Ворошилов бирикээһэ тахсан турар. Ол бирикээһинэн байыаннай оскуоланы туйгун сыанабылларынан бүтэрбиттэртэн биэс бырыһыаннара сулууспалыыр чаастарын, вакансияларын талар быраабы ыллылар. Онон табаарыстар оскуоланы бүтэрэр экзаменнаргытын олус кичэйиҥ, туйгунунан бүтэриҥ. Ити курсааннарга улахан сонун этэ. Итини истэн Сэмэн иһигэр санаабыта: мин оскуоланы туйгуннук бүтэрэрим ити Вакансияларын талар курсааннар биэс бырыһыаннарыгар киирсэрим буоллар, Сахам сиригэр барыа этим. Арай Саха сириттэн вакансия суох буоллун оччоҕо? Бэйэ Саха сирин военкоматыгар сурук суруйуохха, вакансията ыыттыннар, сурукпар хардата баттаһа кэлиэ дуо? Суох хойутаппакка харсын сурук суруйар, суруйан ыытыам. Муус устар 15 күнүгэр Сэмэн тиһэх экзаменын туттарда, экзамен кэнниттэн уоскуйан оскуола учебнай корпуһуттан таҕыста. Тула күөх сирэм чаҕылхай сылаас, күн уотугар чооруста таас олбуор үрдүгэр сыламнаан олорон, бу күөх халлаан анныгар күөх сирэм үрдүгэр биһигиттэн ордук дьоллоохтор бааллара буолуо дуо диэбиттии чуопчаараллар. Саха уола Сэмэн Владимиров бүгүн экзаменын туйгуннук туттарбытыттан ити чыычаахтар курдук тургутуллубат дьоллооҕунан ааҕынан таҕыста. Саха сирин курдук Ыраах сиртэн кэлбит соругун толордо, бары предметтэрин туйгуннук туттарда, киһи баҕарар баҕатын ситиспитин билинэр күнэ олус да кэрэ, үчүгэй да буолар. Сотору Сахам сиригэр төннүөм, ахтыбыт аҕабын кууһуом диэн эрэнэ санаата. Экзамен кэнниттэн икки хонукка сынньаннылар. Муус устар 18 күнүнээҕи киэһэ оскуоланы бүтэрбит кыһыл командир аатын ылбыт дьон биэчэрдэрэ буолуохтаах. Бэҕэһээҥҥи курсааннар сабыс-саҥа командирскай форманы ылан кэттилэр. Оскуола адъютана хас биирдиилэригэр Комвзвод бэлиэтин биирдии квадраттарын түҥэттэ. Оскуола начальнига уонна байыаннай комиссар кэлэннэр эдэр командирдар саҥа формаларын кэппиттэрин көрдүлэр. Ол сырыттахтарына Алексей Димин «Табаарыс начальник, ыйытарбын көҥүллээ» диэтэ. «Баһаалыста, табаарыс Дюмин, ыйыт. Табаарыс начальник, хаһан вакантнай миэстэлэри кытта биһигини билиһиннэртиэххитий? Хиний? Хитий?» Сарсын, табаарыс сарсын, бастаан нарком военмор табаарыс Ворошилов кыһыл командир аатын эһиэхэ иҥэртиир бирикээһин кытта уонна вакантнай миэстэлэри билиһиннэртиэхпит. Харсын күн харсын Сэмэн Сахатын сиригэр барар вакантнай миэстэтэ биллиэҕэ. Оскуола начальнига тахсаары туран эттэ: «Табаарыстар, билигин эһиги курсаннар буолбатахха кыһыл командирдаргыт. Увольнительнай жетона суох кэлэр да барар да бырааптааххыт». Сэмэн Саха сириттэн Бииргэ кэлэн үс сыл устата үөрэммит доҕотторунаан куоракка бардылар. Урукку Светлинскэй уулуссаны билигин Ленинскэй уулусса диэн былырыын 1929 сыл тохсунньуга аатын уларыппыттара. Уолаттар оскуола олбуоруттан тахсан Ленинскэй уулусса устун профсоюзнай саадка киирэн тиргэ тиийдилэр. Тииргэ. Сэмэн үөрэммит үс сыла мэлдьи куоракка бардар эрэ бу тиир дьиэтин дьиэтин быһа ааспат этэ. Кини куруутун биэстии сүүрбэлии харчынан бэрт үгүс үбүн манна хаалларбыта. Тиир тутааччы киһи Сэмэни бэркэ билэр, кини киирдэр эрэ үөрэ-көтө көрсөр. «Тииргэ киирэн сыал ытыаҕыҥ эрэ» диэтэ Сэмэн. Куһу, хааһы, улары, куобаҕы, саһылы, бөрөнү, эһэни сыал ытыы сыаната биэстии харчы. Оттон бириискэ ытыы биирдиитэ 20 харчы. Сыала метр аҥарын курдук диаметрдаах төгүрүк Диискэ. Диискэ тас көрүҥэр бөдөҥ буукубалар уруһуйдаммыттар, ис төгүрүгэр эмиэ буукубалар суруллубуттар буолан баран нэһиилэ көстөллөр. Бирииһэ тиис ыраастанар суоккаттан тыыннаах атыгар тиийэ. Бириистэри дьону ымсыырдар гына долбуурга кичигирэччи уурталыыллар. Саамай умсугутуулааҕа ат. Сур самыытыгар уонна ойоҕосторугар үрүҥ толбоннордоох бэртээхэй ат. Бириискэ ытар киһиэхэ тиири тутааччы сааны тоһоҕо курдугунан иитэн биэрэр уонна диискэни күөрчэх ытыгын курдук күүскэ эргитэ тардар. Диискэ эргийэр кэмигэр буквалар биир төгүрүк дьураа эрэ буолан көстөллөр. Дьол хараҕа суох дииллэригэр дылы мээнэ ыппыт тоһоҕо буулдьа А букваҕа ис төгүрүк букваларыттан таба түспүт буоллаҕына аты сүүйэҕин. Оттон атын буквалары таба түһэрбит буоллаххына испииһэк ыйарынан бириис ылаҕын. Сиирэ-халты тоҕус буквалары таппыт буоллаххына, тиири тутааччы тоһоҕо курдук буулдьаны иҥнэри анньар уонна кыһалҕата суохтук буулдьам буукуба этигэр хатамматах, бириис бэриллибэт диэн кэбиһэр. Тиир иһигэр турар дьон эдэр командирдар киирбиттэрин көрөн өрүкүнэһэ түстүлэр. Командирдар кэрийдилэр, хайаҕыт атыылыан баҕарарый бириискэ сыалла ытыҥ уонна стойка аттыгар миэстэ биэрдилэр. Сеня ыт дии-дии Гоша Попов Сэмэни өттүккэ аста. Да-да, Сеня ыт, дэстилэр Барамыгин уонна Глазков. Сэмэн саҥата уһа биир солкуобай кумааҕы харчыны сыал ыттарааччыга уунна. Манна барытыгар ытан дуо? Да, барытыгар. Тиир тутааччы үөрэн-көтөн Сэмэҥҥэ сааны иитэ охсон биэрдэ, диискэни күүскэ эргитэ тарта, диискэ күөрчэхтии ытылла турдаҕына Сэмэн синньигэс сурааһынынан кыҥаан ытта, сыал ыттарааччы төгүрүйэ турар диискэни тохтотон көрдө: «Табаарыстар, көрүҥ, ии уонна К буукубалар икки ардыларыгар түспүт, бириис бэриллибэт». Буулдьаны туура тардан аҕалан сааны иккиһин иитэн биэрдэ. Сэмэн эмиэ синньигэс сурааһын кыҥаан ытта, сыал ыттарааччыта баран диискэни тохтотто, буулдьа ханна түспүтүн көрөөт уолуйан хаалан саҥата суох даллайан турда. Буулдьаны иҥнэри тутан эрдэҕинэ Николай Барамыгин стойканы үрдүнэн ойон тиир иһигэр көтөн киирдэ, буулдьа ханна хатаммытын көрө түһээт, «Ат биһиэнэ, таппыт, А букваны хаба ортотугар түһэрбит» Тиир тутааччы сирэйэ кытаран хаалан баран буулдьа А букваҕа сыыһа-халты хатаммыта буолаарай диэн буулдьаны иҥнэри тутан туран кыҥастаста. Буулдьа уһуга кыра А букваны тэйгэйбит иһин хаба ортотугар хатаммыт. Туох да албаһынан сыҕарытар буква тас өттүгэр таһаарар балыйсар кыаҕа суох. Тугу эрэ көрдүүрдүү тула холоруктаата, онтон стойкаҕа кэллэ. Тиир сабыллар табаарыстар, баһаалыста тахсыҥ. Элбэх харчыны тэбэн биэрбит Ат дьэ барар буолла эбээт дэһэ-дэһэ дьон тиир иһиттэн субуруһан таҕыстылар. Тиир иһигэр Сэмэн доҕотторунуун хааллылар. Тиир тутааччы дьону таһаартаан ааны саман хатаан баран кэлэн Сэмэнтэн көрдөстө: «Табаарыс, аты ылыма көрдөһөбүн, аты ылыма, харчыта ыл». «Биһиэхэ харчыта наадата суох, аты ылабыт» диэтэ Сэмэн оннугар Николай Барамыгин. «Табаарыстар, аты ыллаххытына тиир сабыллар, көрдөһөбүн харчытын ылыҥ». Сэмэн тиир тутааччыны ааттаһарын көрдөһөрүн тулуйумуна ыйытта: «Хаһы биэриэххиний?» Николай Барамыгин доҕоро Сэмэн ат оннугар Харчытын ыйыппытын букатын сөбүлээбэтэ быһыылаах, кэлэн Сэмэн иннигэр кинини хаххалыы турунан кэбистэ уонна сахалыы сибигинэйэн былаастаан эттэ: «Адьарай, эйиэхэ харчы туох нааданый?» Онтон нууччалыы тиир тутааччыга «Аты ылабыт, биһиэхэ харчыта наадата суох» диэтэ. «Табаарыстар, көрдөһөбүн, аты эрэ ылымаҥ, ат оннугар икки мөһөөҕү ууран биэрэбин». «Икки эрэ мөһөөҕү, суох, суох, ыты аты ылабыт, аттан атыны тугу да ылбаппыт» дии-дии сибилигин тутан тахсаары гыммытын, Барамыгин ат турар стойлатыгар киирдэ. «Табаарыстар, өйдөөҥ, тиир аһыллыаҕыттан Икки мөһөөхтөн ордук харчы киирэ илигэ буолуо, икки да мөһөөх элбэх харчы буолбат дуо?» диир тутааччы, тиир тутааччы уолаттары тула көттө. «Суох, суох, аты ылабыт» Барамыгын ат бааллан турар быатын сүөрэн барда. Икки мөһөөх 50, 100 биэрэбин, итинтэн ордугу биэрэр кыаҕым суох, ат даҕаны итинтэн ордук турбат диэн сир тиир тутааччы ыксаан ытаабат эрэ. Сыаналаннын, сыаналамматын ат биһиэнэ, биһиги ылабыт дии-дии Барамыгин ат көнтөһүн сүөрэн таһаараары холоруктаата. Тиир тутааччы ыксаата ат турар стойлатыгар киирэн көнтөс үрдүгэр түстэ уонна абаккарбыт хараҕын Барамыгины көрө-көрө эттэ: «Табаарыс, эн сүүйбүт бирииһиҥ буолбатах, ат көнтөһүн ыыт, сүүйбүт киһиэхэ туттарыам» дии-дии аты сиэтэн аҕалла уонна Сэмэнтэн көрдөһөрдүү эттэ: «Үс мөһөөҕү ыл». Кырдьыга бу аты да ылан Сэмэн ханна гыныай, сарсын өйүүн кини мантан бараары сылдьар. Ама Саха сирин курдук ыраах сиргэ ат сэтиилээх баран иһиэ дуо, саараабыт курдук турбахтыы түһэн баран, чэ буоллун, үс мөһөөҕү аҕал диэтэ. Тиир тутааччы үс мөһөөҕү Сэмэҥҥэ ууран биэрдэ, уолаттар тииртэн таҕыстылар. Николай Барамыгин күлэ-күлэ доҕотторугар эттэ: «Ээ, өссө торгуйдаһыахха баара, хайаан да биэс мөһөөҕү ыһыктыа этэ. Дьэ киһи бөҕөҕүн, итиччэ харчы илиигэр киирэн биэртим мүччү туттан туттуҥ буолбат дуо?» Командирдар оскуола киэһээҥҥи отбой сигналын иннинэ үс сыл олорбут, үөрэммит казармаларыгар төнүннүлэр. Кинилэр билигин уруккуларын курдук оскуола эппиэттиир дьуһуурунайыгар кэлбиттэрин дакылааттаабаттар, онон дьуһуурунай хоһун таарыйбакка быһа ротаҕа таҕыстылар. Ротнай дневальная Сэмэни көрөөт, «Табаарыс командир, эһиэхэ Якутскайтан телеграмма кэлбит үһү» диэтэ. «Ханна баарый Сэмэн? Саха сириттэн вагантнай миэстэ туһунан биллэрэр телеграммалара кэллээ» диэн үөрэн өрө көтө түстэ. Оскуола эппиэттиир дьуһуурунайыгар. Сэмэн эргиллэ түстэ да, таас кирилиэһинэн аҕыйахта ойон аллараа түстэ, дьуһуурунай хоһун аанын тоҥсуйда. «Киириҥ. Табаарыс дьуһуурунай, миэхэ телеграмма баар дуо?» «Да, баар», диэн баран дьуһуурунай телеграмманы ылан биэрдэ. Сэмэн телеграмманы арыйа баттаата, сибилигин аҕай үөрүүнэн мичилийбитэ эмискэ күлүгүрэ түстэ. Тугу да саҥарбата эргилиннэ уонна ыараабыт атахтарын нэһиилэ сыҕарытан таҕыста. Бу телеграммаҕа кини Аҕата Федор Владимиров Якутскайга өлбүтүн туһунан биллэрбиттэр. Сэмэн түүнү быһа утуйбата, хайдах хараҕын быһа симтэр эрэ аҕатын мөссүөнэ көстөн кэлэргэ дылы. Аҕам, бу күн анныгар баар эрэ күндү киһим аҕам өлбүт. Киниттэн ураты миэхэ хаан-уруу киһи кимим да суох. Тоҕо-тоҕо ыалдьыбытын миэхэ биллэрбэтэхтэрэ буолуой, эмискэ өлбүтэ эбитэ дуу. Бэйи эрэ, аҕам ыалдьыбытын миэхэ биллэрбит да буоллуннар, экзамен туттарыытын үлүскэнигэр сылдьан хайдах барыа этибиний, оннооҕор киниэхэ сурук да суруйар бокуойа суох сылдьыбытым буолбат дуо? Аҕам, аҕам, аны кинини мин көрбөппүн, аҕам эрэйдээҕи көмпүт буордайын эрэ көрөр киһи буолбуппун. Бүгүҥҥү суос-соҕото биир күн кыһыл командир буолан үөрбүтүм миигиттэн ордук дьоллоох киһи орто дойду үрдүнэн суоҕун курдук санаммытым. Аҕам эрэйдээх өлбүт. Кини мин кыһыл командир буолбуппун истиминэ да, билиминэ да өлбүт. Сэмэн хараҕын уутун кыаммата, ыар аһыытыгар баттатта. Өрдөөҕүтэ буолан ааспыт кэми ахтарыгар Маача дэриэбинэтигэр Шарапап атыыһыттаах хайыҥэтинээн олорбут кэмин өйдүү түстэ. Биирдэ дэриэбинэ уолаттара били бары аҕалаахтарын көрөн ийэтиттэн ыйыппыта: «Ийээ, мин аҕам ханнаный?» диэн. Ийэтэ хараҕын уутун соттоото, «Тоойуом, аҕаҥ сордооҕо хаайыыга сытыттылар быһыылаах, ылан барыахтарыттан ыла таастыы сүттэ. Хойут улаатан ону-маны өйдүүр буолан баран истибитэ, кини аҕата 1912 сыллаахха Лена көмүсчүттэрин забастовкаларыгар Лена Гольдфильдс корпорация тойоттор рабочайдары ыттаран баран хаайбыттар. Оттон революция буолуон аҕай иннинэ Лена бириискэлэриттэн да Маачаҕа хонон ааһар дьон кэпсииллэрэ. Бодойбо көмүстээх тайҕатыгар аҥар харах ороспуой сылдьар. Кини бириискэлэр хонтуораларыгар киирэн көмүһү былдьаан тахсар үһү. Сэмэнчик ону истэн биирдэ ийэтигэр эппитэ: «Ийээ, ол киһи мин аҕам сылдьара буолуо Ийэтэ эрэйдээх саба сыйбыта: «Ии, тоойуом, эн аҕаҥ икки харахтааҕа эбээт, ол ороспуойу аҥаан харах диэн ааттыыллар буолбат дуо? Эн аҕаҥ сордоох ороспуойдаабат киһи, кини олус көрсүө, сымнаҕас киһи этэ» диэхтиирэ. Ол эрээри Сэмэнчик оҕолор аҕатын ыйыттахтарына этэрэ: «Мин аҕам Бодойбоҕо сылдьар, аҕаҥ харах ороспуой диир, киһилэрэ мин аҕам диир». Аҕам эрэ тыыннааҕа баара буолуо дии санаабакка сылдьан 1922 сыл сааһыары Дьокуускай куорат аттыгар Киллэм дэриэбинэтигэр Коробейников Корнет баандатын штабын ылалларыгар Сэмэнчик аҕатын көрсүбүтэ. Ол курдук уоллуу-аҕалыы дьэ булсуспуттара. Аҕам, аҕам Сэмэн хараҕын уутун хотунна. Сарсыарда туран үһүс курсу бүтэрбит курсаннар билигин кыһыл командирдар стройа суох остолобуойга киирэн аһаан таҕыстылар, онтон оскуола начальнига болдьообут кэмигэр штабка таҕыстылар. Кинилэри адъютант Зайцев көрүстэ. «Табаарыс командирдар стройдааҥ. Билигин оскуола начальнигын эһиэхэ нарком военбор бирикээһин уонна вакантнай миэстэлэри ааҕан иһитиннэриэ. Үс сыл устата стройга тура үөрэммит дьон көрүөх бэтэрээ өттүгэр Струнаны тардыбыт курдук турдулар. Оскуола начальнигын кабинетын аһылынна Филатов параднай форматын кэппит гимнастеркатын хаҥас сиэбигэр сиэбин үрдүнэн Кыһыл Знамя орденын олордубут. Кинини кытта военнай комиссар Сычев уонна батальон командира Белобородов таҕыстылар. «Товарищи командиры, смирно!» диэн адъютант хамаандалаата уонна оскуола начальнигар арааппардаата. Табаарыс начальник 1930 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит командирдар нарком военмор бирикээһин истээри стройдаан тураллар. Оскуола начальнига кинилэри кытта дорооболосто, онтон нарком военвор Ворошилов быйыл байыаннай оскуоланы бүтэрбит курсаннарга кыһыл командир аатын иҥэрэр бирикээһин аахта. Нарком военмор Ворошилов бу бирикээһигэр иккис пуунунан суруллубут. Приморскайдааҕы орто байыаннай оскуоланы үс сыл туйгунунан үөрэммит Үөрэммит кэмин устата биир да буруйу-сэмэни ылбатах табаарыс Владимировка махтал биэрэбин уонна комвзвод биир ыйдаах хамнаһынан бириэмийэлиибин диэн. Оттон биһиги табаарыс Владимиров үс сыл үөрэммит кэмин устатыгар биир да буруйу-сэмэни оҥорботоҕунан, үөрэҕэр туйгун билиини ситиспитинэн киэн туттабыт диэтэ оскуола начальнига. Табаарыс командирдар ситиһиилээхтик үөрэнэн биһиги оскуолабытыгар тын бүтэрбиккитинэн рабочайдар уонна бааһынайдар Кыһыл Армияларыгар эһиги эдэр үгүс биллиилээх орто үөрэхтээх командирдар буолан бараргытыттан оскуола командованиетын уонна эһигини үөрэппит преподавателлэргит ааттарыттан мин бэйэм ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бу кэмҥэ стройга туран Иван Старчак Сэмэҥҥэ сибигинэйдэ. Били курсовой командир Ырыгаалап биэрбит Сэмэтэ уонна уочарата суох икки нэрээтэ ханна баран хааллылар? Сэмэн бэйэтэ да ити туһунан мунааран турар, ол иһин кини илиитин көтөҕөн ыйытарга тыл көрдөстө. Табаарыс Владимиров ыйыт. Табаарыс начальник бииргэ үөрэммит курсанна бары билэллэр, оскуолаҕа киирэн маҥнай үөрэнэрбитигэр табаарыс курсовой командир оправиться диэн командатын өйдөөмүнэ мин маҥнай сэмэ онтон мөккүспүтүм иһин уочарата суох икки нэрээтэ ылбытым. Оттон бирикээскэ үс сыл устата биир да сэмэни буруйу оҥорботох диэн суруллар. Итини хайдах өйдүөххэ сөбүй? Өйдөөтүм, табаарыс Владимиров, диэн баран оскуола начальнига адъютант ыҥыран ылла. Табаарыс Зайцев мин остуолум дьааһыгыттан курсовой командир Рыгалов туһунан таһаарыллыбыт бирикээһи аҕал эрэ диэн бирикээстээтэ. Табаарыстар билигин эһиги кыһыл командирдаргыт, онон ол бирикээһи эһиэхэ иһитиннэриэххэ сөп. Оскуола начальнигын адъютана Зайцев халыҥ соҕус паапканы арыйа тутан аҕалан оскуола начальнига туттарда. Бирикээс Приморскайдааҕы орто байыаннай оскуола балаҕан ыйын 23 күнэ 1927 сыл Приморскай куорат курсовой командирын командир Рыгалов байыаннай оскуолаҕа саҥа үөрэнэ киирбит курсант табаарыс Владимировка сыыһа дисциплинарнай миэрэни туттубутунан сэрэтии биэрэргэ маҥнайгы курс Курсаана табаарыс Владимировтан киниэхэ сыыһа туттуллубут дисциплинарнай миэрэлэрин устарга. Табаарыстар итинтэн ураты ыйытардааххыт дуо? Суох, табаарыс начальник. Ыйытарга суох буолааны истиҥ иккис бирикээһи. Сулууспалыыр вакантнай миэстэни талар быраап бэриллэр бастакынан Владимиров Семен Федоровичка, иккиһинэн Космачев Иван Васильевичка, үсүһүнэн Глазков Николай Ивановичка, төрдүһүнэн Старчак Иван Георгиевичка, бэсиһинэн Демин Алексей Дмитриевичка. Атыттар вакантнай миэстэни талбаттар. Эдэр командирдар оскуола начальнигын кабинетыгар хайа сиргэ байыаннай чааска сулууспалыыр вакансиялар баалларын истээри киирдилэр. Табаарыстар бастаан ханнык байыаннай чаастарга вакансиялар баалларын эһиэхэ ааҕан иһитиннэриим, диэтэ оскуола начальнига уонна испииһэги аахта. Сэмэн атын сирдэргэ баар вакансияларга болҕомтотун уурбакка, Саха сиригэр баар вакансияны кэтэстэ. Испииһэк ааҕыллан бүттэ да Саха сирин туһунан истибэтэ. Ама өйдөөн истибэккэ аһарбыт муҥум буолуо дуу дии санаан ыйытта. Табаарыс начальник Саха сиригэр вакантнай миэстэ баар дуо? Суох, табаарыс Владимиров. Саха сиригэр вакантнай миэстэ суохха дылы дии. Бэйэ эрэ көрүүм эрэ, диэн баран испииһэги хат көрдө. Саха сиригэр вакансия суох эбит, табаарыс Владимиров. Саха сиригэр сулууспалыаххын баҕараҕын дуо? Да, табаарыс начальник, төрөөбүт дойдубар барыахпын баҕарабын. Сэмэн Саха сиригэр вакансия суоҕуттан улаханнык хомойдо. Ханна барабыный, Саха сириттэн вакансия тоҕо суоҕуй дии санаата. Табаарыс Владимиров Саха сирин военкоматыгар телеграммата ыыт, өскөтө кинилэртэн вакантнай миэстэ баар диэн биллэрдэхтэринэ эн барыаҕын, олус хомойума диэн Филатов уоскутта. Табаарыс начальник вакантнай миэстэ баара буоллар, кинилэр биллэриэ этилэр, суоҕа буолуо диэн Николай Барамыгин суох буоллаҕына суох диэн биллэриэхтэрэ. Табаарыс Владимиров телеграмма өр буолбат, бүгүн ыыттаххына сарсын хардарыахтара, вакантнай миэстэлэри сарсын 11 чааска чаастан үллэриэхпит, баҕар онуоха диэри туох эмэ биллиэ уонна вакантнай миэстэлэри үллэрбиппит кэннэ 24 чаас устата уларытар кыах баар. Докумуоннаргыт бэлэмнэнэллэригэр, диэтэ оскуола начальнига. Аны Алексей Демин илиитин өрө уунна. «Баһаалыста, табаарыс Демин, табаарыс начальник мин сыыһа истибэтэх буоллахпына, Урал хайатын анараа өттүгэр икки эрэ миэстэ баар дуо?» «Да, табаарыс Демин, сыыһа истибэтэххин. Икки миэстэ, биирдэстэрэ Украинаҕа, иккиһэ Хотугу Кавказ. Табаарыс начальник Украинаҕа миигин суруйаргытыгар көрдөһөбүн. Мин Украинаҕа төрөөбүтүм. Дьонум уруум онно олороллор. Бэйэм гражданскай сэрии кэмигэр Кыһыл Армияҕа киириэхпиттэн ыла төрөөбүт дойдубар сылдьа иликпин. Аны Говоров илиитэ күөрэҥнээтэ. Кини быйыл оскуоланы бүтэрбит командирдартан барыларыттан аҕа, кини эмиэ гражданскай сэрии кэмиттэн ыла Кыһыл Армия кэккэтигэр сылдьыбыт, хас да сыл Дальнай Востокка баар байыаннай чааска старшинанан болдьоҕун таһынан үлэлээбит. Табаарыс Говоров баһаалыста. Табаарыс начальник, Украинатааҕы вакантнай миэстэни мин ылар бырааптаахпын. Оскуолаҕа киириэм иннинэ 5 сыл устата Дальнай Востокка Кыһыл Армия кэккэтигэр сылдьыбытым. Украина мин төрөөбүт дойдум. Оттон Дьүөмүн оскуолаҕа киириэн иннинэ диэн Говоров этэн эрдэҕинэ оскуола начальнига ситэ этиппэтэ: «Табаарыстар, аргыый буолуҥ, бүгүн вакантнай миэстэлэри үллэрбэппит, ханна баалларын эрэ иһитиннэрэбит. Уонна табаарыс Дьүөмүн да, табаарыс Говоров да Украинаҕа баар вакантнай миэстэни эрдэ былдьаһаҕыт. Эһиги иннигитигэр хас да талар бырааптаах табаарыстар бааллар, кинилэр ылбатахтарына уочараккыт быһыытынан ылыаххыт» диэн кэбистэ. Дёмин эмиэ ойон турда, кини хаҥас илиитин тарбахтарын бүк тута-тута эттэ: «Мин иннибэр былыр талар бырааптаах түөрт киһи баар. Маҥнайгытынан Владимиров, кини барбат. Саха киһитэ тугу көрдөөн Украинаҕа барыаҕай, хаҥас илиитин ылгын тарбаҕын бүк тутта. Иккиһинэн Космачев, кини сибиряк, Иркутскайга төрөөбүт киһи. Киниэхэ Сибииргэ да баар чаастар сөптөөхтөр. Украинаҕа барбат. Аата суох тарбаан бүк баттаата. Үһүс Глазков, кини эмиэ сибиряк барбат. Орто тарбаан бүк тутта. Төрдүс Старчак, кини эмиэ сибиряк Троицкай Корсавскайга төрөөбүт киһи. Кинини Украинаҕа хала халаачыгынан да мэҥиэлээн илдьибэккин, барбат, диэн баран сөмүйэтин бүк тутта. Бэһис, мин. Онон мин барар бырааптаахпын. Да, табаарыс дьүөмүн, эн этэриҥ курдук ити түөрт табаарыстаргын тан хайалара да барбатаҕына, баһаалыста. Табаарыстар сарсын лоп курдук 11 чааска мин кабинеппар мустаҕыт. Билигин тарҕаһыҥ, сарсыҥҥа диэри ханна баҕарар бараргытын сылдьаргытын көҥүлгүт. Эдэр командирдар оскуола начальнигын кабинетыттан киэҥ, уһун көрүдүөргэ тоҕо анньан таҕыстылар Демин уонна Говоров Иван Космачевка икки илиитигэр илистэ түстүлэр. Демин Космачев кулгааҕар сибигинэйдэ: «Ваня, эн Украинаны талыма, эйиэхэ Сибииргэ төрөөбүт киһиэхэ Украина туох наадалааҕый? Мин онно төрөөбүт киһи төрөөбүт буорбун ахтарым быһыытынан барыахпын баҕарабын. Оттон Говоров эттэ: «Украинаны эн тал, ылабын диэ. Мин Сибииргэ биир вакантнай миэстэлэртэн эн биир баҕарар сиргэ суруттарыам. Бука диэн көрдөһөбүн, төрөөбүт дойдубун көрбөтөҕүм ыраатта, барыахпын баҕарабын». Космачев икки өттүттэн сибигинэйэр дьон тугу киниттэн көрдөһөллөрүн истэн баран, көрүдүөргэ сылдьар дьон бары истэллэрин курдук табаарыстан мин иннибэр талар Владимиров баар, кини ылбатаҕына диэтэ. Владимиров Сахатын сириттэн тахсан ханна да, ханна да кэлэн үөрэммитигэр баһыы, манна да кэлэн үөрэммитигэр баһыыба, тугу көрдөөн Украинаҕа барыаҕай, барбат диэтэ Демин. Сэмэн иһигэр олус кыһыйа-абара санаата Космачевтан арахсан киниэхэ Говоров кэлэн сыста түстэ. Сиэнньэһэн Украинаҕа суруттар. Уонна бэйэбит икки ардыбытыгар быһаарсыахпыт. Сибииргэ эн биир сөбүлүүр куораккар миэстэ ылыам. Өскөтө Саха эриттэн эйиэхэ вакантнай миэстэ кэлбэтэҕинэ эн онно барыаҥ. Мин Украинаҕа. Эн оҥорбут үтүөҕүн мин хаһан да умнуом суоҕа уонна харчы да төлүүр кыахтаахпын. Сарсыҥҥа диэри билигин да ыраах, онно биирдэ быһаарыллыа, диэн кэбистэ Сэмэн. Күнүскү эбиэт кэнниттэн Сэмэн куорат телеграбыгар баран Саха сиригэр Дьокуускай куорат военкоматыгар телеграмма суруйда. Приморскайдааҕы орто байыаннай оскуоланы бүтэрдим, ТЧК үлэлиир вакантнай миэстэ баар буоллаҕына Приморскайдааҕы байыаннай оскуолаҕа телеграбынан биллэрэргитигэр көрдөбүн, ТЧК Владимиров. Бу киэһэни быһа эдэр командирдар ким ханна сулууспалыы барыан баҕарарын кэпсэтэн ыаһахтаһан таҕыстылар. Уолаттар хайа сиргэ ханнык байыаннай вакантнай миэстэлэр баалларын бэлиэтээн бэлиэтэнэн ылбыттар. Сибиир куораттарыгар баар вакантнай миэстэлэри, ол куораттар туох үчүгэйдээхтэрин-куһаҕаннаахтарын кэпсэтэллэр. Арай Сэмэн соҕотоҕун ол кэпсэтиигэ кыттыбат. Киэһэ курсааннары утутар отбой оонньуор диэри Сэмэн телеграмма кэлэрин көһүтэ сатаата да биллибэтэ. Оскуола аатыгар түүн кэлэр телеграммалары барыларын оскуола эппиэттиир дьуһунайа тутааччы. Бэйэ сарсыарда тураат дьуһунайга сүүрүөм дии санаа саныы сытта. Түһээтэҕинэ Лена өрүс кытылыгар сылдьар эбит оҕо эрдэҕинээҕитин курдук борокуот кэлэрин көһүтэр курдук. Көрдөҕүнэ ырыых-ыраах Лена уутугар борокуот иһэрэ көстөр. Кэтэһэ сатыыр да борокуот кэлбэт. Хата ыраатан баран эр-эрдии сүтэн көстүбэт буолан хаалар. Онтон түүлүн түүл ханна эрэ букатын билбэт сиригэр сылдьар эбит. Санаатыгар аҕатыгар барыан баҕарар да суолун-ииһин булбат, билбэт. Кини хайа да диэки барыар барар да бүтэй эркиҥҥэ тиийэн хааттаран иһэр. Сарсыарда тураат, Сэмэн оскуола эппиэттиир дьуһуурунайыгар киирэн телеграмма кэлбитин-кэлбэтэҕин сураста да, туох да кэлбэтэх үһү. Аны кэлэр телеграммалары оскуола штабыгар адьютаҥҥа туттараллар. 11 чааска оскуола начальнига болдьообут кэмигэр эдэр командирдар бары штабка мунньуһуннулар. Оскуола начальнигын кабинетыттан адьютант тахсан, «Табаарыс командирдар оскуола начальнигар киирэргитигэр көрдөһөр» дии-дии кабинет аанын аста. Оскуола начальнига эйэҕэстик мичээрдии-мичээрдии, «Баһаалыста, табаарыс командирдар, олоруҥ» диэн ыҥыртаата. Эдэр командирдар олордулар, ким да тугу да саҥарбат, кабинет иһэ уу чуумпу. Бу кэмҥэ оскуола комиссара Сычев киирдэ, кини оскуола начальнигын аттыгар олордо. Табаарыс Владимиров оскуоланы бастакынан үөрэнэн бүтэрбитин быһыытынан эйиэхэ тиксибит быраабы туһанан манна сулууспалыы бараҕын. Ханна сулууспалыы бараҕын тал диэтэ. Сэмэн турда кини төрөөбүт саҕатын сириттэн ураты ханна да барыан баҕарбат, ол иһин бэҕэһээ ыыппыт телеграмматыгар харда кэлбитин-кэлбэтэҕин истээри оскуола начальнигыттан ыйытта. «Саха сириттэн телеграмма суох дуо?» «Суох, табаарыс Владимиров, туох да суох. Сахалар эйигиттэн аккаастаналлар», диэтэ Дьүөмүн кыһытар курдук. «Оо, Сэмэн абаккарбытын иһин тугу гыныа баарай саҥата суох Дьүөмүн диэки көрөн эрэ кэбистэ. Табаарыс Владимиров вакантнай миэстэлэртэн биири талан кэбис. Бүгүн дуу, сарсын дуу Саха сириттэн биллэри кэллэҕинэ кимиэхэ баҕарар талбыт миэстэлэрин миэстэҕин биэрэр кыахтааххын. Табаарыс начальник ол курдук гынар сөп дуо? Бүгүн талан кэбис, оттон сарсын 12 чааска диэри Саха сириттэн биллэрии кэлэрин кэтэс. Оччоҕо табаарыс начальник Украинаҕа баар миэстэни миэхэ суруйуҥ. Дёмин сирэйэ кытар гынна, ойон турда уонна уолуйбут куоланан «Табаарыс начальник Владимировы сатаммат мин-мин диэтэ. Табаарыс начальник диэбитинэн Говоров ойон турда. Демин тугу этэрий? Владимиров тоҕо Украинаҕа бырааба суоҕуй? Табаарыстар мөккүһүмэн, табаарыс Зайцев Украинаҕа Харьков куоракка ОГПУ Украинатааҕы боломуочунай представителигэр барар вакантнай миэстэни табаарыс Владимировка суруйан кэбис. Табаарыс Космачев ханна сулууспалыы бараҕыный? Кавказка табаарыс начальник. Ким да Кавказка барар миэстэни былдьаспата, онон утарсар саҥа-иҥэ тахсыбата. Ити курдук кими үөрдэн, кими хомотон эдэр командирдары сулууспалыыр вакантнай миэстэлэрин талларан анааһын бүттэ. Оскуола штабын уһун киэҥ көрүдүөрүн иһэ тойон ыҥырыа уйатын тоҕо тардыбыт курдук буолла. Говоров уонна Дьүөмүн көрүдүөргэ тахсаат Сэмэҥҥэ иирисэ түстүлэр. «Эн букатын сыыһа Украинаҕа суруттардыҥ» диир Дьүөмүн. «Украина ичигэс дойду, эн Саха сирин курдук тымныы дойдуга төрөөбүт киһигин. Украинаҕа баран өлүөҥ, эрдэтинэ миигин кытта Томскай куоракка атастаһан кэбиһиэх. Оттон Говоров били оскуола начальнигын кабинетыгар эппитин курдук этэ: «Табаарыс Владимиров букатын атастаһыма, ханна да төрөөбүт буол, адьас сөбүлэһимэ». Суох, табаарыс Дьуомун, эйигин кытта атастаһыам суоҕа, атастаһар да буоллахпына эйигиттэн атын киһини кытта атастаһыам, диэтэ Сэмэн. Дьуомун ону истээт сирэйэ кытаран баран киэр хаамта. Мин Благовещенскай куоракка ОГПУ пограничнай чааһыгар барар буоллум. Благовещенскай эн төрөөбүт Сахаҥ сириттэн бэрт чугас буолбат дуо? Хаһан баҕарар уоппускаҕа барар сылдьар кыахтааххын. Дойдуга барар суолуҥ ыраах. Мин онно эмиэ көмөлөһөр кыахтаахпын. Маҥнайгы уоппускаҕа бараргар харчы хайаан да наада. Мин икки мөһөөҕү биэрэбин, диэн Говоров сибигинэйдэ. Табаарыс Говоров харчы туһунан истиэхпин да баҕарбаппын. Ити курдук этэр буоллаххытына букатын «Сеня, өһүргэнимэ, Сеня, өһүргэнимэ, төрөөбүт дойдубун Украинаны ахтыбатым буоллар, эн дойдугун ахтаргын өйдүө да, билиэ да суох этим. Төрөөбүт дойду ахтылҕанын мин сүрэҕим билэр. Ол иһин эн Ити эн төрөөбүт Сахаҥ сиригэр бара сатыыргын сөбүлүүбүн. Сэмэн ити курдук истиҥ тылы Говоровтан истэн улаханнык уйадыйда. Чэ сөп, Саха сириттэн вакантнай миэстэ баарын биллэрдэхтэринэ атастаһыахпыт. Баһыыба, улахан баһыыба, хайаан да Саха сириттэн эйиэхэ вакантнай миэстэ кэлиэҕэ. Мин эрэнэбин диэн диэтэ Говоров уонна Сэмэн илиитин бобото туппахтаата. Бу киэһэ да, түүн да Саха сириттэн туох да биллибэтэ. Сэмэн сарсыардааҥҥы аһылык кэнниттэн оскуола штабыгар таҕыста. Говоров хаалсыбат. Күнүс 12 чаас буолуор диэри кинилэр Саха сириттэн кэлэр телеграмманы кэтэстилэр. Бүтэһик да быһаарыыны оскуола начальнига адъютаныгар этэр кэм кэллэ. Хайдах быһаарынабын, тугу гынабыный? Кырдьык даҕаны, тоҕо мин ыыппыт телеграммабар Саха сирин военкомата биллэрбэтий? Итинник буоллаҕына биир сымыыт ханна сытыйбатаҕай, биир уол оҕо ханна тиийэн өлбөтөҕөй? Ыраах барыахха, Украинаҕа барыахха диэн санаа Сэмэн өйүгэр көтөн түстэ. Кини хап-сабар оскуола начальнигын адъютаныгар киирэн, «Суруттарбытым курдук Украинаҕа барабын» диэтэ. Сэмэни батыһан киирбит Говоров ону истээт тугу да саҥарбакка эрэ эргиллэ түстэ уонна тахсан барда. Дьэ бу кэнниттэн Быһаара сатаабыппын быһаардым диэн Сэмэн көхсө кэҥээтэ. Казармаҕа төннөн кэлбитэ доҕотторо хайа-хахха куоракка сылдьыбыттар, маллары-саллары уктар чымыдаан атыыласпыттар. Кини киирбитин көрөөт Николай Барамыгин чымыдааныгар малын укта туран хонос гынна. «Сеня хайдах быһаарынныҥ, дойдулуур буоллуҥ дуо?» Сэмэн тугу да хардарбата. «Ханна барар буоллуҥ?» Николай Глазков ыйытта. «Украинаҕа. Дьон былдьаһар сиригэр мин барарым тоҕо табыллыбатый?» диэтэ Сэмэн. Дьуомун кини туох диирин истээри чөрбөйөн турарын көрөн. Сэмэн сулууспалыы барар буолбут Украинатын туһунан 1923 сыллаахха кыһын истибитэ. Саһыл сыһыыга Иван Яковлевич Строд этэрээтин кытта Пепеляев генерал үрүҥ баандатынан төгөрүллэн олордохторуна 1922 сыллаахха Саха сиригэр кэлбит 226 Петроградскай пролетарскай стрелковай полк пулеметчига украинец Иван Поддубнайы кытта кылгас кэмҥэ доҕордоһо сылдьыбыта. Иван Поддубнай саһыл сыһыыга өлөрдүү баарбыта, онно өлөөрү сытан кэриэс тылын Украинаҕа хайаан да сылдьаар диэбиттээҕэ. Итинтэн салгыы Иван Поддубнай эппитэ: «Манна таптыыр Украинам буоруттан ыраах сиргэ өлүөхпүн баҕарбатаҕым Хлопчик, мин маннык санаалаах этим, сэрии бүттэҕинэ үрүҥнэри кыайдахпына эйигин Украинаҕа төрөөбүт дойдубар илдьэр, онтум ханна баарый бу буолан сытабын, Сэмэнчик ол кэмҥэ Украина туһунан урут истибэт да билбэт да этэ. Онно төрөөбүт киһиттэн истиэн баҕаран ыйыппыта, Украина мантан олус ыраах буолбат дуо диэн. Да, хлопчик, олус ыраах, ол да буоллар миэхэ төрөөбүт Украинам манна баар дии-дии Поддубнай түөһүн таптаммыта. Украинам барахсан онно сотору саас кэлиэ, муус устар биһиэхэ сааскы ый. Кинини биһиги Квитень диэн ааттыыбыт. Атыннык эттэххэ сибэкки ыйа диэн. Ах, гарна ты, моя Украина диэхтээбитэ. Өлөөрү сытар боец Поддубнай ыар санаатын аралдьытаары кини дууһатыгар эрэли күүһү угаары Сэмэнчик эппитэ. Үтүөрүөҥ, дядя Поддубнай, өссө биһиги эн Украинаҕар бииргэ барыахпыт, хайаан да барыахпыт диэн. Онно Поддубнай үөһэ тыынан ылан баран хардарбыта: «Эй, суох, хлопчик, мин үтүөрэрим саарбах, өлөрбүн сүрэҕим өтө билэр. Мин өллөхпүнэ эн хайаан да Украинаҕа бара сылдьаар, Киев куоракка сылдьаар, онно Владимир хайатыгар, Владимир хайатыттан эн иннигэр Днепр өрүс кылбаһыйан көстүөҕэ». Поддубнай хараҕыттан ып-ыраас уу быччалыйан тахсыбыта. Хэмэнчик онно ыгылыйда да этэ, Поддубнай сотору өлбүтэ. Кини өлүгэ Амма Слободаатыгар көмүллэн сытар. Украинаҕа тиийдэрбин эрэ Поддубнай кэриэс эппитин толоруох тустаахпын, кини төрөөбүт төрүт буоругар бокулуон ууруом дии диэн санаа Сэмэн өйүгэр киирдэ. Сэмэн куоракка баран саҥа чымыдаан атыылаһан аҕалла. Бу киэһэ малын-салын хомунна, кини сибилигин да ыраах айаҥҥа турарга бэлэм буолла. Хассыа да турбуттара былыта суох ып-ыраас күн үүммүт, биллэр-биллибэт салгыны эрэ хамсатар тыаллаах, көмүс муос буухта уута күн уотугар дьирибинии, чаҕылыҥныы оонньуур, Буухтаны ортотунан кыракый буксир кэтит түөһүнэн ууну өрө үтүрүйэн үлэлии-хамсыы сылдьар. Сэмэн ону көрөн иһигэр санаата: «Биһиги орто командирдар армияҕа син ити буксир кэриэтэ үлэһиттэр буоларбыт чахчы». Сэмэн аан бастаан партийнай учуоттан уһулунна, онтон оскуола начальнигын адъютаныгар киирэн докумуонун обургу соҕус бакыаты ылла. Маны Харьков куоракка тиэрдэн ОГПУ Украинатааҕы боломуочунай представителигэр туттарыахтаах. Табаарыс Владимиров, аны маны тут. Манна эн Приморскай куораттан Москванан Харьков куоракка тиийэ барар плацкартаах билиэтиҥ, биир ыйдааҕы комвзвод хамнаһа уонна биир оччо бириэмийэҥ. Харьковка диэри айанныыр кэмҥэ 15 хонуктаах суточнай харчыҥ. Өйдөөтүм. Бу киэһээҥҥи 15 нүөмэрдээх скорай поеһынан 6 чааска Приморскай куорат тимир суолун вокзалыттан бараҕын. Истэбин. Сэмэн Владимиров докумуонун айанныыр билиэтин ылан сокуола оскуола штабыттан таҕыста. Приморскай куораты ыраах көстөр Дядянь Дадянь-Шань сис хайа уһуктаах төбөлөрүн кытта бырастыылаһардыы кэриччи көрүтэлээтэ. Арҕаа кыраныыссаҕа Иккис кинигэ Маҥнайгы баһа Сүгэ олуга ойо ыстынан ыраах көтөрүн курдук Сэмэн Владимиров үс сыл үөрэммит олорбут Приморскай куоратыттан арахсан тимир суолунан тус арҕаа айаннаата. Уһун айан ахсыс күнэ үүнүүтэ 11 чааска сарсыарда поезд Советскай Союз киинигэр Москваҕа Ярославскай вокзалга кэлэн тохтоото. Сэмэн вагонтан түһэн вокзалга киирдэ. Москва курдук улуу куоракка кэлэн баран тохтоон көрбөккө ааһара табыллыбакка дылы. Байыаннай оскуола штабыгар ону учуоттаан, суолун күннэригэр биэс хонугу эбии ааҕан биэрбиттэрэ. Онон кини манна биэс хонукка тохтоон ааһыан сөп. Дьонтон ыйдаран представительство баар Спасскай уулусса уон алтыс нүөмэригэр бараары вокзалтан таҕыста. Сотору ханнык эрэ таас күрбэ аннынан ааһан, нэлэһийбит киэҥ уулуссаҕа киирдэ. Уулуссаны туораан, саһархай оппуохалаах кыракый дьиэ таһыгар тохтоото. Кэтит таас кирилиэстээх параднай аан икки өттүгэр «Представительство Совнаркома ЯССР при Совнаркоме РСФСР» диэн нууччалыы уонна сахалыы тылларынан суруллубут. Сэмэн саараабыт курдук турбахтыы түһэн баран киирдэ, Саха сириттэн Москваҕа кэлбит дьон түһэр тохтуур сирдэрэ буолан, кини киирбитин атыҥыраабатылар, хата эбээт үчүгэйдик көрүстүлэр. Кэҥэс соҕус хоско киллэрэн түөрт орон турарыттан биирдэстэригэр аҕалан, «Эн бу ороҥҥо утуйуоҥ» диэтэ правительство комендана лэспэйбит кыра уҥуохтаах тор курдук хара бытыктаах, дьэрэлийбит киэҥ харахтаах киһи. Урут бу ороҥҥо утуйар киһи кэргэннэммитэ, аны маҥна Кини утуйбат. Сэмэн утуйа оронноммутуттан үөрдэ. Дэлби аччыктаабыт тахсан остолобуойга аһаата Сэмэн түспүт хоһугар төннөрүн эрэ аҕай кытта үс эдэр уол күлэн-салан киирдилэр. Кинини көрөөт уоска оҕустарбыт курдук ах бардылар. Аан аттыгар туран одуулаан турбахтаатылар. Онтон мыкыгыр сирэйдээх намыһах уҥуохтаах уол тииһин быыһынан сыыйан унаарытын ыйытта: «Эн сахаҕын дуо? Сахабын. Хантан кэллиҥ?» «Илинтэн, Приморскай куораттан. Онно байыаннай оскуоланы бүтэрдим. Эйигин кытта өссө саха уолаттара үөрэммиттэрэ дуу?» диэн тииһин быыһынан сыыйан саҥарар уол ыйытта. Үөрэнэн, Санников диэн уол үөрэҕин кыайбакка уурайбыта уонна Георгий Попов бүтэрбитэ. «Георгий Попов даа, оҕолоор, биһигини кытта кэлэн наборщиктаан сылдьыбыт уол», диэтэ хара бараан сирэйдээх уол. Кини ыалдьан дойдутугар төннүбүтэ буолбат дуо? диэн кыараҕас харахтаах малайбыт маҥан сирэйдээх уол саҥа аллайда. Баҕар, атын Георгий Попов буолаарай? Суох-суох, атын киһи буолуон табыллыбат. Ол Георгий Попов хайа улууһун билэҕин дуо? Сунтаар. Кырдьык, кини манна наборщиктаах буолуохтаах диэтэ Сэмэн Георгий Попов оскуола курсант диэн хаһыатын набордуурун өйдөөн. Хата уолбут кыһыл командир буолбут буолбат дуо? Дьэ, маладьыас. Биһигини кытта үлэлии сылдьан ыалдьыбыта. Үтүөрбүт буоллаҕына уолаттар үөрдүлэр. Кини ханна үлэҕэ ананна? Сурияҕа взвод командирынан. Сахалартан кыһыл командирдар хата бу үчүгэй буолаарай? Табаарыс отто эн ханна анаттын уолаттар Сэмэни тула үмүрүстүлэр. Украинаҕа, Харьков куоракка баран иһэбин. Бэйэри төрөөбүт дойдугар Саха сиригэр тоҕо барбатыҥ үһүс уол сирэйин малаччы туттан туран ыйытта. Барыахпын баҕарбытым да онно вакантнай миэстэ суоҕа, Сэмэн Саха сирин военкоматыгар сурук суруйбутун эҥин туһунан кэпсээбитэ. Эһиги манна үлэлиигит дуу, үөрэнэҕит дуу? Биһиги үлэлиибит Учпедгиз диэн кинигэ бэчээттиир издательствоҕа, диэтэ тииһин быыһынан сыыйан саҥарар уол. Сорохпут наборщиктыыр, сорохпут бэчээттиир массыынаҕа үлэлиир. Туох кинигэлэри бэчээттиигитий? Сахалыы кинигэлэри бэчээттиибит. Сэмэн Москваҕа биэс хонно, уолаттарыгар сирдэтэн Курскай вокзалга бэлиэтин бэлиэтэттэ, онтон Москва Минеральные воды поезка олорон Харьковтаата. Харьков оччотооҕуга Украина киин куорат этэ, манна Украинскай Советскай Социалистическай Республика бары киин тэрилтэлэрэ бааллар. Сэмэн Владимиров Приморскайдааҕы байыаннай оскуола штабыттан СССР ОГПУ-тун Украинатааҕы представителигэр аадырыстаммыт бакыаты туттарыахтаах. Үлэ чааһа саҕаланыар диэри Сэмэн гостиницаны булан миэстэ ыларга быһаарынна. Балайда өр хааман «Готель Червонный воин» диэн дьиэни булла. Бу «Кыһыл буойун» гостиница киниэхэ «Готель» киниэхэ биир киһи түһэр нүөмэрин биэрдилэр. Сэмэн сарсыарда суунан-тараанан Идальняҕа, Идальня диэн остолобуой, киирэн аһаан баран Приморскайтан аҕалбыт бакыатын планшетыгар укта, Муна сылдьыам диэн гостиница дьуһунайыттан ОГПУ Украинатааҕы представительствота ханан баарын ыйдаран барда. Сэмэн правительство дьиэтин уҥа өттүнээҕи муннугунан эргийэн килэрийбит кэтит таас кирилиэскэ тиийдэ, кирилиэһинэн өрө сүүрэн таҕыста, ааны аһан киириэн иннинэ тохтоото, сүүһүн көлөһүнүн хотунна, планшетын аһан аҕалбыт бакыаты Баарын көрдө, кабинекка киирдэ. Табаарыс командир, пропуһуҥ, бакыат аҕаллым. Тохтуу түс, табаарыс командир, красноармеец кнопканы баттаата. Ойоҕос аана аһылынна. Комрота бэлиэлээх командир таҕыста, кини супту хааман Сэмэҥҥэ кэллэ. Истэбин. СССР СОГПУ-тун Украинатааҕы представителигэр бакыат аҕаллым, Сэмэн планшетыттан бакыаты ылан биэрдэ. Миигин манна көһүт, диэт командир маҥан мрамор үктэллэрдээх кирилиэһинэн үөһэ таҕыста, хата өр көһүтүннэрбэтэ, сотору соҕус түстэ. Табаарыс Владимиров сарсын манна кадр отделын начальнигар кэлэҕин пропуск сакаастаныа. Ону хантан ылабыный? Пропуск бюротугар киирээр. Сэмэн сарсыҥҥа диэри иллэҥ тугу гынабыный диэн санаа саныы болуоссакка таҕыста. Гостиница мантан соччо ырааҕа суох быһыылаах, сатыы да барыым диэн быһаарынна уонна сатыы барда. Аара лааппылар, тэрилтэлэр суруктарын ааҕа-ааҕа уулусса күлүк өттүнэн баран истэ. Сарсыарда үлэ чааһа саҕаланыыта Семен Владимиров пропуск бюротугар кэллэ. Кадр отделын начальнига сааһыра барбыт гимнастеркатын петлицатыгар комполка бэлиэлээх киһи кинини эйэҕэстик көрүстэ. Табаарыс Владимиров, эн докумуоннаргын көрдүм. Байыаннай оскуоланы туйгуннук бүтэрбиккин, туйгуннук үөрэммиттэр биһиэхэ үлэлии кэлэргит үчүгэй. Эйиэхэ маннык вакансиялар бааллар. Молдавскай пограничнай этэрээккэ 36 застава начальнигын көмөлөһөөччүтэ, Пинскэй пограничнай этэрээккэ ахсыс застава начальнигын көмөлөһөөччүтэ, манна Харьков куоракка туспа конвойнай дивизиоҥҥа взвод командира, Тал, хайаларыгар сулууспалыаххын баҕараҕыный? Сэмэн кадр отделын начальнигын эйэҕэстик көрсүбүтүттэн үөрдэ, хайаларыгар үлэлии барарым ордуга буолуой диэн таайа сатыы олордо. Табаарыс Владимиров ити вакансия баар сирдэригэр хайаларын да билбэт буоллаҕыҥ дии. Суох, билэттээбэппин. Оччоҕо табаарыс Владимиров мин билиһиннэриим. Молдавскай пограничнай этэрээт штаба Тирасполь куоракка баар. Тирасполь Молдавскай автономнай Советскай Социалистическай Республика киин куората. Молдавия биһиги советскай ийэ дойдубутун соҕуруулуу-арҕааҥҥы уһугар баар ичигэс дойду. Фрукта бөҕө үүнэр, оттон Пинский пограничнай отряд Украина арҕаа кыраныыссата сирэ бадараан, ньиччэхэй, кыһына өлгөм хаардаах, хабараан тымныы түспэт. Маннааҕы дивизиоҥҥа хаалыаххын баҕарар буоллаххына Харьков куораты көрдүҥ, билэҕин. Хайаларыгар барарым ордуга буолла, Сэмэн үөһэ тыынна. Кырдьыга, бачча ыраах сиргэ кэлэн конвойнай дивизиоҥҥа взвод командирынан үлэлиэн баҕарбат, ол кэриэтин илин билэр сиригэр ханнык баҕарар байыаннай чааска взвод командирынан хаалан үлэлиэ этэ. Сэмэн пограничнай чааска сулууспалыы барарга быһаарынан кэбистэ, аны ити икки этэрээттэн хайатыгар барарым ордук буолуой диэн иһигэр талаһа атыы олордоҕуна, кадр отделын начальнигар «Табаарыс Владимиров, мин тиэтэппэппин, баһаарыгын миэхэ аһарсын да этиэххин сөп, сарсыарда эйиэхэ пропуск сакаастаныа, кэлээр диэтэ. Сэмэн гостиницатыгар төнүннэ, билигин кини саныыр санаата ханна сулууспалыы бараный диэн буолла. Молдавскай пограничнай отряд Украина соҕуруулуу-арҕааҥҥы уһугар баар үһү. Онно олус итии буолуо, тулуйуом дуо? Оттон Пинскэй пограничнай отрядка да-да, география учебнигар Пинские болота диэн суруллар этэ дии. Бадараан обоччо дойдуга тоҕо мин барабыный, кэбис ол кэриэтэ төһө да итии буоллун Молдавскай пограничнай этэрээккэ сулууспалыы барарым ордук буолаарай, Молдавия туһунан тугу эмэни булан аахпыт киһи. Сэмэн Першик городская библиотека диэҥҥэ тиийдэ. Куорат маҥнайгы библиотеката. Молдавия туһунан эһиэхэ туох баарый баһаалыста көрүөхпүн баҕарабын аҕал эрэ диэтэ Сэмэн. Трохи походьте побачу, тохтуу түс көрүөм дии-дии библиотекарь кыыс кинигэлэр кырыыларынан анньыллан турар полкаларын быыһынан элэс гынан хаалла өр соҕус буолан баран чараас брошюраны тутан кэллэ. Брошюра аата «Молдавская автономная советская социалистическая республика». Сэмэн арыйан көрдө, маҥнайгы страницаҕа МАССР 1924 сыллаах алтынньы 12 күнүгэр Украинскай республика иһигэр тэриллибитэ диэн суруллубут этэ. Тирасполь куорат 1928 сыллаахтан МАССР столицата, кинини 1792 сыллаахха Днестр өрүс үрдүгэр нуучча улуу полководеһа А.В. Суворов ортоку кириэппэс диэн ааттаан туттарбыт. Ол аттыгар кириэппэс диэн ааттаан ол, ол аттыгар Ол аттыгар Форштадт курдук сэлиэнньэ үөскээбитин Тирасполь диэн аат биэрбит. 1928 сыллаахха Тирасполь куорат нэһилиэнньэтэ 32 тыһыынча киһи. Революция иннинэ кини Херсонскай губернияҕа уезднай куорат быһыытынан киирбит, промышленность сайдыбатах, кыра мастерскойдар уонна заводтар баар эбиттэр. Мантан ураты Молдавия туһунан туох да суох дуо? Больше ничего нема, арай Демьян Бедный суруйбут хоһоонун кинигэтигэр туох эрэ суруллубут этэ. Будь ласка, көрүөхпүн аҕал эрэ. Кыыс биир кыракый кинигэни аҕалла, онно Сэмэн советский «Советский ходит часовой» диэн хоһоону арыйан көрдө. Заткала прежней туманной весь левый склон береговой, По склону поступью чеканной советской ходит часовой. Во мгле туманный берег правый, за темной лентою Днестра припал к винтовке враг лукавый, в чьем сердце ненависть остра. Хоһооҥҥо Демьян Беднай ойуулаабыт хартыыната кини хараҕар бу баардыы көһүннэ. Мин саха хамначчытын уола гражданскай сэрии кэмигэр советскай былаас өстөөхтөрүгэр Өстөөхтөн утары охсуһууга кыттыспыт байыаннай оскуолаҕа үөрэнэн кыһыл командир буолбут киһи мин Советскай Союз кыраныыссатыгар часовой буолбатахпына ким буолуон сөбүй? Молдавскай пограничнай этэрээккэ барабын. Урут манна аат аата-сураҕа да иһиллибэтэх саха омук уола кэлэммин Советскай Союһу, Ийэ дойдубун румын талабырдьыттарыттан эбэтэр нуучча үрүҥ офицердарыттан көмүскэһиэм диэн кэбистэ. Кыраныыссаҕа мин советскай часовой буола барабын диэн санаа бу киэһэни быһа өйүттэн тахсыбата. Ити санаатынан санаатыныын сытта, ити санаатыныын сарсыарда турда. Оннооҕор түүн түһээн кыраныыссаҕа часовой буолан бинтиэпкэ тутан турар эбит. Сарсыарда кадр отделын начальнигар ити быһаарыныытын эттэ. Кадр отделын начальнига Сэмэни көрөн олорбохтоон баран Молдавскай пограничнай этэрээккэ Табаарыс Владимиров, эн хоту тымныы сиргэ үөскээбит киһи Молдавия итии айылҕатын тулуйуоҥ дуо диэн ыйытта. Приморскай куоракка тымныыга тымныыта суоҕа да син тулуйбутум, Молдавияҕа да тулуйаа инибин. Үчүгэй. Председательгэ дакылааттыам. Кини сөбүлэстэҕинэ докумуоҥҥун бэлэмниэхпит, сарсын кэлэн билсээр. Табаарыс Владимиров, Молдавскай пограничнай этэрээккэ сулууспалыы бараргын председатель сөбүлээтэ. Баһаалыста докумуонуҥ бу баар. Маны этэрээт штабыгар туттарыаҥ дии-дии кадр отделын начальнига сургуустаах бакыаты ылан биэрдэ. Баһыыба табаарыс начальник Сэмэн ойон турда. Табаарыс начальник барарбын көҥүллээ. Үөрэммитин курдук туйгуннук сулууспалаа, кадр отделын начальнига туран илии тутуһан быраһаайдаста. Сэмэн касса баар хоһугар киирдэ эдэр кыыс Сэмэн тимир суолунан барар билиэтин уонна хамнаһын ылар докумуонун бэлэмнээбит. Баһаалыста табаарыс Владимиров манна илиигин баттаа дии-дии лоскуй кумааҕыны Кини иннигэр уурда. Сэмэн илии баттаары олорон өйдөөн көрбүтэ шестого червеня 1930 рик диэн суруллубут. Мичээрдии-мичээрдии кыыстан ыйытта: «Алтыс червень диэн тугуй?» Бүгүн бэс ыйын алта күнэ буолбат да, украиналыы бэс ыйа червень диэн ааттанар. Киэһэ поездка олорон айаннаата, түүн ханнык эрэ куораттары, тимир суол станцияларын ааһыталаата. Сарсыарда Сэмэн Раздельная станцияҕа кэлэн поездтан түстэ. Кини мантан Одесса, Тирасполь поеһынан айанныахтаах. Дьону батыһан Семен вокзалга киирдэ. Түргэнник кыраныыссабар тиийэ оҕустарбыын диэн саныы олордоҕуна, кыракый овощи паровоз үрүҥ паарынан уһуутаталаан чускуйан-часкыйан кэлэн вокзал иннигэр тохтоото. Тираспольга барар пассажирдар үрүө-тараа туран вокзалтан таҕыстылар. Поезд икки мэндиэмэннээх уһун соҕус таас вокзал иннигэр тохтоото. Сэмэн анаан-минээн кэлбит Тирасполь куоратын бу буоллаа дии санаата уонна вокзалга киирдэ. Ким да вокзал иһигэр тохтообот, бары курдары ааһаллар. Сэмэн кэҥэс соҕус болуоссакка таҕыста. Болуоссаты тула күөх сэбирдэхтээх мастар үүнэн тураллар. Мастар сэбирдэхтэрэ Саха сиригэр үүнэр. Күрдьүгэс күрүөнү от сэбирдэҕин маарынныыллар. Болуоссат уҥа өттүгэр мастар күлүктэригэр оспуоччуктар фаэтоннара субуруһан тураллар. Вокзалтан тахсар дьон кинилэргэ кыһамматтар, болуоссаты ортотунан сатыы бараллар. Маннааҕы пограничнай этэрээт штаба ханан баарын Сэмэн билэрэ буоллар, бу дьону кытта сатыы да барсыа эбит, ону билбэт буолан баран, ханна мээнэ баран иһиэй оспуоччуктарга тиийдэ. Сэмэн көрдөҕүнэ оспуоччуктар бары цыган курдуктар, кинилэр ортолоругар түөһүн саба түспүт туус маҥан, хойуу бытыктаах хотой тумсун курдук хоппоҕор кып-кыһыл муруннаах оҕонньор олорор. Сэмэн киниэхэ супту хааман кэлээт ыйытта: «Миигин пограничнай этэрээт штабыгар тиэрдиэҥ дуо?» «Тиэрдэн-тиэрдэн, баһаалыста олор», диэт, оҕонньор илиитин Сэмэн тута сылдьар чымыдааныгар уунна. «Аҕал ууруум». Сэмэн Оспуоччук фаэтоныгар олордо, оҕонньор бүгүлэхтээн төбөтүн биир кэм хоҥкуҥната турбут ат муоһатын туора тарта: «Ну, трогай!» Ат оспуоччуктар эрээттэриттэн таҕыста, тарылаччы тыбыыра-тыбыыра Тарылаччы тыбыыра-тыбыыра боккуоптаах туйахтарынан тэлгэтии тааска чабырҕаччы үктэнэн хаамта. Мастар быыстарынан лоскуй-лоскуй оҕуруоттар элэҥнэстилэр, туох эрэ үүнээйилэр олордуллубут быһыылаахтар. Сотору соҕус тимир эрэһээҥкилээх кылабыыһа бэрт үгүс кириэстэрэ пааматынньыктара адаарыҥнастылар. Вокзалтан куорат Тара ыраах баар эбит дуу дии санаата Сэмэн, кылабыыһаны аастылар да эмиэ оҕуруоттар эрэ көстөллөр, биэрэстэ аҥарын курдук барбыттарыгар олбуордар уонна хойуу мастар быыстарыгар саспыт кыракый дьиэлэр самнарыһан көһүннүлэр. Суолларын хаҥас өттүгэр борооххой таас эркиннээх үрдүк дьиэ турар. Куорат мантан саҕаланар дуо? Мантан да диэххэ сөп. Оспуоччук атын балтыһахтыы кэлэр уулуссанан уҥа салайда, куорат диэҕи дэриэбинэ, дэриэбинэ диэҕи куорат курдук дьиэлэрдээх уулусса устун барбахтаатылар. Уулусса уҥа өттүгэр тумуллаан көстөр томтор үрдүгэр маҥан таас таҥара дьиэтэ багдайан турар. Ити Покров таҥара дьиэтэ, оттон урут куорат бу уулуссатын Покровскай уулусса диэн ааттыыллара, билигин Октябрь хүрбэ бэсиһэ диэн уларыппыттара. Покров таҥара дьиэтин утарытыгар кыракый сквер баар, ол ортотугар киһи уҥуоҕун пааматынньыгын маарынныыр таас тутуу үрэллэн сытар. Манна туох баарай? Манна 1913 сыллаахха Романовтар ыраахтааҕылаабыттара 300 сыла туолбутугар пааматынньык туруорбуттара. Итиннэ ол иннинэ ыраахтааҕы дьиэтэ диэн тута сылдьыбыттара. Ыраахтааҕы дьиэтэ. Манна ыраахтааҕы кэлэ сылдьыбыта дуо? Ыраахтааҕылар сылдьыбыттары маҥнай Александр Торуой мин эдэр эрдэхпинэ кэлэн ааспыта, оттон кэлин тимир суол тутуллубутун кэннэ Николай Торуой Румынскай фроҥҥа ааһарыгар сылдьыбыта. Ити 1916 сыллааҕы сайын этэ. Ыраахтааҕы дьиэтин хаһан туппуттарай? Былыр туппуттара. Александр Второй Одессаттан манан Кишиневка ааһарыгар хонуо диэн маһынан дьиэ туппуттара. Ыраахтааҕы кэлэн ааһыан аҕыйах хонук иннинэ ол дьиэ умайбыта. Оччотооҕу куорат дьиэлэрин үксэ хомус уонна соломо сабыылаах хоруобуйалаахтара. Ыраахтааҕы дьиэтэ умайбытыттан куорат дьиэлэрин аҥарын кэриҥэ умайан улахан алдьархай тахсан турардаах. Кыараҕас таас түрбэни аппаны туораатылар, уулусса эмиэ кэҥээтэ, улахан таас дьиэлэр көһүннүлэр. Куорат киинигэр дьэ кэллибит быһыылаах дии санаан Сэмэн оспуоччук оҕонньортон ыйытта: «Куорат киинигэр кэллибит дуу?» Куорат киинин ааспыппыт, күрбэ анараа өттө куорат киинэ. Оттон бу улахан дьиэлэр? Бу Косовское луохтуур дьиэтэ, ол көстөр уһун дьиэ былыргыта дворянскай мунньах дьиэтэ, билигин театр буолан турар. Оттон ити турар дьиэ урукку гимназия, билигин оскуола. Онтон анараа кириэппэскэ тиийэ чааһынай дьон дьиэлэрэ. Оспуоччук оҕонньор атын Днестровскай переулок диэки салайда икки-үс самнарыспыт дьиэлэри ааһааттарын кытта туора кэлэн ааһар Пушкин уулуссатыгар муннук дьиэ иннигэр кэлэн атын тохтотто. «Табаарыс кэллибит» дии-дии фаэтонуттан түстэ, Сэмэн чымыдаанын тротуарга уурда, «Погран этэрээт бу дьиэҕэ баар». Сэмэн чымыдаанын туппутунан таас ааны аһан киирдэ, уһун синньигэс көрүдүөргэ кинини күөх сукуна фуражкалаах, ыстыыктаах саалаах байыас тохтотто. «Товарищ командир, кимиэхэ кэллиҥ?» «Этэрээт начальнигар Харьковтан бакыат аҕаллым». «Товарищ командир, манна тохтуу түс». Боец истиэнэҕэ ыйанан турар төлөпүөнүн аппараатын эрийэн куугунатта: «Табаарыс дьуһуурунай, Харьковтан этэрээт начальнигар бакыат» диэн дакылааттаата. Сотору соҕус ис аан аһылынна, күөх сукуна петлицалаах комрота бэлиэлээх командир таҕыста, киниэхэ Сэмэн этэрээт начальнигын аатыгар Харьковтан аҕалбыт бакыатын туттарда уонна кини манна үлэҕэ ананан кэлбитин эттэ. Этэрээт штабын дьуһуурунайа бакыаты эргитэн-урбатан көрөн баран, «Баһаалыста киир» диэтэ уонна ааны аста. Уһун синньигэс көрүдүөр иккис аанынан киирдилэр, остуол үрдүгэр полевой түлүпүөн аппараата турар истиэнэҕэ Дзержинскэй мэтириэтэ, эркини кыйа үс устуул, тимир ыскаап бааллар. Дьуһуурунай киирэн остуол аттыгар олордо уонна Сэмэҥҥэ устуулу ыйда: «Баһаалыста олор, аатыҥ араспаанньаҥ». Владимиров Приморскай куоракка байыаннай оскуоланы бүтэрэн баран манна эһиги этэрээккитигэр 36 нүөмэрдээх застава начальнигынан көмөлөһөөччүтүнэн ананан кэллим. Үчүгэй. Билигин этэрээт начальнига табаарыс Долин суох, штаб начальнига төлөпүөннүөм диэт, төлөпүөнү эрэйдэ, турууппаны ылан кулгааҕар даҕайда. Штаб начальнига Михайловы холбооҥ. Табаарыс Михайлов, этэрээт штабын дьуһуурунайа Дроздов дакылааттыыбын. Харьковтан биһиги этэрээппитигэр үлэҕэ ананан табаарыс Владимиров кэллэ. Онтун истэ олорбохтоото, да, табаарыс Михайлов, этэрээт начальнигын аатыгар бакыаттаах. Суох, этэрээт начальнига өссө төннө илик. Сөп-сөп, истэбин диэт, дьуһуурунай төлөпүөн трубкатын уурда. Табаарыс Владимиров, этэрээт штабын начальнига тахсыах. Сэмэн Владимиров кими баҕарар кытта көстөргө кэпсэтэргэ бэлэм, саҥата суох ойон турда. Таҕыстылар, Этэрээт штабын начальнига атын дьиэҕэ үлэлиир кабинеттаах эбит, күн уота сыралҕаннаахтык тыгар, хата чугас Днестровскай переулокка турар дьиэҕэ кэлэн киирдилэр. Иккис мэндиэмэҥҥэ ытыннылар, ааны тоҥсуйдулар, хос иһиттэн киириҥ диир саҥа иһилиннэ. Аҕамсыйа барбыт сонос соҕус командир кинилэри көрүстэ, күөх сукуна петлицаларыгар үстүү шпала бэлиэлээх, ол аата комполка дуоһунастаах. Чэпчэкитик хааман Сэмэҥҥэ утары кэлэн илиитин уунна. Билсэн кэбиһиэх, этэрээт штабын начальнига Михайловпын. Владимиров илии тутуһан кэбистилэр. Михайлов этэрээт штабын дьуһунайыттан бакыатын ылан сургууһу алдьатан, онно угуллубут кумааҕылары ылан көрүтэлээтэ. Табаарыс Владимиров, хаһан кэллиҥ? Ханна тохтоотуҥ? Бүгүҥҥү поеһынан кэллим, ханна да тохтуу иликпин, тимир суол вокзалыттан быһа манна кэллим. Табаарыс Дроздов, сибилигин куорат коммунальнай гостиницатыгар түлүпүөннээ, биир киһи олорор нүөмэрин бэлэмнээтиннэр. Истэбин, диэт Дроздов түлүпүөнү эрийэн куугунатта. Алло, бу куорат коммунальнай гостиницата дуо? Ким истэрий? Табаарыс Акимов, сэбиэдиссэйгит ханнаный? Суох. Оччо пограничнай этэрээттэн саҥарабын. Биир киһи түһэр хоһун бэлэмнээҥ. Да-да, этэрээттэн биир командир тиийиэҕэ киниэхэ. Бу кэмҥэ этэрээт штабын начальнига Михайлов Харьковтан Сэмэн аҕалбыт докумуоннарын көрүтэлээтэ. Приморскай куораттааҕы байыаннай оскуоланы бүтэрбиккин, ыраах сиртэн биһиэхэ кэлбиккин 36-ыс застава уобуруччу Уобуруччу сэлиэнньэтигэр баар. Онно застава начальнигынан Иван Иванович Бабинцев үлэлиир. Байыаннай оскуолаҕа киириэҥ иннинэ кыраныысса кыраныыссаҕа сулууспалаабытыҥ дуо? Суох. Пограничнай сулууспаны оччо билбэт буоллаҕыҥ дии, билбэппин. Сэмэн Владимиров кыраныысса диэни көрө илик, хантан кини көрүөҕэй, төрөөбүт сахатын сирэ хайа да омугу кытта кыраныыссаласпат. Былырыын сайын Илиҥҥи Кытайдааҕы тимир суол иирээнигэр кыттыбыта да, кырдьыга кыраныысса бу баар диэн өйдөөбөтөҕө. Да, товарищ Владимиров, бастаан кыраныысса сулууспатын үөрэтэргэр тиийиһигин. Кыраныысса сулууспата бэйэтэ туспа инструкциялаах, устааптаах, дии-дии Михайлов тарбахтарынан остуолун тоҥсуйан тобугуратта. Маҥнай утаа үөрэниэххэр, өйдүөххэр диэри ыарахан буолуо, билигин туох ханнык иннинэ пограничнай сулууспа устаабын үөрэттэххинэ табыллар. Устаабы хантан ылабыный? Застава аайы баар, Михайлов турда, муннукка сүөдэйэн турар тимир сейфэни аста, күөх күлүйүөҥкэ тастаах чараас соҕус кинигэни таһаарда. Бу баар. Байыаннай оскуолаҕа устааптары үс сыл устата үөрэппит буоллаххына, бу устаабы үс хонукка үөрэтиэхтээххин. Сэмэн кинигэни ылан арыйан көрдө. Гостиницаҕа илдьэн ааҕарым табыллыбата буолуо. Күннэтэ үс хонук устата манна кэлэн үөрэтэрим дуу дии санаата. Табаарыс Владимиров илдьэ бар, аах, үөрэт, аны үс хонон миэхэ кэлээр, Төһө өйдөөбүккүн бэрэбиэркэлиэм дии-дии Сэмэнтэн кинигэтин ылан кыракый лоскуй кумааҕыга нүөмэрин бэлиэтэннэ, кинигэни ылбыкка манна илиигин баттаа. Илии баттаммыт кумааҕытын илдьэн Михайлов сейфэҕэ укта, онтон этэрээт дьуһуурунайыгар түлүпүөннээтэ: «Табаарыс Дроздов, мин фаэтоммун көлүйдүннэр». «Суох, мантан табаарыс Владимировы гостиницаҕа тиэрдиэхтэрэ». Сотору икки хара тураҕас акка көлүллүбүт фаэтон кэлэн аан иннигэр тохтоото. Биир пограничник киирэн «Табаарыс начальник фаэтону аҕаллым» диэн дакылааттаата. «Үчүгэй, табаарыс Владимиров куорат гостиницатыгар тиэрт. Табаарыс Петров бу чымыдааны таһааран фаэтоҥҥа уур». Тирасполь куорат улахан дьиэлэрэ иккилии мэндиэмэннээхтэр, онтон атыттар барылара мэндиэмэнэ суохтар, черепица хоруобуйалаахтар, буор сыбахтаахтар. Пограничник уулусса муннугунан киирэр ааннаах үрдүк тимир эрэһэҥки кирилиэстээх дьиэ аттыгар аттарын тохтотто. «Табаарыс командир, куорат коммунальнай гостиницата бу баар», диэтэ уонна Сэмэн чыбыдаанын тутан, кирилиэһинэн өрө сүүрэн таҕыста. Киирэр аан аттыгар гостиница дьуһуурунайын остуола турар. Остуол аттытыгар маҥан сирэйдээх хатыҥыр дьахтар кинилэри көрүстэ. «Пограничнай этэрээттэн манна биир киһи түһэр нүөмэрин сакаастаабыттара», диэтэ Сэмэн. Да-да, сакаастаабыттара нүөмэр бэлэмнэнэн турар. Ол нүөмэргэ мин кэллим. Дьуһуурунай дьахтар остуолун дьааһыгыттан күлүүс тылын ылла. Баһаалыста барыах, нүөмэргин көрдөрүүм. Дьахтар ииччэҕэй-бааччаҕай курдук түннүктээх кыараҕас хоһу аста, истиэнэни кыйа тимир кырабаат, түннүк аннынан кыракый остуол, биир устуул, аан аттытыгар таҥас ыйыыр көхө. Эһиэхэ анаан бэлэмнээбит нүөмэрбит бу баар. Чымыдааҥҥын итиннэ уур, баран анкетата толор. Манна хас хонуоххунуй? Үс хонорум буолуо, баҕар уһуом даҕаны. Дьуһуурунай остуолугар кэлэн Сэмэн анкетаны толордо уонна үс хонукка олороругар харчытын төлөөтө. Нүөмэригэр киирэн пограничнай сулууспа устаабын ааҕан үөрэтэн барда. Кырдьык бу устаап ханнык да атын байыаннай устааптары маарыннаабат, туспа ис хоһоонноох. Сэмэн өр аахта, сылайда, чаҕылыччы тыган турбут күн киирдэ, сотору халлаан хараҥарда. Ааҕа олорбут кинигэтин Сэмэн сыттыгын анныгар укта, сыгынньахтанан сытта. Уута кэлбэтэ. Утуйбакка сытар киһи өйүгэр бэрт үгүс санаа-оноо киирэр үгэстээх. Сэмэн өйүгэр үөрэммит байыаннай оскуолата, бииргэ үөрэммит доҕотторо, онтон Москваҕа кэлэн тугу көрбүтэ, Харьков куоракка кэлэн Украина тылын билбэтиттэн мунан парикмахерскай булочнай буоллаа диэн киирэ сылдьыбыта барыта илим хотоҕоһун курдук бииртэн биир киирэн ааһан истилэр. Тиһэҕэр тиийэн кини быһыыта сахалартан мин аан бастаан кыраныысса манабылыгар үлэлиир киһи буоллум ээ. Дьэ дьикти, аныгы үйэҕэ киһи онно-манна тиийэр эбээт. Кыраныысса. Чэ бэйи, кыраныыссаҕа даҕаны муостаахтар-туйахтаахтар сулууспалыыллар үһүө, мин да үөрэнээ, сулууспалаа инибин диэн бэйэтин уоскутунна, сытар уута, сытар уута кэлбэт. Сытаатаан баран чаһытын ылан көрбүтэ баара-суоҕа 11 чаас буолбут. Туран дьаарбайыахха дуу дии санаата да, таҥынна. Гостиницаттан тахсан уулусса устун хаамта. Туора ааһар уулусса аатын болҕойон көрбүтэ Соборная диэн суруктаах, сүрдээх улахан таҥара дьиэтэ хараара барыаран турар иккис туора ааһар уулусса Колодезная диэн ааттаах. Бу икки уулуссаҕа эдэр уолаттар, кыргыттар оннооҕор аҕамсыйа барбыт дьон дьиэ кэргэнинэн төттөрү-таары хааман дьаарбайа сылдьаллар. Сэмэн ол дьону кытта аалыҥнаһан биир чаас курдук хаамта уонна гостиницатыгар төннөн кэллэ. Сарсыарда уһуктаат турбакка оронугар сытан пограничнай сулууспа устаабын аахта. Онтон сурунан тара, суунан тараанан остолобуойга аһаан киирдэ. Хоһугар олорон күн ортото быдан ааһыар диэри аахта, тугу аахпытын өйүгэр да туппат буола сыллайда. Оо, тымныы душка сууммут киһи дии санаата. Бэҕэһээ киниэхэ нүөмэр биэрбит дьуһуунай дьахтары кытта эдэр кыыс олорор, кини Сэмэни тиэрбэс курдук төгүрүк хараҕынан одууласта. Ити тоҕо миигин одуулаһарый? Манна үлэлиирэ буолуо дуо? диэн саныы-саныы Сэмэн бу кыыс диэки көрбөхтөөтө. Суптугур сэҥийэлээх, лэппэччи кырыллыбыт кылгас баттахтаах, чараас сиитэс былаачыйалаах кини бараллаата саастаах курдук көрүҥнээх. Сэмэн тугу да саҥарбата, тугу эрэ кэпсэтэ олорон кинини көрөөт эмискэ аах барбыттарыттан Сэмэн «Быһыыта мин туспунан кэпсэтэ олордохторуна кэллим быһыылаах» дии санаата. «Гостиницаҕа душ баар дуо?» «Душ? Суох, диэтэ бэҕэһээ киинини гостиницаҕа олохтообут дьахтар. Куоракка мантан ураты гостиница баар дуу? Суох ээ, диэн Сэмэн саҥа көрөр кыыһа. Революция иннинэ бу куоракка икки гостиница эрэ баар. Бу гостиница уонна Паль-Рояль. Сэмэн куорат былыргытын, аныгытын бэрт үчүгэйдик билэр кыыһы сэргии көрдө. Чааһынай дьон бас билэр гостиницалара этэ дуо? Бу гостиницаны революция саҕана Роза Боярская диэн дьахтар бас билэрэ. Шура хайдах, оттон бу гостиницаны аҕыйах сыллааҕыта диэри шлемка одеяльщик бас билэрэ буолбат дуо? Суох Тася, революция иннинэ Роза Боярская бас билэрэ. Биһиги Киселевпыт ол дьахтарга иирэн түөрт оҕотун уонна кэргэнин быраҕан манна кэлбитэ. Мин ол кэмҥэ төһө да кыра буолларбын Киселевтар Биһи чугас ыалбыт буоланнар бэркэ билэрим. Киселев кэргэнэ айдаан бөҕөнү тардыбыта да, эр киһи ону истибэтэҕэ, киниэхэ төннүбэтэҕэ. Бадаҕа 1920 сыллаахха сыллааҕы кыһын манан Бессарабияҕа Деникин сэриитэ куотар кэмигэр ким эрэ Киселев урукку кэргэнигэр өй укпут. Кэргэҥҥин былдьаабыт дьахтары өлөр диэн. Дьахтар хантан эрэ бэстилиэт булбут уонна Роза Боярская биир бээтинсэ киэһэ баанньыкка сууна баран иһэрин Тоһуйан кэнниттэн кэлэн кэтэххэ ытан өлөрбүт. Деникин саллааттара дьахтары хаайбыттар. Аҕыйах хоноот Деникин сэриитэ Бессарабияҕа куоппута. Манна кыһыллар кэлбиттэрэ, дьахтары хаайыттан таһаарбыттара. Кини бу гостиницаҕа оҕолорун илдьэ эригэр кэлбитэ. Ол курдук Киселев бу гостиницаны бас билэр хаһаайын буолбута. Манна республика правительствота икки сыллаата икки сыллаата Балтаттан көһөн кэлбитигэр Киселев бу гостиницаны горкомхозка туттарбыта. «Да, нолуогуттан чаҕыйдаа дии», диэтэ дьуһуурунай дьахтар. Ким билэр, туохтан куттаммыта буолла, ол эрээри Киселев өйдөөҕүн өйдөөх гостиницатын туттарбыт манньатыгар манна үлэһит буолбута. Ити билигин биһигини кытта үлэлии сылдьар диэтэ кыыс. Баһыыба диэн Сэмэн кыыска махтанна уонна хоһугар төнүннэ. Уол хоһугар киирэн аанын сабарын кытта дьуһуурунай дьахтар сибигинэйдэ: «Шурочка, мин эппэтэҕим дуо, нууччалыы үчүгэйдик билэр диэн?» Омуга чахчы казах буолуо дуо? Анкетатын көрбөтөҕүм, тас көрүҥүттэн казах диибин, баҕар анкетаттан да ылан көрүөх. Дьуһуурунай дьахтар ыскааптан гостиницаҕа түһэр дьон толорор анкеталарын ылан остуолга аҕалла. Тася анкетатыгар омугун суруйбута буолуо. Араспаанньата Владимиров, Владимиров, Владимиров. Буллум. Анкетата бу баар. Владимир Семен Федорович хайа Тася, ааттыын араспаанньалыын нууччалыы эбит буолбат дуо дии-дии Шура анкетаны көрдө. Шура Брунаева Александра Алексеевна эрдэ огдооботуйбут тиийиммэт-түгэммэт олохтоох эмээхсин ылгын кыыһа Шура эдьиийэ Клава киниттэн икки сыл аҕа. Клава уон аҕыһын туолар туолаат аһыыр-таҥнар кыһалҕатыттан оспуоччук аҕалаах уолга эргэ тахсыбыта. Сотору уолламмыттара Клава оҕотун көрдөрөөрү ийэтин уонна балтын дьиэтигэр ылбыта. Күтүөттэрэ ийэ кылынын уонна Шураны абааһы көрүтэлиирэ, куһаҕан майгылааҕа. Шура революция иннинэ түөрт кылааһы бүтэрбитэ уонна аймалҕан буолан үөрэҕин бырахпыта. Маҥнай утаа Шура ыалларга холуодьастан уу таһар үлэни булбута. Онтон биир сыл оҕо көрөөччүнэн сылдьыбыта. Кэлин советскай былаас олохтоммутун кэннэ НЭП кэмигэр куоракка үлэ биржата тэриллибитигэр кини үлэ көрдөһөөччүлэр испииһэктэригэр суруттарбыта. Кыра саастаах дьадаҥы кыыһы атаҕастааннар ким да сөбүлэһэн барбат үлэлэригэр ыыталлара. Кыһыҥҥы тымныыга таҥаһа суох сыгынньах кэриэтэ кыыһы тимир суол вокзалын ыскалаатыгар кукурузаны таллараллара. Ыраахтааҕы былааһа эстиэҕиттэн иччитэх турбут байыаннай казармалары кыс хаар ортото сууйтараллара. Аһыыр-таҥнар эрэ кыһалҕалаах кыыс этэр үлэлэригэр баран иһэрэ. Атыттар курдук талымастаабатын иһин бииргэ үлэлиир дьахталлара Шураны сөбүлүүллэрэ, эр дьоҥҥо атаҕастаппаттара көмүскэһэллэрэ. Ол дьахталлар кыыһы икки сайын уонна күһүн дэриэбинэ кулаактарыгар фрукта хомуйар, упаковкалыыр үлэҕэ бииргэ илдьэ сылдьыбыттара. Икки сыллааҕы сайын Киселев бу гостиницаны горкомхозка биэрбитигэр үлэһиттэр наада буолбуттара. Онно коммунальнай үлэһиттэр профсоюзтарын райкома Шураны ыыппыта, онтон ыла кини манна үлэлиир. Былырыын коммунальнай үлэһиттэр конференцияларыгар Шураны профсоюз райкомун чилиэнинэн талбыттара. Шура ый аайы ылар хамнаһыттан кэмчилээн, ордорунан билигин сэнэх соҕустук таҥнар, күтүөтэ Шура таҥнар буолбутун көрө-көрө, мин үлэлээн өлөрөр үппэр таҥнар диэн иһэ эрэ хайдыбат. Итирэн кэлэ-кэлэ айдаарар, үөхсэр, онтон ыксаан Шура ийэтигэр дьиэтэ куортамнаһыах, туспа олоруох диирэ да, эмээхсин сиэнигэр убанан хаалан буолбатаҕа. Ол эрээри эмээхсин кыыһын аһына саныыра, тугу да гыныан булумна этэрэ: «Шура, эргэ таҕыс, туспа ыал буол, тугун манна миигин кытта абааһы көрдөрө-көрдөрө олоруоххунуй» диэн. Тася, истэҕин дуо, анкетатыгар бу курдук суруйбут: омуга саха, партия чилиэн, Нэ, кэргэнэ суох, Дальнай Востоктан Молдавскай пограничнай этэрээккэ застава начальнигын көмөлөһөөччүтүнэн кэлбит. Шура, ууран кэбис, аны түбэһэ кэлиэҕэ, дьуһуурунай дьахтар сэрэхэчийэ көрдө. Шура тугу да саҥарбата, тоҕо эрэ мичээрдии-мичээрдии Владимиров анкетатын хаттаан көрдө уонна ыскаап дьааһыгар укта. Тася омугун саха диэн суруйбута, эн кими кинини казах диигин, сахалар ханна олороллор буолуой? Хана да олордуннар эмиэ туохпут кыһалҕатын ыйыталастахпытый диэн Тася сөбүлээбэтэхтии көрүтэлээтэ. Мин ыйытыам эбээт, диэтэ Шура. Шура сарсын дьуһунайдыыр кэмҥэр ыйытаар, дьэ онно дуоһуйа кэпсэт. Шурочка, син бэрт көрүҥнээх уол буолбат дуо дии-дии Тася күллэ. Шура хардарбата. Дьиэтигэр баран истэҕинэ гостиницаҕа бүгүн элэс көрбүт киһитин мөссүөнэ кини хараҕыттан арахпата. Кыһыл командир кэргэнэ суох эбит, омуга саха. Сахалар ити ханна олорор омуктар буолуохтарай? Бэйэ сарсын дьуһуунайдыырбар кини биһи гостиницабытыттан барбатах эрэ буоллар, кэпсэтэн, ыйыталаһан да тиийиэм буоллаа дии санаата. Шура бу киэһэ Киселеву солбуйар дьуһуурустубатын тутарыгар гостиницаҕа төһө киһи олорорун, хас орон, нүөмэр иллэҥин туоһуласта. Гостиницаҕа олорооччулар испииһэктэрин ылан көрдө. Үөрүөн иһин Владимиров бара илик эбит. Дьуһуурустубатын тутан баран Шура хоһуттан тахсан миэхэ чугаһыыра буоллар кэпсэтиэм этэ диэн Владимировы көһүтэр. Киэһэ Сэмэн куоракка бара сырытта да күлүүһүн тылын хаалларбата. Туох эмэ сылтах булан кыыс киһи хоһугар киирэ сылдьаары гынан баран толлон хаалла. Сарсыарда Сэмэн кылгастык Кылгастык куоракка тахса сырытта да, эмиэ киниэхэ таарыйан тохтообото. Куоракка барарыгар хайаан да күлүүһүн тылын туттарыахтаах, оччоҕо мин кинини кытта кэпсэтиэм, диэн Шура көһүттэ. Күн ортото буолара чугаһаата, Сэмэн куоракка барбата, хоһуттан да тахсыбата, көһүтэ сатаан баран Шура хоһу хомуйарынан сылтахтанан уол хоһун аанын тоҥсуйда. «Киир!» диэн Сэмэн Владимиров саҥата иһилиннэ. Шура сүрэҕэ тоҕо эрэ күүскэ мөхсөн ылла, сирэйэ тиийбэхтээтэ, ааны аһан хоһу өҥөс гынна. Уол устуул аттытыгар тугу эрэ ааҕар быһыылаах. «Хоскун хомуйуохха иһин доо, хойут киирэн хомуйабын дуу?» «Куттаныма киир-киир» диэтэ Сэмэн үөрбүт курдук. Шура киирдэ, уол табахсыта суох быһыылаах, табах буруота да унаарыйбатах, бөппүрүөскэ тобоҕо да көстүбэт Сэмэн хоһун иһин кэриччи көрөн баран мичээрдээтэ. «Хоһум иһэ ырааска дылы дии» Шура остуолга уута суох тура графин ылла, тахсыах курдук хааман иһэн тохтоон эргилиннэ. «Тоҕо куруутун хоско олороҕутуй?» Олороҕунуй, тахсан куоракка сылдьыаххын, дьаарбайыаххын. Дьаарбайар бокуой суох эбээт, ааҕар наадалаахпын. Шура кэпсэтэргэ түгэн көстүбүтүн мүччү тутумаары өрүһүспүттүү ыйытта. Манна ыраахтан кэллиҥ дуо? Илинтэн, Дальнай Востоктан, онно Приморскай диэн куорат баар онтон. Онно төрөөбүтүҥ дуо? Суох, Саха сиригэр төрөөбүтүм. Эн төрөөбүт Сахан сирэ ханна баарый, төһө ырааҕый? Оо, мантан сүрдээх ыраах, Азия хотугулуу-илиҥҥи муннугар. Эн омугуҥ нуучча буолбатах да тоҕо аатыҥ араспаанньан барыта нууччалыыный? Биһиги өбүгэлэрбит былыр 17 үйэҕэ нуучча государствотыгар холбоспуттара уонна православнай миэрэни ылыммыттара, онтон ыла биһиги сахалар бары нууччалыы ааттаахпыт, араспаанньалаахпыт. Тылгыт эмиэ нууччалыы дуо? Суох, тылбыт саха тыла, нуучча тылын оскуолаҕа үөрэтэбит. Шура аҥата суох турбахтыы түһэн баран графины туппутунан тахсан барда. Үс хонук устата Сэмэн Владимиров гостиницаҕа олорон пограничнай сулууспа устаабын аахта, үөрэттэ, ол курдук Ох курдук оҥостон бэлэмнэнэн баран этэрээт штабын начальнигар Михайловка киирдэ. Михайлов кинини көрөөт туран утары кэлэн илии тутуста: «Дорообо, табаарыс Владимиров, пограничнай отряд начальнигар дакылааттаатым. Долин эн 36-ыс заставаҕа үлэлии бараргын сөбүлэстэ. Да, били мин үнүрүүн биэрбит устааппын аҕаллыҥ да?» Аҕалан, Сэмэн планшетыттан устаабы ылан биэрдэ: «Төһө аахтын өйдөөтүҥ?» «Аахтым, өйүм төһө тутарынан үөрэтэ сатаатым». «Үчүгэй, биһиги кыраныыссабыт туһунан эйиэхэ кэпсиим эрэ» дии-дии Михайлов бөппүрүөскэ булан уматынна, туран истиэнэҕэ ыйаммыт карта хабыытын арыйда. «Биһиги этэрээппит турар кыраныыссата дьиҥнээх государственнай кыраныысса буолбатах. Да-да, табаарыс Владимиров, дьиктиргээмэ, биһиги демаркационнай линияҕа турабыт. Ити тугун бука байыаннай оскуолаҕа үөрэппитим буолуо. Кырдьык, демаркационнай линия диэн тугун байыаннай оскуолаҕа үөрэппиттэрэ, сэрии фрона быстах кэмҥэ тохтообут линията итинник ааттанар. Табаарыс Михайлов тоҕо демаркационнай линия диэн ааттанна? 1914-18 сыллардаах империалистическай сэрии кэмигэр Россия, Англия, Франция уонна Румыния буоланнар Германия, Австро-Венгрия холбоһуктаах сэриитин утары кыргыспыттара. Оттон биһиэхэ Октябрьскай социалистическай революция буолбутугар Англия, Франция, Италия уонна Япония империалистарын ускайдааһыннарынан Королевскай Румыния советскай государствоттан Бессарабияны былдьаабыта. Ону биһиги билиммэтэхпит, билиммэппит даҕаны. Онон билигин Днестр өрүһүнэн барар кыраныыссаны демаркационная линия диэн ааттыыбыт уонна ол курдук көрөбүт. Биһиги Румынияны кытта билинэр дьиҥнээх кыраныыссабыт Прут өрүһүнэн барар. Сэмэн тоҕо Советскай Союз бары географическай карталарыгар кыраныысса Прут өрүһүнэн уруһуйданарын, оттон оспуордаах Бессарабия сирэ Кыһыл Дьураанан бэлиэтэнэрин дьэ өйдөөтө. Табаарыс Михайлов биһиги хаһан дьиҥнээх кыраныыссабытыгар Прут өрүскэ тахсыахпытый? Ити туһунан тугу да этэр кыаҕым суох. Биллэн турар, Днестр өрүһүнэн барар билиҥҥи демокрационнай линия уһуннук туруо суоҕа. Табаарыс Михайлов Румыния биһигиттэн Бессарабиятын туохха олоҕуран былдьаабытай? Королевскай Румыния биһигиттэн Бессарабияны былдьаабыт историята кылгастык кэпсээтэххэ маннык. Октябрьскай пролетарскай революция 1917 сыллаахха Петроградка кыайан былааһы ыларын кытта Бессарабия рабочайдара эмиэ былааһы бэйэлэрин илиилэригэр ыларга быһаарыммыттара. Оччотооҕу Бессарабскай губерния киинигэр Кишиневка Сфатул Церий нууччалыыта советтар тэриллибиттэрэ. Бессарабияҕа рабочай кылаас аҕыйаҕа. Ону туһанан Сфатул Церига мелкобуржуазнай уонна контрреволюционнай элеменнэр киирбиттэрэ. Бессарабия буржуйдарын, помещиктарын ускайдааһыннарынан Бессарабияны революционнай Россияттан араараары 1917 сыл ахсынньы ортотугар Сфатул Церий уурааҕынан Бессарабияҕа Народнай Республика диэн тэриллибитэ. Бессарабия рабочайдара, дьадаҥы бааһынайдар большевистскай партия салалтатыттан ити буржуазнай Народнай Республиканы утарбыттара, советскай былааһы олохтуурга туруммуттара, Бессарабия буржуйдара, помещиктара Онтон куттанан 1918 сыл тохсунньу саҥатыгар нуучча ыраахтааҕытын Кишиневка штабтаах армиятын Румыннааҕы фронун командующайа генерал Щербачевунан Сфатул Церияны үрэйтэрбиттэрэ, былааһы генерал Щербачевка биэрбиттэрэ. Бессарабия рабочайдара Россия пролетариатын көмөтүнэн Щербачев буунун үнтү охсубуттара, Бессарабияҕа советскай былаас олохтоммута. Саҥа тэриллибит советскай былаас уурааҕынан помещиктар бас билэр сирдэрин дьадаҥы бааһынайдарга түҥэппиттэрэ. Рабочайдар заводтары уонна фабрикалары советскай былаас бас билиитигэр ылбыттара, Оттон Бессарабия буржуйдара уонна помещиктара ыксааннар советскай былааһы самнарарга Королевскай Румынияныттан көмө көрдөспүттэрэ. Королевскай Румыния Бессарабияҕа сэриитин киллэрбитэ. Бессарабия рабочайдара саҥа тэриллибит Кыһыл гвардия холбоһуктаах күүстэрэ Королевскай Румыния армиятыгар күүстээх охсууну оҥорбуттара. Королевскай Румыния правительствота ыксаан советскай правительствоттан эйэлэһэргэ көрдөспүтэ. Ол курдук, 1918 сыл кулун тутар Яссы куоракка Румыния уонна Советскай правительство представителлэрин эйэ конференцията буолбута Королевскай Румыния икки ый иһинэн Бессарабияттан бэйэтин сэбилэниилээх күүһүн таһаарарга эбээһинэстэммитэ. Болдьохтоох икки ый ааһа илигинэ Россияҕа үрүҥ генераллар гражданскай сэриини саҕалаабыттара, Сибииргэ Колчак адмирал, Петроград аттыгар Юденич генерал, Доҥҥа Краснов генерал, Чернай муораттан Деникин генерал кимиилэрэ саҕаламмыта. Ону туһанан Королевскай Румыния правительствота сэриитин Бессарабияттан таһаарбатаҕа, биэрбит тылын толорботоҕо. Россия гражданскай сэрии уһаабыта ол кэмҥэ Англия, Франция, Италия уонна Япония представителлэрэ 1920 сыл алтынньы 28 күнүгэр Парижка мустаннар Королевскай Румыния Бессарабияны Россияттан былдьаабытын сөптөөҕүнэн ааҕар боротокуолга илии баттаабыттара биһиги советскай государствобыт кинилэр сокуоннайа суох быһаарыыларын билиммэтэҕэ. Ити саҕана биһиги Кыһыл Армиябыт Бессарабияны босхолуур иһин охсуһар кыаҕа суоҕа. Онон Днестр өрүс демаркационнай линия буолбута билигин биһиги Румынияны кытта дипломатическай сыһыаммыт суох. Оччоҕо демаркационнай линияҕа ханнык эмэ иирээн таҕыстаҕына хайдах быһаарсылларый? Сэмэн пограничнай сулууспа устаабыгар кыраныыссаҕа тахсар оспуордары посольстволарынан кэпсэтиини ыытан быһаарсаллар диэн сурулларын өйдөөн ыйытта. Биһиги уонна Румыния правительствота манна демаркационнай линияҕа тахсар иирээннэри Франция посольствотыттан кэпсэтиннэрэбит. Бары официальнай докумуоннарга биһиги хаҥас кытыл охраната диэн суруйабыт, оттон Румыния охраналарын уҥа кытыл охраната диибит. Итини үчүгэйдик өйдөөн кэбис. Днестр өрүс уҥуоруттан эбэтэр биһиги өттүбүтүттэн сүөһүлэр иитийэх көтөрдөр туорааччылар, олору застава начальнига төнүннэрэр, туттарар эбээһинэстээх. Оннук түбэлтэлэргэ суруллар Аактаҕа хайаан да ити мин этэрим курдук хаҥас уонна уҥа кытыл охраната диэн суруллуохтаах. Табаарыс Михайлов, ити туһунан устаапка туох да этиллибэтэх дии. Ол иһин эйиэхэ өйдөтөн кэпсиибин, табаарыс Владимиров. Устаапка баара миигинэ да суох ааҕан билэр, өйдүүр кыахтааххын. Ити курдук үс чаас кэриҥэ кэпсэттилэр. Үс чаас кэриҥэ. Этэрээт штабын начальнига Михайлов пограничнай сулууспа устаабыттан бэрт аҕыйахтык ыйытта. Табаарыс Владимиров формаҕын уларыттаххына табыллар. Билигин эн 36-ыс Обуручутааҕы застава начальнигын көмөлөһөөччүтэ дуоһунастааххын дии-дии Михайлов лоскуй кумааҕыга тугу эрэ суруйа оҕуста. Маны старшай писарь Проскуриҥҥа таһааран биэр, кини эйиэхэ формаҕын уларытаргар нэрээт суруйуоҕа. Сэмэн тахсан этэрээт штабын старшай писарыттан нэрээт суруттаран ылан ыскалаакка барда, онно киниэхэ күөх сукуна фуражканы, күөх сукуна петлицалары уонна иккилии квадрат бэлиэни, нагаан бэстилиэти, саҥа кобуураны биэрдилэр. Табаарыс начальник итиннэ форма таҥаһы тигэр биһиги мастерскойбут баар киирэн петлицаҕын уларыттар диэн старшина ыйда. Бу киэһэ Семен Владимиров гостиницаҕа пограничнай чаас командирын форматын кэтэн кэллэ. Шура кини форматын уларыппытын бэркэ дьиктиргии үөрэ көрүстэ. «Оо, табаарыс Владимиров, пограничниктар формаларын кэппиккин дуу? Эйиэхэ бу форма олус да барар эбит. Урут тоҕо атын форманы кэтэ сылдьыбыккыный?» Урут байыаннай оскуолаҕа үөрэммитим, оттон билигин үлэҕэ ананным. Ханна? Обручуга. Төһө ыраҕа буолла? Обручуну мин билэбин, онно мин фрукта хомуйуутугар үлэлээбитим улахан сэлиэнньэ. Мантан соччо ырааҕа суох олохтоох дьоно бары молдаваннар. Сэмэн хоһугар киирдэ, урут устаабы ааҕан үөрэтэр буолан соччо чуҥкуйбатаҕа, оттон билигин сыта сатаата да чаһы стрелкатын хаамыыта бытаарбыт курдук, санаатыгар олорор хоһо олус итии, түннүгүн аста да таһырдьаттан син биир итии салгын киирэр. Аһаҕас түннүк аттыгар тура сатаата эмиэ тэһийбэтэ, хоһун иһигэр төттөрү-таары хаамыталаан көрдө. Күн киэһэрдэ, Таһырдьа уулусса остуолбаларыгар электрическэй лаампалар умайдылар, Сэмэн аһаҕас түннүк аттыгар туран лаампа уотун сырдатар үрүмэччилэр, үөннэр тула көтөллөрүн одууласта. Ким эрэ хос аанын тоҥсуйда, уол эргиллэ түстэ, «Киир!» Ааҥҥа Шура көһүннэ. Кини хос иһэ хараҥатыттан чаҕыйбыт курдук киирбэккэ ааны аһан турда. «Тоҕо уота суох олороҕунуй, лаампаҥ алдьанна дуо?» дии-дии хас хос лаампатын уматта. «Табаарыс Владимиров, мин дьуһуурустубабын туттардым, эйигин кытта бырастыылаһа киирдим. Аны хаһан дьуһунайдыыгыный?» Сарсын киэһээҥҥэ диэри Тася дьуһунайдыыр, өйүүн киэһээҥҥэ диэри Киселев, мин кинини солбуйабын, ону эн хаһан бараҕыный? Сарсын дуу, өйүүн дуу барарым буолуо, чуолкай биллибэт. Чуҥкуйума, Шура хос аанын сапта. Сэмэн эмиэ үрүмэччилэр, үөннэр лаампа тула көтөллөрүн көрөн турда, Саха сиригэр түһэр күһүҥҥү сарбынньахтаах хаары санаталлар. Көтөр кынаттаах буолан баран дойдубун Сахам сирин көрө охсон кэллэрбиин дии санаан үөһэ тыынна. Сэмэн командирдарга сыл аайыта сынньалаҥ бэриллэрин билэр ол сынньалаҥын кэмигэр кини хайдах да Саха сиригэр баран кэлэр кыаҕа суох. Кини били 1927 сыллааҕы сайын Приморскай куоракка үөрэнэ барарыгар Лена өрүс устун ыйтан ордук кэм устата айаннаабыта чаҕытар. Суох, мин дойдум санаабычча киһи баран кэлбэт ыраах сирэ. Хоһун уотун умуруоран, түннүгүн саппата, таҥаһын сыгынньахтаммата, оронугар тиэрэ түһэн сытта. Байыаннай оскуоланы бүтэрэригэр Саха сирин военкоматыгар сурук ыыппытын өйдөөтө. Суругар уонна телеграмматыгар хардарбатахтарыттан хомойбута, барбыта өйүгэр көтөн түстэ. Хасса да туран аһаат этэрээт штабыгар кэллэ, Михайловка киирдэ. Михайлов тугу эрэ суруйа олорор, кинини көрөөт суруйа олорбут кумааҕытын киэр уурда. «Аа-һаа, табаарыс Владимиров төһө үчүгэй сынньанныҥ?» «Табаарыс Михайлов, манна тугу гына олоруохпунуй, заставабар бар тахсыһыыбын. Тоҕо тиэтэйэҕиний, куоракка сынньана түспэккин дуо, ыраах айантан сылайбытыҥ чахчы, дии-дии Михайлов турда, хоһун иһигэр төттөрү-таары хаамыталаата. Туохтан улаханы сылайдахпыный, анаммыт сирбэр тиийиэхпин баҕарабын. Оннук буоллаҕына мин комендаҥҥар түлүпүөннүөм, ат ыыттаран ылларыаҕа. Мантан соччо ырааҕа суох курдук этэллэр ээ, баҕар сатыы да тахсыа этим. Сатыы? Ээ, син ыраах сирэ. Мантан комендатураҕа диэри 16 биэрэстэ, онтон обручу хастаабата 8 биэрэстэ курдук буолар. 24 биэрэстэ, ыраах аатырыа дуо? Оччолооҕу хаамыллара. Үчүгэй. Үс хонуктааҕыта обручу заставатыттан Котов пограничник санчааска эмиэ киирбитэ. Бэйэ эрэ, мин онно түлүпүөннэһиим эрэ, Михайлов түлүпүөнүнэн эрийэн куугунатта. Алло, миэхэ санчааһы холбооҥ. Да-да, бу санчаас дуо? Ким истэрий? Табаарыс доктор этэрээттэн Михайлов саҥарабын. Эһиэхэ обручу састаабытыттан Котов пограничник киирбитэ дии. Да-да, кини хайдаҕый? Бүгүн таһаарабыт даа. Хас чааска таһаараҕытый? Икки кэнниттэн. Үчүгэй. Э, кинини манна миэхэ ыытаарыҥ. Баһыыба, табаарыс Файнберг, диэн түлүпүөн трубкатын уурда. Табаарыс Владимиров сирдьит көһүннэ. Икки чааска манна миэхэ кэлээр. Чымыдааммын илдьэ кэлэбин дуо? Чымыдааҥҥын туппутунан барыаҥ дуо? Кэбис, сатаммат, манна аҕалаар, манна мин заставаҕа көлөнөн тиэттэриэм. Истэбин, табаарыс начальник, диэтэ Сэмэн заставаҕа бүгүн барар буолбутуттан үөрэн. Төһө да эрдэтин иһин Сэмэн бэрт тиэтэлинэн гостиницаҕа төнүннэ, гостиницаҕа кирилиэһинэн өрө сүүрэн таҕыста, күлүүһүн тылын ылаары дьуһуурунайга кэллэ, дьиктиргиэн иһин бэҕэһээ киэһэ киирэн кинини кытта барыстыылаһан барбыт Шура олорор. Сэмэн ыксаан тиритэн киирбитин көрөн Шура мичээрдии-мичээрдии ыйытта: «Туохха бу курдук тиэтэйдиҥ? Заставабар тахсабын. Сибилигин дуо? Күнүс, эбиэт кэнниттэн». Шура тугу да саҥарбата, остуол дьааһыгыттан хос күлүүһүн тылын ылан биэрдэ. Атын киһи дьуһуурунайдыыра диэн дьуһуурунайдыыра дии, эн кинини холбуйдуҥ дуо? Быстах кэмҥэ холбуйабын. Сэмэн хоһугар киирдэ, чымыдааныгар сотторун укта, онтон чымыдаанын этэрээт штабыгар хаалларарын өйдөөн, сотторун төттөрү ылан полевой суумкатыгар укта, чымыдаанын сапта. Кини бэлэмнэнэрэ, хомунара итинэн бүтэр. Билигин да эрдэ, гимнастеркатын устан кырабаакка сытта, күнүс биир аҥаар мүнүүтэҕэ Сэмэн биир аҥаар чааска Сэмэн хоһун туттарда уонна чымыдаанын туппутунан таҕыста. «Быраһаай, Шура, мин бардым», Сэмэн кыыска илиитин уунна. Шура кинини батыһан таһырдьа кирилиэскэ диэри тахсыста. Сэмэн кирилиэһинэн сүүрэн түспүтүн көрөн туран, «Биһигини умнума, суруйаар», диэтэ. Шура ман ханна аадырыстаан эйиэхэ суруйабыный? Ити мин оонньоон эттим, кыыс сирэйэ кытары гынна. Суох, суох, баҕар мин кырдьык суруйар наадаланыам. Аадырыскын эт. Шура урукку өттүгэр кими даҕаны кытта суруйсан көрө илигэ. Кини аадырыһын биэрдэҕинэ уол суруга кини суоҕар дьиэтигэр кэлиэҕэ, оччоҕо эдьиийэ Клава дуу, күтүөтэ Наум дуу хайаан да ааҕан аһан ааҕыахтара. Куорат киин буостатыгар суруйаар. Сэмэн ону блокнотугар сурунна. Кимиэхэ диибиний? Брунева Александра Алексеевнаҕа, диэтэ Шура уонна гостиница аанын саба оҕуста. Михаил Котов обручу заставатыгар иккис сылын сулууспалыыр кырдьаҕас пограничник, аҕыйах хонуктааҕыта сарсыардааҥы физзарядкаҕа эрчиллэ сылдьан, уҥа илиитин эрбэҕин бүлгүрүппүтэ, онтун эмтэтэ санчааска киирэн сыппыта. Бүгүн сарсыарда врач тарбаҕын бигээн көрөн баран эттэ: «Тарбаҕыҥ үчүгэйдик хамсыыр буола үтүөрбүт, эбиэт кэнниттэн заставаҕа тахсаҕын». Котов бэрэбээскилиир хостон тахсан палаататыгар баран истэҕинэ Файнберг луохтуур кинини тохтотто. Табаарыс Котов эбиэт кэнниттэн санчаастан таҕыстаххына, этэрээт штабын начальнигар табаарыс Михайловка 12 аҥаар га тиийэр үһүгүн. Истэбин, табаарыс военврач, диэн диэтэ Котов. Михаил Котов этэрээт штабын начальнига болдьообут кэмигэр кэлэн ааны тоҥсуйда. Кабинекка этэрээт штабын начальнигын кытта кини урут хаһан да көрбөтөх, эдэр курбуу курдук уһун уҥуохтаах монголлуу сирэйдээх командир олорор. Табаарыс Котов биһиэхэ табаарыс Владимиров застава начальнигын көмөлөһөөччүтүнэн ананан тахсар. Заставаҕа кинилиин бииргэ барыаҥ. Истэбин. Табаарыс Владимиров чымыдааҥҥын итиннэ уур, харсын дуу, өйүн дуу эһиги комендатураҕытыгар тахсааччыларынан ыытыам. Байыаннай оскуолаҕа үөрэммитин курдук кыраныыссаҕа туйгуннук сулууспалаа, Михайлов илии тутуһан быраһаайдаста. Сэмэн Владимиров Котов пограничниктыын илиилэригэр тутуура суох сатыы бардылар. Киллэм хонууга тахыстылар, ханнык эрэ ыллык суолунан хаамаллар. Итини итии салгыҥҥа сытыган от сыта муннуларыгар сабыта биэрэр, дөрүн-дөрүн күүһүрэн ылар тыал ойоҕолуу ааһар буор суол быылын өрүкүтэр. Былыта суох күөх мэндээр халлаан итии салгынынан тыынар. Күн сыралҕаныттан саһар хахха күлүк суох, ыраах соҕус иннилэригэр арыы тыа көстөр Сэмэн аргыһыттан «Табаарыс Котов, ол-ол көстөр тыаны таарыйабыт дуо?» диэн ыйытта. Котов эргиллэн дьиктиргээбит курдук Владимиров сирэйин-хараҕын көрбөхтөөтө. «Суох, табаарыс начальник, ити тыа буолбатах, Суклей диэн сэлиэнньэ». «Сэлиэнньэ? Мин көрдөхпүнэ ойуур көстөр ээ». Да, табаарыс начальник, маннааҕы сэлиэнньэлэр бары мас үүнээйилээхтэр. Биһиги Сибиирбит дэриэбинэлэригэр маарыннаабаттар. Ыллык уҥа өттүгэр аллараа синньигэс соҕус үрэх көһүннэ, ити үрэххэ түһэн сөтүөлээбит, сөрүүкээбит киһи дии санаан баран Сэмэн арыгыһыттан эмиэ ыйытта. Оол, аллараа үрэх көстөр дуу? Суох, табаарыс начальник, ити үрэх буолбатах, Днестр өрүс. Днестр өрүс, Сэмэн соһуйа иһиттэ. Кини Днестр өрүс ити курдук синньигэс буолуо дии санаабат этэ. Кини өрүстэр бары Лена, Алдан, кырата буоллаҕына Өлүөхүмэ курдук кэтит буолуохтара дии саныыра. Днестр өрүс лаппа үчүгэйдик көстөр сиригэр Сэмэн аргыһын тохтотто. Днестр өрүс ол уҥуоргу ойуур көстөр. Ол анараа өттүтүгэр Бессарабия сирэ дуо? Да, табаарыс начальник, Днестр уҥуора Бессарабия сирэ билигин онно Румыния баһылаан олорор. Дьикти да буолар эбит. дии санаата Днестр өрүс уҥуоргу кытыла мантан туох да уратыта суох эбит буолбат дуо? Маннык синньигэс өрүс демаркационнай линия киһи соччо хаайтарыы да суох быһыылаах дии. Табаарыс Котов ол уҥуоргу ойууру румыннар бас билэллэр дуо? Румыннар бас билэн олороллор. Ити ойуур кэтэҕинэн Кицкан диэн улахан сэлиэнньэ баар, онтон таҥара дьиэтин куолакалын охсоллоро субу курдук курдук иһиллээччи. Сотору соҕус суук киэһэ сэлиэнньэтин уп-уһун уулуссатын сыыйан хаамтылар, Сэмэн сылайда даҕаны, итииргээтэ даҕаны сэлиэнньэни туораан тахсаат, аргыһын тохтотон суол ойоҕоһугар үүнэн турар мас күлүгэр олордо. «Улахан да сэлиэнньэбиит» диэн сөҕөн эттэ Сэмэн. «Табаарыс начальник, бу өссө соччо улахана суох сэлиэнньэ, өссө кэлиэҕэ чахчы улахан сэлиэнньэ. Аҕыс биэрэстэни кэриҥэ усталаах, манна кыра сэлиэнньэлэри көрбөккүн. Табаарыс Котов биһиги куораттан хас биэрэстэни кэллибит? Аҕыйах. Куораттан бу дэриэбинэ анараа уһуга түөрт биэрэстэ, устата үс биэрэстэ курдук буолуо, ол аата сэттэ биэрэстэни хаамтыбыт. Сэмэн Владимиров иһигэр улаханнык сөҕө санаата. Кини хаампатаҕа өр буолбутуттан ити сэттиэйэх биэрэстэттэн бу курдук сылайбыта буолуо дуу? Бу дойду салгына Саха сирин Сибиир уонна Дальнай Восток да салгыныттан ураты быһыылаах, ол иһин хаамарбын ыарырҕатабын дуу дии санаата. Слобода сэлиэнньэтигэр турар комендатураҕа быста сылайан тиийдэ, кырдьыга Сэмэн бу курдук сылайбатаҕа, аччыктаабатаҕа буоллар комендатураҕа таарыйыа, сылдьыа да суох этилэр, күн арҕаалаан санньыйан эрэр, ол эрээри салгын итиитэ куйаас, тыына сойо, сөрүүдүйэ илик. Сэмэн комендатураҕа киирэн дьуһуурунайтан комендант баар дуо диэн ыйытта. Таһырдьа пограничниктары кытта волейбол оонньуу сылдьар, кинини көрсөр наадалааххын дуо? Соччо оннук наадам суох да эһиги комендатураҕытыгар 36 О Буручутааҕы заставаҕа үлэҕэ ананан иһэбин. Манна көһүтэ түс, мин дакылааттыам диэт дьуһуурунай таҕыста. Сэмэн киирбит хоһун көрдө, икки түннүктээх муннук хос, модьу-таҕа сурук остуола турар, ол остуолга дьүөрэ кириэһилэ, остуол үрдүнэн истиэнэҕэ схематическая карта участка четвертой Слободской пограничной комендатуры диэн карта ыйаммыт. Ол картаҕа Днестр өрүһү күөх харандааһынан уруһуйдаабыттар. Бу комендатура учаастагар киирэр заставалары төгүрүтэлээбиттэр, нүөмэрдэрин суруйталаабыттар. Итилэри көрө одуулаһа турдаҕына дьуһуурунай киирдэ. Табаарыс начальник, комендант эйигин волейбольнай площадкаҕа көһүтэр диэтэ. Комендатура олбуорун иһигэр волейбольнай площадкаҕа пограничниктары кытта оонньуу сылдьар үрүҥ маайкалаах киспэйбит модьу киһи Владимиров кэлбитин көрөөт, ойон таҕыста уонна илиититтэн харбаан ылла. Мин тахсабын, оонньоо. Сэмэн курун да кобуралаах нагааны да устубакка оонньоон киирэн барда, кэккэлэһэ турар пограничник киниэхэ мээчиги өрө күөрэтэн биэрбитин күүскэ саба оҕуста, сетка уҥуор турар оонньооччулартан биирдэстэрэ мээчиги ылаары ытыһын тоһуйда да кыайан туппата. Ай да маладьыас диэн били бэйэтин оннугар Сэмэни киллэрбит киһи гимнастеркатын кэтэ туран айдаарда. Күрэхтэһиигэ биһиги комендатурабыт хамаандатыгар киирэр киһи көһүннэ. Волейбол оонньуута бүттэ. Били киспэйбит модьу киһи бу учаастак комендана Андрей Степанович Калинин эбит. Кини Комбат бэлиэлээх. Табаарыс Владимиров миэхэ киириэх, кэпсэтиэх диэн Сэмэни илиититтэн ылан кабинетыгар киллэрдэ. Комендант Сэмэн Владимиров ханна төрөөбүтүн, ханнаҕа байыаннай оскуолаҕа үөрэммитин туоһуласта, онтон соһуйбут курдук ыйытта: «Сатыы кэллиҥ дуо? Аччыктаабытыҥ буолуо?» «Да, табаарыс комендант, аччыктаатым быһыылаах. Тахсыах!» диэт комендант ойон турда. Кыра соҕус намыһах дьиэҕэ киирдилэр комендант поварга «Табаарыс Пятаков икки киһиэхэ аста» диэтэ. Ону истэн Сэмэн «Табаарыс комендант, мин аргыс пограничникпын эмиэ аһатыахха баара» диэтэ. «Чахчы, табаарыс Владимиров ыҥыран киллэр. Сөпкө этэҕин, Начальник хайаан да байыаһын умнуо суохтаах. Үһүөн аһаатылар. Повар Пятаков чэй кутуталаан аҕалла, чэй иһэ олорон комендант Калинин аргыый аҕай Сэмэҥҥэ кини үлэлии баран иһэр заставатын, обручу нэһилиэнньэтин туһунан кэпсээтэ. Урут молдаваннары көрөрүҥ дуо? Суох, табаарыс комендант. Молдаваннар бу республика олохтоох нэһилиэнньэтэ. Кинилэр тылларын төрдө романскай, эбэтэр итальянскай, французскай уонна румынскай тыллар. Миэрэлэрэ православнай, үгүстэрэ Бессарабияҕа олороллор, оттон Днестр өрүс хаҥас кытылыгар аҕыйахтар, Обручуга элбэхтэр. Онно былырыын саас биэс колхоз тэриллибитэ, олохтоох нэһилиэнньэ колхуоска киириэн соччо баҕарбат. Обручу дьонун аҥара колхуоска киирэ илик. Баай Поповтар, Андреевтар, Коваллар уонна Мунтяннар олус улахан сабыдыаллаахтар. Кинилэр агитацияларыгар киирэн ааспыт саас муус устар ый түөрт күнүгэр Обручу олохтоохторуттан элбэх киһи Днестр уҥуор күрээри гыммыта. Бессарабияҕа дьон маассабайдык күрээн барыытыгар баайдар, орто бааһынайдар уонна сорох колхуостаах дьадаҥылар даҕаны кыттыспыттара. Обручуга билигин даҕаны баайдар сабыдыаллара улахан, ону хайаан да эн өйдүөх тустааххын. Кыраныыссаны Туорааһын түбэлтэтэ таҕыстаҕына застава начальнига эбэтэр кинини солбуйааччы эппиэттиир. Да, дьэ, үөйбэтэх үлэбэр түбэспиппин буолбат дуо? Ханнык баҕарар байыаннай чааска комвзводунан үлэлии барбытым буоллар, иитэр-үөтэр байыастарым эрэ иһин эппиэттиэхтээх этим. Оттон манна застава байыастарын иитэр-үөрэтэр эрэ иннигэр буолбакка, аны олохтоох нэһилиэнньэни куотарыгар куоппатыгар кытта эппиэттэтэллэр эбит буолбат дуо диэн Сэмэн салла санаата. Табаарыс комендант олус да үгүскэ эппиэттииһикпин буолбат дуо? Үлэбит оннук. Государство советскай пограничниктарга кыраныыссатын күлүүһүн тылын туттарар, кыраныысса кэһиллэригэр кэһиллибэтигэр пограничная охрана бастатан туран застава начальнига эппиэттиир. Итинтэн салҕаан Сэмэн Суклей, Карагаш диэннэр хайа тылынан ити курдук ааттаналларын ыйытта. Ити сэлиэнньэлэр ааттара молдаванныы буолбатахтар, туурактар баһылаан олорбут кэмнэригэр иҥмит ааттар быһыылаахтар. Днестр өрүс таһынан бэрт былыргыта Римскай империя баһылаан олоро сылдьыбыта. Кинилэр Днестры Тира диэн ааттыыллара, ол аатыгынан куорат тута сылдьыбыттара. Ол кэмҥэ Римскэй империя хотугу кыраныыссата билиҥҥи Бендера куорат аттынан бүтэрэ. Ол бэлиэтэ Бендера куорат арҕаа өттүгэр өттүттэн Бессарабияны быһан Прут өрүскэ диэри Троянский вал диэн туппуттара. Билиҥҥэ диэри ол курдук ааттанар. Римскэй империя эстибитин кэннэ Чернай муора кытылыгар Балкан тумул арыытыттан турактар кэлэннэр баһылаабыттара. Ол бэлиэтэ кинилэр кэмнэригэр тутуллубут кириэппэстэр Бендера, Хиджибей уонна Кишинев, Аккерман куораттар, үгүс сэлиэнньэлэр олор ортолоругар ити Суклей, Карагаш курдуктар билиҥҥэ диэри ааттана сылдьаллар. Тирасполь хаһан олохтоммутай? Историяҕа биллэринэн 1792 сыллаахха нуучча улуу полководеһа Александр Васильевич Суворов олохтообута. Саҥардыытааҕы куорат эбит дии. Россия Чернай муора соҕурууҥҥу кытылынааҕы сирин Петр Великэй кэмиттэн эрэ туурактартан босхолуурга туруммуттара. Истибитиҥ буолуо, Петр Великэй Азовскай муораҕа тахсар походун. Историяттан аахпытым. Петр Великэй кэнниттэн Екатерина Вторая саҕана Чернай муора кытыла турактартан ыраастаммыта. Ол кэмҥэ нуучча армията Александр Васильевич Суворов салалтатынан Днестр Буг өрүстэр төрдүлэринэн ылбыта уонна Днестр өрүс хаҥас кытылыгар кэлбитэ. Екатерина Вторая Суворовка Россия саҥа кыраныыссатын бөҕөргөтөргө ыйыы биэрбитэ. Суворов Днестр өрүс кытылыгар киин кириэппэһи туттарбыта. Ол кириэппэс аттыгар 1791-92 сыллардаахха сэлиэнньэ тутуллубута. Ол сэлиэнньэни Екатерина Вторая ыйааҕынан Тирасполь куорат диэн ааттаабыттара. Товарищ комендант, Бессарабияҕа Бессарабияны Россияҕа хаһан холбообуттарай? Россия Бессарабияны 1806-1812 сыллардааҕы сэриигэ турактары кытта түһэрсибит Бухарестааҕы эйэ трактатынан ылбыт кыраныысса Прут өрүһүнэн буолбута. Бессарабия былыргыта Россия сирэ этэ дуо? Суох, ол гынан баран Бессарабияҕа олохтоох молдаваннар миэрэлэрэ православнай буолан куруутун Россияҕа холбоһо сатыыллара. Ол курдук 1768 1774 сыллардаахха буолбут Нуучча Турция сэриилэрин кэмигэр Бессарабияттан 12 000 молдаван Россияҕа кэлбитэ. Саа тутан турактары утары охсуспута 1770 сыллаахха молдаваннар делегациялара Петербурга тиийэн ыраахтааҕыга Молдавияны Россияҕа холбоон диэн көрдөһүү сурук түһэрбиттэрэ биллэр. Табаарыс Владимиров били бэйи история туһунан кэпсэтэрбит тохтуу түстүн. Эйигин начальнигын табаарыс Бабинцев бэркэ көһүтэр. Кини уоппуска ылан сынньамматаҕар аатта, көмөлөһөөччүтэ суох соҕотоҕун үлэлии олорор. Эн заставаны кытта билистэргин эрэ уоппускатыгар барара буолуо. Начальнига уоппускатыгар баран хааллаҕына, кини тугу да билбэт киһи хайдах үлэлиэй? Саатар застава начальнига салтатынан балай эмэ үлэлиирэ, кыраныысса манабылын тэрээһинин олорорго үчүгэйдик үөрэнэрэ буоллар, үчүгэй буолуо эбит. Табаарыс комендант, пограничнай сулууспа үлэтин билбэппин, Начальнигым миигин үчүгэйдик үөрэттэр, өйдөттөр, ол кэнниттэн уоппускаланнар үчүгэй буолуо этэ диэн Сэмэн көрдөһөрдүү эттэ. Табаарыс Владимиров, куттаныма, мин манна 1924 сыллаахха кыраныысса манабылыгар анаммытым. Эмиэ эн курдук, бу эн курдук Кыһыл Армия кэккэтиттэн кэлбитим. Үөрэнним, үлэлиибин, диэт, Калинин холкутук күлэн кэбистэ. Остолобуойтан тахсыбыттара күн киирбит этэ. Комендант ол-бу диэки көрүтэлээтэ уонна Сэмэҥҥэ эттэ: «Халлаан киэһэрбит, сатыы барыах диэтэххэ, уобуруччу син мантан ыраах, көлөнөн барыҥ» уонна комендатура дьуһуурунайын ыҥыттаран ылан бэйэтин фаэтонун көлүттэрдэ. Хата бэрт үчүгэй эйэҕэс майгыннаах комендаҥҥа түбэспиппин диэн Сэмэн үөрэ үөрэ санаата. Икки хара тураҕас ат көлүллүбүт фаэтона кэллэ, табаарыс Владимиров олор, табаарыс Котов эн эмиэ. Кучер пограничник муоһатын хамсатарын кытта аттар иннилэрин диэки Слобода күөх кырыстаах уулуссатынан сиэллилэр. Өр-өтөр буолбатылар Слободаттан таҕыстылар. Виноград, фруктовай мастар үүммүт сааттарын быыстарынан буор суол устун бардылар. Салгын, яблоко, персик, айва отоннор сыттарынан хойдубут курдук. Сотору Обруһу сэлиэнньэтин дьиэлэрэ көһүннүлэр, суолларын уҥа өттө күөх хонуу, хаҥас өттө сырыынньа эниэ үрдэлгэ хомус от хоруобуйалаах маҥан оппуоханан сотуллубут самаан дьиэлэр. Табаарыс Котоптоҕо бу хонуга Тугу да олордубатахтара буолуой диэн Сэмэн күөх хонууну одуулаһа-одуулаһа ыйытта. Табаарыс начальник бу хонуу буолбатах, лиман уолбата. Сайын аайы өрүс уута ылар, ол иһин манна тугу да олордон үүннэрбэттэр. Бу дойдуларыгар өрүстэрэ сайын халаанныыр баҕайы эбит дуу диэн Сэмэн дьиктиргии иһиттэ. Кини билэринэн Саха сирин улахан да, кыра да өрүстэрэ саас эрэ халаанныаччылар, бэрдэ буолан бэс ыйыгар буордаах уу кэлээччи. Сайын өрүс тугу Тоҕо угуттууруй? Табаарыс начальник бэйэн да көрүөҥ, манна сайын сүрдээх дохсун ардахтар түһээччилэр, оччоҕо Днестр уута хаатыттан тахсан сааттары, оҕуруоттары ылан кэбиһэр. Лиман диэн тугуй? Сэмэн урут истибэтэх билбэт тылын өйдөөмүнэ ыйытта. Хе-хе, Котов күллэ. Табаарыс начальник, лиман диэн манна күөлү ааттыыллар. Ити көстөр хонуу Күөл онно, уолба сир. Манна баар күөлү бэрт өрдөөҕүтэ Днестр өрүскэ хорон түһэрбиттэр, хорууну манна Гирло диэн ааттыыллар. Мин маҥнай эмиэ дьиктиргии истэрим. Суол эниэни өрө таҕыста. Манан кыараҕас соҕус уулусса барар, аттар олбуор ааныгар кэлэн тохтоотулар, калитканан ыстыктаах саалаах часовой өҥөс гынан көрдө уонна олбуор аанын аста. Аттар киирэн дьиэ күүлэтин утарытыгар тохтоотулар. Дьиэ Тэн кып-кыһыл моройбут сирэйдээх кыараҕас соҕус күөх харахтаах гимнастеркатын петлицаларыгар үстүү квадрат бэлиэлээх киһи таҕыста. Табаарыс застава начальнига отряд санчааһыттан пограничник Котов таҕыстым диэн Котов арааппардаата. Табаарыс застава начальнига эһиэхэ көмөлөһөөччүнэн ананан Сэмэн Владимиров кэллим. Дорообо, табаарыс Владимиров, застава начальнига үөрдэ, илии тутуһан дорооболосто. Миэхэ көмөлөһөөччүнэн анаммытын туһунан этэрээт начальнигын бирикээһэ кэлбитэ. Бэркэ көһүтэн олоробун. Баһаалыста, табаарыс Владимиров, кэнсэлээрийэҕэ киириэх. Семен Владимиров пограничнай заставаны бу аан бастаан көрдө. Заставалара диэн маннык буолар эбит диэн ээ дии саныы-саныы кэриччи көрдө. Застава кэнсэлээрийэтэ кыра кыараҕас хос, сурук остуола, полевой, түлүппүөн аппараата, борооххой мрамор таас дуоскалаах чэрэниилэ иһитэ, биир кириэһилэ уонна түөрт устуул, истиэнэни кыйа тимир кырабаат. Сэмэн дьиктиргээн ол кырабааты одууласпытын көрөн застава начальник эттэ: «Итиннэ мин суохпуна болдьоҕун таһынан сулууспалыы старшина Чупахин утуйааччы. Көрөн кэбис, табаарыс Владимиров биһи бу курдук олоробут. Да, билсиһэн кэбиһиэх, мин аатым Иван Иванович Бабинцев. Застава начальнига Иван Иванович Бабинцев тараҕай төбөлөөх, намыһах уҥуохтаах, отуччалаах нуучча киһитэ. Кини бу заставаҕа үлэлээбитэ өр буолбут. Аҕыйах сыллааҕыта кини Тираспольга олохтоох кыыһы кэргэн ылбыт, былырыын уолламмыттар. Табаарыс Владимиров көмөлөһөөччүлэммиппиттэн олус үөрдүм, күнүстэри-түүннэри соҕотоҕун үлэлиир олус ыарахан. Ол иһин Чупахин старшинаны манна олордобун, кини арыт түүҥҥү нэрээти ыыталыыр, демаркационнай линияттан төннөөччүлэр дакылааттарын истэр уонна суһаллык дьаһал ылар наада көһүннэҕинэ дьаһайар. Застава, застава төлөпүөнэ мэлдьи эппиэттиэхтээх. Төлөпүөҥҥэ пограничнигы дьуһунайдата олордор кыахпыт суох, нэрээккэ киһи тиийбэт, Онно эмиэ Чупахин старшина манна олороро туһалыыр. Биирдэ да миигин застава төлөпүөннэ эппиэттээбэт диэн саҥарбаттар. Билигин эн биһиги солбуйса үлэлиэхпит. Ол эрээри табаарыс Владимиров, мин сотору уоппускаҕа барыам, оччо эн соҕотоҕун хаалыаҥ. Табаарыс начальник маҥнай миигин үөрэтэн, билиһиннэрэн баран уоппускаҕа барар инигин. Биллэн турар, табаарыс Владимиров, мин күн сарсын уоппускабар барбаппын. Табаарыс начальник, байыаннай оскуоланы бүтэрэн кэлээт кыраныысса аҕа манабылы хайдах тэрийэ билбэппин, онон миигин үчүгэйдик үөрэттэххинэ табыллар. Ол соччо уустуга суох, сууккатааҕы нэрээт хайдах тэриллэн оҥоһулларын көрдөрүөҕүм уонна баар Баарбар эйиэхэ бэйэҕэр нэрээти оҥотторуом, өйдүөҕүҥ, онно киһи сатаабата, куттанара туох да суох диэн Бабинцев бэрт чэпчэки курдук этэн кэбистэ. Червоннай старшиналар курстарын Киев куоракка бүтэрээппин кытта миигин манна ыыппыттара. Көрөрүҥ курдук, бу үлэлии сылдьабын. Байыаннай оскуолаҕа кыраныысса манабылыгар сыһыаннааҕы үөрэппэтэхтэрэ. Онно строевойга тактика ытарга үөрэппиттэрэ буолуо. Ол чааһыгар куттаммаппын. Бэрт үчүгэй, миэхэ оннук көмөлөһөөччү наада, табаарыс Владимиров, туох дьоннооххунуй, бу көстөрүн курдук соҕотоххун дуу? Сылдьар бэйэм бу табаарыс начальник. Дьоннорум өлбүттэрэ, кинилэртэн ураты туох уруулаахпын, аймахтаахпын өйдөөбөппүн. Заставаҕа соҕотоҕун олорор аһары хобдох. Эдэр киһи мантан антах баҕар кэргэннэниэҥ, эйиэхэ анаан биир хоһу бэлэмнэппитим. Тахсан көрүөх. Заставаттан тахсаат уулуссаны туораатылар, кыракый калитканан биир олбуор иһигэр киирдилэр. Манна кыһыл черепица хоруобуйалаах дьиэ турар. Ол дьиэни ойоҕолото хомус хоруобуйалаах кыра соҕус дьиэ баар. Бабинцевтаах улахан дьиэҕэ кэлэн киирдилэр, кыракый көрүдүөр үс ааннаах. Табаарыс Владимиров эйиэхэ анаан бэлэмнээбит хоспут бу баар дии-дии Бабинцев уҥа ааны аста. Олбуор иһигэр тахсар кэккэлэһэ икки түннүктээх кыараҕас соҕус ыраас хос эбит. Кэтэҕэриин Красноармейскай тимир кырабаат, түннүктэр аан анныларынан кыра соҕус остуол, икки устуул, онтон ураты туох да атын тээбирин суох, хос саҥардыҥҥытааҕы испиэскэлэммит быһыылаах. Хайдаҕай, табаарыс Владимиров, үчүгэй дии. Казармаҕа пограничниктары кытта олороргунааҕар Манна бүччүм, сынньанаргар үчүгэй буолуоҕа. Оннук буолбат дуо, табаарыс Владимиров? Оннук, табаарыс начальник. Билигин биһиэхэ тахсан чэйдиэх, диэн Бабинцев ыҥырда. Бабинцевтаах бу дьиэ иккис аҥаарыгар олороллор, уруккута биир улахан хоһу ортотунан хаптаһын быыстаабыттар. Бабинцев кэргэнэ Таня эдэр дьахтар кэргэнин уонна Сэмэни оҕотун көтөхпүтүнэн көрүстэ. Таня бу миэхэ көмөлөһөөччүнэн ананан үлэлии кэлбит Владимиров билсэн кэбистиэт диэтэ Бабинцев кэргэнигэр. Таня оҕотун кэргэнигэр көтөхтөрдө уонна бэйэтэ остуолга ас тардан бэлэмнээтэ. Бабинцевтаах уоллара иккитигэр саҥардыы барбыт этиргэн уолчаан Сэмэни атыҥыраабыт курдук оҥоччу көрө-көрө аҕатын моонньун ыбылы кууһар. «Баһаалыста остуолга кэлиҥ аһааҥ» диэн Таня ыҥыртаата. Аһаан бүтээттэрин кытта Иван Иванович Бабинцев таҥаһын таҥынна, маузерин иилиннэ уонна фуражкатын ылла. «Табаарыс Владимиров хоскор тахсан сынньан» диэтэ. «Табаарыс начальник эн?» Сэмэн сайыспыт курдук ыйытта: «Мин заставаҕа тахсыахтаахпын, түүҥҥү нэрээти бэйэм инструктажтаан ыыттахпына табыллар. Биһиги заставабыт учаастагын төһөнүй? Эн хоскор тахсыах», диэтэ Бабинцев. Хос иһэ киһи олорботох хобдох испиэскэ сыттаах салгынынан көрүстэ, киирэннэр остуол аттытыгар сэргэстэһэ олорон кэпсэттилэр. «Биһиги заставабыт учаастагын улахана манна кыра өттө Днестр салаата Турунчук уҥуор баар. Глиной, Глиной сэлиэнньэҕэ понтоннай күрбэнэн сылдьабыт, биһиэхэ эрэйдээх табыгаһа суох курдук. Турунчук төһө киэҥий, дириҥий? Синньигэс 50 метр курдук кэтиттээх буолан баран, дириҥ, икки өттүн сыырдара эмпэрэлэр, биһи учаастакпытыгар киирэр сирэ үгүс фруктовай саадтардаах, виноградниктардаах, буора өлгөм үүнүүнү биэрэр уохтаах. Аллара өттө Глиной заставатын учаастагын алын өттө, хомустан атын туох да үүммэт уулаах бадарааннаах ньиччэхэй сир. Урут маннааҕы баайдар бас билэн олорбут сирдэрин билигин ким туһанарый? Колхуостарга бэриллибитэ да көрбөттөр, сыыс отунан саба үүнэн тураллар. Тоҕо туһамматтарый? Үлэлиир дьон суох. Баайдар урут баһылаабыт сирдэригэр үлэлиэхтэрин куттаналлар. Чэ бэйи ити туһунан мин наҕылыччы кэпсиэҕим. Билигин эн утуй, диэтэ Иван Иванович Бабинцев уонна тахсан барда. Сэмэн остуол аттыгар хамсаабакка олорон хаалла. Таһырдьа хабыс-хараҥа түүн саба бүрүйэн турар, ханна эрэ ыттар үрэн маргыһаллар. Даа, кэлээри кэлэн ыарахан учаастакка үлэлиир буолбуппун дуу. Ама мин оҕо буолан төрүүрбэр дойду арҕаа кырныыссатыгар үлэлии барарга төлкөлөммүтүм буолуо дуо? Суох, оннук быһаарыы да, оҥоһуу да суоҕа биллэр. Арай мин Говоровы кытта дуу, Дёмуну кытта дуу атастаспыт буолуум. Манна арҕаа кыраныыссаҕа кэлбэт этим. Төлкөтүн киһи бэйэтэ оҥостор, ити чахчы. Сэмэн ити курдук эргитэ саныы бэрт өр олордо. Сэмэн уһуктубута, дьиэтин иһэ сырдаабыт, күн уота түннүгүнэн истиэнэҕэ тыкпыт, сарсыардааҥҥы аһылыкка Бабинцев, Бабинцев кэргэнэ киирэн ыҥырда. Манна остолобуой суох дуо? Сэмэн ыалга аһыырын сөбүлээминэ ыйытта. Обручу куорат буолбатах, остолобуой да, кафе да суох эрэ, Суох сирэ. Иван Иванович заставаттан киирэн эйигин күүтэн олорор, диэтэ Таня. Аһыы олорон Иван Иванович Бабинцев сотору-сотору Сэмэн диэки көрүтэлээн ылаталыыр. Бэйэ эрэ табаарыс Владимиров, биһиги сотору уоппускабытыгар бардахпытына ханна аһыаххыный? Билбэппин, Сэмэн муох-мах буолла. Кырдьыга күн аайы начальнигар киирэн ас аһара табыгаһа суох. Ыалбытын кытта кэпсэтиэххэ, Таня. Баҕар, Макутса ылыныаҕа, кини бэркэ астааччы, диэтэ Таня. Кырдьык даҕаны, Таня. Макутсаны ыҥыр эрэ. Мэ, Ваня, оҕону тут, диэн баран Таня оҕотун кэргэнигэр көтөхтөрдө уонна таһырдьа элэс гынан хаалла. Сотору Таня хаптаһын курдук түөстээх, хара бэйбириэт тастаах, ичигэс сэлиэччиктээх, үөһэ икки тииһэ түспүт, сааһыра барбыт дьахтары кытта киирдэ. Иван Иванович Бабинцев уолун көтөҕөн олорон, «Макутса, бу биһиэхэ үлэлии кэлбит табаарыс, кини һулумах киһи», диэн кэпсээн биэрдэ. «Бинеец венит», диэтэ дьахтар. Сэмэн өйдөөбөтөҕүн көрөн Таня мичээрдии-мичээрдии кэлбиккинэн диэн эҕэрдэлиир диэтэ. Баһыыба, Некесоторит Сэмэй эмиэ Сэмэн эмиэ өйдөөбөтө, ону көрөн дьахтар мичээрдээтэ. Холостуойгун, манна обручуга Фатемолт кыргыттар элбэхтэр. Макутса Фатеҕа наадыйдаҕына табаарыс Владимиров булуоҕа. Кини Красноармейскай остолобуойтан аһыыра табыгаһа суох. Киниэхэ аһын астаан биэриэ этиҥ дуо? диэн Бабинцев ыйытта. Куорат Рестораанын курдук астыыр кыаҕым суох. Дэриэбинэ дьоно аһыыр боростуой аһын сөбүлүүр буоллаҕына астыам, дьахтар кулук-халык тутунна. Мин дэриэбинэҕэ төрөөбүт-үөскээбит киһибин боростуой аһы сөбүлүүбүн диэн Сэмэн сөбүлэстэ. Макутса ас астыыргар ый ыйга төһөнү көрдүүгүнүй? Иван Иванович Бабинцев быһаччы ыйытта. Туох бөрүкү оннук асчыт буолан ээ? Мин аатым Сэмэн, Сэмэн Владимиров. Миигин Макутса диэн ыҥыраллар. Дьахтар Сэмэни кытта илии тутуһан билсистэ. Дьиҥнээх аатым Марийка. Макутса старшина Чупахинтан тахсан табаарыс Владимиров ыйдааҕы аһылыгын паюгун ылаар. Биин үчүгэй ылыаҕым, күнүс эбиэккэ ыҥырыаҕым, диэтэ Макутса уонна тахсан барда. Чэ, үчүгэй, хата ас астааччыны олбуорбут иһиттэн буллубут диэн Бабинцев үөрдэ. Табаарыс начальник хаһан заставаҕа тахсабытый? Тиэтэйимэ, табаарыс Владимиров, мин заставаттан субу киирдим, сытыам, кыратык да буоллар утуйуом, күнүс эбиэт кэнниттэн тахсыахпыт. Сэмэн хоһугар киирэн олорон Тирасполь куорат коммунальнай гостиницатыгар үлэлиир Шураны өйдөөн кэллэ, биһигини умнаайаҕын суруйаар диэбитэ, кыыс кини барарыгар тугу суруйуохпунуй, заставаҕа кэллим, олохпун буллум диэн суруйуом дуо? Ити курдук суруйарым табыллыбат, оччоҕо тугу суруйабыный? Сэмэн тугу да кыайан тобулбата. Ити курдук олордоҕуна ким эрэ түннүк тааһын тоҥсуйда, көрбүтэ Макутса кэлэн мичээрдии турар. Эбиэт буста, аһыаххын баҕарар буоллаххына киир. Сэмэн аһыыр ыалга аһыыр ыала олбуор иһигэр турар дьиэҕэ олорор. Макутса кэргэнинээн иккиэйэхтэр эрэ эбит. Аһаан баран Сэмэн хоһугар киирдэ. Чаһытын ылан көрдө, 12 чаас эрэ буолбут. Бэйэ эрэ Шураҕа сурук суруйумуна кинигэ буллаттарыахха, ааҕар кинигэлээх буоллаххына чуҥкуйуом суоҕа. Полевой суумкатыттан ыраас тэтэрээт уонна харандаас ылла. Үтүө күнүнэн Шура, хайдах салгыы уһуйан булбакка ута... Утаа соҕус олорбохтоото, онтон дьэ суруйан киирэн барда. Гостиница 12 нүөмэригэр олорбут Владимиров суруйабын, мин биир улахан көрдөһүүлээхпин, бука баһаалыста миэхэ ааҕарбар уус-уран кинигэлэрдэ атыылаһан ыыттаргын үчүгэй да буолуо эбит. Манна ааҕар кинигэтэ суох чуҥкуйууһукпун, кинигэлэр сыаналарын ыытыаҕым, ол туһугар саараама. Кинигэлэри миэхэ маннык аадырыска ыыт Слобода оройуона Обручи сэлиэнньэтэ пограничнай заставаҕа Семен Федорович Владимировка. Шура суруй эн суруккун уонна кинигэлэри көһүтүөм. Эрэли кытта ыс Владимиров. Суруйан бүтээт, хоһуттан таҕыста. Олбуор иһигэр Таня уолунаан олороллор. Мин почтаҕа баран кэлиэм. Почтаны хайдах булабыный? Мантан чугас бу уулуссанан Молот колхоз правлениетын дьиэтигэр тиийэҕин, почта уол аттытыгар баар диэн Таня ыйда. Сэмэн почтаҕа тиийэн суругун кэмбиэрдээтэ уонна аадырыһын суруйан туттарда. Олорор дьиэтигэр төннөн кэлбитэ, застава начальнига турбут, сууна сылдьар Сэмэн кэлбитин көрөн эттэ: «Табаарыс Владимиров, мин чэйдиэм уонна заставаҕа тахсыахпыт» заставаҕа тахсыахпыт диэн этии Сэмэҥҥэ соһумара суох да буоллар кинини хайдах эрэ долгуйа иһиттэ. Кырдьыга даҕаны анаан-минээн кэлбит үлэтин кытта көрсүһэр кэмэ дьэ кэллэ. Иккис баһа. Застава кэнсэлээрийэтигэр киирээттэрин кытта моторуйбут модьу көрүҥнээх хойуу ыас хара баттахтаах старшина остуол аттыттан ойон турда, Бабинцевка утары хааман кэлэн, «Табаарыс начальник, түүҥҥү нэрээт бары учаастактартан төнүннэ, демаркационнай линия туох да уларыйыы суох, күнүскү нэрээти туруортаатым, бэлэмнэнэллэр, эн суоххуна заставаҕа ханнык да быһылаан тахсыбата» диэн дакылааттаата. Били болдьоҕун таһынан сулууспалыыр старшина бу эбит буоллаа дии санаата Сэмэн. Табаарыс Чупахин билсиһэн кэбис, бу миэхэ көмөлөһөөччүнэн ананан кэлбит табаарыс Владимиров, диэтэ застава начальнига Иван Иванович Бабинцев. Эмэн илиитин уунна уонна застава начальнигын көмөлөһөөччүтэ Владимиров диэтэ. Старшина Чупахин сааһынан Сэмэн Владимировы кытта бараллаа көрүҥнээх. Кини икки сыл бу заставаҕа старшиналаабыт уонна былырыыҥҥыттан болдьоҕун таһынан сулууспалыы хаалбыт. Сулууспалыыр кэмигэр демаркационнай линияны туруорааччылары тутуталаабытыгар хаста да хайҕаммыт. Киһитинэн чиэһинэй, көнө буолан застава начальнига кинини эрэнэр көмөлөһөөччү эбээһинэн толотторор эбит. Табаарыс Чупахин күнүскү нэрэтигэн инструктажтаан атаартаар, мин табаарыс Владимировтыын заставаны уонна учаастакпыт арҕаа өттүн көрүөхпүт. Истэбин, табаарыс начальник. Сулууспатыгар бэрт киһи быһыылаах диэн Сэмэн иһигэр Чупахины хайгыы санаата. Застава кэнсэлээритин иһигэр Сэмэн истиэнэҕэ сыһыарыллыбыт икки илиис кумааҕыны таба көрөн аахта, хаҥас диэкитэ «Распорядок дня заставы», уҥа диэкитэ «Расписание боевой и политической подготовки» диэн эбиттэр. Сэмэн дьиктиргэ иһин «Общий подъем 13 часов» диэн суруллубут. Сэмэн чаһытын көрдө 12 чаас 30 мүнүүтэ. Ити аата заставаҕа уопсай туруу буола илик. Сэмэн тугу да саҥарбата. Кини байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан практиканы барбыт чаастарыгар маннык суоҕа. Саҥата уох кэлэн застава начальнигын остуолун аттыгар олордо. Өстүөкүлэ анныгар тут алтыс Обручутааҕы пограничнай застава учаастагын схематическай картата сытар. Днестр өрүс уонна кини салаата Турунчук күөх харандааһынан ойууламмыттар уонна Обручу сэлиэнньэтин былаана быһыллыбыт, суоллар, ыллыктар дьураа курдук тардыллыбыттар. Кэбис бу картаны саҥа оҥордоххо табыллыыһы дии санаата. Табаарыс Владимиров пограничниктар казармаларын көрүөх, диэтэ Иван Иванович Бабинцев уонна кэнсэлээрийэттэн казармаҕа киирэр ааны аста. Казарма иһэ хараҥа, түннүктэр ыстаабыннара сабыылаах тураллар, казарма иһигэр киирдилэр, Иван Иванович Бабинцев сибигинэйдэ. Бу пограничниктар олорор казармалара түүн нэрээккэ сылдьыбыт байыастар утуйа сыталлар. Сэмэн хараҕа хараҥаҕа үөрэнэн өйдөөн көрбүтэ сорох кырабааттар заправкаламмыттар, хас да киһи утуйа сытар, им-дьим. Аргыый тыаһаабатарбыт ханнык диэн саппыкыларын тумсунан үктэнэн казарматтан олбуор иһигэр тахсар ааҥҥа тиийдилэр. Табаарыс Владимиров биһиги бу курдук олоробут, атын байыаннай учаастар курдук биир кэмҥэ турбаппыт, сулууспабыт ураты, үлэлээн истэххинэ бэйэҥ да өйдүөҕүҥ. Олбуор иһигэр оҥоһуллубут гимнастическай городокка бардылар. Манна байыастар эрчиллэллэригэр аналлаах трапеция, хатаастан ыттарга аналлаах быалар, ураҕастар, турник, козел, ат, забор, бэрэбинэ, ыстанар дьаама, 100 метргэ сүүрэр суол, биир тылынан эттэххэ, бары-барыта толору эбит. Гимнастическай городоктан чугас аттар турар конюшнялара көстөр. Кавалеристар аттара ыраастыы аттары ыраастыы, сото сууйа сылдьар быһыылаахтар конюшня аана аһаҕас. Табаарыс Владимиров аттары баран көрүөх, диэтэ застава начальнига. Конюшняҕа хас да ат турар, аттар аайы суруктаах фанералар ыйаммыттар, олорго «Буян», «Гнедок» эҥин диэн суруллубуттар. Аттар аттыларга кавалерийскай ыҥыырдар үүннээх тэһииннэр ыйаммыттар. Икки пограничник аттар турар стойлоларын ыраастыы сиппийэ сылдьаллар. Иван Иванович Бабинцев Буян аттыгар кэллэ. Стойлаҕа киирэн ат моонньун таптайда, хоҥоруутун имэрийдэ, ат иччитин биллэ быһыылаах аргыый соҕус иҥэрсийэн ылла. «Бу мин миинэр атым, эйиэхэ аналлаах ат ити турар гнедок» диэт тураҕа сатыйда. Бэйэ эрэ хайдах майгылаах сүөһүнүй билсиэххэ дии санаан Сэмэн ат турар стойлатыгар киирдэ. «Гнедок» диэн аргыый ыҥырда. Ат икки кулгааҕын чөрөччү тутунна билбэт киһитин одуулаһардыы көрөн турда. Сэмэн аты хоҥоруутун имэрийээри илиитин өрө көтөҕөрүн кытта Гнедок хаһыҥырыы түһэ өрө турда. Гнедок туох буоллуҥ, аргыый буол, эн биһиги доҕордуу буолуохпут дии-дии Сэмэн ат моонньун имэрийдэ уонна сиэбиттэн кыракый тоороҕой саахар ылан уунна. Ат кулгаахтарын ньылаччы тутунна уонна ытырыахха айылаах тииһин килэттэ, сымнаҕас муннунан Сэмэн илиитин сыллаан көрдө. Онтон Сэмэн ытыһыттан саахары сымнаҕас баайдык тылынан даҕайан ылла. «Ну вот, билигин билсистибит» дии-дии Владимиров ат саалын туппахтаан көрдө. Онтон арҕаһын имэрийээри гыммытыгар ат тэбиэлээтэ өрө тураары гынна. «Даа, гнедок арҕаһын ыҥыырга астарбыт» диэтэ. «Товарищ Владимиров кавалерийскай оскуоланы бүтэрбитиҥ дуу?» диэн Сэмэн акка хайдах сыһыаннаарын көрөн туран Бабинцев ыйытта. «Суох, товарищ начальник, мин оччотооҕуга пехотнай оскуоланы бүтэрбитим». «Оччоҕо ат арҕаһын астарбытын хайдах биллиҥ?» «Биһиги аты ыраастыырга, көрөргө, миинэргэ кавалерийское дело диэни үөрэппиппит. Мин онно ребус диэн хара тураҕас аты миинэрим үчүгэй ат этэ. Табаарыс Владимиров, гнедок даҕаны куһаҕана суох ат. Мииннэххинэ билиэҕиҥ. Да, табаарыс Коновалов, Буяны, Гнедогу уонна бэйэҕэр атта ыҥырдаталаа. Застава арҕаа учаастагын көрө барыахпыт диэн Бабинцев бирикээстээтэ. Тахсан конюшня аттыгар турдулар Коновалов үс аты ыҥырдаан тэһииннэриттэн сиэтэн таһаартаата Бабинцев Буяны мииннэ Семен Владимиров Гнедокка кэлэн миинээри гыммытыгар ат таныытын хаһыҥырата-хаһыҥырата өрө туруталаата. Сэмэн ону ол диэбэккэ хаҥас атаҕын иҥэһэтигэр иилээт ыҥыырга лах гына олоро биэрдэ. Гнедок мөҥүөх курдук буолан иһэн тохтоото уоскуйда. Застава олбуорун иһиттэн тахсан фруктовай саад быыһынан барар суолунан Днестр өрүс кытылыгар киирдилэр. Өрүс үрдүгэр Бабинцев атын тохтотто, уҥа-хаҥас олоотоон көрүтэлээтэ. Табаарыс Владимиров, биһиги заставабыт демаркационнай линиятын учаастагын ортото бу. Мантан уҥа өттө арҕаа учаастак, хаҥас өттө илин учаастак диэн ааттанар. Бүгүн биһиги арҕаа учаастагы көрүөхпүт. Бу Днестр өрүс уҥуоргу өттө Бессарабия сирэ, билигин Румыния боярдарын сирдэрэ. Семен Владимиров икки государство ардыгар демаркационнай линия буолан турар Днестр өрүһү чугастан дьэ бу көрдө. Саха сирин Амма өрүһүнээҕэр синньигэс эбит буолбат дуо дии санаата. Днестр өрүс будулуйбут буордаах сапсаархай уунан сүүрүгүрдэ сытар. Табаарыс Владимиров бу маны водопой диэн ааттыыбыт. Обручу нэһилиэнньэтэ мантан эрэ уу баһара көҥүллэнэр. Өйдөөн кэбис, Днестртэн атын сиртэн ким да уу баһыа, сөтүөлүө суохтаах. Манна күнүстэри-түүннэри часовой туруорабыт, диэн Бабинцев кэпсии олордоҕуна хойуу бөлкөй талах иһиттэн ыстыыктаах саалаах, күөх фуражкалаах пограничник тахсан кэллэ. Табаарыс начальник водопой учаастагын часовойа Тихоновпын. Мин турар кэммин ханнык да быһылаан тахса илик, диэн кини дакылааттаата. Үчүгэй табаарыс Тихонов, эбээһинэскин толорбутун курдук толор диэтэ застава начальнига. Истэбин, товарищ начальник. Эбээһинэспин толоро барарбын көҥүллээн. Бар. Даас. Кыраныыссаны маныы часовойдар бэйэ-бэйэлэриттэн төһө чугас тураллар эбитэ буолла дии санаата Сэмэн. Днестр өрүс сүүрүгүн өрө кытыл устун ыллык суолунан бардылар. Застава начальнигын ол баран иһэн Сэмэҥҥэ өйдөтөөр эттэ. Бу биһиги баран иһэр суолбут дозорная дорожка диэн ааттанар. Манан нэрээккэ анаммыт пограничниктартан аны уонна нэрээти бэрэбиэркэлиир дозортан ураты туора дьонтон ким да сылдьыахтаах. Бобуулаах. Бу Семен Владимировка саҥа кини урут билбэт суола. 2 километр курдук сири бардылар да биир да часовой көстүбэтэ. Бэйэ эрэ кыраныыссаны букатын аһаҕас туталлар эбит буолбат дуо диэн санаа. Саныы истэҕинэ хойуу лабаалаах сүр улахан эриэхэбэй мастан туох эрэ топ-топ гына тоҥсуйда. Застава начальнига атын тохтотто мастан ыстыктаах саалаах пограничник түстэ. Табаарыс начальник тоҕой учаастагын часовойа Федоровпун мин манна баар кэммэр туох да быһылаан тахса илик. Табаарыс Федоров румыннар турецкай ойуурдаах пикеттэрин бэркэ кичэйэн кэтээ, киэһэ кимнээх кэлэллэрин барыларын дакылааттаар. Истэбин, табаарыс начальник. Ыраас сиринэн бардылар. Өрүс уҥуор лүҥкүрбүт хараҥа ойуур иһигэр самналлан турар дьиэттэн биир саллаат бинтиэпкэтин туора сүгэн өрүс кытылыгар таҕыста. Кинилэри көрөөт тохтоото, ол-бу диэки көрүтэлээтэ уонна түргэн баҕайытык хойуу талах көрүгэр саста. Табаарыс Владимиров ити биһиги часовойбут турар сирэ Тоҕой диэн ааттанар. Уҥуор ол көстөр дьиэ румыннар пограничнай охраналарын пикета. Биһиги застава диэбит. Кинилэр ону пикет диэн ааттыыллар. Бу олус сэрэхтээх сир. Манан хаста да кыраныыссаны кэһэ сылдьыбыттара. Румыния сигуранцата үспүйүөннэри биһиги өттүбүтүгэр тыынан туораталаабыта. Өйдөөтүм, табаарыс начальник, диэтэ Сэмэн. Кини бу тоҕой учаастагын бэлиэтии көрөн кэбистэ. Быһаас дьон маассабай куотууларын саҕана манна пограничник Богданов нэрээккэ турбута, Мунчаан бөлөҕө манан Днестр өрүһү туораары кэлбитэ. Богданов биһиги ытылбытыгар кинилэри көрсөн тохтооҥ диэн хаһытаабыта. Онуоха икки уостаах булт саатынан ыппыттара уонна бокуойа суох уҥуор дьулуспуттара. Богданов харса суох ытыллаабыта, хас да киһини өрүс сүүрүн үөһүгэр охторбута. Өлүктэрин эһиги ылбыккыт дуо? Суох. Ол дьон өлүктэрин тоҕо манна таһаарбатаххыный? Демаркационнай линия Днестр өрүс үөһүн ортотунан барар. Биһиги пограничниктарбыт куотааччылары өрүс ортотун бэтэрээ өттүгэр баалларына ытыалыыр, тутар кыахтаахтар. Оттон өрүс сүрүн үөһүн ааспыттарын кэннэ ытыалыыр сатаммат. Ону манабылга барар нэрээти ыытарга хайаан да өйдөтөн этиллиэхтээх диэн Иван Иванович Бабинцев көмөлөһөөччүтүн үөрэтэ өйдөтө истэ. Демаркационнай линия өрүс ортотунан барар. Өрүс үөһүн ортотунан туох эмэ бэлиэ баар дуу, суох дуу диэбиттин диэбиттии Сэмэн Днестр өрүс үөһүн диэки олоотоото суох туох да бэлиэ баара көстүбэт баҕар мин таба көрбөтүм буолаарай дии санаан начальнигыттан ыйытта өрүс ортотунан туох да бэлиэ баара көстүбэт дии куотааччы өрүс ортотун ааспытын ааспатаҕын пограничник хайдах билиэн сөбүй төһө да бэлиэ эҥин суоҕун иһин манабылга турар пограничник бэйэтэ быһаарыахтаах өссө табаарыс Владимиров манныгы өйдүүр наада пограничник ыппыт булдьата өрүс уҥуоругар түһэ суох эрэ буоллаҕына ытыахтаах, оттон буулдьа уҥуоргу кытылга түһүөх курдук буоллаҕына ытара сатаммат, ону эмиэ пограничник бэйэтэ быһаарыахтаах. Өрүс кытылын батыһа ыллык суол устун баран истилэр, хойуу үүнээйи иһиттэн туох эрэ икки төгүл топ-топ гынна, застава начальнига атын тохтотто үүнээйи иһиттэн пограничник күөл фуражката, күөх фуражката көһүннэ. Табаарыс Богданов турума олорон эрэн дакылааттаа, диэтэ застава начальнига. Табаарыс начальник туох да киһи бэлиэтигэ көстүбэт, арай уҥуор кумахха икки балыксыт оҥочонон устаһарыттылар. Оҥочолорун өрүс кытылыгар соһон таһааран окко кистээтилэр, бэйэлэрэ урумуннар тоҕой утарытынааҕы пикеттэрин диэки сатыы бардылар диэн Богданов дакылааттаата. Табаарыс Богданов ыраас сиргэ тахсыма, көстүмэ мантан кэтээ диэн Бабинцев бирикээстээтэ. Заставаттан төһөнү кэлбиттэрин сылыктаан, тоҕо аҕыйахтарай, хайдах үчүгэйдик маныахтарын сөбүй диэн Сэмэн мунаахсыйа саныы истэ. Биир сиргэ тиийэн ыллык суол муҥурданна. Табаарыс Владимир бу сири үчүгэйдик бэлиэтии өйдүү көрөн кэбис. Биһиги заставабыт учаастага манан бүтэр. Бу анараа өттөөҕү 35 Слободатааҕы застава учаастага. Мантан омоон суол саат иһигэр киирэр. Застава начальнига ол суолунан атын атын салайда. Днестр өрүс кытылыттан тыа диэки бу суол омоонун батыһан таҕыстылар. Өрүс кытылыттан лаппа тэйэн баран Сэмэн ыйытта: «Табаарыс начальник, кырныссаҕа турар часовойдар икки ардылара олус ыраах эбит буолбат дуо? Кинилэр бэйэ-бэйэлэриттэн итиччэ ыраах тураннар кырыныссаны туорааччыны хайдах тутуохтарай?» Иван Иванович Бабинцев мичээрдии-мичээрдии көмөлөһөөччүтүн диэки көрөн ылла. Ону-маны иҥэн-тоҥон билиэн баҕарар, үөрэннэҕинэ үчүгэй үлэһит буолуохсу дии санаата. Табаарыс Владимиров кыраныыссаны туорааччылары аһарбат биһиги ытык иэспит, эбээһинэспит уонна сорудахпыт. Оттон кыраныыссаны устатын тухары пограничниктары кэккэлэһиннэрэ туруортуур кыахпыт суох. Ол иһин застава начальнига кини солбуйааччыта кыраныыссаны кэһээччилэри аһарбат ньыманы туттуохтаахтар. Табаарыс начальник туох оннук ньыма баарый? Ньыма да диэн буолуо дуо, сатабыл да да, да-да, табаарыс Владимир сатабылы туттуохтаахтар. Сатабылы? Да-да, табаарыс Владимиров, сатабылы, Бабинцев мичээрдээтэ. Аҕыйах хонугунан застава начальнига уоппускатыгар барар. Оччоҕо Сэмэн застава начальнигын эбээһинэн толорооччунан хаалар. Кини ол сатабылларыгар хантан хаһан үөрэнэн бэйэтин учаастагынааҕы кыраныыссаны саба тутарый? Иван Иванович Бабинцев көмөлөһөөччүтэ санааҕа түспүтүн өтө көрдө, атын айанын бытаарта, көмөлөһөөччүтүн атын кытта кэккэлэһиннэрэ хаамтарда. Табаарыс Владимиров сатабылынан диэн ити кыраныысса манабылын сатаан тэрийэр ньыма туһунан этэбин. Бабинцев өйдөттөрдүү хатылаан эттэ. Демаркационнай линия арҕаа учаастагыттан төннөн заставаҕа кэллилэр старшина Чупахин отделение оборонаҕа диэн практическай үөрэҕи ыытаары байыастарга кэпсии өйдөтө үөрэтэ турар застава начальнига Бабинцев ону көрөн көмөлөһөөччүтүн табаарыс Владимиров Чупахин тактическай үөрэҕи ыытарыгар сырыт көр уонна көмөлөс диэн соруйда. Истэбин табаарыс начальник диэт Сэмэн Бараары гыммытын Бабинцев тохтотто. Занятиеттан кэлиэххитигэр диэри мин сарсыҥҥы нэрээти оҥоруом. Нэрээти оҥорууга эйигин үөрэтиэххэ баара да, чэ, сарсын ону көрдөрүөм. Эбэтэр занятиеттан кэллэххитинэ да көрдөрүөхпүн сөп. Дьэ бу курдук Сэмэн Владимиров Советскай Союз арҕаа кыраныыссатыгар кэлин сулууспалааһына саҕаланна. Семен Владимиров Обручу заставатыгар кэлэн үлэлээбитэ хас да хонно, бу кэм иһигэр кини застава учаастагын кытта билистэ, көрдө, үөрэттэ, хаста да застава начальнигын көмөтүнэн да буоллар, кырныысса манабылын нэрээтин оҥордо. Застава начальнига Иван Иванович Бабинцев уоппускатыгар баран сынньанаары олус тиэтэйэр быһыылаах биир күн кини Владимировка эттэ: «Сельсовекка бара сылдьыах, кырыныысса манабылыгар олохтоох нэһилиэнньэ бастатан туран коммунистар, комсомолецтар уонна советтар Колхуостар правлениеларын чилиэттэрэ биһиэхэ улахан көмөнү оҥорооччулар. Ону сельсовет председателэ Давид Янковскай салайар. Эйигин кинини кытта билиһиннэриэм этэ. Уобуруччу нэһилиэнньэтин совета заставаттан чугас баар эбит Моҥол колхоз правлениетын дьиэтин аттыгар. Совет председателин хоһугар киирдилэр. Уһун муруннаах, табах буруота саһардыбыт бытыктаах, киэҥ кылар харахтаах, ньолоҕор сирэйдээх, кэлтэкэй уолуктаах, украиналыы быысапкалаах, холустар баахылаах, хара сукуна галифе ыстааннаах сэрэмээт курдаах, хара хоруом саппыкылаах киһи кинилэри соччо сөбүлээбэтэх курдук иэдэс биэрэн көрүстэ. «Дорооболорун, начальниктар! Дорообо, табаарыс Янковскай, билсэн кэбис, бу мин көмөлөһөөччүм табаарыс Владимиров», диэтэ Бабинцев. «Үчүгэй», диэтэ Янковскай илиитин уунна. Давид Архипович Янковскай маннааҕы сельсовет председателибин, Семен Федорович Владимировпын. Иван Иванович Бабинцев сельсовет председателин остуолун аттыгар Семен Владимиров эркин аттыгар турар устуулга олордулар. Туох иһиллэр биллэр, Бу эргин табаарыс Янковскай диэн Иван Иванович ыйытта, сэлиэнньэҕэ туораттан сылдьар дьон көстүбэттэр, биллибэттэр дуо? Кылар да буолларбын, оннуктар баалларын бука таба көрүө, эһиэхэ биллэриэ этим, диэтэ Янковскай. Табаарыс Владимиров кырныыссаны сабар дуу эбэтэр кими эмэни тоһуйар дуу наада кэллэр эрэ бу табаарыс Янковскайга этээр, кини сэлиэнньэ актыыбын көрүөх бэтэрээ өттүгэр туруортуо оннук буолбат дуо, табаарыс Янковскай? Биллэн турар суол, Янковскай киһиргии соҕус хардарда. Табаарыс Янковскай мин оннубар заставаҕа табаарыс Владимиров хаалыаҕа, кытаатан киниэхэ көмөлөһөөрүҥ. Иван Иванович ханна бараҕыный? Сынньамматаҕым ыраатта уоппускабар дьоммор-сэргэбэр бараары гынабын. Төһө өр буолуоххунуй? Үс дуу, түөрт дуу ый курдук сынньанарым буолуо. Хайа, Иван Иванович, быйылгы фруктаттан матаары гыммыккын буолбат дуо? Табаарыс Янковскай фруктаны сиэн-сиэн хал буолан хааллыбыт. Биирдэ маппыппыттан туох да буолуохпут суоҕа, Бабинцев мичээрдээтэ. Оттон винограднай арыгы көөнньүүтэ кэлиэм. Винограднай арыгы баҕас элбэх буолуоҕа дии-дии Янковскай плугары рожь кыһыл сухаһыт бөппүрүөскэтин ылан уматынна. Ити курдук кэпсэтэн Бабинцев уонна Владимиров сельсоветтан таҕыстылар. Аара заставаҕа төннөн иһэн Бабинцев көмөлөһөөччүтүгэр эттэ: «Табаарыс Владимиров, сэлиэнньэ актыыба сатаан туһаннахха биһиэхэ улаханнык көмөлөһөр кыахтаах. Ити Давид Янковскай курдуктарга эрэнэр буол. Табаарыс начальник ити киһи манна төрөөбүт молдаван дуо? Сэмэн Янковскай хаана-сиинэ, дьүһүнэ-бодото атын курдугун бэлиэтии көрбүт буолан ыйытта. Иван Иванович Бабинцев тоҕо эрэ мичээрдээтэ уонна Владимиров сирэйин көрбөхтөөтө. Бу сэлиэнньэ олохтооҕо Архип Янковскай 1908 сыллаахха Одесса приютуттан төрөппүттэрэ биллибэт уолу иитэ ылбыта үһү. Онон ити киһи Давид Янковскай диэн ааттаах сылдьар. Оҕубруча Обручуга улааппыт, кырдьыга Давид хайа омуга туох дьонтон төрөөбүтэ күн бүгүнүгэр диэри биллибэт. Эн табаарыс Владимир бэлиэтии көрөр эбиккин, ити үчүгэй. Ол мин бэлиэтии көрөрүм эмиэ туох үчүгэйдээх үһүнүй? Чекист үлэтигэр бэлиэтии көрөр идэ олус наадалаах, ону хойут бэйэҥ да өйдүөҥ дии-дии Бабинцев көмөлөһөөччүтүн саннын таптайда. Застава начальнига түүн аайы нэрээт бэрэбиэркэтигэр Владимировы илдьэ сырытта, күнүскү уонна түүҥҥү нэрээттэри ыыталларыгар инструктажтаата. Ол сылдьалларыгар демаркационнай линия учаастагар баар бэлиэлэри көрдөттөөбүтэ, кини хайдах ааттыылларын өйдөппүтэ. Бу этэ Семен Владимировка кыраныысса сулууспатын үөрэтэр иккис оскуола. Семен заставаҕа кэлэн үлэлээбитэ, эрчиллибитэ уонна хоммутун кэннэ застава начальнига кинини соҕотохтуу кыраныыссаҕа күнүскү нэрээттэрин бэрэбиэркэлэтэ ыытта. Тыала суох чуумпу, Күн Днестр өрүс уута сиэркилэ таас курдук мэндээрэ уста сытар. Сэмэн көрбүтэ өрүс уҥуоргу кытылынан румын саллаата бинтиэпкэтин санныгар туора быраҕан аргыый иһиирэ-иһиирэ хаама сылдьар. Сэмэн утаа соҕус одууласта. Румын саллаата кинини көрөн тохтоото. Бинтиэпкэтин сиргэ бырахта, хоонньуттан сибириэли ылан үчүгэй баайытык балайда оонньоото. Манабылга сылдьан ити тоҕо оонньуур баҕайытай дии санаата Сэмэн. Кини демаркационнай линияҕа нэрээккэ сылдьар пограничниктар эбээһинэстэрин хайдах толороллорун бэрэбиэркэлээн баран заставаҕа төнүннэ. Застава начальнига кэлэн тугу көрбүтүн дакылааттаата. Табаарыс Владимиров дьиэҕэр тахсан сынньан бу түүн тоһуурга барыахпыт, диэтэ Иван Иванович Бабинцев. Заставаттан тахсан Сэмэн Владимиров хоһугар киирдэ таҥаһын сыгынньахтаммакка эрэ саппыкытын устан оронугар сытта. Утуйуон баҕарбат, уута да кэлбэт, кэпсэтэн санаатын аралдьытыан соҕотох, соҕотохсуйуу хобдоҕо бу хоско киириэҕиттэн ыла арахсыбат. Сэмэн хаһан да бу курдук соҕотохсуйан көрө илигэ. Кыратыгар ийэтин кытта сылдьара, оскуолаҕа бииргэ үөрэнэр доҕоттордооҕо, кыһыл этэрээти кытта барсан да баран соҕотохсуйбатаҕа, сүүһүнэн байыастар ортолоругар сылдьыбыта. Гражданскай сэрии кэнниттэн совпартшкола үөрэнэ киирбитэ, онно эмиэ доҕоттордооҕо уонна аҕатын кытта бииргэ олорбута. Оттон оччотооҕуга байыаннай оскуолаҕа үөрэнэригэр соҕотохсуйуо дуо? Дьэ, манна пограничнай заставаҕа үлэлии кэлэн баран соҕотохсуйда. «Бэйи эрэ, Шураҕа сурук ыыппытым хас хонно?» дии саныы сыттаҕына ким эрэ ааны тоҥсуйда. Баҕар, Шураттан сурук кэлбитин аҕалбыттара буолаарай, оронугар олоро түстэ. Баттаҕын өрүтэ анньымахтаата, «Киир-киир, аан аһаҕас» Аан аргыый аһылынна Таня уолчаанын Игорёгу көтөхпүтүнэн киирбэккэ аан аттыгар туран «Иван Иванович биһиэхэ тугу да илдьиттээбэтэ дуо?» диэн ыйытта. Суох, тугу да илдьиттээбэтэҕэ. Киэһэ аһылыгар кэлэрэ дуу, ону билбэтим. Таня уҥа атаҕын аан модьоҕотугар үктэнэн туран хос иһин одууласта уонна мичээрдээтэ. Семен Федорович бу курдук төһө өр олоруоххунуй, кэргэннэниэххин? Кэргэнниэхпин баҕарбытым иһин хантан булуохпунуй Сэмэн бу күннэргэ саныыр буолбут санаатын таба эттэрэн мичийдэ. Таня оҕотун сүүһүттэн уураан ылла уонна саҥата суох ааны сапта. Һэмэн сабыллыбыт ааны көрөн олорбохтоото, билбэт сирбэр кэллэ-кэлэ хантан кэргэннэнэ охсуобунуй, бэйэ эрэ Шураҕа сурук суруйуохха дуу дии саныы-саныы саппыкытын анньынна туран хоһун иһин биир гына төттөрү-таары хаамыталаата. Киэһэ аһылыкка ыҥыран Макутса түннүк тааһын тоҥсуйан тытыгыратта. Сэмэн аһаан киирээт Шураҕа сурук суруйаары суумкатыттан кумааҕы ылла. Кини ис сүрэҕин иэйиитин кыыска суруйар санаалаах да суругун туох диэн саҕалыан булбакка олордо. Хаста да саҕалыы-саҕалыы сөбүлээбэккэ хайыта тыыталаата. Кэлин тиһэҕэр дьэ үтүө күнүнэн Шура диэн суруйда. Онтон салҕаан, баҕар үнүрүүн суруйбут сурукпуттан эн өһүргэммитим буолуо, бырастыы гын, бука диэн миэхэ өһүргэммэккэр көрдөһөбүн. Манна мин олорор сирбэр кинигэ лааппыта суох, ас-таҥас лааппытыгар ханнык эрэ учебниктары, брошюралары уонна плакаттары эрэ көрөбүн. Ааҕар кинигэтэ кэпсэтэн аралдьыйар киһитэ суох олус чуҥкук куһаҕан. Саатар ааҕар үчүгэй кинигэлээҕим буоллар, ааҕан санаам аралдьыйа этэ. Шура, онуоха эн эрэ көмөлөстөххүнэ көмөлөһөр кыахтааххын. Ол иһин эйигиттэн көрдөһөбүн бука диэн өһүргэнимэ, эйигиттэн күн аайы сурук көһүтэбин диэн суруйда. Суруйбут суругун почта илдьэн туттара охсоору түннүк диэки көрдө, халлаан хараҥарбыт, почта сабылыннаҕа сотору тоһуурга барарбыт буолуо. Сынньаммакка уйгууран хааллым дии саныы-саныы Сэмэн оронугар тиэрэ түстэ, хоһоон уотун умулуннарда. Им балай хараҥа буолла, таалан сытта, Бабинцевтаах дьиэлэригэр киирэр-тахсар атахтарын тыаһа кэпсэтэр саҥаларын дорҕооно иһиллэр. Шураны мин таптыыбын дуо диэн санаа өйүгэр көтөн түстэ. Суох, кини биирдэ-иккитэ эрэ элэс көрбүт кыыһын хаһан үчүгэйдик билсиһэн таптыа баарай, сөбүлүү эрэ көрбүт курдук саныыра. Нухарыйан эрдэҕинэ ааны тоҥсуйдулар. Сэмэн маҥнай утаа уутугар аҥаарыйан ханна баарын өйдөөбөккө силимнэспит халтаһаларын сутуругунан ньухханна, онтон оронугар олордо, ааны аһан застава начальнига Бабинцев киирдэ, лаампаны уматан хос иһин сырдатта. «Утуйа охсубут эбиккин дуу, саҥардыытааҕыта мин дьиэбэр кэлэрбэр тугу эрэ суруйа олорор курдугун дии» диэн Бабинцев уһугуннарбытын кэмсиммит курдук көрүтэлээтэ. «Табаарыс начальник, хайа барабыт дуо? Баран, баран» Заставаҕа киирэн отделение командира Быковы ыллылар, үһүө буолан сып-сап курдук түргэнник тэринэ охсон бардылар, ханна тоһуур оҥоро баралларын Сэмэн билбэт, кини застава начальнигын батыһар. Кэтэх суолунан Турунчук төрдө диэн ааттыыр сирдэригэр тиийдилэр. Турунчук, Днестр өрүстэн арахсар сириттэн тахсар омоон суол фруктовай саадтар быыстарынан Обручу сэлиэнньэтин кэтэҕинэн ааһар айан суолун туораан, 18 биэрэстэ тэйиччи сытар Чугунка Чугунка диэн Днестр өрүс кытылын олохтоохторо тимир суолу ааттыыллар. Чугунканы Кучургаан диэн станциятыгар тиийэр, онтон Чугунканы туораан немецкэй колонияҕа Страсбурга тиийэн муҥурданар. Урут тимир суол тутуллуон иннинэ киэҥ эбитэ үһү, немец колонистара хастыы эмэ көлөлөөх кэлэн Обручтан, Слободаттан уонна Гелинойтан фрукта атыылаһан илдьэллэрэ. Кэлин тимир суол тутуллуоҕуттан ыла бу суол хаалбыт, дьон сылдьыбат буолан отунан-маһынан бүрүү үүнэн омооно эрэ көстөр буолбут. Ол эрээри Страсбургтан, Кучургаантан уонна Одессаттан демаркационнай линияны туораан Бессарабияҕа куотааччылар бу омоон суолу тутуһан кэлэллэрэ. Ол иһин Турунчук төрдүн учаастагын кэтэбилэ, көрүүтэ суох хаалларбаттар. Застава начальнига Иван Иванович Бабинцев бүгүн көмөлөһөөччүтүн тоһуур оҥорорго үөрэтэ таарыйа манна аҕалла. Соҕурууҥҥу ыас хараҥа түүн Днестр өрүс кытылын саба бүрүйэн турар саадтар яблоко, персик, айва отоннор минньигэс ыттарынан дыргыйаллар. Турунчук төрдүн учаастагар кэлин Бабинцев ыйыытынан омоон суол уҥа өттүгэр суон үөт мас төрдүгэр олордулар. «Хайаан да бу суолунан ким эрэ кэлэрэ буолуо» диэн Сэмэн кэтэһэ санаата. Кини тоһуурга олорон этинэн-хаанынан барытын иһиллииргэ дылы. Дөрүн-дөрүн Днестр өрүс уутун эрдии салбаҕынан охсор курдук чал гынар тыас иһиллэр. Сэмэн ону иһиттэр эрэ тыынан туораан иһэллэр дии саныыр. Олороллор, күһүтэллэр да, туох да биллибэтэ, кэлбэтэ. Уу тыаһа эмиэ чалым гынан ылла. Тугун дьиктитэй, ама баччааҥҥа диэри өрүһү туоруу туоруу сатыыллар дуо диэн саныы-саныы Сэмэн кэтэһэр. Туох да биллибэт, уу чалымныыра уурайбат, Сэмэн тулуйбата туох ууну тыаһатарын истээри начальнигын кулгааҕар сибигинэйдэ: «Табаарыс начальник, ууну ити туох тыаһатарый?» «Суон балык оонньуур, ууну кутуругунан охсор» диэн Бабинцев сибигинэйдэ. Им-дьим саҥата-иҥэтэ суох чуумпуран кэтэһэн олордулар ыраах Днестр өрүс уҥуор Бессарабия сирин үрдүнэн ичигэс түүн сардаҥатын уота күлүмэр күлүмүр гынан ылар. Арыт хойутаабыт тыал саат мастарыгар сөрүөстэн сэбирдэҕи хамсатан суугунатар, саатка үөн сиэбит отоно туллан сиргэ топ гына түһэр, онтон эмиэ мастыын оттун иһийэн хаалар. Ити курдук балай эмэ олордулар, Сэмэн иһиттэҕинэ суол устун ким эрэ сурдурҕаан иһэр. Дьэ, иһэр дии санаан, Сэмэн нагаанын ылаары кобууратын тимэҕин төлөрүттэ. Ол эрээри аттыга олорор начальнига да, отделение командира Быков да хамсаабаттар, бэлэмнэммэттэр, ама истибэт бэйэлэрэ буолуо дуу дии санаан Сэмэн ыксыы быһыытыйда. Ким эрэ окко сурдурҕаан чугаһаата, мэктиэтигэр тыынара кытта иһиллэргэ дылы Сэмэн көрө сатыыр да, хараҥа буолан туох да көстүбэт. Онтон оту сурдурҕатын адьас Сэмэн атаҕын аттыгар кэллэ. Биирдэ өйдөөн көрбүтэ саха киһитин кыһыҥҥы тыс сүтүрүгүн саҕа туох эрэ хара бөкүнүйэн хамсыыр. Сэмэн тэбэн көрдө да бөкүнүк хара ханна да куоппакка хамсаабакка сытта. «Табаарыс начальник ити тугуй?» Сэмэн сибигинэйэн ыйытта. «Дьуос сылдьа сырыттын» диэтэ Бабинцев. Дьуос сыппахтаан баран аргыый сыҕарыйда уонна бордурҕаччы тыына-тыына суол устун бөкүнүйэ турда. Халлаан суһуктуйа сырдыыта мастар болооруйан көстөр болуулара чыычаахтар уһугуннулар. Үрдүк эриэхэ Эриэхэбэй мастартан саҥалара «Турабыт дуо, турабыт дуо» дэһэр курдук чобуурастылар. Утаа буолан баран, кэрэ куоластаах чыычаахтар доҕотторун уһууннаран көхтөөх көргө ыҥырардыы чуор тойугу тоҕо тардан кэбистилэр. Кырдьык, халлаан түргэнник сырдаан барда, тахсан эрэр күн сардаҥата үрдүк мастар чыпчаалларын кыһыл көмүһүнэн солотуулаата. Арай омоон суол хотоолугар ким да кэм да боруҥуй соҕус. Чэйиҥ заставаҕа тахсыаҕын, аны туох да кэлиэ суоҕа диэт Бабинцев турда. Ыллыкка тахсыбакка сааттар кэтэхтэринэн заставаҕа быһа бардылар. «Да, товарищ Владимир, бэҕэһээ киэһэ коменданы кытта кэпсэппитим. Кини мин уоппускаҕа барарбар сөбүлэстэ. Эн бүгүн уонна сарсын миигиттэн заставаны тутаҕын». «Хайдах?» Сэмэн соһуйда. «Кэбис, кыайыам уоҕа. Кыайыаҥ, кыайыаҥ». Заставаҕа кэлиэхтэригэр диэри Сэмэн санааҕа ылларда. Саатар биир-икки ый бииргэ үлэлээбиппит кыраныысса сулууспатын тэрийэргэ үчүгэй соҕустук үөрэммитим, билбитим кэннэ да эбитэ буоллар. Билигин соҕотоҕун хаалан хайдах салайыахпыный, кыраныысса сулууспатын туһунан мин билбэтим, билбитим диэхтээн икки сылыгар сулууспалыы кырдьаҕас пограничниктартан ордуга суоҕа чахчы. Уонна хайдах кыайыахпыный? Табаарыс начальник эйигин солбуйан заставаны салайар кыаҕым суох. Ол туһунан коменданка дакылааттыам, диэтэ Сэмэн. Иван Иванович Бабинцев хаабырын бытаардан Сэмэни тоҥолоҕуттан ылла. Мин бэҕэһээ киэһэ коменданка табаарыс Владимиров миигин солбуйар кыахтаах, мин оннубар заставаҕа кини хаалыа диэбитим. Куттаныма, Москва биирдэ тутуллубатаҕа диэн өс хоһооно баар буолбат дуо? Бастаан утаа Чупахины көмөлөһүннэриэҥ, кини пограничнай сулууспаны үчүгэйдик билэр. Сэмэн начальнигар утарсан кини уоппускатыгар барарын хаахайдаһан кэрэйдэ, сөбүлэһэригэр эрэ тиийдэ. Күнүс комендатураттан Телефонограмма кэллэ. Бэс ыйын 30 күнүттэн 36 застава начальнигын Бабинцевы икки ыйга уоппускаҕа барарын көҥүллүүргэ, застава начальнигын эбээһинэн толорооччунан Владимировы аныырга диэн. Бүгүн бэс ыйын 29 күнэ, застава начальнигын эбээһинэн толорууну кыайыам суоҕа диэн Сэмэн төһө да куттаммытын иһин бирикээс аата бирикээс толороругар эрэ тиийдэ. Табаарыс Владимиров заставаны миигиттэн тут дии-дии Иван Иванович Бабинцев мичээрдээтэ. Застава мала-сала, аһа-үөлэ, иһитэ-хомуоһа барыта старшина Чупахин эппиэтинэһигэр сылдьаллар. Ону эн киниэхэ, биһиэхэ ааҕар да, ыйыыр да наада суох. Миигиттэн тутарыҥ пограничнай сулууспа кинигэтэ, аҕыйах араас докумуоннар, боротокуол былааҥкалара. Сэмэн застава начальнигыттан кистэлэҥ докумуоннары тутта, кистэлэҥ докумуону угар тимир дьааһык күлүүһүн тылын ылла. Манан кини застава начальнигыттан тутара да бүттэ. Аны Иван Иванович Бабинцев застава иннигэр эппиэттээбэт. Ол эрээри Сэмэн Владимиров 36 заставаны туттум диэн комендаҥҥа биллэрэр телефонограмма илии баттыы илик. Табаарыс начальник бу түүн миэхэ көмөлөстөргүн диэн Сэмэн көрдөстө. Малбытын-салбытын хомунан кэлгиниэ этибит да, чэ, бэйэ киэһэ аһылыгым кэнниттэн киириэм, диэтэ Бабинцев. Мин сарсыҥҥы нэрээти оҥорон көрүүм, Сэмэн ыраас тэтэрээт ылан застава пограничниктарын испииһэгиттэн кимнээх билигин нэрээккэ туралларын хас киһи түүҥҥү нэрээккэ сылдьыахтааҕын бэлиэтэннэ. Кырныысса манабылыгар кутталлааҕа түүн дии санаан кини түүҥҥү нэрээти хойуннараары гынна да, заставаҕа баар пограничниктары барыларын да түүн туруордаҕына учаастагын толору хааччыйыа суох. Түүҥҥү нэрээт кэнниттэн сарсыарда кинини солбуйар дьону ыытыан эмиэ наада. Учаастагы күнүс көрөр часовойдары туруортуур эмиэ булгуччу. Хаста да хат-хат үлэлэрэ оҥоро сатаан кэбистэ туох да тахсыбата. Түүҥҥү манабыллары хойуннардаҕына күнүскү туруортуур дьоно тиийбэт. Иван Иванович Бабинцев дьиэтигэр тахсыбатаҕа буоллар кинини көмөлөһүннэриэ этэ. Билигин кини соҕотох бу күнтэн ыла 2 ый устата соҕотоҕун үлэлиэхтээх. Тэрилтэ ыксаата нэрээт оҥоһуллуутугар бу курдук муҥнанар буоллаҕына атыны тугу да үлэлиэ, дьаһайыа суох. Ыксаан старшина Чупахин ыҥырда. Табаарыс Чупахин сарсыҥҥы нэрээти оҥоро сатаан кэбистим да табыллыбата. Кэл сүбэлэһэн оҥоруох. Истэбин табаарыс начальник диэн диэтэ Чупахин. Сэмэн оҥоро сатаан баачаҕайдаабыт испиэгин туруортаабыт чаһыларын бэрбиэккэлээн ааҕыталаан көрдө. Маҥнай табаарыс начальник ааспыт суукка нэрээтин көрүөх. Онтон тахсыга ким төһө кэмҥэ сынньаммыта, ким түүн уонна күнүс нэрээккэ сылдьыбыта. Ааспыт түүн сынньаммыт, утуйбут байыастары киэһээҥҥи уонна түүҥҥү нэрээккэ ыыталыахха, анаталыахха. Кимнээҕи түүҥҥү нэрээккэ аныыллара чуолкайданна, билигин бу дьону ханна туруору быһаараллар эрэ хаалла. Ону застава начальнигын эбээнэн толорооччу быһаарыахтаах. Кини учуоттуохтаах, ааспыт суукка нэрээтигэр ким чугас учаастакка турбутун, ким ыраах сылдьыбытын, ону таһынан ананар байыас хайдах сулууспалыырын, ким коммуниһын, комсомолеһын эбэтэр партията суоҕун. Ити курдук старшина Чупахин көмөтүнэн Сэмэн сарсыҥҥы нэрээти оҥордо. Кини нэрээт оҥоһуутугар застава начальнига тугу учуоттуохтаан дьэ үчүгэйдик өйдөөтө. Сэмэн уоскуйан өйүн-төйүн булунан олордоҕуна Иван Иванович Бабинцев киирдэ. Табаарыс Владимиров хайа сарсыҥҥы нэрээти оҥордуҥ дуо? Оҥорон, табаарыс начальник Сэмэн оҥорбут нэрээтин испииһэгин ылан биэрдэ. Бабинцев харандааһы ылла уонна сарсыҥҥы нэрээти бэркэ сирийэн, туспа кумааҕыга ким урут төһө кэмҥэ сынньаммытын суоттуу-суоттуу бэрэбиэркэлээтэ, тиһэҕэр тиийэн эттэ: «Сөпкө оҥорбуккун, арай Турунчук төрдө учаастакка түүн кими да анаабатаххын дуу? Ити улахан сэрэхтээх учаастак, аһаҕас хаалларар табыллыбат. Турунчук төрдүгэр олоруох киһи ордубата дии. Уонна дозору бу түүнү быһа үс төгүллээн онон ааһар гына быстым. Ону таһынан мин илиҥҥи учаастак нэрээтин бэрэбиэркэлии икки төгүл эмиэ итинэн ааһыам. Чэ, оччоҕо сөп даҕаны, кимнээх ханна хаһан нэрээккэ сылдьыбыттарын учуоттаабыккын. Табаарыс Владимиров билигин дьиэҕэр тахсан сынньан утуй, түүҥҥү нэрээтэ атааран бараммын эйигин уһугуннарыам. Сэмэн дьиэтигэр таҕыста. Кини киэһэ аһылыгын аһыы илик да, Макуцалаах утуйбут быһыылаахтар уоттара көстүбэт. Кэбис утуйбут дьону уһугуннаран сүпсүгүрдүмүүм, сарсыардааҥҥа диэри тулуйар инибин дии санаата уонна оронугар сытта. Түүн үөһэ биир чаас ааспытын кэннэ Иван Иванович Бабинцев кэлэн кинини уһугуннарда, Сэмэн хап-сабар таҥнан заставаҕа таҕыста. Остуолга лоскуй кумааҕыга телефонограмма суруллан сытар. Ону Сэмэн ылан көрдө, төрдүс учаастак коменданыгар диэн суруллубут, онтон салгыы «Мин 36 застава начальнига Бабинцев бүгүн 1930 сыл бэс ыйын 30 күнүгэр уочараттаах сынньалаҥмар барарбар заставаны көмөлөһөөччүбэр Владимировка туттардым» диэн баран аннынан илии баттаабыт. Салгыы иккис телефонограмма суруллубут. Төрдүс учаастак коменданыгар мин 36 застава начальнигын көмөлөһөөччүтэ Владимиров бүгүн 1930 сыл Бэс ыйын 30 күнүгэр заставаны туттум уонна эһиги ыйыытынан застава начальнигын эбээһинэһин толорорго киирдим. Бу телефонограмма анныгар кини застава начальнигын эбээһинэһин толорооччу диэн илии баттыахтаах. Табаарыс начальник Иван Иванович дьиэтигэр тахсарыгар ити телефонограммаҕа эйигин илии баттаатын диэбитэ, диэтэ Чупахин. Отделение командира Быкова уһуннар, кини миигин кытта нэрээти бэрэбиэркэлээн барсыаҕа диэтэ Сэмэн. Телефонограммаҕа илии баттаабакка эрэ остуолун дьааһыгар уган хатаата. Пограничниктар сулууспаларын чуолкайдык толороллор. Турунчук уҥуорунааҕы учаастагы бэрэбиэркэлээн баран заставаҕа төннөн истилэр. Халлаан сырдыы сырдыыта уһуктубут мэник тыал кукуруза сэбирдээн хамсаппыта, киһи куотан эрэрин курдук сурдурҕаата. Сэмэн тохтуу биэрдэ уонна Быковтан ыйытта: «Кукурузанан ити туох барда?» «Суох, табаарыс начальник, туох да барбата. Оччоҕо кукуруза сэбирдэҕэ туохтан суугунаата?» «Тыал хамсатан, табаарыс начальник, эмискэ иһиттэххэ киһи барарын курдук суугунааччы. Иһит эрэ, Ити эмиэ суугунуур. Тыал биллэр-биллибэттик үрэрин кытта кукуруза кэтит уонна уһун сэбирдэхтэрэ аалсыһан суугунаатылар. Икки ый этэҥҥэ аастар дии саныы-саныы Сэмэн комендатураҕа барар телефонограммаҕа дьэ илии баттаата. Хаһан да салгын хамсаабакка уу долгуннурбакка турбатын курдук кыраныысса быһылаана суох буолбат. Иван Иванович Бабинцев уоппускатыгар бардаҕын үһүс киэһэтигэр, киэһээҥҥи нэрээти демаркационнай линияҕа барбытын кэннэ Утаа соҕус буолан баран учаастак арҕаа баһын диэкиттэн ыҥырыы сигнала иһилиннэ, бу кэмҥэ күнүс чугас учаастактарга турбут нэрээт төннөн эрэрэ. Застава начальнигын эбээһинэһин толорооччу Семен Владимиров аттары ыҥырдата охсон, дьуһуурунай коневоду кытта бөтөрөҥүнэн ойутта. Аара дозорнай ыллык устун битигирээн иһэн, туох буоллаҕай, тоҕо ыҥырыы оҥордохторой диэн Владимиров таайа сатыы истэ. Ортоку пуоска тиийдилэр. Хантан ыҥырыы оҥордулар? Табаарыс начальник арҕаа учаастактан. Итинтэн ордук үгүһү ыйытар, кэпсэтэр табыллыбат. Хайаан да застава начальнига кэлэрэ наада буолан ыҥырыы сигнала бэриллэр. Ону өр көһүтүннэрэр сатаммат. Сэмэн атын самыытын көнтөһүн төбөтүнэн сырбатта уонна шпоралаах тиҥилэҕинэн ойоҕоско биэрдэ. Ат иннин диэки ойдо, өр буолбатылар, арҕаа учаастакка тэптэрэн тиийдилэр. Дозорнай ыллыкка Богданов турар. Кини киэһээҥҥи нэрээккэ ананан манна күнүс турбут Тихоновы солбуйуохтаах. Ким мантан ыҥырыы оҥордо? Сэмэн атын тохтотоот ыйытта. Богданов тоҕо эрэ мичээрдээтэ уонна ол-бу диэки көрүтэлээтэ. Табаарыс начальник күнүскү нэрээккэ турбут Тихонов уот көтөрү бултуу бардым диэн саадка киирбитэ уонна ыҥырыы сигналын биэрдэ дии. Туох уот көтөрүн бултууруй? Сэмэн абаккарда, кырдьыга даҕаны кырныысса манабыла курдук эппиэттээх эбээһинэһи толоро сылдьар ол эмиэ туоҕа эбитэй? Дьэ ону билбэппин, кини Ершов Бөкчөгөркөөн Соноҕосчоон диэн остуоруйатын ааҕа сылдьара, онно суруллар уот көтөрү эттэҕэ дуу. Бэйи, кытаанах соҕустук ыйыттахпына табыллыыһык, быһыыта застава начальнига барда диэн миигин сэнии санаан тугу баҕаралларынан сылдьаары гыналлара буолуой? Суох, кытаанахтык кэпсэтиэм. Тихонов чугас соҕустан Боруҥутуйан эрэр саат иһиттэн ыҥырыы сигналын хатылаата. Сэмэн кыыһыран абаран ыҥырыы сигнала бэриллибит сиригэр барда. Суон эриэхэбэй мас анныгар Тихонов бинтиэпкэтин бэлэм тутан турар. Сэмэн иһэрин көрөөт, «Табаарыс начальник, уот көтөрү туттум», диэтэ. «Туох уот көтөрүн туппуккун көрүөм. Оонньуу оҥостор буоллаххына, гауптвахтаҕа олороруҥ чахчы» диэ саныы-саныы Сэмэн саат мастарын быыстарынан тахсан кэллэ. Өйдөөн көрбүтэ, эриэхэбэй мас анныгар туох эрэ кытаран көстөр. «Туох кыһыла сытарый?» диэн Сэмэн дьиктиргээтэ. Чугаһаан көрбүтэ, автомобиль көлөһөтүн кыһыл резина камератын нотуруускалыы кэппит туруусуктаах эрэ сыгынньах киһи сиргэ умса түһэн сытар. «Табаарыс начальник, демаркационнай линияны туоруурга бэлэмнэммит киһини туттум», диэн Тихонов дакылааттаата. Тутуллубут киһини туруоран кини таҥаһын ханна сыгынньахтанан хаалларбытын буллардылар, конвойдаан заставаҕа аҕаллылар. Сэмэн застава кэнсэлээрийэтигэр Тихоновы киллэрэн ыйытта: «Табаарыс Тихонов, эйигин солбуйбут Богдановка тоҕо уот көтөр бултуу бардым диэбиккиний? Учаастакпын Богдановка туттарарбар биноклунан саады көрбүтүм, онуоха лабаалар быстанан туох эрэ кыһыл күлтэйэн олороро көстүбүтэ. Кырдьыга, кыраныыссаны туораары бэлэмнэнэр киһи эрэ олордоҕо дии санаабатаҕым, табаарыс начальник. Оҕолор саат маһын лабаатыгар туох эрэ кыһыл өҥнөөҕү ыаҕайаны дуу, хаптаһыны, хаптаһыны дуу ыйаан кэбиһиэхтэрин эмиэ сөп. Ону көрө барарбар оонньуу оҥостон уот көтөрү бултуу бардым диэбитим. Мас анныгар кэлэн көрбүтүм, киһи олорор эбит. Кини мин үөмэн кэлбиппин көрбөккө демаркационнай линияны кэтии олороро. Илиигин өрө уун диэт, олорор маһын суон мутугун төрдүн көрөн ыппытым, соһуйбута буолуо, үөһэттэн сууллан түспүтэ, хата тугун да өлөрбөтөх, диэн Тихонов кэпсээтэ. Демаркационнай линия аттыгар тутуллубут киһини Сэмэн застава кэнсэлээрийэтигэр доппуруостаата. Тутуллубут киһи румын эбит, кини 1914-18 сылларга империалистическай сэрии кэмигэр саллаатынан сылдьан ыараханнык бааһырбыт, сэрии бүтүөр диэри Россияҕа сылдьыбыт. Онтон Королевскай Румыния Бессарабияны күүһүнэн былдьаабытын кэннэ Румынияҕа кыайан төннүбэтэх. Доҥҥа, Кубаҥҥа уонна Одессаҕа олорон үлэлээбит. Ол былаһын тухары өрүүтүн төрөөбүт дойдутугар барыан баҕарара сылдьыбыт. Одессаттан тимир суолунан Кучургааҥҥа, онтон Обручуга кэлбит. Пограничнай нэрээт ханан сылдьарын ханан ханна турарын көрөөрү үрдүк эриэхэбэй маска ыттыбыт, онно олорон кэтээбит. Хараҥардаҕына мастан түһэн Днестр өрүһү туоруурга бэлэмнэммит. Итини барытын Сэмэн суруйда уонна тутуллубут киһиэхэ илии баттатта. Сэмэн суруйда, Ол кэнниттэн комендаҥҥа телефонунан дакылааттаата: «Табаарыс Владимиров, ол кини киһини доппуруостаатыҥ дуо?» «Доппуруостаан, табаарыс комендант. Доппуруос хас лииһин аайы илии баттаттыҥ ини?» «Суох, биир эрэ сиргэ бүтүүтүгэр. Хас лиис сирэйин аайы аллараа өттүтүгэр илии баттат уонна конвойдатан комендатураҕа ыыт. Истэбин, табаарыс комендант». Табаарыс Владимиров кыраныыссаны кэһэргэ бэлэмнэммит киһини туппуккутунан эҕэрдэлиибин. Тихонов пограничникка мин ааппыттан махталла биллэр. Табаарыс Владимиров кыраныыссаҕа сулууспаҕын үчүгэйдик саҕалаатыҥ диэн комендант кэлиин хайҕаата. Демаркационнай линияны кэһэргэ бэлэмнэммит киһини туппут Тихоновка уонна 36 застава начальнигын эбээһинэн толорор Владимировка пограничнай отряд начальнига Долин бирикээһинэн махтал биллэрибитин туһунан телефонограмма кэлбитэ. Махталы хайҕалылартан ким үөрбэтэҕэ баарай? Сэмэн үөрдэ. Застава боевой уонна политическай үөрэҕин кыраныысса манабылын өссө ордук кичэйэн тэрийэн ыыта сатыыр буолла. Кини олорор хоһугар арыт түүн эрэ утуйар, күнүһүн олорбот, оннооҕор аһыы таҕыстаҕына да киирбэт, күнүстэри-түүннэри заставаҕа эбэтэр демаркационнай линияҕа нэрээти бэрэбиэркэлии сылдьар. Биирдэ күнүс аһыыр ыалыгар эбиэттии таҕыста Макуца. Сурук аҕаллылар уонна почтаҕа эйиэхэ баһыылка кэлбит, кэлэн ыллын дииллэр, диэн үөртэ. Сэмэн ылбыт суругун туппутунан аһыы киирбэккэ почтаҕа барда, аара баран иһэн сурук бакыатын алдьатан аахта. Үтүө күнүнэн, Сиэнньэ, эн көрдөһүүгүн толороору куорат да лааппытын кэрийэн, көрдөспүт кинигэлэргин буллум. Куораттан тугу ылларыаххын баҕараргын миэхэ суруйар буол, атыыга баар эрэ буоллар ылан ыытыам. Көрсүһүөххэ диэри, Шура. Сурук төһө да кыра соһуччу буоллар Сэмэни улаханнык үөртэ. Почтаҕа киирэн Шура ыыппыт баһыылкатын ылла, дьиэтигэр аҕалан арыйда, кинигэлэри көрүтэлээтэ. Билигин кини бу кыракый хоһугар соҕотохсуйбат, үтүө өйдөөх доҕоттордонноох ити. Сэмэн олоро түһэн лиис кумааҕыны ылла уонна эрэллээхтик Үтүө күнүнэн Шура диэн суруйда. Эн ыыппыт кинигэлэргин туттум, кинигэлэр атыыларыгар туттубут үпкүн ыыттым, суруккун эмиэ туттум, олус үөрдүм. Билигин мин кыракый хоспор соҕотох буолбатахпын, эн үтүө көмөҕүнэн мин хоспор киирдилэр Теодор Драйзер, Фенимер Купер, Томас Манн курдук суруйааччылар айбыт уобарастара уонна эн миэхэ суруйбут суругуҥ. Мин төрөөбүт сирим мантан ыраах, санаатахпына санаам да тиийбэт, онно да миэхэ чугас урууларым, дьоннорум суохтар. Манна заставаҕа олорон Пограничниктартан ураты билсэр дьонум, кэпсэтэр киһим суох, онон олус соҕотохсуйан чуҥкуйан олорбутум. Онтон эмискэ күн уота былыт быыһынан чаҕылыйа тыгарыгар курдук эн суругуҥ уонна атыылаһан ыыппыт кинигэлэриҥ кэлэннэр үөртүлэр. Ыыппыт кинигэлэргэр, суруйбут суруккар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Миэхэ чугас уонна истиҥ доҕор буол. Суруй, көһүтэбин. Көрсүөххэ диэри Ыс Владимиров. Суруйбут суругун бүк тутан кэмбиэргэ укта, силимнээтэ, аадырыһын суруйа олорон «Миэхэ чугас уонна истиҥ доҕор буол» диэн суруйбуппун Шура хайдах өйдүөн сөбүй? Миигин таптыа эбит диэн саныа, өйдүө дуо? Аны баҕар өһүргэнээри, «Чэ бэйи, хардатын миэхэ суруйар дуу, суох дуу» дии санаата. Сэмэн сурук тутуоҕуттан ыла Шура туһунан саныыр, ахтар буолла. Күн аайы Шураттан сурук кэлээрэй диэн күүтэ сырытта. Халлаан ардаабатаҕа өр буолла, Днестр өрүс дьаратыйда, уута турунчугунан сүүрүгүрэн барар. Турунчук уҥуоргу учаастагар турар пограничниктар дакылааттыыллар. Табаарыс начальник Турунчук төрдүттэн антах Днестр уута сүүрүгүрбэт, быста уолан кумахтара тахсыбыттар, ханан баҕарар киһи Днестри туоруур кыахтаммыт диэн. Сэмэн ону бэйэтэ да көрөр, билэр, ол эрээри Турунчук уҥуор сааттаах, оҕуруоттаах дьону хааччахтаан бопсор сатаммат этэ. Күн аайы фруктовай мастар отонноро улаатан, ыараан, лабаалара сиргэ намылыйан, санньыйан түһэн иһэллэр. Эрдэ буһар яблокалар, сливалар кураантан өссө түргэнник ситэн буспуттара. Хомуйбатахтарына сиргэ түһэн сытыйыахтара. Днестр кытылыгар баар сааттарга, оҕуруоттарга элбэх киһи фрукта уонна оҕуруот аһын хомууругар үлэлиир буоланнар, күнүскү нэрээт хойуннарар наадата кэлбитэ, ону пограничниктар сынньалаҥ чаастарын эрэ сарбыйан ситиһэр кыахтаахтар. Хайыай, Сэмэн пограничниктары хомуйан кыраныыссаҕа турар нэрээти хойуннарар наадатыттан сынньалаҥ чааһын кылгатарга күһэллибиттэрин туһунан кэпсээтэ. Биирдэ күнүс Ленинскэй хоско Сэмэн политзанятие ыыта олордоҕуна застава тас часовойа «Турунчук уҥуоргутуттан бойобуой түрүбүөгэни биллэрдилэр» диэн дакылааттаата. Застава в ружье пограничниктар застава олбуорун иһигэр стройдаатылар. Табаарыс Быков икки ручной пулеметтаах отделениеҕын илдьэ Турунчук уҥуор. Табаарыс Чупахин заставаҕа хаалаҕын, застава боевой түрүбүөгэҕэ барбытын комендатураҕа биллэрээр. Кавалеристар аттары барыларын ыҥырдаталааҥ, миигин кытта барсыаххыт диэн Сэмэн дьонугар бирикээстээтэ. Быков отделениета Турунчук уҥуор сүүрдэ, застава кавалерийскай группата ыҥырдаммыт аттары конюшняттан таһаартаата. Сэмэн Буян ыҥыырыгар ойон таҕыста уонна старшина Чупахиҥҥа хаһыытаата: «Тиийээт связной кавалериһы ыытан туох буолбутун биллэриэм, комендаҥҥа дакылааттаар». Демаркационнай линия устатын тухары саа да эстэрэ, граната да дэлби тэбэрэ иһиллибэт этэ, ол эрээри туох буолбутун көрө-билэ охсоору Сэмэн атын бөтөрөҥүнэн түһэрдэ. Турунчук уҥуорунааҕы учаастакка икки пограничник нэрээккэ сылдьар туох-ханнык иннинэ кинилэри булбулуохтаахтар. Сотору соҕус кинилэри Богданов көрүстэ, ыксаабыт куолаһынан дакылааттаата. Табаарыс начальник уонтан тахса румын саллаата түөрт тэллэйэгэлээх атынан Днестр өрүһү кэстэрэн биһиги өттүбүтүгэр кэллилэр. Коваль саадыттан яблокалары, грушалары тоҥуу тонуу сылдьаллар. Ол иһин мин бойобуой түрүбүөгэни биллэрбитим. Билигин кинилэри Платонов маныыр, барыаҕыҥ. Дьэ балаһыанньа эбит. Застава начальнигын эһинэһэн толорооччу Семен Владимиров итини хайдах быһаарар? Туох буолан румын саллааттара демаркационнай линияны кэстилэр? Ама аҕыйах яблоко, груша туһуттан иирээн туруон сөп дуо? Итини барытын кини застава начальнигын эбээһинэн толорооччу Владимиров быһаарыахтаах. Баран истилэр иннилэригэр ол курдук эриэхэ бэй мас анныгар түөрт тэлиэгэ аттар көһүннүлэр. Хас да румын саллаата толору кууллары көтөҕөн аҕала-аҕала тэлиэгэлэргэ уураллар Сэмэн дьонун тохтотто. Хайдах гыныахха сөбүй? Ити курдук румыннар кэлэннэр биһиги советскай сирбититтэн үүнээйибитин хомуйан бараллара табыллыбат. Офицердарын кытта кэпсэтиэххэ, баҕар, бинтиэпкэ уонна пулемет тыла кинилэргэ ордук өйдөбүллээҕэ буолаарай? Суох, хатаммат, кинилэр эмиэ бинтиэпкэлээхтэр. Тиһэххэ эрэ тиийдэххэ бинтиэпкэ кэпсэтиэхтээх. Билигин тылынан киһилии кэпсэтиэххэ, диэн быһаарынна Сэмэн. Сэмэн байыастары барыларын румыннары ис өттүлэриттэн үс өттүлэриттэн сыаптыы сытыарда, икки пулемету туруортарда, дьэ ол кэнниттэн кини хаһытаата: «Истиҥ эрэ, тоҕо манна кэллигит?» Румын офицера өйдөөбөтө быһыылаах, саллааттар бары сааларын ыллылар. Бу кэмҥэ штатскай таҥастаах киһи румын офицерыгар кэллэ уонна тугу эрэ эттэ. Румын офицера Сэмэҥҥэ эргилиннэ: «Бу сир билигин эһиги сиргит буолбатах, кыраныысса өрүс сирин үөһүнэн барыахтаан быһыытынан билигин бу сир Королевскай Румыния сиригэр киирэр диир» диэн штатскай таҥастаах киһи тылбаастаата. «Мин кими кытта кэпсэтэбиний?» Сэмэн ыйытта. «Королевскай Румыния охранатын Локотенын Никулескуну кытта эн кимҥиний?» диэн тылбаасчыт ыйытта. «Мин хаҥас кытыл охранатын заставатын начальнигын эбээһинэһин толорооччу Владимировпын. Тойон Локотанент демаркационная линия Днестр өрүс ортотунан барарын билбэт дуо?» Штатскай таҥастаах киһи румын офицерыгар кини тугу ыйыппытын тириэртэ. Локотанент бэрт өр тугу эрэ этэн сөмүйэтэ чочоҥноото, ону штатскай таҥастаах киһи тылбаастаата. Тойон Локотанент этэр икки кытыл охраналарын комиссията быһаарсыбытынан кыраныысса Днестр өрүс сүрүн үөһүнэн барыахтаах. Билигин Днестр өрүс сүрүн үөһэ анараанан Турунчук салаатынан барар буолбутун быһыытынан, бу сир Королевскай Румыния сирэ диэн. Онон кини хаҥас кытыл охраната мантан тахсан үлэлииллэрин мэһэйдээбэтигэр модьуйар. Мин хаҥас кытыл охранатын аатыттан модьуйабын, сибилигин Днестр өрүс хаҥас кытылыттан барбатаххытына уот аһарга бирикээс биэрэргэ тиийэбин. Штатскай таҥастаах киһи Семен Владимиров тугу эппитин тылбаастаан биэрдэ, румын офицера эмиэ тугу эрэ эр соҕус эттэ, ону штатскай таҥастаах киһи тылбаастаата. Королевскай Румыния охранатын Локотена тойон Никулеску этэр эһиги сэбилэниилээх күүскүтүгэр өттөйөр буоллаххытына, кини дьонун уонна көлөлөрүн илдьэ уҥа кытылга төннөр. Кини эһигини сэрэтэр, бу сир туһунан икки охрана комиссиятыгар үҥсүө. Тойон Локотанен Советскай Союзтан уоран ылаары хомуйтарбыт фруктатын хаалларарыгар модьуйабын. Биир да куул отону ылыаххыт, уоту аһарга бирикээс биэриэм. Румын офицера дьонугар тугу эрэ эттэ, саллааттар тэлиэгэҕэ уурбут яблокалаах, грушалаах куулларын ылан биир сиргэ өрөһөлүү сүөкээтилэр. Бу кэмҥэ тылбаасчыттара абаккаран хаһыытаата: «Бу мастары мин дьонум олордубуттара, үүннэрбиттэрэ. Бу сири биһиги оҥорбуппут, үүнээйигэ да биһиэнэ буолуохтаах». Бу саады Коваль саада диэн Иван Иванович Бабинцев Сэмэҥҥэ эппитэ. Онон Коваль Обручуга олорор киһи буоллаҕа диэн кини саныыра. Бу Коваллар сааттара, ону хайдах мин дьонум сааттара диигиний диэн Сэмэн ыйытта. Аа, хата, Коваллар сааттара диэн билинэр эбиккин дии. Бэрт дьон эһиги большевиктар билиммэккит буолуо дии саныырым, штатскай таҥастаах киһи кимин Сэмэн дьэ өйдөөтө. Обруһу баайа Ковал билигин Бессарабияҕа Талмазы сэлиэнньэтигэр олохсуйан сылдьар. Оо, румын саллааттара суохтара эбитэ буоллар кинини тутуо, ыытыа суох этэ. Билигин хайыай тутар кыаҕа суох. Румын офицера саллааттарыгар тугу эрэ бирикээстээтэ, тэлиэгэлэригэр аттарын көлүйэн Днестр өрүс уҥуор төнүннүлэр. Сэмэн дьэ холкутуйда, дьонун туруортаата, бары биир сиргэ мунньуһуннулар, кини манна румын офицерын кытта кэпсэппитэ, кинилэри уот аһарынан куттаан төнүннэрбитэ сөбүн сөрүөстүгэһин бэйэтэ да билбэт. Ити туһунан кими кытта сүбэлэһиэ, кимиэхэ быһааттарыай, өйө, дууһата тугу ыйарынан кини дьаһал ыллаҕа. Нэрээккэ сылдьар Богдановы уонна Платоновы учаастактарыгар хааллартаан түрүбүөгэҕэ кэлбит байыастары заставаҕа төннөллөрүгэр бирикээстээн баран Сэмэн бэйэтэ кавалерийскай группаны илдьэ заставаҕа ойутта. Комендатура штабын начальнига Андрианов заставаҕа кэлэн олорор эбит Сэмэн киирээт туох буолбутун дакылааттаата. Тойон Николаевсканы улаханнык куттаабыккын, уот Аһарга бирикээс биэриэм диэтиҥ дуу, Андрианов мичээрдээтэ. Диэтим, товарищ штаб начальнига. Арай Ныкылыаска дьонун илдьибэккэ эһигини утарсаары гыммыт буоллун. Аттаах наарыһынайы ыытан комендаҥҥа дакылааттатыа этим уонна комендатура туох дьаһалы биэрэрин көһүтүөм этэ. Оччоҕо уот аһарынан кинилэри куттаабыт эрэ буоллааҥ дии. Да, товарищ штаб начальнига. Сөптөөх быһаарыыны ылыммыккын. Ол эрээри бэйэ икки ардыгар эттэххэ, Локотонент Николеску Демаркационнай линия туһунан сөбүн этэр. Демаркационнай линия Днестр өрүс үөһүнэн барар, диэн икки кытыл охранатын комиссия быһаарбыта. Билигин Днестр өрүс Сүрүн үөһэ Турунчугунан барар буолбутун кэннэ румыннар Турунчук уҥуоргу өттүнээҕи сири былдьаһыахтарын сөп, диэн Андрианов өйдөтөрдүү кэпсээтэ. Хайдах итиччэ улахан сири үүнүүлээх саадтары уонна оҕуруоттары румыннарга былдьаатабыт дуу? Даа, ол ханнык эрэ 300 дуу, 400 дуу гектар сир аайы румыннары кытта иирсэ сылдьыахпыт дуо? Оннооҕор Бессарабия курдук улахан территориябытын былдьаан олороллор да, күүс өттүбүтүнэн өттөйбөппүт. Кэмэ илик, кэлэ илик. Олорорбутугар эрэ тиийэбит. Демаркационнай линия Днестр өрүс сүрүн үөһүнэн барар диигит. Оччоҕо Турунчугу бүөлүөххэ, Днестр уутун сүрүн үөһүнэн ыытыахха буоллаҕа дии. Турунчугу бүөлээбит киһи кэпсэтии тахсыа суох этэ. Турунчугу бүөлүүргэ ыйтан итэҕэһэ суох кэм наада. Лакотанен Николаевскай үҥсүүтүгэр смешаннай комиссия уон хонук иһинэн мустан көрүөхтээх, уон хонук иһинэн Турунчук хайдах да бүөлэммэт. Комендатура штабын начальнига Андрианов заставаттан барбытын кэннэ Сэмэн улахан санааҕа ылларда. Киэҥ сиртэн ол ханнык эрэ үс дуу, түөрт дуу сүүс гектар сир барбыта биллиэ да суоҕа эбитэ буолуо да, кини бэйэтин этиттэн быстарар курдук тутунна. Сарсыҥҥы нэрээти оҥоро олорон старшина Чупахинтан ыйытта: «Турунчуга киһи хайдах түргэнник бүөлүөтэй? Олохтоох нэһилиэнньэни туруоруохха буоллаҕа», дии табаарыс начальник. «Элбэх киһи турдаҕына өр гынан бүөлүөхтэрэ суоҕа», диэтэ Чупахин холку баҕайытык. «Турунчугу бүөлүүр биһиги тутарга бэрт элбэх таас наада буолара буолуо эбээт, оччоҕо тааһы хантан булуохтарай? Тааһы, Чапахын ол-биһиги көрүтэлээтэ. Таа, табаарыс начальник, таас баар, мин көрбүтүм. Ханна көрбүккүнүй, Сэмэн соһуйда. Мантан чугас, табаарыс начальник, бэрт элбэх таас сытар. Кырдьык дуо? Кырдьык буолумуна, табаарыс начальник. Товарищ Чупахин барыах көрдөр. Бардылар, кырдьык заставаттан оччо ырааҕа суох бэрт үгүс таас чөмөхтөн аһатар ким хаһан тугу туттараары аҕалбыт тааһа сытара буолла, ону Сэмэн да, старшина Чупахин да билбэттэр. Ол эрээри бу тааһы бэрт өрдөөҕүтэ манна аҕалан чөмөхтөөбүт быһыылаахтар, быыстарыгар от үүммүт. Товарищ Чупахин сельсовекка барыах Яков Янковскай ким тугу туттараары аҕалбытын билэрэ буолуо. Совет кэнсэлээтигэр киирбиттэрэ Янковскай соҕотох төбөтүн таҥначчы кыҥначчы туттан олорон тугу эрэ суоттуур быһыылаах. Сэмэн Владимиров старшина Чувахинныын киирбиттэрин көрөөт ойон турда: «Табаарыс начальник, баһаалыста олорон кэбис, кэпсээ. Табаарыс Янковскай итиннэ биһиги заставабытыгар бэрт чугас оҕуруот кэтэҕэр бэрт үгүс таас сытар эбит ээ. Ити таас ким бас билэрий? Тааһы Янковскай соһуйбут дуу, дьиктиргээбит курдук күлтэйбит кылар хараҕынан сүр баайытык көрүтэлээтэ. Ээ, итиннэ сытар тааһы ыйытар эбиккит дуу? Өйдөөтүм, өйдөөтүм, ити биһиги бас билэр тааспыт. Эһиэхэ таас наада буолла дуо? Тугу туттараайы аҕалбыккытый? Нээп бириэмэтигэр маннааҕы баайдар кыттыһан бурдук таттарар ырыы арыы ыктарар паровига туттараары тииһэ сылдьыбыттара, кинилэр аҕалтарбыт таастара билигин кимиэхэ да наадата суох мэһэй эрэ буолар буолан сыталлар. Табаарыс Янковскай бүгүн Турунчук уҥуоруттан румыннар кэлэн фрукта хомуйа сырыттылар. Румыннар, ол хайдах? Днестр өрүс ууга улаханнык дьаратыйан Турукчук аннараа өттүнэн сүүрдүбүт сүүрдүбэт, кумаҕа тахсан сытар ол иһин румыннар Турунчук уҥуорунааҕы сиргиттэн былдьаһаллар. Суох табаарыс начальник хатаммат, ол биһиги сирбит. Дьэ ол сири биэрбэт наадатыгар Турунчугу быһыттыыр, Днестр өрүс уутун урукку сүрүн үөһүнэн ыытар наада. Бэрт сөп Турунчугу быыһыахха, баҕар буоллах, быһар буоллахха, ону уон хонук иһинэн оҥоруохтаахпыт. Уон хонук иһинэн даа, билигин дьон үлэтэ элбэх, кураан буолла, бурдук түргэнник буһар, оҕуруот аһа ситэр, фрукта да хомуурга ыган эрэр. Хайыахпытый көрсөн туран сирбитин урумуннарга былдьатыахпыт дуо? Мин советы ыҥырыы, норуот норуоту туруоруохха наада. Табаарыс Янковскай Турунчугу Бүөдүр быһыыта тутарга сөбүлэһэр буоллаххытына, комендантан мин ону көҥүллэтэрим наада. Сөп-сөп түүннэри да үлэлээн Турунчугу бүөлүөхпүт, диэтэ Янковскай. Заставаҕа Сэмэн бэркэ тиэтэйэн кэллэ, халлаан куйааһа сүрдээх, гимнастерката илийэр диэри тириттэ. Элбэх киһи турунчук төрдүгэр киирэн быһыт тутуутугар үлэлиирин кини комендантан хайаан да көҥүллэтиэхтээх, кэнсэлээрийэҕэ киирдэ. Түлүпүөн трубкатын ылла, коменданы холботторон ылыммыт дьаһалтатыгар көҥүллэтии көрдөөтө. Комендант Калинин болҕойон истэн баран ыйытта: «Табаарыс Владимиров ол үлэни түүн румыннар охраналара билбэттэринэн кистээн оҥордоххо эрэ табыллар. Уонна аны уонча хонугунан румыннар үҥсүүлэрин смешаннай комиссия кэлэн көрүөхтээх. Ол иннинэ быһыт тутуллан бүтүөхтээх. Ону кыайыахтара дуо? Сэмэн туох да дии охсубата, кырдьыга турунчугу бүөлүүр быһыты тутуу кини бэйэтин идеята этэ. Оттон кыайыахтара дуо диэн ыйытыыга быһаарсыбакка эрэ нэһилиэнньэ аатыттан этэр киниэхэ ыарахан. Давид Янковскай эрэннэрбитин өйдөөн Сэмэн эттэ: «Эрэнэбин, табаарыс комендант, кыайыахтара. Табаарыс Владимиров үгүс киһини киллэрэн үлэлээтэххитинэ эрэ кыайаргыт буолуо. Обручуттан ааспыт саас Бессарабияҕа дьон маассабай күрээһинэ буола сылдьыбыта. Түүн үлэлэтэ киллэрэр дьоҥҥутуттан куотуохтара суоҕа дуо? Сэмэн сүөһү эриэнэ таһыгар киһи эриэнэ иһигэр диэн саха өһүн хоһооно баарын өйдөөтө. Кырдьыга элбэх киһиттэн ким туох санаалааҕа хайдах биллиэҕэй? Ол эрээри олохтоох партийнай ячейкаларга, коммунистарга, комсомолецтарга уонна партията да суох актыбыыстарга эрэниэххэ сөп. Барыахха айылаах барда да ини, түүҥҥү үлэҕэ эрэллээх эрэ дьону киллэттэриэм. Табаарыс Владимиров, ити курдук эрэннэрэр буоллаххына, эн эппиэккэр көҥүллүүбүн. Пограничнай охранаҕа кэлэн баара-суоҕа биир эрэ ый үлэлээн эрэр киһиэхэ Владимировка комендант Калинин хайдах эрэммитэ эбитэ буолла, Сэмэн олохтоох дьонтон кимнээх эрэллээхтэрин, кимнээх эрэллэрэ суоҕун хантан билиэй. Уобуручу сэлиэнньэтигэр өр кэмҥэ олорбут, үлэлээбит киһи эрэннэрэбин диэбитин баҕар ылыныахха сөп да этэ, ити туһунан комендант Калинин туох дии санаан эн эппиэккэр көҥүллүүбүн диэбитэ буолла. Сэмэн комендантан көҥүллэтэн баран улаханнык саараата, түүҥҥү үлэҕэ эрэллээх эрэ дьону киллэттэриэм диэбитин кэмсинэ санаата. Эппит тыл чыычаах буолбатах, туппаккын дэнэринии этэн кэбиспит тылын хайдах төннөрүө баарай, олорбохтоото, онтон быһаарыы булбуттуу сельсовекка Янковскайга түлүпүөннээтэ. Табаарыс Янковскай, колхуостар партийнай ячейкаларын секретардарын ыҥырта, мин сибилигин тиийиэм, сүбэлэһэр наада баар. Оннук наада баар буоллаҕына, биллэн турар, дьыала сибилигин ыҥыртыыбын. Хайа табаарыс начальник, комендант көҥүллээтэ дуо? Көҥүллүүрүн көҥүллээтэ да ол туһунан кэпсэттэхпитинэ, сүбэлэстэхпитинэ табыллар буолла. Сэмэн заставаҕа бэйэтин оннугар старшай Чупахины хаалларда уонна советка барда. Киэһэ совет мунньаҕа буолуор диэри колхуостар партийнай ячейкаларын секретардарын кытта сүбэлэстилэр. Кини Турунчук уҥуорунааҕы сири румыннарга былдьаппат туһугар коммунистары, комсомолецтары партията суох актыбыыстары сүүмэрдээн киллэрэн түүн быһыт тутуутугар үлэлэтэргэ быһаарыстылар. Быһыт тутуутугар киллэрэр дьоннорун испииһэктэрин бэйэтэ бэйэлэрэ оҥоруох, эппиэтинэһи бэйэлэрэ ылыныах буоллулар. Совет мунньаҕар Сэмэн бүгүн күнүс румыннар Турунчук уҥуорунааҕы Коваль саадыгар фрукта хомуйан ыла кэлэ сылдьыбыттарын кэпсээтэ уонна тиһэҕэр тиийэн эттэ: «Табаарыстар, Турунчук уҥуорунааҕы сиргитин румыннарга былдьатыаххытын баҕарбат буоллаххытына, румыннар көрбөттөрүнэн уонна билбэттэринэн Турунчугу бүөлүүр быһыты тутуохтаахпыт. Ол туһунан эһиги быһаараргыт наада. Киэҥ кэпсэтии таҕыста, Молот колхоз землестроителэ Турунчугу бүөлүүр быһыт тутуутун былаанын оҥоруох буолла, киниэхэ атын колхозтар агрономнара маннааҕы оҕуруоттары нүөлсүтэр ирригационнай линияны былаанныы сылдьар инженер эмиэ көмөлөһөргө ылыннылар. Тиһэҕэр тиийэн сельсовет чилиэттэрэ үгүстэрэ биир түмүккэ кэллилэр: Турунчугу быһар хайаан да наада. Түүн үлэлиирбитин састааба көҥүллүүр, көҥүллүүрэ саамай сөп. Е ФРТ-бини олус үчүгэй дэстилэр. Үөрүмүнэлэр түүн үлэлээтэхтэринэ күннэрэ алдьаммат, бэрдэ буоллаҕына аҕыйах түүн утуйуохтара суоҕа ол улахан буолбатах. Обурчу сельсовета маннык уураҕа ылынна. Бастакытынан, Днестр өрүс уутун урукку сүрүн үөһүнэн ыытар наадатыгар турунчугу бохсор бүө быһыты тутарга, иккиһинэн, таас таһыытыгар колхуостар уонна олохтоох нэһилиэнньэ көлөтүн барытын күн сарсын хомуйарга, үсүһүнэн, хас биирдии колхуос сарсыҥҥы күнү аһарбакка биэстии тонна сиэмэни булан быһыт тутуутугар киллэрэллэригэр эбээһинэстииргэ, төрдүһүнэн, быһыт тутуутун үлэтин икки сменанан ыытарга. Маҥнайгы смена сүүрбэ 2:00 чаастан 01:00 чааска диэри, иккис смена 01:00 чаастан 04:00 чааска диэри. Бэсиһинэн, колхуостар. сменаттан сменаҕа уоннуу киһини сүүмэрдээн, испииһэктэрин пограничнай застава начальнигар көрдөрөн, көҥүллэтэн ылан киллэрэллэригэр. Застава начальнигын эбээһинэһин толорор Сэмэн Владимиров ол да үрдүнэн элбэх киһи түүн быһыт тутуутугар киирэн үлэлииллэриттэн дьиксинэ саныыр. Быһыт кистэлэҥинэн тутулларын быһыытынан уот уматыллыа суохтаах, оттон бу дойду түүнэ киһи ууммут илиитин торбахтарын кыайан көрбөх хараҥа буолааччы. Төһө да кини дьон үлэлиир сиригэр манабыл туруорбутун иһин ууга үлэлиир дьонтон уҥуор күрүүлэрин күрүүллэрин көрөр кыахтара суох. Сарсыардаттан күнү быһа элбэх көлөнөн Турунчук төрдүгэр тааһы таспыттара. Бу кэмҥэ Турунчук быһытын былаанын инженер-мелиоратор салалтатынан расчеттаан оҥорбуттара. Бэҕэһээ быһаарсыбыттарын курдук колхуостар партийнай ячейкаларын секретардара икки сменаҕа үлэлиир дьоннор испииһэктэрин оҥорон заставаҕа аҕалан көҥүллэтии ылбыттара. Киэһэ маҥнайгы сменаҕа үлэлиир дьон сельсовет аттыгар муһунна, совет председателэ Давид Янковскай испииһэгинэн бэрэбиэркэлээтэ. Тимир лаппаакылаах, таас соһор кынаттаах, цемент растворун кутар тимир биэдэрэлэрдээх Турунчук төрдүгэр киирдилэр. Манна пограничнай нэрээт көрсөн киирбит дьону испииһэгинэн бэрэбиэркэлээтэ. Үлэни саҥата-иҥэтэ, күлүүтэ-оонньуута суох им-дьим саҕалаатылар. Былаан быһыытынан быһыт кэтитэ 2 миэтэр, үрдүгэ өрүс уутун билиҥҥи кээмэйиттэн миэтэр аҥара үрдүк, оччоҕо эрэ Днестр өрүс уута сүрүн үөһүнэн барыахтаах. Оттон уу элбээтэҕинэ эрэ быһыты үрдүнэн таһыйыахтаах. Им балай хараҥаҕа 50 киһи үлэлиир. Маҥнайгы симиэнэ үлэлии сырыттаҕына Днестр уҥуоругар уҥа кытылынан румын охранатын дозора иккитэ ааста да, дьон үлэлиирин билбэтэ. Ама ким эмэ хараҥаҕа үлэлии сылдьан тааска илиитин-атаҕын өлөрбөтө диэн кэлиэ баара дуо, онуоха айаккалааһын да абытайдааһын да иһиллибэт. Арай турунчук уутун сүүрүгэ күүһүрбүт курдук тааска кулдьугуруур-халдьыгырыыр. Суон балык кутуругунан ууну охсон сэмсэрин Сэмсиирин курдук таас ууга түһэр тыаһа иһиллэр. Сэмэн бу түүн өрүс кытылыгар сырытта, халлаан сырдыыта икки смена дьоно тахсыбытын эрэ кэннэ Сэмэн заставаҕа төнүннэ. Турунчук төрдө ким да бөлүүн манна сылдьыбатаҕын, үлэлээбэтэҕин курдук мэндээриччи сүүрдэ сытар. Иккис киэһэлэригэр дьон бэҕэһээ түүннээҕи үлэлээбит уопуттарынан туох да сыымайданыыта-аамайданыыта суох киирэн үлэлээтилэр. Сэмэн эмиэ быһыт тутааччылар аттыларыттан арахпата. Ол сылдьан кини дьон кыһанан-мүһэнэн үлэлиирин көрөн сөхтө. Бу дьоҥҥо турунчук курдук синньигэс салааны буолуохтааҕа Днестэри бэйэтин да быстарбыт киһи кыайар кыахтаахтар эбит. Турунчугу икки өттүттэн быһыт тутан үөскэ ыган киирэн истилэр. Уу сүүрүгэ өссө күүһүрдэ, алтыс күннэригэр түүннэригэр иккис ардылара 5-4 метр курдук хаалыыта сүүрүк таастарын тохтоппот мээчик курдук төкүнүппүтүнэн илдьэ барар буолла. Онуоха инженер-ирригатор киирэн сүбэлээтэ: «Бу аһаҕас иннинэн ууга остоолболордо туруортаан баран хаптаһынынан щит оҥорон өйөннөрүөҕүн, оччоҕо эрэ аһаҕастары сабар кыахтаныахпыт. Ыксаан икки сменаҕа үлэлиир дьону холбоон баран инженер ыйыытынан быһыт тутуутун ситэрдилэр. Днестр өрүс уута урукку сүнньүнэн доллойо уһунна. Ордубут таастары барытын киллэрэн быһыты икки өттүнэн бөҕөргөтө түһэртээтилэр. Ити курдук үлэлээннэр Турунчугу даамба быһыытынан бүөлээн кэбистилэр. Застава начальнигын эбээһинэһин толорооччу Сэмэн Владимиров сарсыарда комендаҥҥа төлөпүөнүнэн дакылааттаата. «Товарищ комендант, Турунчук даамба быһыта бүттэ. Днестр өрүс уута сүрүн үөһүнэн барар буолла. Быһыт тутуутугар үлэлээбит дьонтон биир да киһи сүппэтэ. Баһыыба, табаарыс Владимиров, диэн Калинин үөрбүт саҥата иһилиннэ. Күнүс 12:00 чааска эһиэхэ тиийиэм. Көрөн эрэ баран, этэрээт начальнигар дакылааттыахтаахпыт. Табаарыс Владимиров өрүс быһытыгар Карпат хайатыгар бу күннэргэ түспүт ардахтан улахан уу иһэр. Даамба быһыккыт тулуйуо дуо? Табаарыс комендант, инженер улахан да ууну тулуйуо диир. Турунчук даамба быһыта тутуллан бүппүтэ икки хонук ааһыыта, Днестр өрүс уута буорунан будулуйда. Сүүрүгэ күүһүрдэ, хопто курдук үрүҥ күүгэннэр туналыһа туһуннулар. Уу өрө үтэн даамба быһыты үрдүнэн таһыйда. От ыйын 18 күнүгэр этэрээттэн Владимиров аатыгар телефонограмма кэллэ. Уҥа кытыл охранатын үҥсүүтүн көрөр смешанная комиссия мунньаҕа от ыйын 20 күнүгэр 12:00 чааска Турунчук уҥуорунааҕы учаастакка буолар. Уҥа кытылтан смешаннай комиссияҕа кытта кэлээччилэри туоратар оҥочону бэлэмнииргитигэр бирикээстиибин. Этэрээт начальнига Долин. Бу күн 11 чааска заставаҕа этэрээт штабын начальнига Михайлов уонна комендант Калинин кэллилэр. «Табаарыс Владимиров, даамба быһыты көрө кэллибит», диэтэ Михайлов. «Табаарыс начальник, быһыт көстүбэт буолан турар», диэтэ Сэмэн. Кини бу сарсыарда нэрээти бэрэбиэркэлии киирэ сылдьан өрүс уута үрдээн, даамба быһыт көстүбэт буолбутун көрөн тахсыбыта. «Хайдах? Быһыты уу алдьатта дуо?» Михайлов соһуйда. Суох, табаарыс начальник, бүтүнүн бүтүн быһыылаах да үрдүнэн уу сүүрэр буолан көстүбэт. Чэйиҥ киирэн көрүөҕүҥ, диэтэ Михайлов. Аттары ыҥыырдатабын дуо? диэн Сэмэн ыйытта. Сатыы киириэхпит. Турунчук төрдө мантан соччо ырааҕа суох буолбат дуо? Да-да, киһи ыраах диэбэт сирэ, диэтэ комендант Калинин. Табаарыс Владимиров, биһиги румыннар охраналарыгар аһаҕастык көстөрбүт табыллыбат, хахха соҕус сиринэн киирдэрбит үчүгэй буолуо этэ. Сэмэн уобурдьуттан таас таспыт суолларынан сирдээн киллэрдэ, этэрээт штабын начальнига Михайлов, учаастак комендана Калинин Турунчук төрдүн таас даамба быһыт үрдүнэн Днестр өрүс буордаах уута турунчугунан барарын көрдүлэр. «Даа, табаарыс Калинин, киһи манан турунчугу соруйан боппуттар диэх буолбатах буолбут дуо? Оннук, табаарыс Михайлов, быһыт тутуллан бүттэҕин күн манна кэлэн көрө сылдьыбытым, балысхан үлэни оҥорбут этилэр. Даа, этэрээт начальнига миэхэ манна дьон быһыт тутарын истэн баран эппитэ, туох да тахсыбат үлэтин оҥорорго соруналлар диэн. Хата бэрт түргэнник тута охсон кэбиспиттэр. Буолбат дуо? Бу быһыт тутуллуутугар табаарыс Владимиров үтүөлээх. Кырдьыга мин да маҥнай итэҕэйбэтэҕим, онно табаарыс Владимиров хайаан да оҥоруохтара диэн аһары эрэллээхтик эппитэ. Дьэ билигин румыннар мөккүһэр кыахтара суох буолбут дии-дии Михайлов сиргэ кыра таас тоорохойу сытарын ылан Днестр өрүс уутугар бырахта. Түүн туппуттара. Күнүс сырдыкка туппуттара буоллар өссө ордук гына оҥоруо этилэр диэтэ комендант Калинин. Табаарыс Владимиров дамбаҕа сарсыҥҥыга өйүүҥҥэ диэри туруо дуо? Михайлов мичээрдээтэ. Сууллубат ини. Смешаннай комиссия кэлэн көрөн барыар диэри сууллубатаҕына бу туппут даамбаны бэйэтин сорудаҕынан толорбутунан ааҕыахха сөп, диэтэ Михайлов. Смешаннай комиссия мунньахтыахтаах кэмигэр Днестр өрүс кытылыгар советскай охрана делегацията киирдэ. Делегация састаабыгар бааллара салайааччы пограничнай отряд начальнигын начальнига Долин, чилиэттэрэ этэрээт штабын начальнига Михайлов, учаастак комендана Калинин, застава начальнигын эбээһинэн толорооччу Владимиров, тылбаасчыт Седых, Румыния охранатыттан кэлбиттэр Королевскай Румыния охранатын начальнига Дмитриеску, Королевскай Румыния правительствотын представителэ Бунареску, уҥа кытыл охранатын Локотонена Никулеску, тылбаасчыт Коваль. Саат иһигэр хойуу модьу лабаалардаах яблоня анныгар күлүк сиргэ бириһиэн таҥаһы тэлгэттилэр, тэлгэттилэр. Онно устууллары, остуолу туруордулар. Советскай делегация салайааччыта Долин Сафо бөпүрүөскэтин сиэбиттэн таһааран хоруопкатын аһан, Румыния делегациятын дьонун күндүлээтэ. Нарзан уулаах бытыылкалары бүөлэрин астарда. Румыния делегациятын салайааччыта Дмитриеску көмүс хаалаах сигаретаны советскай делегация уунна. Впредь Апринкс от сигаре тойон Дмитриевскай ыйытар хотите закурить сигару диэн. Ити курдук хардарыта табах күндүлэһинэн күндүлэһиинэн смешаннай комиссия мунньаҕа саҕаланна. Бастаан уҥа кытыл охрана туох үҥсүүлээн Королевскай Румыния делегациятын салайааччыта тойон Дмитриевскай эттэ. Королевскай Румыния правительствота манныгы быһаарсарга биһигини сорудахтаата. Днестр өрүс сүрүн үөһэ уларыйан аны кини санаа салаатынан Турунчугунан барар буолбутунан Днестр уонна Турунчук икки ардынааҕы сир Королевскай Румыния охранатын көрүүтүгэр киириэхтээх. Ол туһунан ханнык да мөккүөр баар буолан сатаммат, ону от ыйын аҕыс күнүгэр эһиги охранаҕыт представителэ сэбилэниилээх күүһүнэн күһэйэн Королевскай правительство охранатын үүрбүт. Биһиги Королевскай правительствобыт ону сыыһанан ааҕар. Мин этиибин төһө өйдөөтүгүт диэбиттии мустубут дьон сирэйдэрин кэриччи көрдө. Дмитриевскай этиитигэр хардаран советскай делегацияны салайар пограничнай отряд начальнига Долин эттэ. Тойон Дмитриевскай тойоттор, Королевскай Румыния правительствота алҕас быстах кэмнээҕи ситуацияҕа олоҕурбут информацияны итэҕэйэн бу боппуруоһу туруорар. Кырдьык, халлаан бэс ыйын устата ардабатаҕар Днестр өрүс улаханнык дьаратыйа уута быһа түһэ сылдьыбыта. Онуоха Днестр өрүс сүрүн үөһэ уларыйан уута кини салаатынан турунчугунан барар буолла диир туох да олоҕо суох этэ. Советскай делегация Советскай Союз правительствотын аатыттан этэр: Днестр өрүс сүрүн үөһэ уларыйа илик. Кини үйэ-саас тухары барбыт үөһүнэн күн бүгүнүгэр диэри уста турар. Быстах ситуация олоҕуран уҥа кытыл охраната демаркационнай линияны кэһэ сылдьыбытын биһиги сыыһанан ааҕабыт. Тойон Дмитриевскэй тойотторо биһиги этэрбит чахчытын эһиги бэйэҕит да сибилигин көрөр кыахтааххыт. Этэрээт начальнига Долин Румыния делегациятын Турунчук төрдүн баран көрөллөрүгэр ыҥырда. Смешаннай комиссия састааба бары Турунчук төрдүн баран көрдүлэр. Румыния делегацията Днестр өрүс сүрүн үөһэ уларыйбатаҕын көрдө. Дмитриевскэй тойон уоҕа кылына уҕарыйда, сотору-сотору Локотонен Ныкылыаска диэки хатыылаахтык көрүтэлээтэ. Быһыыта, тугу сымыйанан айдаараҥҥын биһигини саакка уктун диэн сэмэлиир быһыылаах. Да, тойоттор, диэтэ Дмитриевскэй, быһыыта алҕас бу боппуруоһу туруорса сылдьыбыппыт. Днестр өрүс. Таҥара айан оҥорбут сүрүн үөһүнэн үйэ-саас тухары сүүрдэрин курдук сүүрдэ турар эбит. Тойоттор Королевскай Румыния правительствотын аатыттан алҕас туруорса сылдьыбыппытын бырастыы гынаргытыгар көрдөһөбүт. Дмитриевскую Королевскай Румыния правительствота Днестр өрүс уонна киин салаата Турунчук икки ардынааҕы сир туһунан сыыһа туруорса сылдьыбыт диэн смешаннай комиссия быһаарыытыгар илии баттаата. Смешаннай комиссия көрсүһүүтэ бүттэ, Румыния делегацията Днестр уҥа кытылыгар туораата, этэрээт начальнига Долин биэс уонуттан тахсыбыт намыһах ласпайбыт суон киһи олус итииргээн көлөһүнүн сотто-сотто мас күлүгэр олордо. Кини этэрээккэ саҥа кэлэн үлэлээн эрэр Владимировы бу аан бастаан көрбүтэ. Эн маннык киһибиккин ээ диэбиттии көрбөхтөөн баран эттэ. Үнүрүүн румыннары улаханнык куттаабыккын быһыылаах. Куттаамына, табаарыс начальник диэн Сэмэн хардарда. Арай румыннар эн модьуйуугун ылымматах утарсаары гыммыт буоллуннар оччоҕо тугу гыныа этигитий? Ытыалаһыа этибит. Ытыалаһыа этигит, табаарыс Владимиров өйдөөн кэбис, застава начальнига, государство представителэ. Кини тугун гынары барытын государство интэриэһигэр олоҕуран быһаарыахтаах. Табаарыс Владимиров ханна төрөөбүккүнүй? Саха сиригэр Дьокуускай куорат аттыгар. Ыраах сиртэн кэлбиккин даа, биһиги Советскай Союзпут күүһэ, тэҥ бырааптаах норуоттар сомоҕолоһуулара. Табаарыс Калинин ыраахтааҕы баһылаан олорбут кэмигэр ыраах олохтоох саха киһитэ кэлэн этинэн-хаанынан билбэт молдаваннарын сирин бу Владимиров курдук көмүскэһиэ этэ дуо? Суох. Сэмэн манна застава начальнигын эбээһинэһин толорор кэмигэр сэбиэскэй Ийэ дойдута хайдахтаах улахан эппиэтинэһи сүтэрбит сүктэрбитин өссө ордук өйдөөтө. Хата румын Лакатанена Николеску куттаҕас буолан иирсээн тахсыбатах. Кини утарсан ытыаласпыта буоллар иирсээн тахсыа этэ. Өссө этэбин, табаарыс Владимиров, кыраныыссаҕа застава начальнига улахан эппиэтинэһи сүгэр. Кыраттан сылтанан, сэрии турарын өйдүөххэ наада. Оннооҕор Бессарабия курдук улахан, Киэн сири Румыния сабардаабытын күүспүтүнэн төннөрбөккө олоробут. Тоҕо? Румынияттан куттанан дуо? Суох, Румынияттан куттаммаппыт. Сэрии күөдьүйэн хааларыттан сэрэнэбит. Кыраныыссаҕа саҥа кэлэн үлэлээн эрэр Сэмэн Владимировка бу улахан оскуола, өйдөтүү, үөрэтии буолбута. Кини пограничнай сулууспа ымпыгын-чымпыгын дьэ өйдөөн билэн эрэр. Турунчук уҥуоргутунааҕы сир иһин румыннары кытта айдаарсан ыксаллаах быһыт тутуутугар түбүгүрэн уонна смешаннай комиссия мунньахтарын бэлэмигэр ыктаран Сэмэн бу күннэргэ Шураттан кэлбит суруктары хардарбакка сырытта. Сэмэн Владимирович застава начальнигын эбээһинэн толорор буолбута иккис ыйыгар барда кини олоҕо түүннэри-күнүстэри демаркационнай линия манабылын тэрээһинигэр пограничниктары политическай уонна боевой иитиигэ бэриллибитэ. Сэмэн биирдэ күнүс аһыыр ыалыгар эбиэт Тии таҕыста, кыратык сынньана түһээри олорор хоһугар киирбитэ, Шураттан сурук кэлбит, тугу эрэ суруйда буолла диэн саныы саныы сурук кэмбиэрин хайа тарта, Шура лоскуй кумааҕы суруйбут: «Үтүө күнүнэн Сиэнньэ, суруккун туттум, эйигиттэн сурук күүппүтүм ыраатта, күннэтэ почтаҕа киирэн ыйытабын, хата, умнубатаххын баһыыба. Сиэнньэ, куоракка киирдэххинэ мин үлэлиир сирбин гостиницаны тумнубат буол, соҕотохсуйабын, чуҥкуйабын диэн суруйаҕын, буолуо, чугас олорорум буоллар көрсүһүө, ону-маны кэпсэтиэ этибит, ырааххын, хайдах да эн Ол чуҥкуйаргын аралдьытар кыаҕым суох. Үлэҕэр ситиһиини, бэйэҕэр доруобуйаны баҕарабын, сотору-сотору суруйар буол, суруккун күүтэбин, Шура. Бу суруктан Сэмэн олус үөрдэ. Олоро түстэ, лиис кумааҕыны ылла да суруйда. Үтүө күнүнэн, Шура. Суруккун туттум, хайда эрэ эйигин бэйэҕин кытта көрсүспүт курдук буоллум. Күннэтэ аайы эйигин ахтар, саныыр этим да суруйар бокуойа суох сылдьыбытым. Бырастыы гынарга көрдөһөбүн, үлэм оннук. Шура сэгэриэм хайаан да көрсүһүөхпүт, төһө да бу күннэргэ куоракка киирэр бокуойум суоҕун иһин, Сотору начальнигым уоппускатыттан кэлэр, оччоҕо киниттэн көҥүллэтэн куоракка киирэ сылдьыам. Эйигин көрсүөхпүн олус баҕарабын. Эҕэрдэни кытта Сеня. Ити курдук Сэмэн уонна Шура икки ардыларыгар суруйсуу сүрэх тардыһыытын ситимэ буолла. Атырдьах ыйын бүтэһигэр бүтэһик күннэрэ. Биир түн Сэмэн Владимиров арҕаа учааска нэрээттэрин бэрэбиэркэлээн кэллэ, аҕыс-тоҕус километр курдук сири хаампытыттан түүн утуйбатаҕыттан улаханнык сылайбыт, Заставаҕа бэйэтин оннугар старшина Чупахины хаалларан хоһугар утуйа тахсаары турдаҕына, Турунчук төрдүттэн ыҥырыы сигнала иһилиннэ. Демаркационнай линияҕа нэрээт кими эрэ туттаҕа эбэтэр туох эрэ буолан застава начальнигын быһаарыыта наада буоллаҕа. Сэмэн төһө да аһылайбытын иһин атын ыҥырдаат, биир кавалериһы арыалдьыт ылан барда. Турунчук төрдүгэр тиийиэхтэрин 400 метр үөһээ өттүгэр нэрээккэ сылдьар Тихонов турара. Табаарыс начальник мин Турунчук төрдүгэр олорон уҥуортан бу диэки тыы туораан иһэрин көрбүтүм. Манна кэлиэхпэр диэри тыы уҥуор төнүннэ. Хараҥа буолан тыыттан биһиги кытылбытыгар киһи түспүтүн көрбөтөҕүм, ол эрээри кими эрэ бырахтылар быһыылаах диэн дакылааттаата. Киһини туораппыттарын туораппатахтарын ирдээччи эрэ ыт билиэн сөп. Сэмэн арыалдьыт кавалериһын заставаҕа ыытан ирдээччи ыты киллэрэ охсоллоругар бирикээстээтэ. Ирдээччи ыты киллэриэхтэригэр диэри халлаан суһуктуйа сырдаан барда, бэркэ сирийэн суоллаабыттара дозорнай суолу киһи туораабыт. Чурилов ирдээччи Бобик ытынан ол суолу сытырҕатта, ыт сыты ылан ирдээн саат иһигэр киирдэ, онтон турунчук үдэ үрдүттэн Кучургааҥҥа, ону ааһан Страсбурга тиийэ барар омоон суолга киирдэ. Сотору соҕус буолаат, Бобик биир сиргэ холоруктаата, сөтөлүннэ, ыйылыы-ыйылыы ытырдан ылла, онтон суолу ирдээбэккэ иччитин Чуриловы өрө көрбүтүнэн хорос гына олорото биэрдэ. «Табаарыс начальник Бобик аккаастанар», диэтэ Чурилов. «Тоҕо? Тоҕо аккаастанарый? Бар, барбыт киһи суолугар манна дьааты куппут, аны Бобик кини сытын ылбат. Айаҕалыы сатаан бу омоон суолу батыһа кучурган чугаһыгар тиийэ бара сырыттылар да кими да көрбөтүлэр, тугу да булбатылар. Заставаҕа төннөн кэлээт Сэмэн комендаҥҥа түлүпүөннээтэ, туох буолбутун сиһилии дакылааттаата. Комендант Калинин ону истэн баран эттэ: «Куһаҕан, куһаҕан табаарыс Владимиров, этэрээт начальнигар дакылааттыам. Уонна тугу гынар уонна тугу да гынар кыах суох диэтэ. Үөһэ тыынан ылбыта түлүпүөнүнэн иһилиннэ. Күнүс телефонограмма кэллэ. Онно отряд начальнига суруйбут. Ааспыт түүн халлаан сырдыан чаас иннинэ 36 Собуручтааҕы састааба учаастагынан Днестр өрүһү тыы туораан эрэрин нэрээккэ сылдьар пограничник Тихонов көрбүт. Кини тыыны да туораппыт киһилэрин да кыайан туппатах. Тихоновы эбээһинэн толорботоҕун иһин үс сууккаҕа гауптвахтаҕа олордорго 36 застава начальнигын эбээһинэн толорооччу Владимировка демаркационнай линия манабылын хааччыйбатаҕын иһин сэрэтии биэрэргэ Молдавскай пограничнай отряд начальнига Долин. Буоллаҕа ити, Сэмэн телефонограмманы ааҕан баран санаата да, кыраныысса манабыла халбас харатын курдук үлэ быһыылаах. Аҕыйах хонуктааҕыта махтал ылбытым, бүгүн сэрэтии кэллэ. Сэмэн ити курдук санаарҕаан олордоҕуна комендатура штабын начальнига Андрианов кэллэ, бөөлүүн демаркационнай линияны тыынан туораппыт киһилэрин туһунан кэпсэттилэр. Тиһэҕэр Андрианов мичээрдии-мичээрдии эттэ: «Табаарыс Владимиров, ааспыт хайаан да төннүөхтээх, кинини төннөрүгэр тутаргытын толкуйдаа. Биһи заставабыт демаркационнай линиятын учаастага киэҥ, пограничниктарым аҕыйахтар, саба тутар кыаҕым суох», Сэмэн үөһэ тыынна. «Саатар биир уонча киһини эбии биэрэргит буоллар». Андрианов күллэ, комендатура штабын начальнига туохтан күлбүтүн Сэмэн билбэт, киһи күлүөҕүн тугу эрэ эппиккэ дылы гыннын гынным дии, тоҕо күлэрий дии саныы-саныы Андриановы одууласта. Эх, уонча да киһи эбии кэлбитин иһин демаркационнай линияҥ учаастагын саба тутарыҥ биллибэт. Мин хас да сыл эмиэ застава начальнигынан үлэлээбитим, кыраныыссаны Төһө да бэйэлээх киһинэн кыайан саба туппаккын, сатабылынан эрэ саба тутуллар. Сатаан санаабаппын ол хайдах? Кыраныыссаны туорааччы кэллэ-кэлээт хаһан да судургу туораабат, кини тохтоон пограничнай нэрээт ханан сылдьарын кэтээн, чинчийэн эрэ баран туоруур. Онно эһиэхэ олохтоох нэһилиэнньэ көмөлөһөр кыахтаах. Үгүс харах кулгаах көрүмтүө, истимтиэ буолар. Олохтоох нэһилиэнньэни коммунистары уонна комсомолецтары көмөлөһүннэр. Сэмэн Совет председателин сэлиэнньэ актыыбын ыҥыттаран кэпсэттэ. Табаарыстар, биһиэхэ биллэринэн бу күннэргэ уҥуортан киһи туоруохтаах, кини хайдах таҥастааҕа, хас саастааҕа биһиэхэ биллибэт. Ол быһыытынан билбэт туора киһигин көрдөргүт эрэ заставаҕа эбэтэр сельсовекка биллэриҥ. Кини ханна барарын, тугу гынарын кэтээҥ, сүтэримэҥ, куоттарымаҥ. Сөп, табаарыс начальник. Биллэн турар, дьыала хайаан да биһиги сэлиэнньэбитигэр билэр дьонноох дуу, уруулаах дуу буолан ол киһи манан туораары гынар уонна онон уҥуор күрээн тахсан олорор дьоннордоох Тор оҕуруоттарын, сааттарын үчүгэйдик кэтиир, көрөр буолуҥ. Кырдьык, Янковскай сөпкө этэр. Ити курдук бу киэһэттэн ыла Обручуттан тахсар уонна манна кэлэр суолларга актыыптан кэтэбиллэри анаталаатылар. Онно партиялаах уонна комсомоллаах дьон кыттары кыттарга сөбүлэстилэр. Икки-үс хонук ааста, туох да биллибэтэ, пограничниктар да, олохтоох актыып да дьоно сылайдылар, түүн аайы утуйбат олус ыарахан, сылаалаах. Румыннар тыынан киһини туораппыттара 5 хонук ааспытын кэннэ бороҥ көстүүмнээх киһи виноград ник иһигэр олорорун оҕолор көрбүттэр. Мош, бай, Давид Виноградник онно биир киһи саһан олорор диэн Янковскайга сырсан тэлэмээттэнэн кэлэн кэпсээтилэр. Янковскай ону састааба биллэрэрин кытта Сэмэн дьонун түрүбүөгэҕэ туруорда, демаркационнай линияны сапта, бэйэтэ ирдиир Бобик кыты ылларан уонна старшина Чупахин илдьэ оҕолор билбэт киһилэрин көрбүт виноградниктарыгар бардылар. Күн киэһэрэн тыа быыһыгар санньыйан түһэн эрэр кэмэ этэ. Оҕолор билбэт киһилэрин көрбүт виноградниктарыгар сирдээтилэр, киһи ханна олорорун көрбүттэрин ыйан биэрдилэр. Бу Андреев кулак Винограднига этэ. Бобигы аҕалан киһи олорбут сирин сытырҕатта. Бобик ирдээ диэн хамандалаата. Ыт сири сыллаата, сытырҕаата, кутуругун куймаҥнатта уонна муннун сиргэ анньан виноградник иһинэн баран истэ. Онтон Уобуручу сэлиэнньэтин таһынан эргийэр Днестр кытылынааҕы саадка киирдилэр. Бобик ыйылыы-ыйылыы иннин диэки дьүккүһүйэр. Чурилов ыксаан ытын быатын төлө тардан кэбистэ. Ыт Боруҥуйбут саат иһигэр сүүрэ турда, сотору соҕус Бобик үрэн моргуйда: «Аай!» диэн киһи хаһыытыыр саҥата иһилиннэ. Сырсан тиийбиттэрэ, бороҥ сукутун көстүүмнээх киһини кукуруза иһигэр Бобик умса баттаан санныттан үктээн турар. «Табаарыс Чурилов, икки илиигин илиитин тут!» Сэмэн баҕар, бу киһи бэстилиэттээҕэ эбэтэр гранаталааҕа буолуо диэн бирикээстээтэ. «Табаарыс Чупахин, дьэгдьий!» Тутуллубут киһи таҥаһын сиэбиттэн ханнык эрэ лоскуй кумааҕылары сигнал биэрэр кыһыл уонна күөх өҥҥө уларытар өстүөкүлэлэрдээх электрическэй фонаригы кыракый таас иһиттэри буллулар. Бэстилиэт да, граната да суох. Заставаҕа дьиҥ, диэн Сэмэн Чуриловка уонна Чупахиҥҥа бирикээстээн баран, бэйэтэ заставаҕа урут кэллэ уонна комендаҥҥа дакылааттаата. Үнүрүүн румыннар туораппыт киһилэрин туттубут быһыылаах. Үчүгэй, табаарыс Владимиров. Сибилигин эһиэхэ штаб начальнига Андрианов тиийиэҕэ. Андрианов тиийэн доппуруостуор диэри кичэйэн тутуҥ баҕар куотан хаалыа эбэтэр бэйэтигэр тиийиниэ. Чурилов уонна Чупяхин туппут киһилэрин конвойдаан застава кэнсэлээрийэтигэр Владимировка киллэрдилэр. Сэмэн дьэ өйдөөн-дьүүллээн бу киһи сирэйин-хараҕын көрдө. Хара баттахтаах, хаһырыттыбыт хойуу хаастардаах, суптугур, көнө муруннаах, кэтит сэҥийэлээх, отуччалаах киһи. Быһыытыттан-таһаатыттан көрдөххө күүстээх көрүҥнээх. Омугуҥ! Омугум! Молдаван онуоха туох баарый? Туох да суох, билээри ыйытабын. Таһаарыҥ, баанньыкка олордуҥ. Чурилов уонна Чупахин киһилэрин таһаардылар, Сэмэн соҕотоҕун хаалла. Даа, хайа да байыаннай чаастан букатын атын сулууспа. Сэриитэ суох эйэлээх олоххо да мэлдьи фроҥҥа сылдьар курдук. Түүҥҥү түлэй хараҥаҕа сайыннаах этиҥнээх ардахха пограничник государство кыраныыссатыгар турар. Кыраныыссаны туорааччы төһө да элбэх буолбутун иһин, кыраныысса часовойа соҕотоҕун утарсар. Пограничник Тирэҕэ тугуй? Советскай дойдутун күүһэ, ол күүһэ бүтүн Советскай Союз. Маннык түбэлтэ буолбута. Аҕыйах хонуктааҕыта Парканнааҕы застава пограничнига Иван Страшных сынньалаҥ күнүгэр Тирасполь куоракка киирэн кино көрбүт уонна киэһэ заставатыгар төннөн испит. Паркан уонна Тирасполь икки ардыларыгар турар Терновкатааҕы застава учаастагар саалар эстэр тыастара иһиллибит. Туох эрэ буолла, ама ким эмит кыраныыссаны туораабыта буолуо дуо диэн саныы-саныы Иван Страшных суолун устун баран испит. Заставатыгар тиийэрэ икки биэрэстэ курдук хаалбытын кэннэ биир киһи суолу туораабыт уонна суол таһыгар үүнэр мастарга киирэн саспыт. Кыраныыссаны туорааччы сылдьар тутуохха дии санаабыт Иван кино көрө куоракка киирэ сылдьыбыт киһи туох сөптөөх буолуой баарай туга да суох эбит. Эмискэ өй көтөн түспүт. Курбунан бэстилиэт оҥостуум, баҕар куттаннаҕына бэстилиэттээх диэри курун устан ылбыт уонна эрийэн бэстилиэт курдук көстөр гына оҥостубут. Онтон туппутунан суолу туораабыт киһи киирэн саспыт мастарыгар үөмэн киирбит көрбүтэ бэрт чугас били киһи мастар лабааларын анныгар саһан олорор. Суолу кэтиир быһыылааҕа. Страшных курунан оҥостубут бэстилиэтин ытаары гыммыт курдук ууммутунан Тур, илигин өрө уун диэн соһуччу үлүгэр хаһытаабыт. Саһан олорор киһи страшно хамаандалаабыта соһумарыттан икки илиитин өрө ууммутунан туран кэлбит. Страшно туппут киһитин суол диэки эргиппит уонна сэрэппит. Илиилэргин түһэриэҥ, эргиллиэҥ да кэтэххэ түһэриэм. Суолга таҕыс диэн. Киһи суолга тахсыбыт страшно ону эппит. Илиилэргэр илиилэргин төбөҕөр уур, суол устун бар. Ити курдук страшно курунан куттаан икки биэрэстэ курдук сири конвойдаан туппут киһитин заставаҕа аҕалбыт. Дьэгдьиэн бу киһиттэн парабеллиум бэстилиэти уонна икки гранатаны ылбыттар. Застава начальнига тутуллубут киһини доппуруостуу олорон ыйыппыт: «Бачча сэптээх сэбиргэллээх эрээйин тугу да суох пограничника хайдах туттарда?» «Хайдах туга да суох, бэстилиэттээҕэ дии. Товарищ Страшных киирдин, диэн застава начальнига бу киһини туппут пограничнигын ыттарбыт. Страшных киирбитэ табаары Страшных тугунан бу киһини туппуккун көрдөр эрэ диэбит. Страшных курун уста охсон ылбыт уонна эрийэн бэстилиэткэ маарынныыр гына оҥорон илиитигэр туппут. Манан табаарыс начальник диэн баран Страшный мичээрдээбит. Оо, аккаары бэстилиэттээх дии санаабытым дии-дии тутуллубут киһи сиргэ силлээбит. Ити түбэлтэ туһунан Сэмэн Владимиров комендантан истибитэ. Бүгүн Обуручу заставатыгар туппут киһилэрин Андрианов доппуруостуур. Кини алта хонуктааҕы түүн тыынан туораппыт киһилэрэ эбит. Сигуранца сорудаҕынан Одессаҕа сылдьыбыт. Тыынан туоратааччы Мош Антон улахан күүстээх киһи. Кини күүһүн ол эн хантан билэҕиний? Икки солдат нэһиилэ көтөҕөн тыыларын Мош Антон соҕотоҕун сүгэн баран Днестр сыырын дабайар. Мош Антон тугунан дьарыктанар киһиний? Кини мэлдьи Румыния охранатын кытта бииргэ сылдьар дии. Күнү күннүктээн балыктыыр, арыт эргэ Днестрэлээҥҥэ, арыт Днестр... Гэ бэйэтигэр Талмазы сэлиэнньэтигэр дьиэлээх да онно дэҥ эрэ кэриэтэ көстөр, куруутун румыннары кытта пикетка олорор, румын саллааттарын балыктаан аһатар. Ханан хаһан уонна хайдах төннүөхтээх этигиний? Бу түүн, ол табыллыбатаҕына сарсын түүн, миигин туораппыт сирдэрин чугаһынан тыы ыҥырыахтаах этим. Тыыны тугунан ыҥырыахтааххыный? Фонарик уотунан үс төгүл кыһыл уоту кылаҥнатыахтаахпын. Кинилэр мин сигналларбын кэтэһиэхтээхтэр. Түүн үөһэ 2 чаас ааһыаҕыттан сарсыарда 4 чаас буолуор диэри. Ол курдук кинилэр 5 түүн кэтэһиэх буолбуттара. Онно биллибэтэхпинэ тутуллубут диэн быһаарыахтаахтар. Эйигин бу түүн кытылга киллэрэн тыыны ыҥыр диэтэхпинэ ыҥырыаҥ этэ дуу? Ыҥырымна, хайыахпыный билигин сигуранцаттан куттаммаппын, эһиги илиигитигэр баарбын. Морж Антону тутаары гынаҕын дуо? Даа. Сэрэтэбин, кинини тутар киһигит күүстээх буоллаҕына сатанар. Андриана доппуруостуур киһитин баанньыкка хаайтаран баран комендаҥҥа төлөпүөннээтэ румыннар туоратааччыларын Морж Антону тутуллубут киһинэн ыҥыттаран турар тутар операцияны бу түүн оҥорорго көҥүл көрдөстө. Комендант Калинин эттэ: «Үчүгэй, тутар операцияны оҥороргутун көҥүллүүбүн, ол эрээри икки суолтан сэрэтэбин. Маҥнайгытынан туппут киһигит ууга ыстанарыттан сэрэнин, иккиһинэн тыыны ыҥырабын диэн киһигит румынскай румыннар уот аһар сигналларын биэриэн сөп. Онтон эмиэ сэрэниҥ. Ол эрээри боруобалаан көрүҥ». Андрианов түлүпүөн трубкатын уурда, туран төттөрү-таары хаамыталаата. Сэмэн иннигэр кэлэн тохтоото. Табаарыс Владимиров комендант көҥүллээтэ, Мош Антону тыыга киирэн ким тутуон сөбүй? Старшина чупаахын туттаҕына тутуоҕа диэн Сэмэн уонна өйүгэр маннык хартыынаны ойуулаата. Өрүс уҥуоруттан им балай хараҥаҕа тыы сундулуйан кэлэр, тыыга Чупахин старшина туорааччы буолан киирэр, кини эмискэ тыыга олорор, Мош Антон үрдүгэр түһэр. Ону кэтээн олорбут дьон сырсан киирэннэр Мош Антону тыыттан таһаараллар. Кини санаатыгар бу операция бэрт судургу буолуох курдуга. Туоратааччыны тутар операцияны оҥоро түүн үөһэ 2 чаас ааһыыта Андрианов Владимиров, Бобик иччитэ Чурилов, старшина Чупахин уонна тутуллубут киһи кинини манааччы Богданов пограничник буолан заставаттан таҕыстылар. Хабыс-хараҥа түүн Днестр өрүс кытылларын саба бүрүйэн турар ханна да уот кыламныыра көстүбэт. Операция кыттыылаахтара бэрт сэрэхтээхтик тыаһа-ууһа суох Днестр өрүс кытылыгар таҕыстылар. Алта хонуктааҕыта румыннар туораппыт сирдэрин чугаһыгар тиийэн тохтоон сыттылар. Ханна да тыыннаах дууһа суоҕун курдук, Днестргэ им-дьим уу чуумпу. «Тыыны ыҥыр!» диэн Антон «Тыыны ыҥыр!» диэн Андриана бу операция салайааччыта аттыгар сытар тутуллубут киһиэхэ бирикээстээтэ уонна киниэхэ сигналлыыр лаампаны туттарда. Киһи им-балай хараҥаҕа фонаригынан кыһыл уоту кылап-кылап кылап гыннартаата. Бу кылаҥнаабыт сигнал кыһыл уота биэс хаамыылаах сиргэ ойоҕолото турар киһиэхэ көстүбэт. Көһүтэн сыттылар, бары өрүс уҥуорун кэтииллэр, суох, туох да биллибэтэ. Ыҥырыыгын хатылаа диэн Андрианов сибигинэйдэ. Фонарик үс төгүл кылаҥнаата, сонно тута өрүс уҥуоргуттан күөх уот үс төгүл хардарда. Тыы ыытыах буоллулар диэтэ тутуллубут киһи. Атын Аны тыыны ханна күүтэрбин биллэрэн 20 ахсаан аайы кыһыл уотунан сигнал биэрэн биллэриэхтээхпин. Табаарыс Чупахин фонаригы ыл, уу аттыгар туран сүүрбэлии ахсааны ааҕа-ааҕа кыһыл уоту көрдөрөн ханна көһүтэргин биллэр. Биһиги үөһэ тахсыһабыт. Үөһэ тахсан саһабыт, диэн Андрианов дьаһал биэрдэ. Сыттылар, иһиллииллэр, өрүс уҥуоргу кытылыгар кэлии-барыы, саамылаһыы иһиллэр, ханна эрэ ат тыбыырар. Туох ата тыбыырарый? Андрианов сэрэхэдийбит куолаһынан ыйытта. Тутуллубут киһи тугу да саҥарбата. Богданов пограничник сорох түүн румыннар пикеттэрин аттыгар аттарын киллэрэн аһатааччылар диэтэ. Хабыс-хараҥа туох да көстүбэт. Чупахин уу кытыытыгар киирэн олорон кыһыл уоту кылаҥнатар, тутуллубут киһини Днестр кытылыттан тэйиччи саат иһигэр киллэрэн Чурилов уонна Богданов Бобик ыттыын кэтииллэр. Билигин кини өрүс чугаһыгар сылдьара сатаммат. Чаас аҥарын курдук кэм ааста, уҥуоргуттан тыа иһэр сибикитэ биллибэт. Киһибит сымыйалаабыт, румыннар тыыны ыытымаары гыннылар диэн. Андрианов аттыгар олорор Сэмэҥҥэ этиэхчэ аҕай буолан эрдэҕинэ кытылтан бэрт чугас тыы көһүннэ. Сэмэн тыыны көрбүтэ, соһумарыттан буолуо, сирэйэ итийэ түстэ, сүрэҕэ күүскэ тэбиэлээтэ. Старшина Чупаахин тыы кэллэҕинэ саҥата суох тыыга киириэхтээх уонна Тыы кутуругар бараары гыммыттыы туоратааччы аттынан ааһан иһэн эмискэ үрдүгэр саба түһүөхтээх. Оччоҕо Адрианов уонна Владимиров сырсан түһэн Чупахиҥҥа көмөлөһүөхтээхтэр. Андрианов уонна Сэмэн Владимиров киһилэрэ тыыга киирэн румыннар туоратааччыларын тиэрэ баттыырын кэтэһэн ойон тураары өҥдөҥнөһө олордулар. Бу кэмҥэ Чупахин аргыый тыыга киирдэ уонна тыы кутуругар ааһардыы баран иһэн туоратааччыны тиэрэ баттаата. «Мэй!» диэн туоратааччы хаһыытаата. Андрианов уонна Владимиров ойон турдулар да тыы тиксибит сиригэр сырсан түһэн истэхтэринэ тыы эмискэ кынаттаммыт курдук өрүс уҥуорун диэки ууну икки аҥыы тыыран дьулуруйа турда. «Старшина Чупахин!» диэн тыыны батыһан көрөн туран Андрианов хаһыытаата. Көрдөрөн туран старшина Чупахины тыы илдьэ бара турбутуттан Сэмэн аһары уолуйда. Кобууратыттан бэстилиэтин сулбу тардан ылбытын билиминэ хаалла, уҥуор дьулуйан баран эрэр тыыны ытыахча аҕай буолан туран, бэйи эрэ тыыга Чупахин баар, аны кинини табаммын бу ол алдьархайа буолуо дии санаан тохтоото. Онтон операцияны салайааччы Андрианов уолуйан хаалан биир кэм үрүт үрдүгэр старшинабытын Чупахины илдьэ бардылар буолбат дуо, бу туох алдьархайа тыы, хайдах уҥуор барда, киһибит Киһибитин былдьаттыбыт буолбат дуо дии-дии уу кытыытын төттөрү-таары сүрүкэлээтэ. Өрүс ортотун диэки эмискэ туох эрэ ууга күр-бар гына түстэ, ол эрээри тыы уҥуор барбытын курдук бара турда. Өрүс ортотугар уу чаллырҕаамахтаата, ким эрэ ууга сылдьан өрүтэ уһуутуура иһилиннэ, кытылтан ыраах өрүс үөһүн хайа өттүнэн ити иһиллибит Тэ биллибэт да, көстүбэт да. Онтон ууга киһи харбаан чалымныырга уонна сүүрүк хоту аллараа баран эрэргэ дылы. Табаарыс Андрианов ууга ким эрэ сылдьар дуу, Сэмэн өрүс диэки көрө-көрө ыйытта. Иккиэн иһиллээтилэр. Кырдьык, өрүс үөһүгэр ким эрэ ууга чомполонор, сотору-сотору өрүтэ уһуутуур. Киһи, киһи сылдьар быһыылаах. Бу кэмҥэ тыы уҥуор тиийдэ, уу аттыгар хас да киһи ботур-батыр кэпсэтэллэрэ иһилиннэ. Онтон обургу соҕустук кими эрэ ыҥырдылар: «Уинди, Мош, Антони!» Ити туох дэһэллэрий? Сэмэн ыйытта. «Унди Мош Антони дэһэллэр буолбат дуо? Ол аата дядя Антон ханнаҕыный диэн ыҥыраллар» диэтэ Андрианов. Утаа соҕус ханна да барыахтарын, тугу да гыныахтарын булбакка Андрианов уонна Владимиров Днестр өрүс аттыгар турдулар. Үөскэ уу чалыныы тыаһа иһиллэр. Ону иһиллээн турбахтаан баран ким эрэ ууга сылдьар. Владимиров батыһа барда. Турунчук төрдүн чугаһын диэки киһи ууну кэһэр тыаһа иһилиннэ. Владимиров уонна Андрианов ууну кыйа түргэн соҕустук бардылар, иннилэригэр биир киһи хороҥноон көһүннэ. Кини тугу эрэ соһон таһааран иһэр. «Кимҥиний?» Сэмэн утары баран иһэн ыйытта. «Мин», диэн Чупахин хардарда. Кини сүр улахан күскэйбит киһини ууттан соһон таһааран кумахха бырахта. «Табаарыс начальник, Куотуоҕа көрүҥ, Чупахин уу чоккурас буолбут таҥаһын сыгынньахтанна, румыннар өрүс уҥуор илдьэ бардылар диэбит киһилэрэ тахсыбытыттан Андрианов уонна Владимиров олус үөрдүлэр, кырдьыга Чупахин өрүс уутуттан румыннар туоратааччыларын соһон тахсыа эрэ дии санаабатахтара. «Табаарыс Чупахин, эн, тыы ити хайдах уҥуор барда? Эйигин илдьэ бара сыстылар буолбат дуо?» дии-дии Андрианов таҥаһын устан ууга ыгына турар Чупахины тула көттө. Абаалар тыыны атынан таттардылар ээ, онуоха эбии ити ыт баара ытарчалыы хам ылан кэбиспитэ. Хата өй ыламмын өрүс ортотун диэки тыыны түҥнэри халбарыйан быыһанным ээ, диэн туох буолбутун Чупахин кэпсээтэ. Тыыга киирбитим эрдиитин туора тутан олороро миэхэ тугу эрэ молдаванныы ботугураабыта мин тугу да саҥарбатаҕым кини аттыгар тиийээт эмискэ тиэрэ баттаабытым. Тугу эрэ хаһытаабыта сонно тута тыы дьигис гына гына түспүтэ да өрүс үөһүн диэки көппүтэ. Ыксаан туоратааччы миигин хам туппут илиитин төлөрүтэ сатаабытым, ыыппат хайыахпыный, кинини туппутунан тыыны тиэрэ халбарыйан ууга түспүтүм. Чупахин соһон таһааран кумахха бырахпыт киһитэ маҥнай утаа өлбөтүн курдук хамсаабакка сытта, онтон тыылыы тэбэн сытар атахтара хамсаатылар, ыҥыранар дуу, ынчыктыыр дуу икки ардынан курдьугунаан, силлээн-хаахтаан хардырҕаата. Табаарыс начальник көрүҥ-көрүҥ, өссө куотуоҕа Чупахин кумахха күүскэ сытар киһиэхэ кэллэ. Дьаабал баара күүстээх баҕайы эбитэ, ууга түһээт, туох да бокуойа суох хабарҕабыттан харбаан ылла. Хабарҕабын хайа тутан өлөрө сыста, хата өй ылан ууга умса төлө туттардым ээ уонна эһэ Чупахин туохтан эрэ күллэ. Ахтатыттан харбаатым, кытаанахтык бобо туттум. Туппуппун ыһыктыбакка бэйэм кытылым диэки дьулустум. Уу сүүрүгэ күүһэ диэн нэһиилэ кытылы буллум ээ. Киһитэ өйдөннө өрө тардан олортулар, Онтон өйөөн туруордулар, киһилэрэ кыайан хаампат буолбут, атахтарын сыҕарытаары гыннар эрэ ынчыктыыр, өрүтэ уһуутуур. Чупахин кинини хонноҕун анныттан эҥил баһынан өйөөн кытыл сыырыгар соһон таһаарда. Мош Антон атыллаары гыннаҕын аайы «ай-ай-ай» диир. Чупахин сүгэр икки хаамтара икки ардынан Мош Антону заставаҕа аҕалла. Кэнсэлээрийэҕэ киллэрэн Мош Антону устуулга олортулар, аатыҥ, араспаанньаҥ диэн комендатура штабын начальнига Андрианов доппуруостаан барда. Антон, Мош Антон. Мош Антон тыы ити хайдах уҥуор барда? Тойон Локотонен Николеско сэрэххэ тыым кутуругар быаны баайтарбыта. Албын ыҥырыы буолбут буоллаҕына мин хаһыытыахтааҕым оччоҕо ол быанан икки атынан состоруохтаахтар. Андрианов уонна Владимиров тыы тоҕо уҥуор итиччэ түргэнник көппүтүн дьэ өйдөөтүлэр. Халлаан сырдыар күн үөһэ ойуор диэри Мош Антону доппуруостаатылар. Тиһэҕэр Мош Антонтан Андрианов ыйытта: «Мош Антон, миигиттэн тугу эмэни ыйытардааххын, көрдөһөрдөөххүн дуо?» «Тойоттор», диэтэ Мош Антон, «тыыны ыҥырар сигналы хантан эһиги билэҕит?» Алта хонуктааҕыта түүн биһиги өттүбүтүгэр туораппыт киһигитин туппуппут. Суох, биһиги туораппыт киһибит тутуллубут да буоллаҕына, тыыны миигин ыҥырыах туһа суоҕа, Мош Антон итэҕэйбэтэхтии Андрианов сирэйин-хараҕын кэтэстэ. Итэҕэйбэккин дуо? Суох, тойон, итэҕэйбэппин. Рожкову киллэр эрэ диэн Андрианов соруйда. Застава дьуһуурунайа Быков бэҕэһээ туппут киһилэрин киллэрдэ. Мош Антон тыыны эн ыҥыттарбыккын итэҕэйбэт кэпсээн биэр, диэтэ Андрианов. Да, Мош Антон тыыны мин ыҥырбытым. Хайдах, тугунан куттааннар? Суох, миигин тугунан да куттаабатахтара. Оччоҕо тоҕо ыҥырбыккыный, миигин өлөттөрөөрү дуо? Мош Антон абаккатыттан тыына бобуллубуту бөтүөхтэс буолан ыйытта. Туораттахтарын аайы титирэстии сылдьыах сылдьыахтааҕар иккиттэн биирэ буолбута ордук. Мош Антон хата өлөрбөтөхтөрүттэн үөр, диэтэ тутуллубут киһи. Андрианов бу икки киһини конвойдатан комендатураҕа илдьэ барда. Сэмэн Владимиров бу түүн кыратык да утуйан сынньана илигэ, дьиэтигэр таҕыста, хоһо курус иччитэх салгынынан ил гынна Сэмэн саппыкытын эрэ устан оронугар тиэрэ түһэн сытта, хараҕын быһа симнэ да утуйбата. Хараҥа Днестр кытылыгар туох буолбута өйүгэр киирэ турар, арай старшина Чупахин тыына кыайан тыыны кыайан түҥнэрбэтэх буоллун? Оччоҕо румыннар туоратааччыларын тутарбыт оннугар старшинабытын уҥуор илдьэ бараллар дии. Итиччэтигэр Андриана биһикки эппиэттииргэ тиийэбит ээ. Үлэбититтэн устан суукка биэрэллэрэ чахчы. Оттон старшина Чупахин балаһыанньата ордук кытаанах буолуо этэ, төнүннэрэллэрэ саарбах. Төрөөбүт дойдубар мин билигин ханна баарбын, туох быһылааннарга түбэһэрбин, хайдах сылдьарбын билбэттэр. Доҕотторбуттан бэрт аҕыйахтара эрэ Мин байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ барбыппын билэллэрэ. Кинилэр да миигин умуннахтара буолуо, бэйэ эрэ, сахалартан мин иннибэр ким эбит кыраныыссаҕа турбута, пограничнай сулууспаҕа сулууспалаабыта буолуо дуо? Суох буолуо эбээт. Оччоҕо мин биир бастакы оо, утуйбут киһи. Санаалар киэр буолуҥ, утутуҥ, кэлэр түүн кыраныыссаҕа туох буолара биллибэт эбээт. Суорҕанынан саба бүрүннэ, көтөр тыы. Локотенент Никулеску дьикти ньыманы туттар эбит, дьикти ньыманы. Сэмэн эт-этэ итийэн, халтаһалара сабыллан сыыйа утуйан, мунна тыаһаан барда. Икки-үс хонук ааста, кыраныыссаҕа уу чуумпу. Днестр өрүс буордаах саһархай уутун намыын соҕустук сүүрдэн будулутар, хаҥас кытылга холхуостар саадтарыгар фрукта хомуйар кыргыттар, дьахталлар ыллыыр куоластара дуораһыйан иһиллэр. Заставаҕа пограничниктар олохторо туох да түрүбүөгэтэ суох чуумпу буолла. Күннээҕи распорядок кэһиллибэт. Застава начальнигын эбээһинэһин толорооччу Сэмэн Владимиров да, пограничниктар да чуумпу олоҕу сөбүлээбэт курдуктар. Сэмэн политинформацияны ыытарыгар этэр: «Биһиги кыраныыссаны маныырбытыгар сэргэҕэ суох буоллубут быһыылаах. Кыраныысса буолан баран Бу курдук чуумпу буолуон сатаммат, ханан эмэ кыраныыссаны кэһэллэрэ буолуо ээ, ону эһиги сэргэҕэ суох буолан көрбөккүт, билбэккит. Кырдьык да оннук диэбиттии Роман Боцу киэһэ заставаҕа кэллэ. Кини Обручу сэлиэнньэтин олохтооҕо, сельсовет чилиэнэ, заставаҕа куруутун көмөлөһөр актыбыыс. Кинини пограничниктар бары билэллэр. Начальник баар дуо? Кинини көрсөр наадалаахпын диэтэ Боцу застава тас часовойугар. Ыҥырыҥ! Сэмэн бу киһини хаста да сельсовет мунньаҕар уонна турунчук быһытын быһытын уонна турунчук быһытын тутуутугар көрбүтэ. Ол эрээри сирэй кэпсэппэтэх киһитэ. Буотсу кинини көрөөт бараан бэргэһэтин уһулла. «Табаарыс начальник, мин бэҕэһээ Одесса привоһугар фрукта атыылыы киирэ сылдьыбытым» диэн Буотсу бааһынайдар майгыларын бэрт ыраахтан эргитэн кэпсээн барда. Онно миигиттэн биир киһи ыйытта: «Эн молдаваҥҥын дуо, ханна олороҕунуй?» диэн. Мин тугу кистиэхпиний, обручка олохтоохпун диэтэҕим дии. Онтон ол киһи: «Холхуостааххын дуо?» диэн ыйытта. Дьиктиргии санаан эттим: «Суох, холхуостарыгар киирэ иликпин» диэн. Ону истээт таҥараҕа махтал, антихристар холхуостарыгар киирбэтэххин диэтэ. Ол курдук мин аттыбыттан фруктабын атыылаан бүтэриэхпэр диэри арахпата. Онтон дьиэбэр төннөрө аппар барбыппар эмиэ батыһан кэллэ уонна миэхэ Мин көрдөхпүнэ, эн бэрт чиэһинэй үчүгэй киһи быһыылааххын. Эн олорор сэлиэнньэҕиттэн Бессарабия кыраныыссата төһө ырааҕый диэн ыйытта. Ээ, дии санаатым. Ити аата кыраныыссаны туоруон баҕарар киһи сылдьар эбит. Кырдьыгынан, мин олорор Обруча нэһилиэнньэм Днестр өрүс үрдүгэр турар. Днестр уҥуор Бессарабия диэтим. Киһим бытыгын тарбанна турбахтыы түһэн баран эттэ: «Даа, даа, билэбин, Днестр уҥуора Бессарабия. Миигин онно туоратыа этиҥ дуо?» диэн быһаччы ыйытта. Мин туох да диэн хардарыахпын булбатым. Ити аата миигин колхуоска киирбэккэ олорор киһи дойдутун атыылыан сөп диэн ыйыттаҕа буолуо. Мин аккаастаннахпына да кини атын киһиттэн көрдөһүөхтээх. Киһи барыта биир буолбатах, баҕар, туоратааччыны булуоҕа. Ол иһин эппитим, куттала бэрт, пограничниктар сүрдээх кыраҕатык маныыллар диэн. Киһим эмиэ бытыгын тарбанна. Кини хайаан да кыраныысса уҥуор күрүүргэ санаммыт быһыылаах. Турбахтыы түһэн баран, мин эйиэхэ үчүгэйдик манньалыам, туорат, өскөтө сатаан харбыам ууга түһүөм, өлүөм диэн куттамматым буоллар көрдөһүө суох этим, диэтэ. Онно испэр санаатым, застава начальнигын кытта кэпсэтиэххэ диэн. Онтон ыйыттым, тугунан үчүгэйдик манньалаары гынаҕыный? Киһим бэрт тулгумнук эттэ, уоннуулаах 30 империал харчыны урааһынан ууран биэрэбин. Дьэ ол курдук кини биһиги араҕыстыбыт. Аныгы баскыһыанньаҕа мин перевозка киириэх, онно көрсүһүөх буоллубут. Мин киниэхэ эппитим, тыы булуох буоллахпына аныгы баскыһыанньаҕа кэлэн дьиэбэр илдьэ тахсыам диэн. Ол аата эһигини кытта кэпсэтэн баран кинини манна аҕалаары. Дьэ хайдах гынабытый? Да, табаарыс буолсу, миэхэ кэлэн кэпсээбиккэр баһыыба. Уонна биһиги бу курдук быһаарыах. Аныгы баскыһыанньаҕа үлэспиккит курдук привозка киир, кэлэн көрүстэҕинэ туоратарга сөбүлэһэбин диэ уонна дьиэҕэр илдьэ таһаар. Эн саадыҥ ханан баарый? Мин саадым Турунчук бэтэрээ кытылыгар. Начальник ону тоҕо ыйыттыҥ? Бэйэм, баҕар, наада буолуо диэн. Ол туорат диэн көрдөһөр киһиҥ төһө саастаах быһыылааҕый? Сааһырбыт киһи, мин бараллаан быһыылаах. Хара сэлээппэлээх уонна хара тренч, тренч нууччалыы хайдах ааттанарын умнан кэбиспиппин. Хара таҥас плащтаах дуо? Да-да, тренч плащ. Плащтаах, хара хромовай саппыкылаах, быһыыта таҥара дьиэтин үлэһитэ дьаакан дуу, аҕабыт дуу сылдьар. Үчүгэй, табаарыс буолсу. Сарсын киэһэ миэхэ кэлэ сырыт. Мин быһаарыытын эйиэхэ этиэм, сөп да? Иэстыы, иэстыы дии-дии Боотсу сөбүлэстэ. Сэмэн Боотсу бараатын кытта кэнсэлээрийэтигэр киирэн комендаҥҥа түлүпүөннээтэ. Боотсу тугу кэпсээбитин эттэ, комендант ону истэн ыйытта: «Товарищ Владимиров, эн былааныҥ?» «Мин былааным маннык, табаарыс комендант», диэн Владимиров кыраныыссаны туораары гынар киһини хайдах туттар былааннааҕын кэпсээтэ. Комендант истэн баран эттэ: «Священник операцияны ыытаргын көҥүллүүбүн. Ол эрээри сэрэтэбин, спектакль оҥоро сылдьаҥҥын куоттараайаҕыный?» «Суох, табаарыс комендант, куоттарыахпыт суоҕа». Баскыһыанньаҕа сарсыарда халлаан сырдыан быдан инниттэн Одесса привоһун олбуорун анныгар бэрт Үгүс тэлиэгэлээх аттар тоҕуорустулар. Манна украинецтар, молдаваннар, немецтэр, болгардар саҥалара иһиллэр. Аттар тардыыларынан фрукта арааһа, сибиинньэ тууһаммыт сыата, буочуканан винограднай арыгы, подсолнух арыыта, атыылааччылара атыылаһааччыларынааҕар үгүстэр. Үйэ-саас тухары Одесса привоһа итинник. Манна туох үчүгэй сиртэн үүнэр барыта атыыланар. Буотсу ааспыт баскыһыанньаҕа турбут сиригэр киирэн тэлиэгэтин тохтотто, фрукталаах корзиналарын арыйталаата, икки-үс киһи фрукта атыылаһаары тохтоотулар, ол дьон кинилэригэр кэннилэригэр үнүрүүн кинини кытта кэпсэппит киһитин сирэйэ элэс көстөн ааста. Тоҕо миэхэ кэлбэтэ, кэпсэппэтэ ханна барда диэн саныы-саныы Буотсу атыылаһааччыларыттан аралдьыйар кыаҕа суох буолан ханна барбытын көрүмүнэ хаалла. Күнүс киһитэ эмиэ элэс кэлэн көстө түһээт ааһан хаалла, атын киһини булбут кэпсэппит буоллаҕа дуу дии санаата. Буотсу көрсөн кэпсэтэр ыйытар кыаҕа суох, атыыта бүтэн кураанах корзиналарын хомуна турдаҕына сир анныттан күөрэйбит бурдук курдук били киһитэ иннигэр баар буола түстэ. «Яблокалааххыт дуо? Аҕыйах яблоко атыылаһа этим» диэтэ. «Эрдэ кэлиэтиҥ, фруктабын барытын атыылаан бүттүм. Били үнүрүүн кэпсэппиппит туһунан хайдах быһаардыҥ? Тохтуу түс, манна дьон элбэх. Привозтан тахсан баран кэпсэтиэх диэн Боотсу сибигинэйдэ уонна тэлиэгэтин эргиттэ. Хара плащтаах киһи Боотсу тэлиэгэтин батыста. Привозтан тэйиччи соҕус бардылар. Кыракый туора уулуссаҕа киирэн Боотсу атын тохтотто. Хайдах таһаар быһаардыҥ? Хара плащтаах киһи тэлиэгэҕэ өттүгэстии тайанан туран ыйытта. Үнүрүүн да эппитим, билигин да этэбин, олус кутталлаах суолу көрдөһөҕүн. Пограничниктар күнүстэри-түүннэри кэтииллэр. Днестри туоруубун диэн буулдьаны да ылыахха сөп. Онон аккаастаары гынаҕын дуо? Манньаҕар ымсыырарым биир оччо. Хайыах бэйэм буолла. Куттаныма, таҥара көмөлөһүө. Таҥара көмөтүгэр төһө да эрэммиппин иһин олус кутталлаах. Мин биэрэр манньам да кырата суох, үс мөһөөх, кыһыл көмүһүнэн. Манньаҕар ымсыыран төһө да кутталлааҕын иһин хайдах эмэ гынан пограничниктар сылдьар быыстарын арыттарын булан туоратан көрүөм. Баһыыба, таҥара эйиэхэ өйгөр үтүө санааны укпут. Төлөбүрүн чааһыгар бу курдук кэпсэтиэх. Туоратар киэһэбэр аҥарын ылабын, пограничниктарга түбэстэхпитинэ туттахтарына дуу, өлөрдөхтөрүнэ дуу, онуоха-маныаха диэри дьонум туттуохтара. Аҥарын уҥуор туораттахпына биэриэҕиҥ. Бэрт сөп, билигин миигин дьиэҕэр илдьэ барар кыахтааххын дуо? Барыс, аппар таһаҕаһым суох, ити кураанах корзинкалар ыйааһыннара да диэн кыра. Бу турар бэйэҕинэн барсаҕын дуу, тугу эмэни ылардааххын дуу? Ылар ыйааһыннаах таһаҕаһым суох, миигин манна биир чаас курдук көһүттэргин дьиэбиттэн кыраны тугу эмэни ылыам этим. Баһаалыста, ол эрээри биир чаастан ордук хойутаама барар суолбут уһун. Биир чаастан ордук буолуом суоҕа дии-дии киһи хапсабар барда. Буотсу манна атын аһатта, бэйэтэ аһаата, фруктатын атыытыгар ылбыт харчыларын бэрээдэктээтэ, суулаата уонна кичэйэн кистээтэ. Кырдьык, чааһы кыайбат кэминэн киһитэ төнүннэ, түргэнник хаампытыттан тириппит, сэлээппэтин иһиттэн онон-манан уһун баттахтар быкпыттар, хара пылааһын элэккэйдэммитигэр моонньугар үрүҥ көмүс кириэс кэтит быата көстөр, «Ээ, баачыка сылдьар эбит» диэн дии санаата Буотсу уонна тугу да саҥарбата. Кинилэр түүн үөһэ быдан ааспытын кэннэ Обручуга кэллилэр. Буотсу дьиэтигэр киирэн аһааттылар уонна орон оҥорон хара плащтаах киһини хоннордо, сарсыарда туран аһыы олорон Буотсу эттэ: «Ааккын билбэппин, ол табыллыбат, кыраныысса балаһатыгар олоробут, туора киһини олордорбут, сырытыннарарбыт бобуулаах. Буолуо-буолуо, диэтэ хоноһо. Мин аатым Сергий, Сергей Алексеевич Клобуков. Бүгүн мин сааппар киирэ сылдьыахпыт, онон туоратарым буолуо. Биһи күнүс көрбөтөх сиринэн киһи күнүс көрбөтөх сиринэн хараҥаҕа сылдьан кутталлаах курдук буолааччы. Мин саадым Днестр өрүс кытылын үрдүгэр турар. Уҥуоргу кытыл эн сааргыттан көстөр да көстүмүнэ, таҥараҕа махтал. Уҥуоргу кытылга үктэнэрим буоллар, үйэлээх саам тухары эн аанньалгар махтаныым, махтанан үҥүөм этэ. Сергей Алексеевич Днестр өрүс кытылыгар пограничнай застава начальнигыттан көҥүллэтиитэ суох сылдьар бобуулаах. Көҥүллэтиини хайдах ылыахпытын сөбүй? Пограничнай заставаҕа барыаҕа, заставаҕа начальнигынан көҥүллэтиитэ көрдөһүөх. Хара плащтаах киһи сирэйэ уларыйа, хаана алдьана түстэ. Мэктиэтигэр чачархай бытыга илибирииргэ дылы гынна, ханна да барыах-кэлиэх сирин булбатах курдук көрө-көрө кэбис, куттанабын, баһаалыста бэйэҥ бараҥҥын көҥүллэтиитэ көрдөс диэтэ. Куттаныма, застава начальнига миигин билэр аккаастыа суоҕа. Мин этиэҕим, Одессаттан фрукта атыылаһа кэлбит киһи, мин саатпар фрукта көрө киириэн баҕарар диэн. Бэйэҥ эрэ баран этэриҥ сатаммат дуо? Начальник көҥүл суруйан биэрэригэр хайаан да сирэй көрүөхтээх куттаныма, биэриэҕэ. Ити курдук тылын ылыннаран Боцу Днестры туоратыах буолбут киһитин илдьэ заставаҕа бардылар. Олбуор аанын таһыгар застава часовойа тохтотто, сотору соҕус заставаттан Владимиров таҕыста. Туох наадалаах кэллигит? Сэмэн тимир-тамыр курдук ыйытта уонна Клобукову көрүтэлээт, «Докумуонуҥ?» Сэмэн хара плащтаах киһитинэн докумуонун көрдөөтө. Клобуков салҕалас илиитинэн докумуонун ылан биэрдэ. Клобуков Сергей Алексеевич, таҥара дьиэтин сулууспалааҕа. Да-да. Итэҕэл үлэһитэҕин. Төһө яблокаҕа наадыйаҕын? Аҕыйах. Кыһын устата сиир яблокабын ылаары гынабын. Начальник мин да яблокам соччо элбэҕэ суох, сөп. Көҥүллээһини суруйан биэриэм. Яблокалары көрөргүтүгэр икки чаас сөп буолар ини. Начальник онтон ордук кэм биһиэхэ наадата суох, киирэн чөмөхтөнөн сытар яблокалары көрүөхпүт да төннүөхпүт диэтэ Боцу. Одессаттан сылдьар Клобуков Сергей Алексеевичка пограничнай балаһа иһигэр баар Боцу саадыгар яблоко көрөн көҥүллүүр суругу Сэмэн суруйа охсон биэрдэ. Клобуков застава олбуорун иһиттэн тахсан ыраах соҕус баран дьэ холкутуйда. «Слава тебе, Господи!» диэтэ. «Миигин ити олбуордарын иһиттэн таһаарыахтара суоҕа диэн олус куттанным. Ити начальниктара кытай дуо?» Саҥардыы кэлбитэ, кимин билбэппин, билигин биһиги көҥүл көҥүллэтиилээхпит, мин саатпар киириэххэ, Днестр өрүһү көрдөрүөм, өрүс уҥуор турар румыннар пикеттэрин да көрүөхпүтүн сөп. Уонна саатпар киллэрэн, кистээн сытыарар тыыбын көрүөхпүт. Слава тебе, Господи, Клобуков кэриэстэннэ. Буотсу иһигэр кыбыста санаата. Аны бу киһи Днестр өрүс салаатын Турунчугу билэр да буолуон сөптөөх. Кини Турунчугу бу Днестр диэн көрдөрөрүн өйдүө. Саат иһигэр киирдилэр, Турунчук диэки ыйа эттэ. Итинэн Днестр өрүс, кытылга тахсар бобуулаах, мантан эрэ көрөр кыахтаахпыт. Ол мас быыһынан көстөр дьиэ румыннар пикеттэрэ. Мин эйигин ити пикет туһаайытынан туоратыам. Манан Днестр өрүс олус да синньиир эбит диэтэ Клобуков дьиктиргээбиттии. Ити ыраахтан көрөрбүтүгэр синньигэс курдук диэтэ Буотсу уонна иһигэ санаата синньигэс эбит диэн аҕыйаҕы төлөөрү гынаарай диэн Сергей Алексеевич манна өр буоларбытын пограничниктар сөбүлүөхтэрэ суоҕа тахсыах. Кырдьык кытылга дозорнай ыллыгынан пограничник ааһан эрэр. Клобуков ону көрөн итинэн кыраныысса ааһарын итэҕэйдэ. Халлаан хараҥардар да, Буотсу киһитин туоратарга соччо тиэтэйбэт, наҕылыччы аһаатылар, онтон дьиэ илээх киһи оҕолорун утуталаата, тахсан атын аһатта, дьиэтигэр киирэн тугу эрэ бэрийбитэ буолла. Халлаан хараҥарбыта өр буолла дии, тоҕо барбаппытый диэн Колобокуоп тиэтэтэрдии ыйытта. Тиэтэйэр табыллыбат, пограничниктар киэһээҥҥи нэрээттэригэр түбэһэн алдьархай буолуоҕа, диэтэ Буотсу туоратар киһитин уоскутардыы. Таҥара онтон эрэ биһигини быыһаатын, Клобуков кириэстэннэ. Ити курдук бэрт өр көһүттэрэн баран Буотсу туоратар киһитигэр эттэ: «Билигин тыы сытар сиригэр киириэхпит, үрэхпит быһыытынан манньам аҥарын ааҕан кулу». «Да-да, сибилигин» дии-дии Клобуков ис таҥаһын сиэбиттэн кыракый саппыйаны ороон таһаарда уонна 15 кыһыл көмүс уоннуу сүүстээх империал манньыаттары аахта. Онтон кыракый саппыйатын тэскэччи тутан олорон эттэ: «Манна 15 манньыат хаалла, таҥара көмөтүнэн уҥуоргу кытылга туораатахпытына тыыттан түһэрбэр эйиэхэ туттарыам». Буотсу дьиэтиттэн им балай хараҥаҕа икки күлүк барыгылдьыһан таҕыста, сотору-сотору тохтуу-тохтуу хараҥаҕа саат иһигэр киирдилэр. Ханна да саҥа-иҥэ, тыас-уус иһиллибэт Буотсу сааһын тухары сылдьа үөрэммит ыллыга буолан бэйэтин саадын муммакка булла, аргыый тыаһы-ууһу таһаарбакка тыыны көтөҕөн ууга киллэрэн түһэрдилэр, бэрт сэрэҕинэн тыыга киирэн олордулар, аргыый аҕай уҥуоргу кытыл диэки уһуннулар, Клобуков аҕабыт бэргэһэтин устан хаста да кириэстэннэ, кини хара таҥаска суулаабыт кыракый маллааҕын тобугар уурунан иһэр. Тыы тумса уҥуоргу кытыл ньиччэҕэй буоругар тыаһа суох анньылынна Клобуков аҕабыт ойон турда уонна тыыттан түһээри туран кыракый саппыйатын буотсу илиитигэр туттарда «Слава тебе, Господи!» диэт кириэстэннэ уонна тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу тыыттан түстэ. Буотсу тыыта төттөрү уһунна, Клобуков аҕабыт үөрүүтэ үөрүүтүгэр атаҕа сири билбэт буолла, эмпэрэ буор сыыры түөрт атах буолан от-мас силистэриттэн тардыһан таҕыста, хара Хара таҥас былааһын уһулла, суулаан сылдьар малыттан подряснигын ылан кэттэ, баттаҕын сэлээппэтин иһиттэн түһэрдэ, үрүҥ көмүс кэриэһин подряснигын таһынан кэттэ, ол курдук оҥостон бэринэн бүтэн эрдэҕинэ бэрт чугастан «Стий!» диэн хамаандалаата. «Турабын, турабын!» дии-дии Клобуков аҕабыт хоройон турда, румын саллаата кэлэрин кэтэстэ. Кырдьык, хойуу мас иһиттэн саалаах саллаат барыаран таҕыста. «Ээ, манна кыраныыссаларын бэрт кичэллик маныыллар эбит» диэн Клобуков аҕабыт иһигэр хайгыы санаата. «Сынтес есть большевик? Эн большевиккин дуо?» диэн ээ саллаат чугас соҕус кэлэн туран ыйыппытын Клобуков өйдөөбөтө. Биир эрэ тылы тутан хаалла большевик диэн. Суох-суох мин баачыкабын большевиктар ааттарыттан куотан кэллим Клобуков тоххоҥното. Шты руманыш ты? Румын тылын билэҕин дуо? Суох-суох мин нууччалыы эрэ билэбин. Нууччалыы эрэ билэҕин? Оччоҕо большевик кыһыл буоллаҕыҥ дии, Клобуков аҕабыт соһуйуон иһин кини аттыгар турар саллаат нууччалыы эҥкилэ суохтук ыйытта. Кириэс баарына кыһыл буолбатахпын таҥара сулууспаһатабын, аҕабыппын. Оччоҕо лакатын Лакатанен тойоҥҥо барыах, кини эйигин кытта кэпсэтиэҕэ, ыллык устун баран ис диэн саллаат хамаандалаата. О, Господи, барабын-барабын, таҥара махтал, кыһыллартан, кинилэр ааттарыттан хата мүччү туттардым, куоттум, Сергей Клобуков кириэс охсунна. Хата манна нууччалыы билэр эбиккит, саҥата суох баран ис, саллаат кытаанахтык соруйан эттэ. Сотору аан халҕанын халтаһынна Хаптаһыннара ардьыгынаабыттарыттан лаампа уота сантааран көстөр сиригэр кэллилэр, саалаах саллаат кэлэн ааны аста: «Киир, Лакатаниан тойону кытта кэпсэт» диэтэ. Кыараҕас үүтээн курдук дьиэ иһэ ханна эрэ омук тылынан суруллубут кумааҕылар истиэнэҕэ ыйаммыттар кыракый остуол кэтэҕэр моторуйбут сонос соҕус цыганы маарынныы цыганы маарынныыр сирэйдээх ханнык эрэ өҥө биллибэт буолбут эргэ таҥастаах тэрэпиискэлэри сыһыартаабыт курдук погоннардаах киһи олорор. «Синтез ты? Кимҥиний?» диэн ыйытта. Тугу да ыйыппытын Сергей Колобуков өйдөөбөтө. «Слава тебе, Господи, мин эһиэхэ кэллим». «Шты, урманыш ты?» «Суох, суох, мин нууччалыы эрэ билэбин». «Кимҥиний? Хантан кэллиҥ?» диэн румын офицера бэрт ыраастык нууччалыы ыйытта. «Мин аҕабыппын, уҥуоргуттан, большевиктартан куотан кэллим. Большевиктар эйиэхэ туох куһаҕаны оҥордулар? Ыйытымаҥ даҕаны тойоон, Одесса куорат 18 таҥаратын дьиэтин куолакалларын барытын устан ыллылар, айбыт айыы таҥара туһунан киһи истиэн кэлэйэр тылларын этэллэр. Амвросий Архыырайы хаайбыттара, таҥараҕа сулууспалааччыларга биһиэхэ нолуок түһэрэллэр, прихожаннартан киирэр үбү барытын кэриэтэ ылаллар, сорох таҥара дьиэтигэр сүөһүлэрин туталлар, бурдук тутар ыскылаат оҥостоллор, сибэтиэй илииктэри сүгэнэн суораллар. О, Господи! Тоҕо Советскай Россияттан куоппуккун суруйарга мин кумааҕы биэриэм. Үөрүүнэн, тойон офицер, үөрүүнэн суруйуом. Румын офицера остуол анныттан ханнык эрэ суумканы, онтон ыраас лиистэри таһаарда. Суруй, тугу да сымыйалаабакка эрэ суруй. Туран Клобуков аҕабыкка айгыраабат айгыраабыт эргэ устуулу ылан биэрдэ. Үөрүүбүн кытта хоруйабын дии-дии Клобуков аҕабыт уруучукатын ылан суруйбутунан барда. Сергей Клобуков балачча өр суруйбут кумааҕытын илии баттаабакка эрэ румын офицерыгар уунна. Тойон офицер, суруйдум. Румын офицера аахта уонна аҕабыт иннигэр төттөрү уурда. Тоҕо илии баттаабатыҥ? Илии баттыы иликкинэ бу суруйбутуҥ докумуон курдук көстүбэт. Бэрт сөбүн этэҕин, диэт Сергей Клобуков илии баттаталаата. Дьэ, билигин бу дьиҥнээх докумуон. Манна суруйбутуҥ кырдьык дуо? Ей-богу кырдьык. Билигин кырдьыгын-сымыйатын билиэхпит, диэн румын офицера уонна ааны аста табаарыс начальник киириҥ. Сонно тута аан аһылынна, күнүс киниэхэ көҥүллээбэһин иһин суруйан биэрбит киһитэ киирдэ, Сергей Колобуков аҕабыт уолуйан айаҕын аппытынан уобуруччу састаабатын начальнигын көрөн турда. Хайдах? Кинилэри кытта бииргэ? диэн саҥаллайда. Табаарыс начальник бу киһи туох санаалаах Советскай Союзтан кыраныысса нөҥүө куота сатыырын манна хоруйда, дии-дии румынскай офицер куормата таҥастаах киһи аҕабыт тугу суруйбутун Владимировка уунна. Сэмэн ону бэркэ сирийэн аахта. Мантан ураты кинини доппуруостуур да наадата суох. Хайдах? Мин мин бу ханна баарбыный? Гражданин Клобуков Советскай Союз сиригэр бааргын, диэтэ Сэмэн. Оттон кини, Клобуков хараҕын офицер таҥастаах киһитик ыйда. Кини Советскай пограничнай охрана старшината. Миигин били молдаван тыынан ханан туораппытай? Днестр өрүһүнэн буолбатах дуо? Суох, Днестр өрүс салаатын туораабытыҥ. Оо, диэн ынчыктыыр икки орулуур икки ардынан Клобуков аҕабыт саҥа аллайда уонна сирэйин саба туттубутунан бүк түстэ. Ити курдук Семен Владимиров священник операцияны бэрт үчүгэйдик ыытта. Комендантан хайҕал ылбыта, румын офицерын оруолун толорбут старшина Чупахин пограничнай отряд начальнигын сыаналаах бэлэҕинэн наҕараадаламмыта. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр Иван Иванович Бабинцев сынньалаҥыттан кэллэ. Заставаҕа Владимиров кинини солбуйан олорбут кэмигэр туох-туох буолуталаабытын барытын сиһилии кэпсээтэ. Бабинцев бэркэ болҕойон иһиттэ, көр көмөлөһөөччүм пограничнай сулууспаны билбит диэн иһигэр сүрдээҕин хайҕаата. Табаарыс Владимиров застава аатын түһэн биэрбэтэххин, турунчугу быстарбытыҥ бэрт сөп, кырдьыга Днестр өрүс сүрүн үөһүн төрдүн кумах тибэр буолбута ыраатта, сотору турунчугунан Уута барара урукку сүнньэ элгээн буолара чугаһаабыта. Румыннар туратааччыларын тутаргытыгар алҕаһаабыккыт. Чупахины куруттан быалаан баран киллэриэ этигит. Оччоҕо румыннар тыынныы состоон ылалларыгар Чупахины эһиги ыытыа суох этигит. Оттон священник операцияны ыытаргытыгар бэрт сөпкө гыммыккыт. Клобуков аҕабытыы манна сэлиэнньэҕэ кэлбитин туппуккут буоллар, кини кыраныыссаны кэһээри сылдьарын тугунан да дакаастыа суох этигит. Билигин иккиэн үлэлиэхпит, мин өр сылларга үлэлээн тугу билбиппин билбиппэр эйигин үөрэтиэм. Иван Иванович Бабинцев үлэтигэр тахсыаҕыттан ыла Сэмэн Владимиров соҕотоҕун заставаҕа үлэлээн олорбутун курдук буолуо дуо улаханнык чэпчээбитэ. Кини бэйэтэ аналлаах эбээһинэһин застава начальнигын көмөлөһөөччүтүн үлэтин толорон барбыта. Билигин кинилэр уочараттаһан демаркационнай линияҕа нэрээти бэрэбиэркэлииллэр, түүн солбуйса дьуһуурунайдыыллар, пограничнай нэрээти инструктажтаан ыыталлар, билигин Сэмэн бойобуой үөрэҕи кичэйэн ыытар. Оттон политинформацияны уонна политическай занятиены Иван Иванович Бабинцев бэйэтэ оҥорор буолла. Нэдиэлэ курдук үлэлээн баран куоракка киирэ сылдьарга начальникпыттан көрдөһүөм, хайаан да Шураны көрүстэххэ кинини кытта кэпсэттэххэ табыллыы этэ дии саныыр Сэмэн. Иван Иванович Бабинцев үлэтигэр тахсыыта биэс эрэ хонук ааһарын кытта телефонограмма кэллэ. 36 застава начальнига табаарыс Бабинцевка балаҕан ыйын алта күнүгэр табаарыс Владимировы Каратааҕы заставаҕа биир ыйга командировкалаа. Кара заставатын начальнига табаарыс Дегтярев сынньалаҥар сылдьар кэмигэр табаарыс Владимиров кинини солбуйуохтаах. Бу бирикээс туолуутун балаҕан ыйын алта күнүн аһарбакка миэхэ телефонограмманан биллэрэргэр модьуйуллар. Учаастак комендана Калинин. Иван Иванович Бабинцев телефонограмманы ааҕаат сирэйэ кытаран хаалла. Тараҕай төбөтүн тарбанна, бүтүн тактическай үөрэҕи ыытаары бэлэмнэнэ олорор көмөлөһөөччүтүн диэки көрбөхтөөтө, кини көмөлөһөөччүтүн ыытыан баҕарбат. Бирикээс аата бирикээс толоруохтаах. Табаарыс Владимиров, баһаалыстаах, диэн баран комендант телефонограмматын уунна. Каара сэлиэнньэтэ Тираспольтан чугас турарын Сэмэн заставаҕа тахсарыгар билбитэ, онно 34-үс пограничнай застава баар Каара заставатыгар Дегтяреву солбуйар кэмигэр кини Шураны көрсөр кыахтаах. Сэмэн бу телефонограмматтан хомойбото, билигин кини застава начальнигын эбээһинэн толороруттан соччо куттаммат. Кини куттанара демаркационнай линия учаастага эрэ. Саҥа учаастагы үөрэтиэххэ, билиэххэ наада. Ону киһи биир-икки хонукка иккитэ-үстэ сылдьан билбэт, учаастаккын билбэт буоллаххына, кыраныысса манабылын сатабыллаахтык тэрийбэккин. Табаарыс начальник бүгүн балаҕан ыйын биэс күнэ. Хаһан бардахпына табылларый? Даа, бииргэ үлэлиэхпит диэн үөрбүтүм ити баар. Бүгүн Дегтяреву, сарсын Полянскайы, өйүүн өссө кими эрэ солбуттара ыытыахтара. Табаарыс начальник, комендааҥҥа төлөпүөннүөххүн баҕар мин оннубар атын киһини солбуйтарыахтара, диэтэ Сэмэн. Бирикээс аата бирикээс сатаммат, бараргар эрэ тиийэҕин, сарсыарда бараҕын, бүгүн тактическай үөрэҕи ыыт уонна дьиэҕэр тахсан суолгар бэлэмнэн. Сэмэн тугу да саҥарбата. Кырдьыга кини кэпсэтэр да бокуойа суох олорор, үчүгэйдик бэлэмнэммэккэ эрэ хайдах тактическай занятиены ыытыай? Кини үчүгэйдик бэлэмнэнэн ыытар буолан тактическай үөрэх төһө да сылаалааҕын иһин пограничниктар сөбүлүүллэр. Иван Иванович Бабинцев сарсыарда заставаттан дьиэтигэр сынньана тахсарыгар старшина Чупахиҥҥа эттэ: «Табаарыс Владимиров бүгүн 34-үс заставаҕа начальник г солбуйа барар, Коноваловы туруоран икки аты бэлэмнэт, кинини илдьэн кини илдьэ, кинини илдьэн биэриэҕэ. Истэбин, табаарыс начальник, диэтэ Чупахин. Табаарыс Владимиров өр буола онно барар дуо? Суох, биир ый солбуйуоҕа, диэтэ Иван Иванович уонна үөһэ тынна. Кини көмөлөһөөччүтүн улаханнык сөбүлээн сылдьар, байыастар эмиэ хайгыыллар, коменданы кытта түлүпүөнүнэн кэпсэппитигэр эйиэхэ Иван Иванович үчүгэй көмөлөһөөччү кэлбит, сотору кинини застава начальнигынан аныахпыт диэн комендант хайҕаабыта. Иван Иванович Бабинцев дьиэтигэр сынньана баран иһэн саныыр: «Өр миигин кытта бииргэ үлэлэппэт киһилэрэ кэлбит, ол эрээри кинини биир-икки сыл көмөлөһөөччүнэн илдьэ сылдьан үчүгэйдик үөрэтиэххэ, уһуйуохха баара, оччоҕо чахчы үчүгэй үлэһит, биллиилээх начальник буолуо этэ. Эдэр киһини сабыс-саҥа байыаннай оскуолаттан кэлээтин кытта урут хаһан да кыраныыссаҕа сулууспалаабатах да буоллар застава начальнигынан анаары гыналлар. Сыыһа. Итинэн Үчүгэй үлэһит буолуох да киһини буортулууллар. Икки ыйга манна кини миигин солбуйан олорон икки операцияны сатабыллаахтык ыыппыт застава начальнигынан аныырга ол кыра. Биир-икки сыл заставаҕа көмөлөһөөччү дуоһунаһыгар сылдьан мүккүлүннэҕинэ, итиини-тымныыны биллэҕинэ эрэ застава начальнигынан аныахха сөп. Ити туһунан комсостав сүбэ мунньаҕар хайаан да мин эттэхпинэ табыллыыһык. Саха сиригэр балаҕан ыйа күһүҥҥү ый, хаһыҥ түһэр, от-мас сэбирдэхтэрэ саһара хагдарыйаллар, кыра чычаас уулар чарчыйа тоҥоллор, кус-хаас соҕуруу кыстыыр ичигэс сирдэригэр барар кэмнэрэ. Оттон манна Сэмэн Владимиров кэлэн үлэлээн эрэр Молдавиятыгар чээл күөх сайын турар. От-мас сэбирдэхтэрэ хаһыҥҥа хаарыттара саһаран көрө иликтэр, үүнээйи бөҕө үүнэ турар сирэ. Үс сыл олорбут үөрэммит Дальнай Востокпун итии сир диэбитим хата бу дойду баар эбит, итии Ордук итии сир диэн саныы-саныы Слобода сэлиэнньэтигэр киирдэ Сэмэн. Комендатураҕа таарыйан ааһыахха. Комендатураҕа кэлэн аттарын тохтоттулар. Сэмэн комендаҥҥа киирдэ. Калинин комендант үөрэ көрүстэ. Табаарыс Владимиров, Кара заставатын учаастагар эһиги обручугутугар холоотоххо кыра, ол эрээри кини учаастагар Суклей сэлиэнньэ киирэр. Онон застава хас да сэлиэнньэни көрөр. Тирасполь куоракка тимир суол кэлэн муҥурданар. Тирасполь Молдавскай автономнай Советскай Социалистическай Республика киинэ буолан, дьон кэлэрэ-барара хонтуруолламмат, бэрэбиэркэлэммэт. Кыраныыссаны туоруохтарын баҕалаахтар Тирасполь куоракка тимир суолунан кэлэллэр уонна демаркационнай линияҕа тиийэллэр. Румыния сигуранцата да агеннарын туораттарыгар демаркационнай линияттан тимир суол чугаһын туһанар. Итини барытын эн учуоттуох тустааххын диэн комендант Калинин Кара заставатын учаастагын уратытын кытта билиһиннэрдэ. Сэмэн Кара заставатыгар кэлэн икки хонукка Дегтяревтуун бииргэ сылдьан учаастагы билсэн заставаны тутта. Табаарыс Владимиров биһиэхэ тахсан эбиэттиэх уонна хайдах застава кэнсэлээрийэтигэр олоруоххунуй, биһи дьиэбитигэр хаалан олоруоҥ буоллаа дии диэн Дегтярев ыҥырда. Кара дэриэбинэтэ Днестр өрүс туруору хордоҕой кытылын үрдүгэр турар. Дегтярев дьиэтигэр баран иһэн Сэмэни сельсовекка киллэрэн совет председателиниин билиһиннэрдэ. Онтон Кара дэриэбинэтигэр баар үс колхоз правлениеларыгар сырыттылар. Табаарыстар мин оннубар хаалар Сэмэн Владимировка көмөлөһүҥ диэтэ Дегтярев. Ол эрээри сельсовекка да, колхозтар правлениеларыгар да Сэмэни хайдах эрэ атыҥыраабыт курдук көрөллөр. Сылайан, сылайан дэлби тиритэн Дегтяревтарга кэлэн киирдилэр. Дегтярев кэргэнин хаппыт курбук хатыҥыр дьахтар эбит. Дьиэ иһэ толору эмдэй-сэмдэй оҕолор, туора киһи киирбитин атыҥыраан, ийэлэрин тула үмүөрүһэн баттахтара күкээрэн оҥоччу көрөн турдулар. Бэһиэ буоланнар мэниктэринэн баппаттаар, Маша, оҕолоргун илдьэ таһырдьа таҕыс, тахсыҥ диэн ийэлэрэ көтөҕө сылдьар кыһыл оҕотун биэстээх кыыһыгар Машаҕа көтөхтөрөн барыларын таһырдьа татаартаата. Бэйэтэ остуолга ас аҕалла, чааскылары туруортаата. Табаарыс Владимиров кэргэннээххин дуо диэн. эбиэттии бэлэмнии сылдьан дьахтар ыйытта: «Суох, кэргэннэнэ иликпин. Заставаҕа соҕотоҕун хайдах тулуйан олоруоххунуй? Мин даҕаны кэргэннэнэ кэргэннэнэ инибин» Сэмэн мичээрдээтэ: «Чэйиҥ, кэлиҥ, остуолга аһааҥ» Олордулар. Дегтярев туох да саҥата суох Сэмэн иннигэр кыра соҕус ыраас тэриэлкэни уурда, онно сибиэһэй помидору, халбаһыны, соркуойдаммыт куурусса буутун ылан уурталаата. Ыстакааны толору винограднай кыһыл арыгыны кутта, бэйэтигэр эмиэ кутунна, ас уурунна уонна арыгылаах ыстакааны өрө тутан олорон «Чэ, табаарыс Владимиров, эн манна үчүгэйдик үлэлиириҥ иһин иһиэҕиҥ» диэтэ. «Эһиги үчүгэйдик сынньанаргыт иһин» диэн Сэмэн хардарда. Ээ, суох, табаарыс Владимиров, оҕус тириитин иккитэ өһүрбэттэр, биир ыстакаанынан икки тост иһиллибэт, диэтэ Дегтярев. Сэмэн Владимиров утаппыта бэрт буолан, сөрүүн соҕус винограднай арыгыны уу курдук ыймахтаан кэбистэ. Чэ, бу үчүгэй, аны аһаа, дии-дии Дегтярев мичээрдээтэ. Манна кэлэн Сэмэн икки хонук устата застава куукунатыттан аһаабыта. Макуца Аһыгар үөрэнэн астыммат этэ. Дегтяревтаахха бэркэ тото аһаата, икки ыстакаан винограднай арыгыны истэ, кыра соҕустук холуочуйда быһыылаах, мин заставаҕа тахсыым Сэмэн турда. Да, табаарыс Владимиров, сарсыарда аҕыс чааска застава оспуоччугунан биһигини Тирасполь тимир суолун вокзалыгар киллэттэрээр эрэ. Бу кыра ыччаттарбытын уонна малбытын тиэрдэн биэрдэр үчүгэй буолуо этэ диэн Дегтярев көрдөстө. Кырдьыга кини көрдөспөтөҕө да буоллар застава начальнига сынньалаҥар барарыгар хайдах тиэрдиэхтэрэ суоҕа баарай. Сөп, табаарыс Дегтярев, аҕыс чааска подвода манна кэлиэҕэ. Поезкыт хас чааска барарый? Поезпыт киэһэлик барар да биһиги бу ыччаттарбытыгар ону-маны атыылаһыа этибит, ол иһин эрдэ киирээри гынабыт. Аҕыска эрдэ. Бу ыччаттарбытын хаһан сууйан-тараан уон чааска уон чаас диэки мантан бардарбыт үчүгэй буолуо этэ, диэтэ кэргэнэ. Чэ, табаарыс Владимиров уон да чааска буоллун. Сөп, уон чааска подводаны манна аҕалтарыам. Табаарыс Владимиров, бу оҕолор кырабааттарын хомуйан кыра хоско уурталыахпыт, эн бу улахан хоско биһи ороммутугар утуйаар, Дегтярев тимир кырабааты ытыһынан таптайда. Сэмэн заставаҕа кэлэн киирдэ, кини суох кэмигэр туох да буолбатаҕын туһунан застава дьуһуурунайа Платонов дакылааттаата. Күн төһө да арҕаалаатар, билигин да эрдэ. Сэмэн демаркация арҕааҥҥы учаастагын кэрийэн көрөргө быһаарынна. Табаарыс Платонов кавалерийскай группаттан ким билигин иллэҥ баарый? Петухов баар, табаарыс начальник. Бэйэтигэр уонна миэхэ аттарда ыҥырдалаатын, учаастак арҕаа өттүн көрө барыахпыт диэн Сэмэн бирикээстээтэ. Сотору Петухов икки аты ыҥыырдаан аҕалла. Табаарыс Платонов заставаҕа мин оннубар хаалаҕын, миигин ыйыттахтарына учаастагы көрө барбыта диэр диэтэ Сэмэн застава кэнсэлээрэйэтиттэн тахсаары туран. Днестр өрүс Кара сэлиэнньэтин ортотунан тэйэн арҕаа өттө сэлиэнньэ уһугуттан ыраатар, онно фруктовай сад. Өрүс халааннаатаҕына уу халыйар намыһах сирэ. Ол курдук Днестр өрүс кумах тоҕойдонон Суук-Лей сэлиэнньэҕэ эргийэн кэлэр. Мантан эмиэ ырааҕынан эргийэн Тирасполь куорат аннынааҕы аннынан эҥсиллэр, биир тылынан эттэххэ кус оһоҕоһун курдук эриллэр-буруллар үгүс тоҕойдордоох өрүс. Днестр өрүс тоҕойдоро тоҥонохторо барыта фруктовай сад уонна виноградник. Днестр өрүс Хочотун буорун туһунан маннык өс хоһооно баар: Олгуобуйаны да астахха тарантаас үүнэр. Суук-Лей сэлиэнньэтин арҕаа өттүнээҕи улахан тоҕой ортотунан Суук-Лей уонна Тирасполь куорат олохтоохторун сааттара араарар быыс суол баар. Ону застава начальнига Дегтярев Владимировка көрдөрбүтэ да, ол быыс суол ханна тиэрдэрин эппэтэҕэ, Сэмэн ону көрөр баҕалаах. Табаарыс Петухов, бу суол ханна тиэрдэрий? Бу суол, табаарыс начальник, Тирасполь куорат илиҥҥи уһугар Садовая уулуссаҕа тиэрдэр. Заставаҕа кэлбиппит курдук төннөбүт дуу, бу суолунан барабыт дуу, хайаларынан бардахпытына застава чугаһый. Куоратынан чугас буолуо, табаарыс начальник. Арҕаа уһукка түрүбүөгэ буоллаҕына биһиги куоратынан кэлээччибит. Үчүгэй, оччо бу суолунан барабыт диэт, Сэмэн атын салайда, ат ходьорус гына гынна уонна Тирасполь куоракка тахсар буор суолунан сиэлэн атаралаата. Кырдьык, куорат чугас эбит. Куорат уулуссатыгар киирдилэр. Атын уҥа салайдаҕына Суук-Лей сэлиэнньэтинэн Каары заставатыгар барар, оттон хаҥас салайдаҕына бэрт кыратык төгүрүйэн куорат коммунальнай гостиницатыгар таарыйан ааһыа. Бачча кэлэн баран таарыйбакка ааһарым табыллыбат диэн Сэмэн быһаарда уонна атын хаҥас диэки салайда. Табаарыс начальник сыыһа бардыбыт, уҥа барыахтаах этибит, диэтэ Петухов. Суох, табаарыс Петухов, сөпкө баран иһэбит. Мин куорат коммунальнай гостиницатыгар таарыйар наадалаахпын. Коммунальнай гостиница аттыгар кэлэн Сэмэн атыттан түстэ, тэһиинин Петуховка туттарда. Мин начаас тахсыам, диэт тимир кирилиэһинэн өрө сүүрэн таҕыста. Кини Шура хайаан да дьуһуурунайдыыра буолуо диэн эрэнэн кэлбитэ. Хомойуон иһин Шура бүгүн дьуһуурунайдаабат эбит. Тася Сэмэн Владимиров саабылалаах, маузердаах киирбитин соһуйа дьиктиргии көрдө. Шура Брунева бүгүн дьуһуурунайдаабат эбит дуу? Суох, сарсын дьуһуурунайдыаҕа. Киниэхэ наадалааххын дуо? Владимиров кэлэ сырытта диэ. Сэмэн Владимирович итинтэн ордук тугу да эппэтэҕиттэн Тася дьиктиргээтэ. Итиэннэ туох диибиний диэн ыйытта. Бэйи мин киниэхэ кыра соҕус саппыыската суруйуум, диэт Сэмэн сиэбиттэн блокнотун ылан биир лииһи туура тарта дьуһуурунай остуолун муннугар бүк түһэн суруйда. Шура билигин Кара сэлиэнньэтээҕи заставаҕа кэлэн үлэлээн эрэбин. Биир ыйга застава начальнигын солбуйабын, эйигин көрсүөм диэн киирбитим, суох эбиккин, кыахтаах буоллаххына заставаҕа кэлэ сырыт. Владимиров. Сэмэн лииһин бүк тутан Таһыгар Бруневаҕа диэн суруйда: «Бука баһаалыста бу саппыысканы Бруневаҕа туттараар, сөп туттарыам». Сэмэн үөрэнэн хаалбытынан эргиллэ түстэ, шпоралаах хабылыктан охсуһуннартаан кылыр гыннарда, түргэнник тахсан барда. Тася уолуйан хаалан Сэмэн Владимиров тахсан барбыт аанын одуулаһан турбахтаата, онтон тутан турар кыракый лоскуй кумааҕытын арыйан Шураҕа тугу суруйбутун ааҕаары гынан баран тутунна: «Бэйи, сарсыарда Шураттан бэйэтиттэн ыйытыам» диэн саныы-саныы Владимиров саппыыскатын остуол дьааһыгар кистии укта.